Komið sæl og blessuð og velkomin í úrval vikunar. Þetta var stuttvika, það var frí á hvítasunnudag, eða það er að segja annan í hvítasunnu á mánudaginn. En við hófum viku hér á viðtali sem ég tók við hana Arndísi Önnu, ég heiti María Lilja. Arndísi Önnu Kristínardóttur Gunnarsdóttur sem er lögmaður og formaður siðmenntar. Hún ræddi hér flegið matlín sem var handsamað við Gazastrendur með nauðsynlegar vistir en á þeim tímapunkti var ekki búið að sleppa nema einum liðsmanni matlín eða áhafnarmeðlimi en þeir eru nú fleiri sem hafa sloppið úr haldi. Arndísi ræddi lagalegar hliðar þessara aðgerða Ísraels her gagnvart áhöfninni og við sjáum það hér. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hingað komin að ræða frelsisfley Gretu Thunberg er Arndís Anna. Kristínardóttir Gunnarsdóttir, verður velkomin. Takk fyrir. Heyrðu, það hefur svona dreyti tíðinda í dag. Greta Thunberg er á leiðinni til Svíþjóðar og það er svona, fyrir þau sem kannski ekki vita þá er þetta frelsisfley, Freedom Flotilla, svona einhvers konar skúta sem var útbúin með hjálpargögnum og var á leið til Gaza og var komin hans í langt. Þau voru handsumuð áhöfnin og svona stöðuð af Ísraels her, hneppt í varðhald og færði yfirheyrslur í Ísrael. En nú hefur Greta tekið ákvörðun að fara heim en restin af áhöfninni ekki. Þú fylgst með þessu? Já, heldur betur. Fylgst með þessu og það vita það kannski ekki allir að Freedom Flotilla er náttúrulega meir en eitt lítill bátur, það er heill floti sem hefur verið starfandi í rauninni síðan 2010. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að það er gerð þessi, tilraun til þess að rjúfa þetta hafnbann sem að Ísrael hefur haldið uppi ólöglega núna áratugaskeið, nú bara ekki að segja annað. En þetta skip heitir náttúrulega Matlín. Já, Matlín. Eftir palestískri, eftir sjókonu af Gaza sem ég þótti sérstaklega fallegt. En jú, ég fylgst með þessu og það er auðvitað þannig, ég er náttúrulega sjálf sérhæfð í mannréttindum og mannúðarrétti sem er náttúrulega hluti af þjóðarétti og þarna kemur þetta allt til skoðunar í rauninni og í rauninni allar spurningar sem að koma upp í tengslu við meira og minna allt sem Ísrael gerir er ákaflega áhugavert út frá þjóðréttarlegu sjónarhorni. Þarna þurftum við sem höfum kannski fylgst með þessu til lengri tíma, ekkert að rjúka til og googla til þess að greina svona kannski helstu atriðin í stöðinni þar sem þetta hefur gerst áður. Árið 2010 var stöðvað skip sem á voru fyrst og fremst tyrkneskir ríkisborgarar og það var fullt af fólki myrt. Og í kjölfari var gefin út ákveðin skýrsla sem Ísrael til dæmis styðst við enn í dag í rauninni til þess að verja þetta hafnbann, svokölluð Palmer-skýrsla, en hún skýrslan, henni var ekki ætlað að vera einhver lögfræðileg úttekt, hún snerist meira einhvers konar sáttamiðlun, en í skýrslunni sem hefur verið gagnrýnt af sérfræðingum í þjóðarétti í rauninni komist að þeirri niðurstöðu að hafnbannið sé löglegt sem að Ísrael heldur uppi við Gaza, sem er í rauninni bara bann við komu allra skipa og báta að höfninni því að Gaza liggur við sjó. En þetta hefur verið mjög gagnrýnt vegna þess að þær reglur sem gilda hafnbann, það er mjög erfitt að í rauninni halda því fram að þær eigi við, að þau skilyrði séu uppfyllt þarna, nema bara að mjög takmörkuðu leyti.
Það er sem sagt þannig, þetta er allt mjög flókið og þú stoppar með að Já, nei, ég er bara þú heldur áhverjandi sem farnir að sóna eitthvað út, sko. Að það er þannig nefnilega, sko, við auðvitað þekkjum öll svona grundvallar, við erum held ég vonandi farin að þekkja þessi grundvallar mannréttindi sem gilda í heiminum og annað. Mikið af þeim mannréttindasamningum sem eru til, þeir eru með þetta kafi að sko, þeir gilda ekki eða ekki nema hluta í vopnuðum átökum í stríði. Þá er kannski freistandi að halda þá gildingareglur og það gildingareglur í stríði en það eru þetta alls ekki þannig. Og sko það sem er kallað mannúðaréttur eða stundu kallað stríðsréttur eða lög í vopnuðum átökum eru þau lög, sá lagarammi sem að virkjast í vopnuðum átökum. Það er svolítið ólíkt hvað gildir í svona innanlandsátökum og síðan í átökum á milli ríkja og þetta verður einmitt líka áhugavert þegar við erum að tala Ísrael og Palestínu vegna þess að við erum með í rauninni alla spurningarnar uppi þarna sko. Þannig að það er auðvitað mjög áhugavert og vinsælt rannsóknarefni í þjóðarétti. En það sem að sko þessar reglur segja, þess að mannúðarétturinn, stríðsrétturinn, hann er mjög skýr það að það er ekki heimilt hvorki að ráðast á almenna borgara né að líta á þá sem einhvers konar eðlileg afföll heldur sko það er í rauninni í mjög þröngum undantekningatilvikum sem að það er ekki hreinlega að tala stríðsglæpur að myrða almenna borgara þó ekki sé nema bara með sko hirðuleysi bara með því að passa ekki að vera nákvæmur svoleiðis. Og það er líka stríðsglæpur og það er brot á þessum lögum að stöðva mannúðarbirgðir, neyðarbirgðir, mat, nauðsynjar, hjálpagögn, lyf, læknisaðstoð og þetta er óslega skýrt brot á þjóðarétti og engin leið í rauninni að halda öðru fram. Það sem að Ísrael hefur verið að gera sem að er reyndar ekkert óalgengt að svona hernaðarlega valdamikil ríki geri í þjóðarétti, það er að skilgreina forsendurnar svolítið öðruvísi en kannski raunveruleikin er og líkt og til dæmis Bandaríkin gerðu þegar þau lýstu yfir stríði gegn hryðjuverkum. War on Terror. Það var gert meðal annars til þess að réttlæta pyntingabúðir sem þau voru með Guantanamo Bay og fleiri staði þar sem að stríðsfangar voru pyntaðir, en það má heldur ekki pynta fólk. Það má aldrei, ekki heldur til að fá það til að játa og það má ekki í samkvæmt neinum alþjóðalögum, en þau Bandaríkin notuðu þetta, War on Terror, það væri stríðsástand, til þess að réttlæta það að taka í rauninni almenn mannréttindi og ákveðnar almennar reglur úr sambandi. Það sem Ísrael hefur gert er að skilgreina Hamas með í rauninni eftir eigin geðþótta og það hefur komið fram í máli ráðamanna í Ísrael að þau líti á alla sem styðji Hamas sem lögmæt skotmörk. Það er bara ekki þannig. Það er bara ekki löglegt og það er ekki þannig sem stríðsréttur virkar. Og það er meira að segja þannig að í stríðsrétti þau sem eru að taka beina þátt í átökunum sem eru þessi lögun alltaf saman í kringum vígvöllin og hermenn á vígvellinum sem eru hérna Tindadarnir, tvölið, ef þeir leggja niður vopn í miðri árás eða miðjum átökum, þá má ekki drepa þá. Það má taka þá fasta, stríðsfanga, en það þarf að fara vel með þá. Þannig að þessar reglur, þær eru allar mjög lógískar. Þær eru þannig að þú hefur rétt á að verja sjálfan þig gegn því að vera drepinn, þú hefur rétt á því að verja þitt, en þú hefur ekki rétt á því að ráðast á fólk sem er ekkert að taka þátt í stríðinu og það skiptir ekki máli hvað skoðanir fólk hefur. Það er ekki þannig að maður verði þáttakandi í hernaðarátökum með því að lýsa yfir stuðningi yfir hinn eða þennan. Já, svona við einmitt. Þessu utan þá auðvitað nær Hamas völdum á Gaza alls ekkert með neitt sérstaklega lýðræðislegum aðferðum. Og hvernig ætlar að skilgreina þetta allt saman. Þannig að það er það sem þau gera og þannig réttlætaðu þetta. Og í rauninni skilgreina til dæmis heilbrigðisstarfsfólk á Gaza sem Hamas.
yfirmenn spítala og annað og já, þarna var nú einhver maður sem að hann var hann inni, einhver læknir sem að hefur lýst yfir stuðningi við Hamas eða er tengdur Hamas, ég varst nú ekki þú þurfir að vera tengdur Hamas til þess að geta orðið yfirmaður einhver spítala í ríki þar sem að þú ert í rauninni með sko vald sem að er viðhaldið með ofbeldi og það gefur þið samt ekki rétt til þess að sprengja spítalan sko. Þannig að þau eru að leika sér svolítið með þessi hugtök ég held að það sé ekkert sko ef við bara horfum beint á lögin og löggjöfuna þá er ekkert mikill vafi á því að þetta er ólöglegt. Það sem Ísrael gerir þarna er að þau stoppa flegið, Madlín, í alþjóðlegu svæði sem þau mættu gera ef Madlín væri með hernaðargögn og væri að stefna lóðbeint að Gaza, hersvæðinu, til þess að koma með vopn. Þá mættu þau það. En það er alveg á tæru að svo var ekki og Madlín fer í gegnum tollskoðun áður en að fer af stað og ég veit svo sem ekki til þess að því að vera haldið fram að þau beri vopn en þau mega, Ísrael vill meina að þú meir ekki koma með hjálpagögn til Hamas. En hvað er Hamas? Og nei, það má alltaf koma með hjálpagögn. Þannig að þetta er svona, það er verið að leika sér svolítið að þessu. Og ég velti því stundum fyrir mér sko, hvað það er mikið verið að hafa ofana fyrir okkur að þræta lögmæti fram og tilbaka þegar þetta er svona borðleggjandi. Og við vitum þá, við sjáum það ástæðan fyrir því að önnur ríki bregðast ekki við eins og til dæmis Bretland. Nú sildi Madlín undir breskum fána. Almennt þurfa skip að vera með einhvern fána. Hann getur í ákveðnum tilvikum verið hlutlaus en það þarf að vera einhver fáni. Það þarf einhver að bera ábyrgð á þessu skipi. Og Madlín komst ekki úr höfn fyrir en það var einhver búinn að segja ok, þið fáið okkar fána. Ástæðan fyrir því að Bretland bregst ekki við og einmitt þau ríki sem þessi einstaklingar eru ríkisborgarar, það er Frakkland og það er Svíþjóð, eru pólitískar. Það eru pólitískar ástæður fyrir því. Það eru ekki lagalegar ástæður. Það er ekki vegna þess að það leiki svo ótrúlega lagalegu vafi á því hvort að Ísrael hafi mátt gera þetta. Þau gefa út yfirlýsingar í hvoru áttina, nema hvað Bretland sagði, já þau verða að hleypa mannúðaraðstoð að. Með því eru þau að segja, þetta var ólöglegt. Já. En þau bregðast ekki við og hvers vegna er það? Það er vegna þess að náttúrulega í þjóðarétti eru þau tæki sem að við höfum til þess að bregðast við. Það er engin þjóðaréttar lögregla, það er engin og alþjóða dómstólarnir sem að við höfum, þeir hafa óskaplega takmörku tæki til þess að framfylgja sínum dómum. Þannig að þetta er auðvitað bara pólitísk staða, þannig að við getum alveg komist að þeirri niðurstöðu sem að hverjum sýnist sko, en það sem þegar upp er staðið þá auðvitað er það sem er alvarlegast við þetta er að það skuli ekki vera brugðist við. En hvað, sko, nú veltum við öll fyrir okkur bara hvaða þýðingur hefur það eiginlega að hafa þessi lög ef að það er svona auðvelt fyrir valdamikli ríki, hernaríki að bara gera það sem þeim sýnist? Það getur ímyndar að maður spyrir þessari spurningar þegar maður er að sérhæfa sig í þjóðarétti og mannréttindum og öllu þessu sem að verðist einhvern veginn stundum vera til skrauts. En mér finnst ágætt að ímynda mér stundum að þetta væri ekki þarna. Og við værum bara öll sammála um það að það gildu bara einhver frumskólamál. Ég held að það myndi breyta heilmiklu. Ég held að þetta skipti máli og sko þegar upp er staðið og það er alltaf svona blendna tilfinningar þegar maður sé ríki reyna að réttlæta aðgerðir sínar með vísan til alþjóðalaga. Í því felst ákveðin viðurkenning á þeim lögum. En auðvitað er það þannig þegar upp er staðið að lög eru takmarkast við það að þeim sé framfylgt og það sé borin virðing fyrir þeim. Ég held að það skipti máli til þess að staðfesta fyrir fólki út í heimi að tilfinning þeirra sé rétt að þetta sé eitthvað skrítið í gangi þarna. Með þessum lögum verða líka til aðilar sem að hafa svona það hlutverk, einhvers konar hlutlaust hlutverk við að rannsaka hlutina, komast að einhverju niðurstöðu. Já, ég held að það sé í rauninni svolítið svoleiðis sko og ég held að það sé ósvalega mikilvægt að við gefumst ekki upp í því að halda uppi lögum og virðingu við þau og það er einmitt sko við hefum lagt áherslu á þetta líka til dæmis bara í tengslu við yfirlýsingar íslenskra stjórnvalda sem pínulítið ríki
erum við, og við erum ekki með hervald, við getum ekki beitt ofbeldi til þess að ná okkar fram, þó við höfum sannarlega gert það í þorskastriðinu, það reyndar var svo sem uppa við að held ég mjög mikilvægum reglum í hafrétti, að þá sko okkar tilvist í rauninni, okkar öryggi í rauninni, allt okkar veltur á því að borin sé virðing fyrir alþjóðalögum. Þess vegna skiptir svo miklu máli að ríki eins og Ísland sko tali og bregðist við þegar að það verið að virða alþjóðalög að vettugi þó að það snert okkur ekki beint. Hvernig finnst þér íslensk stjórnvöld hafa brugðist við? Finnst þér aðeins hafa skánað? Já, fullnægjandi hætti upp á einmitt þetta að gera? Sko, ég held ég skilji dilemmuna. Sko, fyrir mitt leyti þá myndi ég segja nei. Ég held að Ísland við höfum miklu sterkari rödd en við gerum okkur grein fyrir. Við njótum talsverða virðingar á alþjóðavettvangi og í alþjóðlegu samstarfi. Og ég hef fundið það sjálf, takandi þátt í alþjóðasamstarfi bæði á vegum stjórnvalda, ég hef unnið í ráðuneyti, á vegum Rauðakrossins, á vegum Alþingis, að það alveg hlustað á okkur þó við séum ekkit rosalega mörg. Það ekkit alltaf bara hausatalningin sem að ræður. Ég held við gætum sko gert miklu meira af því að hafa frumkvæði. Hafa frumkvæði að því sem að við teljum vera rétt, lagalega og pólitískt. Og hvað annað maður vill með við, sko. Og ég held að við vanmetum. Ég held við vanmetum svolítið gildi þess sem að við segjum og gerum. Að því við erum auðvitað alltaf það mér finnst alveg leiðilegt að sjá stjórnvöld alltaf vera að tala já, við gerum það sem hinríkin gera, við gerum það sem Norðurlöndin gera, við gerum það sem að Evrópusambandið gerir, án þess að við séum að ræða sko af hverju í fyrsta lagi, af því að það hlýtur að þurfa að vera forsenda. Við gerum eins og Norðurlöndin gera vegna þess að við teljum Norðurlöndin vera á réttri leið. Það þarf alltaf að vera þar. Við erum svolítið búin að gleyma því. Við erum líka eina af Norðurlöndunum, við erum eina af Evrópuríkjum og frumkvæði verður að koma eitthvað stað frá. Ég held við gætum tekið miklu meira frumkvæði, en svo líka auðvitað gleymist líka í þessu, auðvitað ekkit afstæðan eins í öllum þessum ríkjum. Þannig að við ætlum að gera eins og allir hinir sem eru svo ekkert sammála. Já, segir í sjálfu sér ekki neitt. Mér finnst það vera, mér finnst leiðilegt hvað sú stefna að elta önnur ríki orðin einhvern veginn viðurkennd sem svo sjálfsögðu að þurfi ekki að rökstyðja hana. Af því auðvitað eigum við að gera, við eigum að herma eftir það sem vel. En við viljum kannski ekki ef að það verða bara allt í einu stjórnvöld á Norðurlöndum eða öðru ríkjum sem að við samsómum okkur ekki með. Ætlum við samt að halda áfram að fylgja þeim. Við þurfum alltaf að vita af hverju við erum að herma eftir eða af hverju við erum ekki að segja eitthvað annað eða bara hreinlega að reyna komast að því hvers vegna það ekki gengið lengra á annað, sko. Þannig ég held við getum gert meira, en ég samt, sko, ég skil alveg þetta sé snúi líka vegna þess að diplomatísk samskipti eru ekkert annað en mannleg samskipti. Og það bara svona eins og í samtali við fólk að það þarf maður að kunna að hlusta og maður þarf að kunna að hvað að segja að gera hlutina einhvern veginn í samstarfi og ekki bara berja alltaf nefn í borðið og heimta það sem að manni sjálfum finnst, sko. Þannig að þetta snúið. Og mér finnst, núverandi ríkisstjórn, ég ætla alveg að segja það, hún alveg komið mér ánægilega óvart með margt, en ég held við gætum alveg gert miklu meira. En kannski aftur að Madlín, nú eru þetta fólk, sem sagt áhöfnin, nú eru þau í haldi. Sko, hvernig myndum við skilgreina? Eru þau þá pólitískir fangar? Eru þau stríðsfangar? Það það sem auðvitað bara mjög óljóst og sko það bara mjög áhugavert. Ég hef ekki séð það skilgreint neins staðar. Mér sýnist, sko, og líka fyrir ekki að grip fram í fyrir þér, og ef þau væru skilgreindir sem stríðsfangar, væri það þá stríðsyfirlýsing gagnvart öllum þeim þjóðum? Akkurat, eru þau þá orðnir óvinir? Þetta nefnilega mjög áhugavert, sko, og ég var svona kannski einmitt að skima eftir því, sko, á hvaða forsendum, ég var einmitt að velta þessu fyrir mig, á hvaða forsendum gætu þau haldið þeim. Nú kom yfirlýsing frá Gretu Thunberg í morgun
í gegnum lögfræðinga. Það verður að játast að orðalagi yfirlýsingarinnar hljómar ekkert mikið eins og svona orðalagi sem að Greta Thunberg hefur tamið sér, þannig að maður gerir ráð fyrir að það sé kannski búið að setja það inn í einhvern ramma sem að þjónar einhverjum tilgangi, sko. En þar kemur fram, þar segir í yfirlýsingunni að hún telji sig gera meira gagn heima heldur en að vera í haldi í marga vikur í Ísrael. Og ég fór einmitt að hugsa hvaða lagagrundvöld telja þau sig hafa til þess að hafa hann í haldi. Þau náttúrulega draga skipið inn til Ísrael, þau náttúrulega komin á ísraelska grund, en þau eru sótt á alþjóðlegt svæði. Þetta er allt ótrúlega vafasamt, svo ekki sé sko fastara orði kveðið. En ég er svolítið spennt að sjá hvernig þau myndu rökstyðja það. Og nú eru þau náttúrulega nokkur eftir þarna, sem að verða greinlega í haldið eða leitt fyrir dómara. Og þetta eru Frakki og Brasilíumaður og já, það eru englendingar. Já, margir og, Frakkar þarna. og það er einn evrópskur diplomati einmitt líka. Já, þannig að þetta er, og það eru auðvitað ekki tilviljun, sko. Auðvitað fer þetta fólk vegna þess að þetta eru VIP-jarðbúar sem að það hefur ákveðin lagaleg áhrif hver þau eru. Og það skiptir máli og þetta skiptir allt máli og ég held að það sé margt, sko, það er svo margt mikilvægt að gerast þarna sem að kannski kemur ekki til ljós alveg strax. Það er auðvitað í öllum þessum löndum er gríðilega mikil mótmæli hjá almenningi og almenningur er náttúrulega bara að rísa upp allstaðar. Að því að stjórnvöld eru einhvern veginn illa í stakk búin til þess að bregðast við þessum aðstæðum og þessu öllu. Mér fannst svolítið skrítið að sjá Svíþjóð, ég sá yfirlýsingu frá sænskum yfirvöldum sem sagði, sko, já, þau fengu viðvörun og þau fóru þarna á eigin áhættu og eitthvað annað slíkt, sem að mér fannst skrítið vegna þess að þá ert að tala eins og það snúist þessa einstaklinga, en ekki það að, sko, þín ríkisborgari sé handtekinn á alþjóðlegu svæði, sko, svona þjóðréttarlegar spurningar. Ég tók svolítið undir með ísraelskum yfirvöldum sem að... Já, og virðast bara einhvern veginn horfa fram hjá lögunum, lagalegri stöðu, sem er rosa skrítið, sko, en ég veit ekki alveg hvað er að gerast þar, sko. Þessi ríki eru mjög hrætt við að bregðast við og ég held að það sé kannski fyrst og fremst vegna þess að Ísrael nýtur auðvitað ótvíræða stuðnings Bandaríkjanna. Og Bandaríkin eru eitt valdamesta ríki heims. Og þessi þjóðleiðtogar eru eflaust að vega og meta hvað gerist ef við förum upp á móti og hvað, við missum þá Ísrael, við missum Bandaríkin, við missum hitt og þetta og þannig ekki svo Bandaríkin séu mér sérstaklega ábyrga stjórn eins og staðan er og að það sé endilega svo fyrirsjáanlegt hver þeirra viðbrögð eru við hlutunum. Þannig að ég, sko, það er auðvitað bara mjög mikill ótti og óöryggi allstaðar og ég held að það sé nú skýringin á þessu öllu saman, en það er frá þjóðréttarlegu sjónarhorni alveg stórundarlegt að þessi ríki skuli ekki vera brjáluð, sko, vera búin að bregðast einhvern veginn við með miklu sterkari hætti, en þjóðréttur er auðvitað mjög pólitískur. Þetta snýst í rauninni fyrst og fremst pólitík. Nú eru þau í haldi í Ísrael og ég meina, og þau eru svona, já, þetta næst það landlaus í rauninni af því að það hefur ekkert ríki svona stigið fram og staðið með sínum einstaklingum. Hvernig, sko, hvaða lög eiga við þá akkurat núna? Núna eru þau á ísraelskri grundu í ísraelskum fangelsum og haldið þar í einhverjum klefum sem þau mega ekki talast við og einu samskiptin þeirra við heiminn er í gegnum einhverju lögmenn. Og hversu lengi er hægt að halda þeim svona? Ég meina, hvað... Þetta er nefnilega svo áhugavert vegna þess að hversu oft gerist það að ríki fer og sækir borgar einhvers annars lands eitthvað annað, dregur þá inn á sitt svæði, inn í sína lögsögu og ætlar að rétta yfir þeim þar. Það er auðvitað ekki eitthvað sem er lögmætt, sko. Nema eins og ég segi bara ákaflega þröngum skilningi, en sko leið og þú ert komin inn í lögsögu svæðisins, þá náttúrulega gildir sú lögsaga. Þannig að þarna eru þetta kannski fyrst og fremst þjóðréttarlegar spurningar. Ef þú brýtur af þér í landi sem, bara einhver öðru landi, sem þú ert ekki ríkisborgari, þá
þarftu bara að sæta því réttakerfi sem þar, en nú velti maður mitt fyrir sér. Hvað segir maður þau hafi gert eitthvað af sér? Hafi bara brotið eitthvað? Hvað brutuðu? Hvað lög brutuðu? Þau rufu ekki þetta hafnbann, þannig að það jafnvel ekki hægt að halda því fram. Sko, hafnbannið náttúrulega heimilar ef við gerum ráð fyrir að vera löglegt og segjum að það hafi verið vopn þarna og annað, sko. Hvað er það þá sem verið að hvað er verið að gera og hvað er það sem verið að rétta yfir þeim með? Og þar kannski Ísrael bara svolítið búið að taka sér einhvers konar vald þarna, sko. Ég sá einhvers staðar að þeir töluðu að það væri að því að það hefði verið ætlaður tilgangur að rjúfa þetta hafnbann og þau stemdu með hraðbirgð þangað. Þá var það þeirra mat að þetta væri lögmæt aðgerð. Akkurat. Og það væri það ef hafnbannið væri löglegt og snerist að stoppa vopnaflutninga. Það væri það. Og maður getur alveg ímynda sér, sko, þetta verður allt rökrétt fyrir manni þegar maður skoðar þessar reglur. Þær eru ekkert sérstaklega ólógískar. Ef að það verið að flytja vopn, það er þarna vopnið átök, þetta hernumi svæði og þetta hafnbann, það má aldrei snúast neitt annað en það, að stöðva vopnaflutninga og það sem að styrkir óvinaherinn. Þau náttúrulega byggja á því að það færa palestínsku þjóðinni mat, einhvern veginn, styrki Hamas. En sko það eins og alveg mjög margir búin að komast að þeirri niðurstöðu að það að stöðva sendingar þangað á Gazasvæði snúist ekki að stöðva vopnaflutninga, heldur sé verið að svelta þjóðina. Þetta það sem kallað hóprefsing, collective punishment, sem stríðsglæpur. Það má ekki, það má aldrei. Og það má aldrei þú getur aldrei stimpla heila þjóð sem óvini. En það það sem Ísrael búið að gera. Þannig að þetta auðvitað kolólöglegt. En þetta virðist vera svona glæpur án afleiðinga. Akkurat. En hverjar eru afleiðingar stríðsglæpa? Við svo sem séð það í gegnum söguna, þær kom alltaf eftir á. Og við bara eftir að sjá það. Við eftir að spyrja leikslokum og hvernig þetta fer allt saman. Og ég held að það skipti gríðarlega miklu máli upp á framtíðin að gera að Ísrael verði látið sæta ábyrgð fyrir stríðsglæpi sem það hefur framið. En svo annars gleymist líka og þjóðhöfðingjar horfa svolítið framhjá. Samkvæmt alþjóða samningum þjóðamorð sem gilda þetta sem svona kallað hópmorð, eða ég held að sé svona þýðingi sem notum, og það hljómi kannski ekki alveg skýrt, að ríkjum ber ekki bara skylda til þess að vera ekki að stunda þjóðamorð, þeim ber skylda til þess að stöðva, gera það sem í þeirra valdi stendur til þess að koma í veg fyrir það og stöðva það ef það yfirvofandi eða lítur út fyrir að það sé í gangi. Þess vegna svolítið sorglegt að sjá þjóðarleiðtoga að vísa til þess að já, það nú engin dómstóll búinn að skera úr þetta, sem enda náttúrulega fyrsta lagi ekki rétt, en líka, það ekki þannig að reglurnar séu þannig að þú bara bíð eftir því að það sé búið að klára þetta þjóðamál og þá getum við skorið úr það, þá að koma í veg fyrir það. Og ástæðan fyrir því auðvitað svo að það búið erfitt að einhvern veginn að bæta skaðan svona eftir á, þegar þetta auðvitað bara líf fólks. Og viðbröðin sem gert ráð fyrir, sem þjóðaréttur gerir ráð fyrir að fólk, að ríki noti til þess að bregðast við, eru fyrst og fremst viðskiptaþvinganir, diplomatísk samskipti og annað sem hægt að nota en við erum samt ekki að nota. Þannig að jafnvel þær veiku aðferðir, það ekki einu sinni eins og þjóðaréttur gerir einhverja kröfum það verði farið í einhverja hernaðaraðgerðir gegn þessu, heldur eru þar allar mjög, mannúðlegar og svona civil. Já, og það svolítið svona viðskiptalegs eðlis, hvort sem að það diplomatiskar eða... Akkurat, en það bara það sem hefur virkað í gegnum tíðina og það eru tækin sem við höfum á þjóðarétti og það löglegt að beita viðskiptaþvingum til þess að stoppa þjóðamorð og annað slíkt, af því að viðskiptaþvinganir geta líka vera ólöglegar. En heldurðu að þegar þetta verður gert upp á einhverjum tímapunkti sem það verður, að einmitt bara íslensk stjórnvöld sem hafa veigrað sér við því að beita viðskiptaþvingunum, það verði einhvern veginn hægt að svona pinna þau fyrir það einhvers staðar, eða...
Nei, það finnst mér ólíklegt sko. Sko það í rauninni ekki nema bara þau ríki sem að veita beinanstuðning við stríðsglæpi sem sæta ábyrgð. Það að standa hjá held ég að því miður sko skapa ekki mikla ábyrgð því að hver væri hún sko, það gæti orðið eitthvað svona eins og við séum gegnum söguna, þá hafa niðurstöður og svona eftir á tilraunir til þess að rétta eitthvað svona ranglæti, þær eru oft líka pólitískar og ganga út á samninga, ganga út á greiðslu bóta, ganga út á það að ríki, bæði mitt stuðningsríki og annað, leggja eitthvað að mörkum til uppbyggingar eða svona reyna að bæta fyrir sín brot sko. Þannig að það í rauninu ofsalega erfitt að segja hvernig þetta fer. Og þetta bara bætist ofan á alla óvissuna sem að við erum að horfa upp á í heimsmyndin í dag. Það eiginlega allt einhvern veginn. Já, það loga eldar víða. Já, það einmitt, já, það svona, þetta búið að vera svolítið svona, þessi hvítasunnuhelgi hefur verið svolítið þung að fylgjast með alþjóðamálum. Það alveg ljóst því, menn það loga, eins og ég segi, eldar víða. Arndís Anna Kristíndóttir Gunnarsdóttir, vertu bara velkomin sem oftast, það alltaf gott að tala við þig. Og þakka þér fyrir þessa laglegu innsýn í það sem að gerast svona á þessu svæði, Gaza-svæðinu. Og tók ég við því að það meira hér handa við hlið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Grímur Grímsson, þingmaður Viðreisnar, var í óþekkta þingmannunum hjá Birni Þorláksinni á þessu sinni. Hann sagði frá sjálfum sér og þinginu og ofbeldismálum í samfélaginu ásamt ýmsu öðru. Gjörið svo vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð og velkomin í óþekkta þingmanninn. Þennan lið hér á samstöðinni þar sem við leitumst við að draga fram persónulega hlið nýrra þingmanna. Þeirra þingmanna sem voru kjörnir mánaðamótin nóvember-desember á síðasta ári. Þeir eru rífur helmingur allra þingmanna Alþingis nú stundir. Og þið ættu nú að kannast nokkuð vel við viðmælanda dagsins. Hann ykkur ekki óþekktur sem lögga. Ég held að séu hátt í 40 ár sem hann starfaði á þeim vettvangi en hann nýr sem þingmaður. Vertu velkomin til okkar Grímur Grímsson. Ok, kærlega fyrir. Hvernig að svissa úr löggunni yfir í þingmanninn? Það hefur nú að mínum mati verið mjög áhugavert og það auðvitað hefur maður fylgst með þinginu mjög lengi, auðvitað haft áhuga á þjóðmálum og stjórnmálum og þannig að maður hefur nú fylgst með til dæmis þessum sem sumi kalla tafaleikjum í þinginu, þar sem talaði mikið ákveðin mál þannig að sumt hefur maður ekki komið manni mikið óvart í starfsemi þingsins en sumt hefur raunverulega gert það samt sem áður. Eitt af því sem hefur komið svona á óvart þó að ég hef nú verið búin að lesa það. Ég las bók Geirs H. Haarde, fyrrverandi forsætisráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins núna jólin sem hann gaf út og hann nefndi það sérstaklega í sinni bók að það hefði komið honum svona á óvart þegar hann hóf þingstörf hvað ráðherrarnir hverfa mikið. Að ráðherrarnir sko, þeir taka ekki þátt í þingstörfum nema þessu leyti sem raunverulega sést mikið í fjölmiðlum að þeir taka þátt í óundirbúnum fyrirspurnum til að leggja fram frumvörp en að öðru leyti eru þeir ekki mikið í þinginu. Og það svona kannski eitthvað sem ég vissi en komið samt svolítið óvart. Og síðan þetta líka til dæmis svo formenn þingnefndana, það svona vald þeirra töluvert mikið. Það líka eitthvað sem maður hafði kannski svona svolítið farið fram hjá manni við það að fylgjast með störfum þingsins enda fylgist maður mest með þingfundum þegar maður fylgist með störfum þingsins en ekki nefndafundum en þeir eru fyrir luktum dyrum. Þetta svolítið þannig að almenningur fylgist helst með þingfundum og hefur svona sín viðhorf og kunnáttu mest frá þeim en allir þingmenn hafa alltaf sagt í áratugana rás
að það sé inn í nefndunum sem að mesta vinnan á sér stað og í rauninni hjarta þingsins slær. Já, klárlega. Ég held að þetta sé, ég myndi taka undir þessa skýringu og ég hef, svona í mín eyru hafa sumir sagt að jafnvel upp undir 90% af störfum þingsins farið fram í nefndum. Já. En svo hitt það sem sýnilegt það sem fer fram á þingfundum sem náttúrulega sjónvarp, beinútsendingu og aðgengilegt. Og þá reynir svolítið á svona sjóið, maður sér að sérstaklega þingmenn í minnihlutanum í stjórnarandstöðu, þeir eru sumir ansið flinkir að vekja athygli á sér með málflutningi og alls konar barbabrellum og það nú sennilega eitthvað sem mjög mikilvægt þingmönnum, ekki síst í minnihlutanum að vekja reglulega athygli á sér til þess að auka líkunar á endurkjöri og sen láð þannig við bæði meirihlutan og minnihlutan en fyrir vikið þá verður náttúrulega þessar útsendingar að einhverju leyti stundum til sirkus, ekki satt? Jú, það kannski lítið þannig út og það er þannig að þegar það ef ég leyfi mér að tala um það hér af því að ég er ekki tala um þetta málþóf, ég er tala um tafaleiki, það sem er tala lengi um tiltekin mál, að þá er auðvitað þannig að markmið minnihluta og meirihluta er ekki það sama. Markmið meirihlutans er að koma sem flestum málum í gegnum þingið. Markmið minnihlutans er kannski að þvert á móti, að sýna það að einhver meirihluti sem styður ríkisstjórn sé ekki svo verkmikill. Og þá er það þannig að meirihlutin, þingmenn meirihlutans, þeir svona spara við sig ræðuhöld á þingfundum á meðan að minnihlutin gerir það ekki. Og það er þetta þannig að þegar er verið að ræða um tiltekin mála, þá fer ekki hjá því að það er sköp svona bara eðlileg niðurstaða einhvern tímapunkti þá er búið að ræða allt sem þarf að ræða og svo er verið að endurtaka það. Og það er það sem ég kalla leiði mér og hefur verið kallað í þinginu svona tafaleikir þegar það er marg endurtekið eitthvað sem að þegar hefur komið fram og það bætir engu við. Já, fyrir mig sem svona blaðamann og Íslending og áhorfanda þá hefur þetta nú verið frekar ömurlegt að fylgjast með Alþingi núna síðustu vikur á mínu mati vegna þess að mín skoðun er svo að þar sé verið að tefja þjóðþrifamál og góð mál og svo er bara eitthvað, þú hefur nú búið í útlöndum og starfað utan landsdelina, ekki satt? Jú. Og við þekkjum báðir að vinnusiðferði Íslendinga er svona eitt af því besta hjá þessari þjóð. Við erum agalaus og við gerum alls konar bommertur en við erum dugleg, við erum vinnusum og við metum svolítið svona, við virðum svolítið hvert annað aðeins út frá svona dugnaði og þetta er náttúrulega alveg hræðileg óskilvirkni og í rauninni þetta minnir mann alltaf á starfsmenn í uppreisn gegn meirihlutanum sem ná svolítið að draga vagnin eigi að síður. Þannig hafa svona þingstörfin birst mér undanfarið. Hvað segir það? Já, er það meina svona að þeir sem að draga vagnin séu meiri hluta þingmenn sem að raunverulega koma málum á framfæri? Já, ég er með öðrum málum að segja það að hluti af hlutskipti stjórnarandstöðuna núna er það að það er ekki þeirra tími í stjórnmálum og þegar menn tefja endalaust fyrir og jafnvel góðum málum, við höfum verið með umdeild en heit mál eins og mál Óskars og svona og þetta er í ákveðnu farvegi auðvitað á að veita aðhald á að gagnrýna þá að spyrja málefnilegra spurninga og væri í lagi með þetta og allt það en mér sýnist þjóðin greiða þannig atkvæði í skoðanakönnunum undanfarið að henni líkar ekki það sem að hefur farið fram í minnihlutunum. Ef það er þannig að fólk er ósátt við meirihlutan á Alþingi þá virðast Íslendingar vera ósáttari við þessa ómenningu minnihlutans að tefja svona mikið fyrir og svo framvegis. En það er mér finnst það mikilvægt að koma fram í þessu þegar maður talar um þessa umræðu í þingsala að það er auðvitað þannig að á Íslandi er lýðræði, það er meirihlutin sem ræður. Þetta er svo maður segir þetta svona kannski með þessum barnalega hætti, það er einhver ákveðin, þannig bara virka lýðræði. Og það að eins og stundum er sagt að þetta taka einhver mál í gíslingu og það sé ekki hægt að komast út úr umræðunni, að það er ekki lýðræðislegt. Þannig að ég, með sjálfum mér hugsaði, ég vil alls ekki standa gegn því að fólk fá að tjá sig raunverulega bara eins og það vill mál. En það verður þá að gera sér grein fyrir því að þá þurfum við einfaldlega lengri tíma.
og þá duga ekki þessi þingfundir, þessi hefðbundu þingfundi, við þurfum að fara í kvöldfundi, við þurfum að fara í helgarfundi og við þurfum að fara í næturfundi. Þá er það bara þannig að fólk fær að tala eins og það vill þessi mál, en enga sér þá þarf það að mæta meira í vinnuna. Og þetta er það bara sem að svona í einfeldni sinni, einfaldleik sínu, þá er þetta það sem að, eins og ég sé þetta. Nú, kannski... Það er ekki bæði hægt sem þetta segja, ég þarf að tala máli en við getum ekki verið með langa fundi. Akkurat. Áður en við reynum að kynnast þér persónulega, Grímur, þá einmitt út frá þessum bolta viðhorf almennings til þingstarfa, þingsins og þingmanna, það er oft svolítið neikvætt, meðal annars út af því að okkur finnst tími alþingis bara frekar stuttur og okkur líður eins og því séu bara í endalausum fríum. Hvað segir það? Já, frá því að þing var sett, nú var það þannig að þetta hvað mig var alla nýkjörna þingmenn, við erum kjörnir 31. nóvember, 30. nóvember, 31. er ekki til, 30. nóvember og er þá, og síðan er þing sett einhvern tímann í febrúar, snemma í febrúar. Frekar seint. Var það seint í febrúar? Nei, bara manni fannst... Já, það liðu alveg heilir 2 mánuðir þarna milli. Þannig að það til dæmis er eitthvað sem maður hafði ekki mikil verkefni á meðan. Nei. En síðan er það fóruðunum frekar hratt af stað og það hefur verið nóg að gera frá þeim tíma. Og núna er það þannig að það er alveg yfirdrifið nóg að gera. Það eru margir þingmenn sem sitja í 2 fastanefndum, þeir taka þátt í alþjóðastarfi og síðan er oft undirnefndir líka í fastanefndunum. Þannig að ég myndi segja að núna sé það þannig að það hafi allir yfirriði nóg að gera. Svo verður það svoleiðis og ég reikna með lungan úr þessu mánuði og síðan er það þannig að júlí, hann er nú yfirleitt, þá er ekki þingfundir. Það geta verið þingfundir í ágúst ef ekki tekst að klára allt, það getur verið hluta samkomulagsatriði núna, það er að takast upp í ágúst og síðan kemur þing saman kringum miðjan september. Og þá fer alltaf stað aftur, en þingmenn er náttúrulega líka þannig eins og þú nefndir áðan að þeir sem er í minnihluta, þeir séu svona kannski í kosningabaráttu, þannig séu þeir að þess vegna séu þeir í ræðum. Og þingmenn eru náttúrulega bara, ef þeir vilja halda áfram, þá verður þeir í 4 ára kosningabaráttu. Og þessi tími það sem ekki er sko þing, þegar þing stendur ekki, það setur ekki, að þá er náttúrulega þingmenn að sinna öðrum málum í kjördæmum og fara yfir það sem er þeirra hugðarefni. Svona bara svona sem dæmi, auðvitað eru líka þannig að á þingvetri og þá eru líka dagar þar sem eru kjördæmavika og þá fara þingmenn og sinna sínum kjördæmum. Þannig að það er ýmislegt sem er gert annað heldur en nákvæmlega það sem er í þinginu og ber að gera það. En fríin eru löng. Ef þú kallar það frí, sko, ég var nefnt að hlusta á hana Sigri Andersen og Sigmar Guðmundsson á Rás 2 rétt á hann og Sigri sagði það þingmenn eiga aldrei frí. Það er ekki þannig. Þú ert að meina þegar þing situr ekki. Já, en það er nú ekkert alltaf að marka allt sem að Sigríður Andersen segir, heldur. Nei, þetta er hins vegar alveg rétt hjá henni. Það er þannig að það er engin tiltekin frí. Nei. Og ef ég hef áhuga að fara, sem dæmis tekið í frí í mars, þá verður það bara launalaust frí. Þingmenn eiga ekki frí. Nei. Og það er nú sennilega með ykkur sko eins og hlæms okkar blaðamenn að fólk er náttúrulega alltaf að nippa í mann og út í búð og alls staðar og sí áriti allan sólarhringinn, sérstaklega fyrir góða þingmenn sem eru í miklu samskipti. Já, og það er auðvitað bara eitthvað sem að fylgja þessu og mér finnst það eigi að fylgja, að þingmenn eigi að vera frekar svona ínáanlegir. Svo spila sennilega líka inn í þetta súra andrúmsloft á þingi núna undanfarnar vikur að þar eru í minnihlutanum flokkar sem eru vanir ráða. Já. Og eiginlega heyrir til algjöra undantekninga, ég man ekki hvort það eru 4 eða 6 ár í allri lýðveldissögu Íslendinga sem að hvorki Sjálfstæðisflokkur né Framsóknarflokkur hefur verið í ríkisstjórn. Þannig að við höfum líka orðið vör við það að það er breyta sem skiptir máli í þessum efnum. En
Þú sagðir áðan að þú sagðir það alveg fyrir þér að þið yrðu jafnvel útmestarlan í Jóni. Já. Ég held að það sé, ég myndi svona spá því, það var í síðustu viki tekið úr sambandi, starfsáætlun, þannig að þá er engin áætlun dag, hvernig þinglók eru, þannig að það er þá eitthvað sem þinglóksformenn og forseti þingsins munu semja núna á næstunni. Hvað finnst þér allar athugasemdirnar sem komið að hafa fram hjá tilteknum þingmönnum minnihlutans vegna Óskars? Svo það sem sett í samhengi, Björn, þá er ég sem sagt í svo kallar undirnefnd allsherjar- og menntamálanefndar sem fjallar þessar umsóknir. Þannig að ég er svo sem má segja Aðili máls. Þannig að en þú mátt hafa skoðun á minnihlutanum. Já, ég hef bara skoðun á því ef ég má snúa mér út úr þessu með þeim hætti að það sem að Víðir Einarsson gerði, ég held að þessi upplýsingar sem hann gaf til Útlendingastofnunar hafi verið eðlilegar. Það var engin fyrirmæli í þeim upplýsingum. Nei, og það hans sjálfur. Það er heiminn og hafa melli þing umræðu og þjóðar, Víðir sem er ekki hinn löggan á Alþingi. Við erum nú 4 lögreglumenn og 1 lögreglustjóri. Já, þeir eru svona mörg. Það er Vilhjálmur Árnason og Stefán Wagner, lögreglumenn. Einmitt. Og síðan er Karl Gauti, fyrrverandi lögreglustjóri, eða lögreglustjóri. Þetta er áhugavert. En sem sagt, ég held að Víðir sé í huga margra bara svona þjóðhetja núna. Já. Þegar maður bara fer á kaffihús og labbar Laugaveginn, þá fólki finnst það líka svolítið gott, jafnvel ef hann hefur farið aðeins og svig fyrir ítrustu reglur. Ég veit ekki hvað þér sem lögreglumanni fyrirverandi finnst þú það? Já, sem lögreglumanni fyrirverandi finnst mér ekki það sérstaklega, en ég bara ítrekka það sem ég sagði þannig að þessar upplýsingar sem auðvitað eru gefnar með það í huga, það sé ekki verið að hefja einhverja aðgerð sem síðan er tilgangslaus ef það er þannig að viðkomandi fái ríkisborgararétt. Þá þarf að gera einhverja ráðstafan til að sækja viðkomandi aftur langan veg. Það var engin önnur, held ég, eins og ég hef skilið, engin annar tilgangur í þessu upplýsingagjöf. Heldur hún að það væri lagt í mat stofnunarinnar, Útlendingastofnunar, að hvort að það mætti þá fresta fyrirhugaðri aðgerð fram yfir það að fólk vissi hver er í niðurstaðan. Áður en ég skil við þig í svona fréttum líðandi stundar og við fáum að kynnast þér persónulega, heldur þau að ykkur takist að koma veiðigjöldunum í gegn fyrir sumari? Já, ég held að það hljótur nú að vera. Ég held að þetta eru stóru mál, það er að segja að það eru mál sem eru í miklum ágreiningi. Og það er veiðigjaldamálið, það er auðvitað strandveiðin og það er líka bókun 35, hún er í miklum ágreiningi. Og það er nú sérstaklega kannski þingmenn Miðflokksins sem hafa tjáð sig með þeim hætti sem á móti henni. Ég held ég sé ekki að fara með rangt mál þar, að þó að fólk hafi tjáð sig sem sagt í Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki, að þá sé ekki andstaða þar. Nei. Og þetta eru kannski það sem kemur upp í hugan á mig með svona stærstu málin. Það eru líka kílómetragjaldsmálið sem hefur verið nokkuð til umræðu og síðan eru að koma inn í þingi í dag fjáraukalög og þannig að það er margt undir, þannig að ég held að veiðigjöldin, ég hef trú á því og von og trú að það klárist. Þið ætlið ekki að beita neyðarhemlinum? Og þessi neyðarhemil, ég held að það sé engin rósa án þyrna eins og stundum er sagt, það er ekki víst að þetta sé í mínum huga. Nú er ég ekkert að tala fyrir hönd eins nema sjálfs mín, að ég er ekki viss að það sé góð leið að opna það box að nota þennan neyðarhemil eða kjarnorka ákvæði sem stundum er kallað svo. Ég hugsa að þeir sem að vilji, þeir geti notað ýmislega aðrar aðferðir til þess að tefja heldur en það að tala lengi í annar umræðu. Heyrðu, víkjum þá sögunni að upphafi þínu. Vigdís Grímsdóttir, systir þín, skáldkona, er ágæt vinkona mín og ég vitna oft til þeirra orða sem að höfð eru haft, sem eru höfð eftir henni, að í rauninni það eina sem að
þetta brölt okkar á jörðinni snúist sé að við séum bara góð við börn. Og ég hef tekið eftir því að þú sem lögreglumaður hefur bæði skrifað líka greinar svona hagsmuni barna og úr fjarska álykta ég að hagsmunir þeirra sem ekki geta varið sig, það hafi snemma verið hjá henni það sjónarhorn að hennar lífi væri ágætlega varið í að minna á það hvernig við eigum að verja börn og þú hefur leitast við að upplýsa það sem að fer úrskeiðis og vinur barna. Var eitthvað í uppeldinu innan fjölskyldunar á ykkar heimili sem að svona leiti til þess að þessi stemning myndaðist? Já, það má vel vera sko. Foreldrar mínir eiga nú stundum að tala ómeð, mér fannst það alltaf svo ljótt orð sko. Mér finnst það líka. en foreldrar mínir áttu mörg börn, áttu 8 börn, eða eignust 8 börn. Já. Og mistu eitt ungt, áttu eina tvíbura og önnur stúlkan þar mistu hana. Já. Og þannig að ég veist að sko á mínu heimili hafi sko það verið nokkuð hjá þeim báðum, ekki síst kannski pappa að bera hag barna fyrir brjósti. Bæði voru kennarar. Já, einmitt. Og svo Dísa, hún nú verið kennari og fleiri, Dúa systir mín er líka kennaramentuð og Helgi bróðir minn líka kennt, þannig að það eru margir sem hafa svona verið barna megin í sínu starfi sko. En svo þetta lítið mér að þá er öryggi sko, ég hef talað um þannig að ég hafi svona áhuga á öryggi í eins og víðum skilningi og mögulegt að horfa til þess. Og eitt af því er það að börn búi við öryggi. Og það þetta sko í starfi sem lögreglumaður þá verður maður stundum var við ljóta hluti. Já. Og það margir lögreglumenn sem lýsa því þannig að þessi versta sem þeir koma að eru mál þar sem börn eiga hlut að. Ertu ekki þeim hópi? Já. Það er erfitt. Já. Og vegna þess að þau eru börn varnarlaus. Börn eru sko upp á okkur komin, fullorðna fólki. Já. Þannig að okkur ber að fara vel með það. Já. Það besta í heiminum en jafnframt að viðkomast það. Já. Og það hefur ekki verið vegna þess að það hafi verið á ykkur brotið sem að þið ákveðuð að fara þessa leið og helga líf ykkar. Nei. Nei segi ég og það bara við mig. Ég held að systir mín hafi skrifað bók þar sem að fjalla var einhver leit brot gegn barni. Já, einmitt. En varstu snemma ákveðin í því að leiðin myndi líka í lögguna? Nei, þú var að læra þér endurskoðun og starfaði sem slíkur? Nei, ég fór í nám og þess þegar ég fór í meistarnám í endurskoðun reikningshaldi, en það að vera endurskoðandi, það meira heldur en bara námið sko. Já. En ég fór seint í það sko, ég var orðin alveg fertugur þegar ég fór í viðskiptafræði og síðan í þetta meistarnám. Nú var það, já. Þá var ég búinn að vera í lögreglunni eitthvað hátt í 20 ár sko. Brannstu upp eða? Nei, þetta hefur bara alltaf einhvern veginn blundað í mér að fara í nám og síðan var það þannig að Háskólinn í Reykjavík hann bauð árið 2001 upp á námi vinnu, háskólanámi vinnu og það var þá í viðskiptafræði og ég greip það vegna sem ég hafði svolítið þyrst í það að fara í nám. Já. Þannig að ég greip það svolítið að komast þarna þurfa ekki hætti í vinnu, en geta sinnt námi og það var keyrt þannig að það var alltaf milli 4 og 8 á kvöldin var nám og svo var keyrt líka á sumrin, þannig að þetta var svona hugmynd sem var mjög góð og var keyrð í nokkur ár, þangað til síðan fjarnám tók svolítið yfir þessa þörf í samfélaginu. Já, einmitt. En sko... En ég, að því að þú sagði sko, upphaf mitt í lögreglunni það raunverulega bara þannig að ég sumarstarfsmaður sem var þar í tæplega 40 ár.
Já, ég fór bara í sumarstarfi Varstu alveg lögreglunni. ómenntaður þegar þú hófst störf í lögreglunni? Já, ég er bara stúdent, já. Þú varst bara stúdent? Já. En á þeim tíma er samt komin lögregluskóli og allt það? Já. Þannig að þá var það svona bara valkvætt? Ég fór í lögregluskóla náttúrulega. Já, þú fórst í hann? Já, það fara allir í hann, sko. Já, akkurat. Þannig að það er sama hvaða menntun fólk hefur að öðru leyti að það fer alltaf ekki um lögregluskólan. En var það bara sára lítið námið það sem er í dag? Á þeim tíma? Já. Það var öðru vísi, ég vil ekki meina að það hafi verið neitt lítið, en það var öðru vísi. Það var tölum alltaf fyrriskóla og seinniskóla og fyrriskólinn, hann var ekki nema ein önn, sko, frá ein haustönn og seinniskólinn voru 2 annir, þannig að þetta voru samtals 3 annir. En þetta var kert svolítið öðru vísi. Það var svona lagt að fólk kom úr ýmsum áttum, misjafnan bakgrunn, þannig að það var lagt mikið til dæmis upp á íslensku. Og hafa semst að skýrslu gera það þannig úr garði að fólk gæti skrifa skýrslur með mannsæmandi hætti og mér alltaf minnist þetta sá sem kendi mér skýrslugerða var Guðmundur Hermannsson, yfirlögregluþjónn á þeim tíma og hann sagði alltaf að þið skulle muna það að þessar skýrslur geta farið í Hæstarétt þannig að þær þurfa að vera vel skrifaðar og þetta var eitthvað sem að þannig að það var mikið áhersla á þetta og síðan náttúrulega bara á lögin sem við erum mest að vinna með auðvitað er mjög mikill hluti af störfum lögreglumanna almennt er umferðarlögin. Þannig að mikil áhersla lögð á umferðarmál, umferðarlöggæslu og síðan er þetta hegningarlögin og sakamálalögin sem þá hétu lögum meðferð opinberra mála, hétu núna lögum meðferð sakamála. Það er sá rammi sem við vinnum eftir. Ég var jólin á eyju sem heitir Mauritius og hún er í Afríku og þar eru lögreglumenn að beina sem sagt leiðbeina fólki í umferðinni. Það liggur við á hverju götuhorni og þeir eru brosandi og mér var svona hugsað til sko þessi sýnilega löggæsla hér þar sem að svona glaðlegur lögreglumaður. Mér finnst þetta hafa minnkað. Er það ekki? Jú. Þetta nú þannig sko að maður sér þetta enda í þessu sem að við legum okkur kalla vanþróðulönd. Akkurat. En það er þannig að hér var stjórna á gatnamótum á annað tímum. Þá var einmitt sko umferðardeildir lögreglumennir sem voru bifhjólamennir að þeir áttu sín horn og fóru á þessu horn á tilteknum tímum. Þetta var svona fyrir tíma umferðarljósanna. Að þá þurfti að greiða fyrir umferð á tilteknum gatnamótum. Þannig að það er ekkert svo ígjalant síðan það var kannski hálf öld. Og kannski líður okkur svolítið sko bara með svo margar opinbera stéttir að þær séu komnar einhvern veginn inn í bönkarinn sem áður voru svona sýnilegri og það hefur meðal annars, það er eitt af því sem að leiði til þess að við höfum efasemdir kerfin okkar. En það er eins og þú segir, sko sýnileiki lögreglunar hefur minnkað og þetta er eitthvað sem búið að tala um í áratugi og það er auðvitað þannig að bara á þeim tíma sem ég byrja í lögregluna þá var ennþá verið að skrá menn á götuna sem kallað var. Og þá gengur menn Laugaveginn og miðbæinn og síðan aftur upp á lögreglustöð og voru skráðir í þetta. Svo laðist þetta af, þetta er svona alltaf verið að þrengja að fjármagni til lögreglunar og þá er kannski þetta eitthvað sem er tekið af vegna þess að lögreglumar að gangi 1 eða 2 að það er kannski ekki svo mikil, þeir leysa ekki mörgum málum á meðan, en það er sýninleikin sem er mjög margir horfa til og vilja hafa meiri. En síðan eru svona kannski eins og hefur verið lýst að lögreglumenn eru komnir inn í bíla og þeir fara í útköll og sinna fáu öðru heldur en útkalli. Og það má kannski bara benda á það að útkall, eins og hefur verið lögð mikil áhersla á útköll út af heimilisofbeldi undanfarin ár, að svoleiðis útkall getur tekið mjög langan tíma og þá er þetta fólk ekki sýnilegt á meðan vegna þess að það er í þessum eftirlitsferðum sem að sýnileikin er það einna helst núna þegar bílarnir eru á ferðinni. Já, og svo náttúrulega mjög mikil sennilega bírókratísk vinna í tengslu við hvert mál sem var minni áður þegar þau eru væntanlega að skrá meira, þeir er ekki búkmyndavélar og... Jú, þetta er alveg hálfrétt ára og sko á einhverjum 40 árum að þá hefur löggæsla breyst alveg gríðarlega án þess kannski að hafa vaxið í samræmi við það til dæmis svona kannski umfangi og ég held að það hafi gerst að löggæsla og hafi raunverulega það hafi fækkað of mikið í lögreglunni miðað við sko fólksfjölda og það stundu verið talað um hérna á höfuðborgarsvæðinu
að það er saminu hérna 3 embætti 2007 og þeir sem að sinna útköllum í dag eru jafn margir eins og voru bara í Reykjavík. Þannig að fjöldinn sem kom úr Hafnarfjörð og Kópavogi, við getum sett upp með þeim hætti, að hann er horfinn einhvern veginn. Einmitt. Kannski einhver leiti í innistörf og einhver leiti í þá bara í fækkun miðað við fólksfjölgun. Sko. Já. Hlutfarslega. Já, það er umhugsunarefni. Já, en það er líka þannig, ég held ekki að maður þarf líka að horfa til þess sko, hversu stórt lögreglulið viljum við hafa. Já. Við þarfum þá líka að meta það eins og þegar það eru mjög mörg verkefni sem hafa bæst við. Getum bara séð, horfum til annars embættis eins og lögreglustjórans á Suðurnesjum, að það er náttúrulega sko, þessi flughöfn er náttúrulega gríðarlega mikið umfangi löggæslulega séð. En þar hefur kannski ekki náð að halda í þannig að lögreglumenn séu nægilega margir til þess að sinna þeim breytta vettvangi. Einmitt, og bara stytting vinnuvikunar náttúrulega setta af stað bara skriðu og menn sá ekki fyrir hvað afleiðingar eru það, því ég man ekki skrifa einhvern frétt það að það þurfti bara að fjölga, eða hefði þurft að fjölga lögreglumönnum 20-30%. Það er sko eins og ég þekki styttingu vinnuvikunar þá er hún alveg, það þannig að það stytti allavega hjá mörgum 10%. Já. Og sérstaklega þegar kemur að vaktavinnu og þá var ekkert það að ræða að þá var bara að bæta því við fólki, en hvað var það til þess að rannsóknir, að þá fækkaði bara. Og það bara, mér finnst það útópía að halda það að fólk hafi geta bætt við sitt, sko, eða þess að minnka vinnutímum 10% en unnið það sama. Já. Mér finnst það vera útópía, það var hins vegar það sem var lagt upp með. Já, með breyttum verkferlum og einhver leiti svona minni fjarvistum öðru leiti, þannig að styttingin átt að gera það verkum að skrepp myndu minnka. Við köllum svo að skreppa frá vinnu. Já. Að fólk var að sinna slíkum kannski lækna heimsóknum eða klippingu í þessum á sínum eigin tíma en ekki vinnutíma. Einmitt. En hvort þetta hefur gengið eftir er ég ekki viss um. Nei. En hvernig krakki varstu? Varstu félagslendur? Varstu einrænn? Hvenær leiðir best? Ég stundur hlegið sko, eða með sjálfum mér, sko, það er hérna í rannsóknum á systkinum, það var alltaf að tala sko, elsta, mið og yngsta. Sko, við vorum 7 og ég er númer 5. Þannig að ég veit ekki hvort það hefur rannsakað mikið, sko, hvernig sá sem númer 5 í röðinni, hvernig hann er. En hérna, ég hugsa sko, að það að vera númer 5 í röðina, þá er það þannig að maður getur svolítið leyft sér að vera sinn eigin herra, ef svo má segja. Það er svona búið við getum ímyndað okkur bara okkur sjálfa sem foreldra að það er mikið búið að ganga á þegar kemur númer 5. Já, og kannski meira eftirlit og athygli á yngsta og elsta. Já, ég svo það. Þannig að ég er nú alin upp bara hérna rétt hjá og bý hérna líka. Ég bý hérna í Kleppsholtinu og er alin upp í Kleppsholtinu. Já. Og þannig að þeim tíma sem ég er alast upp að þá er náttúrulega allt fullt af krökkum hérna og fólk og gatan og ekki gatan kannski en allavega svona við lékum okkur úti. Já. Og það var þessi ég er alveg upp á Kambsvegi og það er þarna við köllum Holtið, það sem er nú búið að byggja allt núna fyrir ofan Austurbrúna, það er að segja á milli Austurbrúnar og Vesturbrúnar. Já. Að þar var allt saman óbyggt, það var leiksvæði, það sem kirkjan er núna leiksvæði, Laugardalurinn var leiksvæði, Fjaran og Höfnin var leiksvæði. Þetta er það sem að miðaldra kallar eins og ég og þú sjáum í rósröður í birtu og upp kemur myndin af barninu sem er eitt með síman sinn inn í herbyggi sko, gagstætt hópnum sem er úti að hreyfa sig. Við vorum svo heppnir að geta alist upp svona frekar frjáls. Það var svona ákveðin drekkutími, skemmtilegt orð sem er til sem að... Fallegt orð. Fallegt orð. Maður kom inn og maður kom eiginlega bara inn þegar maður var svangur. Það var eiginlega, og maður fekk að vera úti alveg frá því að... Og það var, fólk var auðvitað krakkar úti á kvöldin í leikjum og smala í leikjum svo kallar. Og með 2 kennar á heimilinu, ægi eða umburðarlyndi, frjálslyndi, hvernig stemning? Þegar það var svona ætlast til þess að maður stæði sig í skólanum. Það var ætlast til þess og það var, og mörg af systkinum mínum eru afar góðir námsmenn. En það var kannski, ég hef kannski ekki verið
ég kannski ekki bestur úr þessum hópi. En svona bara ágætur og svona stundum, ef maður leyfir sér að sletta, svona late bloomer. Ég stóð mig ágætlega þegar ég fór síðan af stað. Já, einmitt, late bloomer. En þú ert ágætur í mannlegum samskiptum, það ekki? Ég vona það. Já. Þarf maður ekki að vera það svolítið, svona í þeim störfum sem þú hefur sinnt? Jú, ég held að það sé nú, sko, ég man að það var stundum lýst einu lögreglumanni, held að hann hafi verið upp á Skaga, hann var alltaf með tóbas, bauð mönnum tóbas þegar það var hérna, þegar var einhver ágreiningur milli manna. Það er held ég gríðarlega mikið að lögreglumenn séu þannig að þeir sé reynir sitt ítrasta til þess að leysa ágreining án þess að koma til valdbeitingar. Þó það sé auðvitað það sem að þetta er svo sem lögregla, stærsta nánast eina stéttin sem hefur heimild til valdbeitingar, þó svo fangaverðir og tollverðir og landhelgisgæsla hafi það einhver leyti. Þá er þetta nú langalgengust að valdbeiting sé að hálfu lögreglumanna og það er auðvitað gríðarlega vandmeðin farið. Og það þarf að horfa til þess og þjálfun lögreglumanna þarf að vera með þeim hætti að hún sé svona úrræði sem við grípum seinast til. Er það ónauðsynlega valdbeiting að stöðva vanan ökumann á 100 þar sem hámarkshraðinn 90 og senda honum kæru fyrir að vera á 96? Já, þetta er samviskuspurning, sko. Það er til, já, það er hægt að kæra fólk sennilega fyrir, sko, 96. Ég veit. Á götu það sem er hámarkshraði 90. Já. Lengi vel var þetta alltaf þannig að þetta var 11 yfir, sko. Já. En þegar fólk er mælt á 100, að þá voru sem sagt vikmörk upp á 4%. Þannig að kæran er upp á 96. Já, ég veit það ekki. Þú myndir ekki gera það sjálf. Ég sé það á þér. Ég veit ekki. Þetta er svolítið misjafnt eftir. Þú manst eftir eða, sko, lengi vel að tala lögregluna á, sko, í Húnavatnssýslum. Að þeir voru svona, fólk fór hægar þar í gegn. Nú eru þeir búin að missa þennan stimpil yfir í önnur umdæmi. Láttu mig þekki það, sko. Ég keyri svo mikið á milli Mývatnssveitar og Reykjavíkur. Ég veit alltaf hvar þeir eru aggressívastir, hverju sinni. Já, svo er náttúrulega, sko, það er auðvitað þannig með hraða, hraðamælingar er ekki til þess að nappa fólk heldur til þess að reyna að hafa öryggi í umferðinni, hvað sem manni finnst hvar það er að liggja, sko. Að það er auðvitað þannig að mynda vel til dæmis í víða sem eru líka svona að hafa fælingamátt. Að maður veit að það getur verið myndavélar, þá passa maður sig. Og það er þannig að eftir því sem hraði eykst að þegar eitthvað kemur upp á þá verða slysin alvarlegri. Og það er ekki, ég held að það sé ekki tilviljun, þó ég kunni kannski ekki alveg að segja af hverju við miðum við 90 eins og hér, að þá er það ekki tilviljun að sé miðum við 90. Nei. En það er auðvitað svona eins og þegar maður getur bara svona velt vöngum og að hámarkshraði á Reykjanesbrautinni sé svo sami og þröngum vegum út af landi er kannski sérstakt. Það er líka annað sem er áhugavert á sumum svæðum, sem sagt, er samþykki að allir megi aka jafnvel 20-30 kilometrum yfir leyfðum hámarkshraða af því að annars myndi bara skapast teppur. Það eru bara til svæði þar sem ég held að löggan sé aldrei að mæla bíla eins og á milli Kópavogs og Hafnarfjarðar og eitthvað svona sem allir eru bara 95, skilur. En ef að, sko, er það hraðinn sem að kemur fólki, sko, sem að gera verkum að umferðin gengur betur eða er það bara samfella? Ef umferð fer á 80 versus á 95 og allir á sama hraða, gengur það ekki bara allt saman eins vel, sko? Kannski. En hins vegar maður heyrir oft þessu umræðu, sko, umferðarhraða. En það sé ekki hámarkshraðinn heldur einhver umferðarhraði. Já, og það getur verið svolítið, sko, svona villandi eða mann getur verið ringlaðir, sko. Ef það er kannski á einhverjum ákveðnum stöðum sem það er þessi tolerans eða þetta umbrjóðlindi og svo ertu komin yfir aðraslóðir. En umferðarlöggæsla er náttúrulega þannig, sérstaklega hvað varðandi hraða, það er bæði það að vera að ná þeim sem að keyra hraðast, keyra 150 á götu sem 90. Akkurat. Og síðan að halda niður umferðarhraða. Einmitt.
Þú heyrir að þú ert að tala við þolanda hérna. Heyrðu, en sko þú minntist áðan á mjög alvarlegan hlut sem náttúrulega sko það versta í starfi lögreglumannsins þegar þið komið að skelfilegum aðstæðum og jafnvel þegar bara við erum núna mjög svona viðkvæm gagnvart sjálfum okkur og við erum með hugsi yfir því á hvaða braut Ísland stendur. Það hafa verið óvinnumörg hræðileg mál sem varða börn drepa börn, fullorðnir drepa börn og maður getur ekki ímynda sér hvernig það er stundum að vera í ykkar starfi og koma á vettvang og svoleiðis. En hvernig nærðu þeir aftur af stað þegar þú ert búin að vera í skelfilegum aðstæðum og verða vitnaði bara því versta sem hægt er að verða vitnað? Já, þess vegna bara sagt að ég hef þetta verið undanfarin ári í svona stjórnunarstarfi og verið kannski meira svona inni maður og svona reynda að búa þannig umhverfi þeirra sem þurfa að fara í þessu útköll sem lýsir, þannig að þau fái einhverja svona allavega viðtal, það sé einhver svona sálræn gæsla þegar viðtölin er búin og þannig hefur því verið komið fyrir í lögreglunni að það er bæði til það sem heitir svona félagastuðningur og ég held að sé nú einna mikilvægastur en það er auðvitað þannig að fólk er misjæmt hvort það hentar því að tala við félagann, held að sé samt algengt að það hendi eða hvort að það getur tekið þátt í svona briefingu eða það sem er svona stærri hópur að tala mál eða kannski hvort að fólk vill bara gera þetta sjálft. En það er auðvitað ákveðin hætt á því við svona störf, við getum ímyndað okkur líka til dæmis bara á heilbrigðiskerfinu. Að það er ákveðin hætt að fólk noti einhvers konar deyfingu eða noti kannski áfengi til að deyfa sig og það er kannski fyrst og fremst það sem að þarf að passa og þess vegna þarf að gæta þess að fólk geti fengið samtal erfið mál sem það lendir í. Og það hefur verið mikil vakning í því í lögreglunni að koma málum þannig fyrir að fólk geti rætt bæði við félaga eða sálfræðinga. Hefur alkohólismi innan lögreglunar í kjölfar streitu og áfalla verið vandamál? Nei, ég bara einfaldlega veit það ekki. Ég held að fólk passi sig. Ég held að það sé kannski líka þannig í svona umhverfi þá veit maður kannski á því að það sé ákveðin hætta. Ég man alveg eftir því þegar ég fór í fyrsta umferðarslýsi bara nokkrum dögum eftir að byrja umferðarslýs og banaslýs helgi og ég kom heim síðan á morgni og átti viski í flösku en ákvað að drekka þetta er ekki það sem að geri að fara að taka á þessu með því að drekka áfengi og ég hef alltaf tíð haldið mig við það haft þetta í huga þannig að það er svona ákveðin maður þarf að horfa til þessi ákveðin hættumerki kannski varðandi neyslu áfengis en ég held að lögreglumenn sé ekki hættara við alkoholismi heldur en öðrum stéttum, ég efast nú það Nei, en þetta er óneitrilega svona mjög andstyggilegar aðstæður oft sem að mögulega eru líklegar til þess að valda skaðaða tjóni Já, og það er auðvitað þannig að það er alls konar mál sem að koma upp, þú getur ímyndaðir fyrir lögreglumann sem að það er ekki þægilegt að lenda í átökum til dæmis. Ég sé til dæmis að fólk gerir sér ekki alveg grein fyrir því að átök, jafnvel þó svo enginn meiðist en kannski það samt sem að það er ámann ráði sem lögreglumann að það er mjög óþægileg tilfinning, vond tilfinning. Það er þá og ég hugsa að margir þurfi svolítið að vinna með það þegar það gerist. Ekkert síður heldur en kannski erfið útköll það sem umhverfið er erfitt. En það er auðvitað þannig að í erfiðum útköllum að þá held ég að það sé svona okkar lögreglumanna finn ég ekkert gott íslenskt orð en svona grunnhæfni að einbeita okkur að málunum meðan þau eru í gangi og þetta er kannski líka bara eins og þú lýstir sjálfur á þannig upphafi þessi
þessi dugnaður, við hellum okkur í verkin og svo þegar þau eru búin þá getum við kannski reynd að taka á því hvað gerðist. Það er svolítið íslenska leiðin. Það er svolítið íslenska leiðin og ég segi alltaf með lögreglumenn, við erum ofsalega góðir í að takast á við mál, erfið mál og svona aðeins að íta tilbyrjum til hliðar og meðan, maður verður eiginlega að gera það. Maður verður að vera hlutlægur í sínum störfum. Já. Lítur þú á tímabilið undanfarið sem frávikaskeið, eigum við bara að vera róleg og trúa því að manndrápstíðni, hún mun aftur fara niður, þetta sé að hafi bara einhver tilviljun valdi því að við höfum bara eiginlega séð Ísland, ég vil bara segja stökkbreytast síðustu mánuði, eða er komin einhver allt annar veruleiki? Já, ég tók eftir því bæði Helgi Gunnlaugsson og Margrét Valdimarsdóttir þau svona hafa afbrotafræðingar hafa farið svona vilja fara varlega í þetta að fullyrða eitthvað um þessi orðin breyting en samt sem áður er þetta og ég sammála þeirri nálgun að þetta er eitthvað sem að verður að horfa á og við verðum að hafa augun á þessum bolta sko en fullyrða ekki strax hvort að hafi sko hækkað marga einstaklinga sko meðaltal manndrápa á ári og þó að sé kannski aldrei gott að tala um manndráp sem sko tölur og þá verður samt sem að þannig að meðaltali er þetta á Íslandi eitthvað 1,7 milli 1,7-1,8 ári og síðan koma hérna ári eins og 2024 þar sem þetta fór í 6 eða 8 mál og ég sé segi það þarf að hafa auga á þeim bolta en horfum til býðum aðeins. Statistík er sem sagt tölfræði er eitthvað sem þarf að horfa til með löngum tíma en ekki stuttum. Heyrðu, ég er eiginlega búinn með tímann. Ég var búinn að lofa þér því að þú myndir sleppa til þess að komast á fund og ég hef nú ekki verið alveg nógu duglegur að spyrja þig persónulegra spurninga eins og ég er alltaf jafnlega í þessum þætti. En það er vegna þess að mér hefur langað svo mikið að fá alls konar svör frá þér við þjóðmálum og sem þú ert búin að veita hér á mikilli raust, þannig að ég er bara mjög þakklátur fyrir það. Ég held ég verði bara að fá þig aftur. Já, ég endilega. Ekki færi, þeir eru minna að gera. Já, það er minna að gera, það er þú hefur bara samband, það er alltaf gaman, það er bara áhugavert líka bara að tala um svona mál og tala um þjóðmálin og mér finnst líka bara að fólk eigi skili að heyra það hvað kjörni fulltrúar hver þeirra hugur stendur sko. Og þar eru við bara sammála sem er mjög gott. En má ég spyrja þig svona í lokin út í samskiptið þín við fjölmiðla í áratugana rás. Við fjölmiðlamenn erum oft náttúrulega svolítið ósáttir við lögguna og finnst að hún sé treg til að veita upplýsingar og ég veit að það fari ekki alltaf saman hagsmunir ykkar og okkar. Við höfum líka lent í leiðinda atvikum þar sem að það er kannski bara einhver handtaka í gangi og við erum með myndavél eða síma og þá kemur bara einhver lögga og tekur síman en það er sérst ekki hans að taka síman, það er okkar að vega og meta og velja hvað á erindi við almenning og ekki þannig að stundum eru svona smá áreistarar á milli en oft mjög gott. Hvernig svona hefur þú upplifað samskipti við fjölmiðla á umliðnum áratugum? Sko mér hefur fundist bara mjög gott að eiga samskipti við fjölmiðla. Ég mani bara ekki eftir neinum samskiptum sem hafa verið óheiðarleg. Nei. Og ég, sko það að treysta samtali, þá er ekki að tala um að maður sé að tala um það sem má ekki fara, sko. Það er ekki að gera svoleiðis. En til dæmis að skýra fyrir fjölmiðlamönnum af hverju maður getur ekki gefið meira upplýsingar. Mér er bara gengið vel með þá nálgun. Rannsóknarhagsmunir og svo frá? Já, bara benda á það sé eitthvað sem maður getur ekki talað um, það sé vegna rannsóknarhagsmuna en þá er það líka náttúrulega mikið að við sem tilbúin til þess í lögreglunni að veita upplýsingar þegar við getum það. Upplýsingar úr rannsóknum þær eru auðvitað mikilvægar upplýsingar fyrir almenning. Og ég held að þess vegna eigum við að gefa þér þegar við getum það. Og það er auðvitað fleiri neitt skóli í þessu, annar skólinn er einhvern veginn bara að segja ekki neitt og annar og svo er einhver millivegur og þeir sem kannski vilja segja meira. Við sjáum til dæmis eins og í Bandaríkjunum þar sem að
svona myndir af fólki sem hefur handtekið, þær fara frá lögreglembættum til fjölmiðla. Við erum ekki þar. Nei. En sko, mér finnst mikilvægt að eiga samtalið. Og það auðvitað, jafnvel þó samtalið sem heitir lögreglumanns og fréttamanns, sko, að þá auðvitað að vera að tala við þjóðina. Það verður almenningur, blaðamenn eru millistykkið. Já, það má aldrei gleymast, en það gleymist stundum finnst mér, kannski ekkert endilega í samskipti við lögguna, en einmitt. Já, akkurat. Þannig að þú hefur ekki annað en ágæta sögu að segja af því. Bara jákvæð samskipti sem ég hef átt við fjölmiðlamenn. Og mér veist að það var skilið það ágætlega þegar maður hef ekki getað tjáð sig mikið. Já. Ég sagði nú einhvern tímann í einhverjum áleitu stundum eins og maður segir svona í Frúin í Hamborg, sko, þegar maður spurður og segir ég get ekki tjáð mig um þetta. Já. Einmitt. Og þú hefur nú bara verið ansi flinkur að verjast frétta þegar það hefur átt við. Kannski. En Grímur Grímsson, þingmaður Viðreisnar. Við kannski bara gerum alveg úr því að hittast aftur hér við Rauðaborðið innan skamms. Það augljóslega margt að tala. Já. En kæra þakkir fyrir að koma hér í þennan þátt sem við köllum óþekkti þingmaðurinn. Ég veit aðeins meira um þig, bæði um þína persónulegu hlið og náttúrulega miklu meira um viðhorfin og störf, heldur en ég vissi áður, þannig að það búið að vera mjög gaman að hafa þig gangið vel á lokasprettunum núna á Alþingi. Takk að kærlega fyrir, sömuleiðis. Og við förum þá yfir í aðra sálma, kæru áhorfendur og hlustendur, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Björn Þorláksson tók einnig á móti Daða Rafnssyni hjá samtökunum Hljóðmörk sem berjist gegn óþurfa flugumferð við Reykjavíkurflugvöll ásamt Ólafi Hjálmarsyni hljóðverkfræðingi, en þeir ræddu hér atvik sem átti sér stað þegar nefhjól fannst við Austruvöll ásamt hljóðmengun við Reykjavíkurflugvöll. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða Reykjavíkurflugvöll. Hann nú heldur betur búin að vera mikið í umræðinni síðasta sólarhring. Ég ætla að segja ykkur það bara svona í hreinskilni að það eru einhverjir dagar síðan við bókuðum slottið í dag og við ætlum bara að ræða hávaða og framtíð Reykjavíkurflugvallar og svona hvernig okkur litist á hávaða mengunina frá Reykjavíkurflugvalli. En það sem gerðist í gærkvöldi hlýtur að breyta einhver leyti efnistökum umræðunar. Þið hafið væntanlega séð það í fréttum í gærkvöld að það datt nefhjól, kennsluflugvélar, féll niður á Austurvöll og munnaði hársbreyta að dræpi þar fólk. Í rauninni alveg ótrúleg tilviljun hve vel það fór. Og með því hefur skapast dýnamísk umræða þetta umdeilda fyrirbæri Reykjavíkurflugvöll. Ekki bara hávaðan, heldur líka öryggið. Þannig að umræða dags í dag mun að einhverju leyti taka mark af því sem að gerðist í gærkvöld. En ég heiti Björn Þorláksson og tveir góðir gestir eru komnir til okkar. Þeir Daði Rafnsson hjá Hljóðmörk, velkominn. Og Ólafur Hjálmsson, Hjálmarsson, afsakaðu, hljóðverkfræðingur. Takk. Sko, ég ætla að byrja á þér, Ólafur. Það var svona hugmynd okkar tveggja að setjast þér niður og ræða hávaða mál Reykjavíkurflugvallar því að hávaði jú þín sérgrein. Þú ert hljóðverkfræðingur. Já. En ert ekki sammála því að eftir það sem að gerðist í gærkvöld þá svona hlýtur umræðan að breytast og taka mið af því? Jú, við skulum þó ég sé ekki sérfræðingur í flugöryggismálum. Nei. Þá það alveg skýrt í mínum huga að það öryggisógn í því að vera með kennsluflug yfir miðbænum í Reykjavík. Já. Og flugferðlar liggja bara yfir Kvosinni. Já. Þannig að Guðs mildi að þetta hjól drap ekki neitt hann í gær. Já. En sko eftir því sem að ég heyri að það ekki sömu öryggiskröfur á þessu vélum sem eru í farþegaflugi og þessum einkaflugvélum. Skoðunartíðin minni og það þannig að ég segi vegna öryggisógnar
ef við byrjum bara á því, þá var ráðleggið það að einkaflugið, einkaþoturnar utan úr heimi og kennsluflugið fari bara annarkvort á Selfoss eða í Keflavík. Til að skapa meiri sátt. Til að skapa sátt, gera eitthvað. Og ég vil líka segja til þess að við rættum saman í gær að reyna að fá fulltrúa Isavia hér við borðið. Ég hefði talið það mjög mikilvægt. Já, og ég skil ekki í þessu opinbera fyrirtæki að senda ekki fulltrúa sinn. Svo það sé sagt. Af því nefnir þetta, þá eins og Ólafur segir, þá gerðum við tilraun til þess að fá fulltrúa frá Isavia og þeir höfnuðu því. Þess vegna hér engin fulltrúi frá Isavia. Það ekki nóg bara að þykja tekjur af fluginu, maður verður líka að sýna samfélagslega ábyrgð. Og það sem ég langar að benda Isavia á, ef einhverju fulltrúar þeirra heyra þennan þátt, að þeir mega líta til umhverfisskýrslna frá Gardermoen og Kastrup, og þar hefði ég vilja sjá bæði öryggisþáttinn og hljóðþáttinn, þar sem þeir fjalla þetta af samfélagslega ábyrgð, hvert við stefnum og hvað við getum gert í mótvægisaðgerðum. Og ef ég má bara klára það því að ég er komin í gang. Að Þú ert að hitna? Já, ég er að hitna. Hann Baldvin Einarsson, verkfræðingur, fyrir kollegi minn á línuhönnun, pabbi hans bjó við Ægisíðuna. Og hann sagði fyrir mörgum árum síðan, færum einkaflugið og kennsluflugið hérna og höfum bara áætlunarflugið. Þannig að við þjónum landsbyggðinni. Af því að hann reyndi það að litlu rellurnar eru svo lengi framhjá, þar fljúga svo hægt að þú verður að stoppa samræður í 2 mínútur og meðan þeir að koma sér framhjá. Og svo það þyrlurnar, hvernig þyrluflugi hefur vaxið mjög ásmegin síðustu misseri. Ég bý nú sjálfur á Fjólugötu og keypti þarna íbúð fyrir 4,5 ári held ég. Og það ekkit vandamál, hefur ekki verið neitt vandamál fyrir mig að venjast flugvélagnínum svona upp að því marki að maður veit að þegar maður kaupir þarna, þá veit maður hvað maður fær. En þyrluháfaðin verður bara meiri og stjórnlausari. Já, og ég segi með þetta með þyrluflugið með ferðamennina, þá fara eitthvað annað. Það engin spurning, ég get alveg verið í Keflavík. Og af hverju segi ég Keflavík? Vegna þess að það bara miklu meiri fjarlægð frá flugvelli í íbúðabyggð. Það það sem ég að hugsa. Já. Áður en ég gef þér orðið Daði, Ólafur, þetta mjög alvarlegt. Þessi atburður í gærkvöld hefur ekki verið bara mikil umræða. Þetta ekki það sem fólk að ræða núna, í dag? Ég nú búin að vera að vinna heim í dag, þannig ég hef svo sem ekki heyrt, ég leigi fyrir fyrirtæki mitt hjá Vaffes og ráðgjöf í Borgartúni 20. Ég hlakka til að hitta fólki þar að því það skarpir hausar þar og hvernig þeim hefur orðið við. En ég á von á því að þetta hristi svolítið upp í fólki. Það ekkert sjálfgefið að flugvöllur, að flugferill flugvallar liggi yfir miðborginni. Nei. Og svona rosalega nálægt. Nei. Og kannski bara rétt í lokin að þetta fleiri en við hljóðverkanga sem hugsa þetta. Þið muni kannski eftir séra Skúla Ólafsinni, presti í Neskirkju, sem óskaði bara vinsamlega eftir flughelgi þarna í kringu kirkjuna með að voru að flytja hámorgmessuna. Ég söngvari til margra áratuga í tónkortnum og það þannig þegar að vélarnar fljúga yfir, þá heyrir maður ekki prestinum og maður heyrir ekki tónlistinni. Þannig að þetta umhverfisgæði sem við erum að fórna og ég vil virkilega bara vitrana umræða hvernig við komum þessu best fyrir. Og mjög umdeildur þessi hávaði, fólk hefur áratugum saman axlað byrðar, hvað varðar hávaðan, en þegar við erum minnt með svona kyrfilegum hætti á óöryggið sem að fylgir þessu, þá svona sýnist mér á samfélagsmiðlum að það sé að magnast upp ansi sterkt viðbragð. En Daði, velkomin, þú ert hjá þessum samtökum sem þið kallið Hljóðmörk og þið stofnuðu þau nokkur í fyrra, var það ekki? Jú, þetta var eiginlega aðdragandi var þannig að alltaf tala út frá sjálfum mér var í nokkur ár, ég búið á Kársnesinu frá 2016 og maður tekur alltaf eftir aukinni flugumferð, hefur búið í Hlíðunum þar á undan og Vogahverfinu þar á undan og maður tekur eftir aukinni flugumferð yfir nokkur ár og það aðalega þyrlunar og bara út að vera með hljóðhönnunina þá höfum við verið svona kafa aðeins dýpra heldur en við hefum grunnað í þessi mál og kemur til dæmis í ljós að hjá Airbus segja þeir að þyrlu hávaði, hann eiginlega fólk upplifar hann tvöfalt út af skellunum
Já, hann er svo grófur. Hann er svo grófur og þetta er svo lengi. Þetta er alveg 2 til 4 mínútur að fara til dæmis yfir Kársnesið. Og þegar ég út á palli þá þýðir ekkit að framlengja samræðunar. Nei. Þú þarft að fara inn eða bara bíða. En og svo fór ég nú bara sjálfur sem einstaklingur að bara láta vita mér í kerfinu og kom víða á lokuðum dyrum. Pólitíkin vill ekki snerta á þessu út af það er búið að gera þetta eins og þú segir að bara við þurfum að fá að vita hana umræðum þetta það er búið að hleypa þessu upp í svona eitthvað svona kultúrmál að þú ert með á móti við og hinir landsbyggðin og hinir og við verðum að hætta þessu og vegna að þú veist við höfum talað það lengi sem erum í Hljóðmörk að öryggi íbúa á jörðinni er hvergi þú veist það er engi með okkur í huga í þessu öllu saman og við teljum það alveg eðlilega og sjálfsög krafa að tryggja öryggi íbúa út á landsbyggðinni en það gildir bara fyrir alla og bara eins og Ólafur segir þú veist þetta er ekki hægt að vera með flugleiðir yfir þessum fjölmennasta stað landsins þarna í Kvosinni ertu með Alþingishúsið, þú ert með Ráðhúsið þú ert með helstu stofnanir bara íslenska lýðveldisins og maður bara velti fyrir sér þú veist, ef það er til þjóðaröryggis og hvað, af hverju gera þeir ekki athugasemdir við þetta og svo hinum einn á eins og í Kársnesinu þar sem aðflugsleiðin er þar þú veist, fara þessar kennsluflugvélar stundum upp og það er svona toppa sig yfir nýja barnaskólanum sem er verið að klára að byggja í Kársnesskóla þannig að maður velti fyrir sér þú veist, hvað þetta myndi gerast þar og það kemur mér ekki óvart að Ísafjarðar vilja ekki koma hingað vegna þess að þeir svona hafa einhvern veginn búið til þann kúltúr að bara þæfa málin, loka á og í gegnum til dæmis helstu talsmenn þessara mála bara að svona svolítið hræra í umræðinu þannig að hún fari ekki inn á veitrannar slóðir. Það eru bara 2 vikur síðan að nýr stjórnarformaður Ísafjarðar hafnaði að hitta okkur eftir að við höfum verið að bíða eftir fundi með hann lengi. Og það ollu okkur vonbrigðum þegar hann var ráðinn þá átti hann að vera ráðinn á faglegri forsendum heldur en áður hafði verið gert samkvæmt nýjum fjármálaráðherra og að auki þetta atvik í gær að það náttúrulega veldur bara óhug þeirra sem búa í kringuvöllin þeir sem starfa í kringuvöllin það eru allavega 3 til 4 leikskólar í kringuvöllin og menn segja jú þetta gerist svo sjaldan eða þetta er bara ótrúlegt að það gerst en þetta gerist nú bara sant og við erum búin að vara við þessu og þegar við fórum nokkur svona hópur fólks að okkur var alveg svona ítt saman af fleira fólki og nú er þetta orðið svona alltaf að stækka hópurinn breiðfylking já, ég ætla ekki verður það kannski eftir atviki í gærkvöld kannski verður það, bara allir velkomnir er þetta Facebook-hópur það? Já, og við köllum okkur bara íbúðarsamtök við erum ekki að taka þennan styrkjum við erum ekki fjármögnuð einum og erum bara fólk úr öllu litur og pólitíkurinnar það eru flugmenn meira sem eru meðlimir í Hljóðmörk flugmenn sem hafa atvinnaði að gera út frá Reykjavík já, þeir búa náttúrulega líka undir flugleganum og þeir náttúrulega sömur náttúrulega bara átta sig alveg og þú veist að þetta gengur ekki upp þetta var kannski eitthvað flugvöllum skipti máli kannski fyrir 30, 40, 50 árum en nú er bara borgin búin að stækka en allavega samskynum okkar við áttum okkur fljótlega því þegar við fórum að hittum flesta hagaðalega í kringum flugvöllin Ísafjarðar innanlands, þau sem sáum innanlandsflugið við fórum að hittum ráðherra, heilbrigðisráðherra og umhverfisráðherra og innviðaráðherra allstað vel tekið, hittum bæjarstjóra Kópavogs hittum borgarstjóra Reykjavíkur allir sammála þessu, þetta gengur ekki til lengdar en pólitíkin einhvern veginn virðist algjörlega óhæf að taka á þessu út af því að menn vil ekki stíga inn í einhver drullupoll og þess vegna líka fær þá þessi flugvöllur að vera til og halda fram að til sem eins konar svona ræksni ef við bara lefum að nota það orð þegar maður er búin að skoða þetta vel ég meina, skúrin er ekkit annað en ræksni byggingin sjálf nákvæmlega þetta er minnst ræksni bara mjög gott og ég held ef við lítum til Orkuveitunar sem að útbýr mjög vandaðar umhverfisskýrslur og rekstrarskýrslur það sem ég held að pólitíkina skorti eru fagleg og góð gögnum þennan rekstur og það er það sem við áttum okkur á að ég ætla bara að ganga svo langt að segja að það er enginn með ábyrgð eða eftirlitshlutverk
gagnvart Reykjavíkurflugvelli. Ísavía bara skilar inn reiknuðum gildum hvernig hávaði hefur áhrif á íbúa og bara þau henta mjög vel þeim sem velja hafa sem mest flugana. Já. Það er ekki mælar sem mæla loftmengun. Það er ekki íbúar í Kópavogi og Vesturbæjar Reykjavíkur Skerjafirði segja að það sé alltaf svona einhver dökk sleikja yfir gluggakistunum hjá sér. Sót. En það er enginn að mæla þetta. Það er enginn heldur að mæla háa, það er enginn háaðamælar. Gæti verið blý úr bensínu? Já, veit það nú ekki. Það fer nú tönusöguna þá og þannig að ég ætla ekki að fullera það. En það er einmitt vandamáli við þetta. Það veit enginn hvaða starfsemi er hana. Það lítið eftirlit með henni. Þegar við spyrjum nætuflug hjá einkaþotum þá kemur alltaf svarið það sé þessi líffæraflutningar. Og svo tala maður við eftirlitsaðila hjá heilbrigðiseftirlitu Reykjavíkur og víðar og þeir segja að það bara getur ekki verið, ekki þessu magni. En það er engin tölur, það er engin með utanumhald, það er engin með eftirlit. En það var þetta takk Daði fyrir hvað þú ert skarpur og til hamingju með þessi samtök. Þau eftir að stækka, ég sannfærður það. Þú ert að fara að gangi í þau? Já, verið velkomnir. Já, ég bara fer inn á Facebook eftir og skráði mig í þetta. Þannig að ég vil stuðla vitrænni umræðu, það er eina vitið. En þess vegna nefndi ég Gardemóin og Kastrup sem alveg til fyrirmyndar. Þeir eru með hljóðmæla við völlin og þeir eru með, síðast í gáða þessu, þá gat maður náði þessi gögn og skoða hvernig þetta lítur út. Og eins og þú segir, auðvitað eiga loftmengunar mælar að vera þarna líka og menni að gera almennilegar umhverfis skýrslur. Já. Þetta er bara, þetta er eitthvað að vera með eitthvað rassvasa bókhaldi í þessu er náttúrulega bara ólíðandi. Og það er líka það sem ég langar að nefna í þessu sambandi, að því að ég hef unnið mikið í hljóðmálum. Og Norðmennirnir náttúrulega eiga mikla peninga, olíuauðinn sinn, og þeir hafa farið markvisst í að styrkja innviða sína. Og það er mjög víða, hvort það eru flugvellir eða umferðarmiklir vegir, þar sem hávaðir yfir mörkum. Og Norðmennirnir líta svo á, þar sem að hávaði við íbúðarhús er yfir leyfilegum mörkum, sem þetta er rauninni samfélagskostnaður. Það er samfélagið sem á að bera þennan kostnað en ekki einstakir íbúar. Og það er nokkurn veginn þannig, og hefur verið staðfest í íslensku deilumáli, að segjum að krafan sé 55 decibel, hljóðstig, að ef hljóði fer upp í 65 decibel, að þá er það 10% skerðing á eign íbúa. Hreinlega. Þannig að við setjum þessar tölur eins og öryggisógn og hljóðmál í peninga. Af því það er stundum sagt að mannskepnan skilur ekkert nema peninga. Nei. Og þetta þýðir að þarna geta menn sagt, það er það er nýbyggð og þéttbyggð á Kársnesi, í Hlíðum, í Kvosinni, í Þingholtunum, sem er nálægt þessum flugvelli, og þetta þýðir það að þarna er að verða til einhver samfélagskostnaður. Og þarna sjáum við bara hversu mikið kostar þessi flugvöllur og við erum að leggja þennan kostnað á þessa íbúa í staðin fyrir að þetta sé samfélag. Og það sem menn gerir í Noregi, að vegagerðin til dæmis við umferðarmikla vegi, og ég hef unnið slík verkefni, fara í það sem heitir fasaðatiltak. Þá er farið bara í húsið, það er skoðað og tekin á myndir og það reiknaðar endurbætur og það er farið í að hljóðunakra húsið betur á kostnað vegagerðinar. Skiljiði, bara til að setja þetta í samhengi. Og þetta er eitthvað sem að við verðum virkilega að fara að skoða hér á landi. Já, þessa umræðu hefur vantað. Já, algjörlega. Má ég bæta inn í eins og þú vorst að tala Gardemóin og Kastrup og ég nota það flugvöll oft og nú er ég að fara til Oslo í næstu viku. Og ég er alveg bara búin að gera ráð fyrir að ég er að farast með lest hálftíma inn í bæinn. Já. Hérna frá Gardemóin. Gardemóin er alveg fyrirmynda flugvöll og bæði hvernig hann er settur upp og hvernig hann er tengdur við borgina. Já. En ég er ekkert að ætlast þess að ég ég er nú ekki að fara á einkaþotunum minni. Nei, það sé bara að tekja minni að labba í þinghúsið. Já, maður getur bara að labba bentinni þinghús og ekkert vesen, Og sama með kaupmann, maður verið mikið í miðborginni þar. Já. Það er ekkert að fljúga flugvélum þar yfir. Og þetta er svo gott að tala við ykkur báða. Þetta er svo okkur hættir svo til Íslendinga að mála hlutina hvít svarta. Þeir eru það ekki. Nei. Við þurfum bara að taka á þess að skynsemi. Ég þarf aðeins að gera grein fyrir minni eigin skoðun. Fyrir atkvæðinu. Já. Það eru einhverjir vinir mínir fyrir norðana því að ég er nú norrlendingur, bjó 25 ára á Akureyri og ólst upp í Mývatnssveit. Þekki mjög vel hvernig það er að fylgjast með umræðinum Reykjavíkurflugvöll utan að landi og var áður harður í liði með þeim sem að vildu Reykjavíkurflugvöll sem lengst. En ég þarf aðeins að gera grein fyrir því hvernig mín eigin viðhorf hafa breyst.
Ég hef unnið hjá opinberum stofnunum og haft skrifstofu út á landi og verið mjög háður því að fljúga mjög ótt og títt á milli Reykjavíkur og Akureyrar og vera á látlausum fundum hér á höfuðborgarsvæðinu. Oft vorum maður suður bara fyrir 1 fund og svo strax aftur norður og það var ótrúlega þægilegt að staðsetning vallarins skildi vera þar sem hún er. Og hellingur af hlutum sem maður gat gert sem maður gerði af því að þetta var allt svo þægilegt. Ef ég fer 30 ára aftur í tíman þá var líka bara mjög ódýrt að fljúga á milli Akureyrar og Reykjavíkur. Einu sinni voru 2 flugfélög sem að flugu á milli og mér minnir að upp á aldamótum eða í kringum aldamót þá hafi kannski kostað 3.000 krónur á þávirði ein leið og við bara flugum mjög mikið hérna á milli. Það eru eiginlega allir hættir að fljúga núna úr hópi almennings. Það eru reyndar einhverjir flugbrúar miðar en þetta eru eiginlega bara opinberir starfsmenn eins og ég þegar ríkið greiddi fyrir mig farmiðan. Þetta eru eða aðilar á vegum fyrirtækja. Það er eiginlega enginn sem greiðir lengur fyrir sinn miða í farþegaflugi á leiðin frá Akureyri til Reykjavíkur. Það er stór breyting. Það er annað, það er fjarfundatækni. Við þurfum ekki lengur allar þessar heimsóknir til þess að fara á þennan eina fund eins og ég gerði og flög síðan aftur með vélina fulla af the usual suspects þegar við vorum alltaf sömu andlitin sem við vorum í þessum ferðum, fram og tilbaka og hvað var þar öryggið? Þá ég áttaði mig alltaf á því þegar ég valdi sjálfur að búa á Akureyri í 25 ár að ef það hefði komið upp mjög alvarleg staða innan fjölskyldunar, mjög alvarleg veikindi þá var það handicap að við bjöggum þetta langt frá fremstu sjúkrahúsum landsins. Þótt allt gott sé sjúkrahúsið á Akureyri að segja, þeir hafa ekki resursa til þess að meðhöndla okkur með þeim hætti sem er hægt að gera á mestu hátækni sjúkrahúsum Reykjavíkur og maður var meðvitaður, maður valdi meðvitað alveg eins og að konur á Norðausturlandi í Norður-Þingeyjarsýslu ákveða ófrískar að búa þar þótt viti að það sé ekki alveg víst að komist yfir heiðina þegar kemur að meðgöngu. Fólkið út á landi er meir og minna mjög meðvitað kosti og galla þess að búa á einhverjum stöðum. Öryggið er ekki eitt af því sem alltaf er í toppi en það er margir aðrir kostir þar sem að landsbyggðirnar trompa höfuðborgarsvæðið. Og þetta finnst mér að komist aldrei til skila. Við erum alltaf með hann þingmann Akureyringa Njál Torfa sem alltaf fer með, heitir ekki Njál Torfi? Njáll Trausti sem alltaf fer með sömu ræðuna sjúkraflugið og þetta en það er enginn sem svarar honum vegna þess að ef einhver gerir það þá er hann sakaður að vera bara að drepa fólk út á landi vera gegn landsbyggðin og allt það en mér finnst bara að andrúmsloftið bæði út á landi og hér innan höfuðborgarsvæðisins sé annað hvað varðar hann að flugvöllheldur en það var þú nefndir áðan að jafnvel flugmenn sem hafa lífsviðurværi sitt af því að Reykjavíkur flugvöllur sé þar sem hann þeir eru komnir á aðra skoðun og það þarf bara að ná þessari umræðu einhvern veginn upp úr skotgröfunum. Ef ég má aðeins koma inn að gott nefnir Akureyri. Það er miklu minni flugumferð heldur en Reykjavík. Flugvöllurinn þar með tilliti til hljóðvestar er miklu betur staðsettur heldur en Reykjavík. Já. Það er miklu lengra í íbúðabyggðina, skiljiði. Þannig að þess vegna var ég að nefna þennan samfélagskostnað. Það væri rosalega gott ef við getum opnað skynsamlega umræðum það að þessi Reykjavíkurflugvöllur er að valda því að fólk er að líða hér í Reykjavík. Já. Það er bara þannig. Já, ekki bara Reykjavík, heldur líka út á landi og þegar við erum að tala um Njál Trausta þá bara í útvarpsviðtali morgun þá gerir hann bara það sem hann gerir best það er bara afvegalega umræðun og þú veist ekki svara þeim spurningum sem þarf að svara því að þú veist eins og þú segir á meðan mann hafa verið að standa í þessari baráttu þú veist að halda vellinum eins og hann það var orðið lítill þróun á vellinum og þú veist bara aðkoma farþega öryggi það er maður sem lappar inn á djamminu inn á vellin fyrir bara 2-3 árum alls konar svona þetta sem hafa bara verið algjörlega vanræktir þannig að við sitjum uppi með 20. aldar flugvöll á 21. og langt komin á 21. öldina og hann og við þurfum að passa okkur líka á þessu að hann er að beita okkur út í það að fara í landsbyggðin gegn höfuðborgin og við þurfum frekar að hugsa meira kannski eins og normenn að reyna að styrkja innviði sem víðast eins og við getum
og einmitt að þú veist, það mikilvægasta sem að Njáll segir sjúkraflugið. Enginn í okkar samtökum setur sig upp á móti því að tryggja sjúklingum sem þurfa nauðsynlega að komast á Landspítalann, en það hefur ekkert með kennsluflug, einkaþotur auðmanna eða þyrlur með túrista sem fara að lenda svo að skála upp á Esju eða Bóluselli og hrella göngufólk þar og annað slíkt. Ég bara mjög erfitt með að sjá af hverju, þú veist, það á að vera eitthvað heilu kýr. Ef ég með í mann, það er svo magna með okkur Íslendinga og Nóbelskáldið sagði við erum snillingar í að rífast tillingaskít. Rögnunefndin svo kallaða. Hún mátti ekki fjalla Keflavíkurflugvöll sem valkost. Hvers konar vinna er það eiginlega það sem þú mátt ekki skoða vanlegan valkost? Já, það var þannig. Já, það var þannig. Og þetta mjög, við þurfum að fara að komast upp úr hjólförunum og ræða bara viti saman. Já. Og eins og samanber það sem ég sagði áðan, ég held að það sé miklu, það áður en ég flutti sjálfur frá Akureyri til Reykjavíkur, þá var ég komið með allt annað viðhorf gagnvart Reykjavíkurflugvelli. Ég átti mig á því, til dæmis hvað er mikil skortur á byggingalandi hér og hvaða væri gott í umhverfislegu tilliti að bara þessi völlur myndi hverfa. Ég veit að þú ert ekki að tala um það, þú ert að tala um að sjúkraflugið fá að halda velli og svona, en ég myndi bara, ef við setjum okkur í spor stjórnmála fólks, þá segir það sér náttúrulega sjálft að það er milljónfalt hagræði af því að losna við Reykjavíkurflugvöll úr Vatnsmýrinni með af öll tækifærin sem komið þarna í staðinn, með af ávinningin að því að hafa hann áfram. En þið eru ekki einu svona beðið það? Nei, það er nefnilega, ég er náttúrulega verkfræðingur og ofta glíma við mjög flókið vandamál. Það er mikilvægt þegar maður er í þröngri stöðu, að þetta er þröng staða. Það er mjög skiptar skoðanir og við þurfum einhvern veginn að, eins og ég sagði að hann komast upp úr hjólförunum, það er að gera að hafa lausnarúmi sem allra stærst. Ég vil bara taka það fram að ég er alls ekki talsmaður þess að við bara lokum Reykjavíkurflugvöll á morgun. En í þröngri stöðu er að gera að taka litlu skrefin fyrst. Og litlu skrefin eru þau, burt með allt túristaflugið á þyrlum, burt með allt kennsluflug og einkaflug og hætt að ljúga því að þessar einkaþotur séu líffæraflutningar, bara tala heiðarlegu málið. Það er engin, það er komið nýbyggði Hlíðarenda við hliðin á stæðinu fyrir einkaþoturnar. Það hlýtur að vera mjög íþyngjandi. Ég meina, þetta er bara glórulaust. Þetta er algjörlega glórulaust. Þetta er eðlilegt því að borgin er náttúrulega bara byggjast og þróast og þú veist, bara tíminn, þú veist, heldur áfram og meðan setur þessi flugvöllur eins og hann er og það lítið þannig sem búið eins og sagðan að þróan og þess vegna bara algjörlega að byrja á þessu að koma þessu óþarfa og þessu hættulega flugiburt, þannig að þessar smárellur og þessar þyrlur, þetta er hættulega heldur en þessi farþegaflug sem eru, þú veist, viðhaldin af flugvirkjum og annað slíkt. Þannig að byrja á því og fara ekki leyfa þess að fara í þessa skotgrafir. Rétt. Og þú veist, ef það er lausn eins og í Keflavík, af hverju óskopunum má það ekki tala um það? Bara hverslega stjórnsýsla er það? Já, það er mjög stutt til Keflavíkur. En ég vil segja ykkur líka að því að það er svo lærdomsríkt að fá reynslusögur úr eigin lífi. Besti vinur minn frá Berlínarárunum, Jóhann Akranir, austurríkismaður, og býr þarna í norðurhluta Berlínar og hann bjó Tigelflugvöllur þegar við heyrtum hann, það er bara lokunum núna en það var flugferill bara beint yfir húsið hans og flugurinn byrjaði að fljúga 5:30 á mótnana og það var yndislegt að koma til hans en ég gat bara ekki heimsótt hann af því ég gat bara ekki sofað hann þú veist, maður vaknar 5:30 á mótnana og getur ekki sofnað aftur og bara stanslaus glimjandi hávaði Líka af því að þessi hávaða ferill eða hvað maður á að segja, þessi hávaða mengun, hún hefur nefnilega breyst svo mikið á síðustu árum. Það var miklu auðveldara fyrir Reykvíkingi Þingholtunum eða hvað við erum að tala að umbera hávaðan frá Reykjavíkurflugvelli á meðan umferðin var miklu minni og það voru ekki þessar þyrlur. Kringum 2000 þá bjó ég í Þingholtunum og þetta er bara allt annað í dag með öllum svo litlu vélum og þyrlum og það sem kannski út af tölum upplifun að þessu, það er okkar meðlimir og bara ég sjálfur, við finnum bara fyrir að til dæmis að leið að kemur gott veður þá gerist það sem að heilbrigðiseftirlit Reykjavík kallar samkeppni um góða veðrið.
það þegar við vorum að ræða við að við erum nú stundum að fá leyfi til að halda út í barnaafmæli eða grilla eða hitta vini okkar út í garði og svo leiðis og þá sögðu bara já það sanngjarnan góðaveður og menn vilja fljúga og þetta svona setið okkur lengi svona að þetta er svona eins og vera með kappaksstursbraut bara við hliðina á sér. En það eru fleiri hlutir, það er verið að jarðsetja ættingja, verið að syngja við þeim og það flýgur þyrla yfir og það heyrist ekki söngurinn í 5 metra fjarlægð. Það eru brúðköpnir í bæ sem hafa verið trufluð. Skúli, prestur, er einmitt tjáð sér mikið þessi mál og beðið grið og flugvöllurinn opnar upp úr 7 og þá er fólk ennþá sofandi og hann á að loka 11:30 og þá er fólk hver að sofa, sérstaklega fólk með lítið börn. Það er líka bara fólk í alls konar heilsufars aðstæðanna sem býr í og við völlin. Eitt sinn þegar ég var með það var kannski 6-7 mánaða drengurinn minn að þá var gosið og gosið stóðu sem mest yfir og þá á svona 1,5 klukkutíma þá taldi ég 22 þyrlur sem að flugu. Það var nú bara ekki lifandi þannig. Það er svona 3 vikur síðan að sama kennsluvélin eða einhver á einkarellu flög 18 hringi að minnstakosti yfir Kársnesið. Já. Bara ekki þvera heldur langsum fór svo út á Álftanes aftur yfir Kársnesið þetta gera hann 18 sinnum þegar fólk er að sitja úti í Gorunsunum og í góða veðrinu. Þannig að þetta er algjörlega hömlulaust, þetta er skefjalaust. Þetta er bara vilda vestrið og út af því að eins og Njáll Trausti var í morgunútvarpinu morgun og sagði þá ósattum flugferla, það væri búið að breyta aðflugsferlum eftir gosin og færa þá þannig að nú væri þyrlurinn að koma meira yfir vatni. Þetta var ekki rétt, því að breytt tilbaka. Þannig að nú bara fljúgar eins og að vilja, stundum fara 2 saman yfir Vesturbæinn eða yfir Kársnesið, mjög nálægt hvor annarri. Og það sem er líka mjög merkilegt í þessu að á meðan ferlunum var breytt, bara samkvæmt Ísafja, þetta höfum við bara beint frá Ísafja, að þegar þeir breyttu ferlunum þannig að það er átt að koma yfir vatnið, þá gat samt þyrluflugmaðurinn beðið að fljúga þvert yfir Kársnesið, beint yfir borgina og þá fekk hann leyfi til þess og þau töldu sig ekki að hafa heimild þess að banna hann að það er ósku eftir. Sko ég, gott nefnilega með flugferðlana fyrir þyrlurnar. Ég er einn á hljóðhönnum nýja meðferðarkjarnans og þegar við heyrta það voru áhöld upp að setja þyrluplall ofan á spítalann. Já. Og ég hafði miklar áhyggjur af þessu hljóðhönnuður og sérstaklega þegar ég var búin að sjá Efla hafði reiknað hávaðakort frá þyrlunum og ég var svo órólegur að þeir voru með flugferðil eftir langs eftir Sóleyjargötunni. Og ég sagði við þá og við funduðum með Landhelgisgæslunni og sagði, getum við ekki verið svolítið mildari gagnvart byggðinni. Með það fyrirbæri þá sögðu þeir bara þyrluflugmennir við verðum að lenda á móti vindi. Þannig að það er bara vindurinn sem ræður og þá bara eru menn út allt. Það er annað sem ég langar að nefna sem að til dæmis með Grænlandsflugið sem að ég hef samúð með. Pabbi gamli var nú formaður Norrænafélagsins á Íslandi og mikið talsmaður norræna samvinnu og ég er mjög hlynntur samgöngum til Grænlands og að við styðjum við nágranna okkar. Það er svolítið erfitt flug að því leyti að veðurglugginn í Grænlandi er oft svo stuttur. Þannig að þá náðir ekki þessi mörkum að vera fyrir 7 á morgnana eða fyrir 10 á kvöldinu hvernig það er. Þeir eru oft að lenda á nóttunni. Þetta er álag á íbúana. Eini sem græðir er Ísafja sem sendir sektargreiðslu á flugfélagið. Skiljið, þetta ætti þá að renna í vasa íbúana ef það væri eitthvað sanngirni í þessu. En ef ég skilði rétt, Ólafur, þá sem sagt þau okkar sem að hafa haldið að við gætum kannski bara loka Reykjavíkurflugvelli, byggt hús þar og þyrlur sjáum sjúkraflugið frá Akureyri og frá öðrum stöðum út á landi að það er bara ómikill hávaði til þess að það sé góð hugmynd við nýja Landspítalann. Sko, það var náttúrulega, svo ég segi það nú bara alveg eins og er. Ég hafði miklar áhyggjur af öllum þessum staðarvalsnefndum fyrir nýjan Landspítala. Ekki einn af það. Og mér fannst þau aldrei komast til botns í málinu. Nei. Í rauninni þau bara, hver nefndin á fætur annarri komst að sömu niðurstu áður, að lítið skoðu máli. Úr því að það er búið að ákveða að Landspítalinn er þarna, með þessa rosalega umferðartappa sem eru á Hringbrautinni og Miklubrautinni,
þá sé ég ekki annað en í krítísku tilfellum verðum við að treysta á þyrlurnar. En það spurningin gagnvart Þingholtunum og léttbyggðu timburhúsunum þar, hvort það sé ekki miklu mildara að það sé einhver lendingapallur, þyrlupallur á landi Reykjavíkurflugvallar, fjær byggðinni heldur en ofan á þessum spítala. Já, þá kemur kannski að því að sko, ég myndi ekkert pirra mig þó ég vaknaði 1 nótti eða einhver bara lífsnauðsynlega þarf að komast á spítala. En það bara allt annað þessu öllu blanda saman en hann hrærigraut sem í gangi allan dag. Ég alveg sammála því. Þannig að við gætum hugsað okkur að einhver hluti, stór hluti af Reykjavíkurflugvelli myndi víkja. Það held ég til skoðuna núna að í staðan fyrir hann þyrlupall sem átt að vera upp á spítalanum, að það verði nú fundur staður hjá BSI vegna þess að núverandi staður þykir vera of langt fyrir þessi kritískustu tilvik og langt frá Landspítalanum. Þannig að ef að einstaka þyrla með þessa einstöku fáu kritísku aðila myndi lenda þar, ég held að það myndi enginn kippa sér upp við þá. Nei, ég held að vera bara allir... Þarna heyriði hvað kemur út úr samræðu, vitrættin samræðu. Við reynum bara að finna lausnir. Það sem tekið tillit til allra. Ég reyndar bara þetta í fyrsta skipti opinberlega sem ég þori að tjá afstöðu mína Reykjavíkurflugvöll vegna þess að maður hefur bara verið átt á hættu að vera talin kvislingur og fósturjarðar svikari ef bara maður með mína rætur, norrlendingur, ef ég er að tala eins og ég er að tala núna. Ég ætla bara að taka haukið, ég nenni ekki að bíða lengur. Það er góð ástæða fyrir að við leyfum ekki komment á Facebook síðan okkar. Og meðal annars að því að þegar við fyrst komum fram og voru að kynna okkar málstaða þá voru viðbrögðin þannig að ég allavega skaði mig út úr já.is og ég eitt skipti þegar þingmaður fór fram og talaði að það er að verja flugvelli með kjaft og klóm og þá lendir einn af okkar stjórnarmeðlum í því bara að vera ógnað. Þannig að það þarf líka að fara að láta þessu og ég skora bara á bæði flugmálafélagið og alla sem standa þessu að láta þessu, að ræða saman. Þetta er ekki hægt. Dattunum í huga kæra það til lögreglu? Fór allavega í það feril en það var ákveð að gera það ekki. Þetta eru rosalega byllur, alveg ótrúlega frekjur. En mér finnst svo gaman, Björn og Daði, mér svo gaman það hagsmunna íbúasamtök sem að er ekki svart-hvít, þau segja við erum ekkert endilega að fara fram á að loka flugvellinum en við verðum að bæta ástandið. Ég held reyndar að þetta form okkar sé eitthvað sem við eigum að sjá víðar og ég held að við hefum alveg hitt fleira fólk sem er með áhyggjur að hinu þessu í umhverfinu, svona hluti sem bara snerta lífsgæði fólks. Nú erum við búin að byggja borg sem allt önnur heldur en borgin sem að amma mín og afi byggu í og hún er þéttbýli, hún er fjölmenningalegri, hún er mörguleiti bara heimsborg en við viljum líka bara hafa kröfu á hluti eins og bara það sé ekki flugvélar yfir hausamótunum okkur það sé alltaf komast á milli staða án þess endilega að vera alltaf engabíl og bara það sé þjónustu nær umhverfi og borgin sé græn og svo framvegis höfuðborgarsvæði þannig að ég held að það er alveg komið fleiri svona samtök og ég held að við verða alveg vettvangur fyrir það en það því miður og ég bara segja með fullri vinningu fyrir þeim aðalum sem er í pólitík í dag bara margt gott fólk að það verðist vera svona einhver algjör bara svona kyrstaða í að framkvæma og þú er enginn að snerta á umdildum málum og hugsa bara hvernig ætlum við að byggja hennar gott og lífvænlegt samfélag til framtíðar. Sko, mér langar Björn að því þú nefndir núna gengi fram fyrir skjöldu og segi skoðun mína. Ég má til með að minna því á orð Ástur Logadóttur daginn eftir spjallið okkar. Þú spurðir eru þið ekki hrætt að skaða hagsmuni ykkur með að tala svona opinberlega skoðun ykkur á þéttingu byggðarinnar á höfuðborgarsvæðinu? Ásta sagði svo vel ef ég má ekki tjá mig mitt fag þá fer ég bara í eitthvað annað og svona eigum við að hugsa. Hún hafði nægilegt sjálfstraust, góða menntun, doktorsgráðu og rétta viðhorfið. Hún hugsaði með sér, ef það á að þakka mig niður hér í þessu landi og ég get ekki sagt það sem ég veit að þjóðin þarf að vita, þá er ég bara farin bara í eitthvað annað. Bara flytja úr landi. Þetta er hugrekki sem við þurfum. Þetta er hugrekki sem við þurfum. Og það er líka, nú dætti út í það sem ég ætla að segja, en sko, ég var
ég segi bara nákvæmlega eins og Ásta. Ég var hljóðhönnuður af einhverjum stækkuna áfangunum hérna í Flugstoð Leifs Eiríkssonar. Það getur verið að þáttaka minn í þessum þætti þýðir það að Ísafía leit aldrei til mín aftur. En það verður þá bara að vera þannig. Já, og Akureyringarnir næstir ekki norður þeir sendur með pókerfeis og enginn heilsa mér. Ég verið útröpar á þetta gött á Akureyri. En ég vona þess vegna nefni ég Akureyri því það eitt fallegasti bær á Íslandi og mér rosalega hlýtt til hans. Að ég vona að íbúar á Akureyri sem heyra þetta spjall heyri það sem ég að segja. Flugumferðin þar miklu minni heldur en Reykjavíkurflugvelli og íbúabyggðin stendur miklu fjær flugvelli. Það var nú einmitt mál bara daginn þegar Jim Ratcliffe, eigandi Manchester United, hann var eitthvað að byggja þarna á Austurlandi og í einhverja nokkra daga var hann með þyrlur á sveimi frá flugvellinum og á byggingarstað og þá ruku Austfirðingar upp til handafóta en þú veist, enn og aftur við erum ein þjóð og við eigum að hafa þetta norska viðhorf að þú veist, reyna að búa sem flestum þú veist, bara gott samfélag sem búa. Við erum ein þjóð, við erum lýðræðis þjóð og það er þannig að fjöldin á að ráða. Það hefur ekkert verið þannig í þessu máli. Og það sem að því að tvíburabróðir minn er barnageðlæknir og mikill trúmaður. Sko, þegar maður er að ákveða eða taka stórar ákvarðanir samfélagsmál, þá er kærleikurinn besta kennilitið. Í hvaða lausn er mestur kærleikur? Ef það er fólk sem að býr í íbúðum nálægt flugvelli þjáist, þá verðum við að taka það alvarlega og ekki útrópa það fyrir að stofna íbúasamtök. Það er eitthvað sem hvetur þau áfram. Þau langar í meiri lífsgæði. En mér langar að taka líka fram því að þó ég hef minnst á þessa sóða á netinu og alþingismanninn að við höfum alveg átt mjög góð samskipti við til dæmis bara, þú veist, forsvarsmenn flugmálafélagsins. Og þú veist, það er ekkert að því að bara taka samtöl og ræða málin og hlusta hvert annað. Nei. Og við verðum líka að hafa trú á því að þú veist, við getum sest niður saman, hlusta hvert annað og fundi lausnir eins og segir. Því að þú veist, annars hvað ætlum við þá að gera? En meðal stjórnmálamanna hefur verið landlæg fælni síðustu áratugi, fullyrði ég sem fréttaskýrandi og blaðamaður til áratuga, að taka stórar umdeildar ákvarðanir sem munu kosta illvilja hjá sumum en þú uppskerð aðdáun hjá öðrum. Það hefur orðið svo tilhneiging að við einmitt frestum og stjórnmálamenn liggja svona flatir, passa sig á því að segja sem minnst, láta ekki ná í sig. Stofnanamenningin á Íslandi er hluti af þessu vandamáli. Ríkisstofnanir eru ekki að standa sig sem skildi þar sem að mjög mörg ríkisstörf eru þannig að þú þarft sannarlega að leggja þig undir og óhreinka þig á fingrunum og taka erfiðar stórar ákvarðanir. Mín reynsla úr hinum íslenska ríkisstofnana heimi er að þar sé mjög mikil fælni í þá átt að taka stórar erfiðar ákvarðanir og menn eru bara ekkert í því. Mér fannst það alltaf gott sem að ég las á internetinu þar sem að þið í ykkar samtökum rekið samskiptasögu ykkar við stjórnmálamenn, hvernig þið endalaust reynið að ná sambandi við einhverja út af ykkar málstað. Gengur ekki neitt. Það er póstur eftir póstur eftir póstur eftir póst og svo kemur kannski eitt viðbragð eftir 5. hvert póst. Já, fyrirgeðu ég svolítið seinni, við skulum sjá hvort við getum ekki hist og eitthvað og verður það aldrei neitt og það er mjög góð ástæða fyrir því að þetta fólk vill ekki hitta ykkur. Ef fólki vill hitta ykkur og ef fulltrú frá Ísafía hefði verið hér í umræðinu þá hefði það þurft að segja eitthvað og orðum fylgja ábyrgð og bara þetta er ábyrgðarleysi samtímans en fyrirgefið þið ég er ekki búin að þið getið komist að síðar en ég verð af því mér finnst það svo fyndið ég verð að vitna til tölvupóstins sem þið senduð í gærkvöld til aðstoðarmanns samgöngu ráðherra. Hefur ráðherra einhvern tíma til að hitta íbúa vegna þessa máls núna eða viltu fá fleiri tölvupósta þangað til að það gerist eitthvað enn alvarlegra heldur en gerðist í kvöld?
Nei, ég meina, sko, ég svona frá... Þetta, sko, þarna eru orðin pínu pirruð og reið. En hláturinn lindir lífið. En það kímnið þarna líka. Já, kímni, já. Nei, þetta sko, við höfum alltaf reynt, við höfum ekki viljað fara í skotgrafapólitík, við höfum ekki viljað fara, þú veist, útrópa fólk og annað slíkt. En þetta náttúrulega fáralegt að þegar bæði hann Eyjólfur og Einar Þorsteinsson hlaup upp til hand og fóta og einhver viðbörð sem skipulagður af flugmálafélaginu. Eyjólfur samgöngur eða það. Já. En þú veist, bara svarar ekki okkur, ekki neitt. Og þá bara sér maður alveg, þú veist, hvar hagsmunir hans liggja. Og gott og vel. Hann hefur reynda talað persónulega mjög jákvætt Reykjavíkurflugvöll. Já, bara gott og vel. En hann ráðherra okkar allra. Já. Og hann fer hana fyrir mjög mikilvægur ráðuneyti. Og hann vill verja Reykjavíkurflugvöll fyrir mig rauðandi. Ég held að hann hefur sagt það. En hann getur verið með okkur í liði því við séum bara burt með einkaflugið og kennsluflugið og höldum áætlunarfluginu önnum sinn. Við erum ekki að tala um að leggja niður flugvöllin til að byrja með. En ég ætla að hins vegar að, þú veist, þannig við sem ekki bara hengja hann innan upp í tré, þá við höfum líka reynda að ná samtali við þess að umhverfisráðuneytið og heilbrigðisráðuneytið, ráðherra í öllum tilvikum. Og það gengur ekki neitt. Það er bara ennþá minnum sem þar. Þannig að það var ekki hægt að birta neina tölupósta þaðan. Þannig að það er eins og bara nýja ríkisstjórnin vilji bara helst ekki stíga á neina sprengju hvað þetta varðar. Eða, þú veist, hins vegar hefur þessi nýja ríkisstjórn verið með fljóta hlaupa hinum einn. Þannig að þú veist, við bíðum bara núna vonandi eftir að þetta verði til að verði meira samtal. Það sem ég langar að nefna svolítið með, og ég þori nú ekki að nefna stjórnmálafræðingin sem er á þessu ummæli, af því hún er að vinna núna í stjórnsýslunni, því hann geti skaðað hagsmuni hennar. En hún sagði einhvern tímann í samanburði þýskra og íslenskra stjórnmálamanna. Íslenskir stjórnmálamenn eru áhugamenn. Þeir blanda alltaf saman eigin persónu og opinberu persónunni. Þýsku stjórnmálamennir eru atvinnumenn. Ef að ég er ósammálaðir sem stjórnmálamanni, þá er það formlegur ágreiningur. En við förum alltaf í það að það er persónlegt skítkast ef ég er á móti þér, eða með öndverða skoðun. Og þessu verðum við að breyta, í alvöru. Mér langar til að biðja ykkur að prófa svolítið skemmtilegan leika, það er að fara og reyna að finna út við hvernig þú átt að kvarta yfir einhverju sem tengist Reykjavíkurflugvelli. Það er og maður verður oft hugsað til Kafka þegar maður fer út í það. Og einmitt áður en ég mér var ítt saman með fólki í Hljóðmörk, þá var ég bara búin að gefast upp. Þetta var bara súrrealísku upplifun að fyrsta lega átt að segja, ok, hvar á ég að kvarta? Hvernig að fara því? Er yfir eitthvað gert með þetta? Já. Og svo ef að hún eitthvað þar í gegn, þá vísa hver ann. Þannig að þú ert bara komin einhverja hringa í þessu kerfinu og ekkert gerist. Sko aðeins að því að ég er svo bjartsýnn eðlisfari. Ég var í heita pottinum í Borgarnesi helgina. Og það hófstu bara 4 ára umræður. Þarna var fasteignasali sem að tjáði sig eftir þáttökum mín í Kveik þarna hávaðan. Já. Og hann sagði bara, já það enda vantarlega með því að það verið að fara með jarðýtur á þessu hús því að það vill lengi búa í þeim. Já. En sko þessi umræða núna, hún á vonandi, og ég er svo þakkláttur fyrir samstöðuna, Björn. Þetta er svo mikilvæga vettvangur og þú ert svo góðu þáttastjórnandi og þig að við erum að hreyfa mál og við erum að hugsa í lausnum en ekki vandamálum og það er mikilvægt. Já, takk fyrir hlýlega orð, sömulegis þá ert þú bara frábær viðmælandi, hugur ekkur eins og við viljum hafa þá. Takk. En ef við enda allir í sleik eða ef við bara að segja þetta gott. Þú fyrstur. Að minnstakosti þá liggur fyrir að atvik eins og það sem átti sér stað í gærkvöld, það minnir okkur á vafasama legu Reykjavíkurflugvallar og spyr nýrra spurninga einmitt þetta óþarfa flug eins og þið kallið það og ef rétt er að aðra reglur gild farþegaflug eða æfingaflug eða eitthvað svoleiðis, einkaflug, þá er það náttúrulega eitthvað sem að maður eiginlega botnar bara ekkert í. Já, ég glemdi einu fyrirgjöðu, þannig í heita pottinum var nefnilega maður sem að býr í Naustafur og hann sagði, getur ekki fara að tala um þetta líka með Reykjavíkurflugvöll eins og þéttingu byggðarinnar og hér er ég komin. Já, mjög gott. Íbúalýðræði, já. En sko, mér sýnist ég sjá vendingar
á fítinu á mínum samfélagsmiðlum. Mér finnst ég að sjá eftir atvikið í gærkvöld hvað maður að segja, aukið ákall hjá fólki sem hefur ekki þorað að opna munnin áratugum saman vegna þess hve mikinn umdeilanleika það skapar, vegna þess að þá útsetur þau fyrir alls konar viðbjóðslegum kommentum eins og þú ert að segja okkur og náttúrulega graf alvarlegt mál að einhver stjórnarmaður í þínu félagi hafi þurft að leita til lögreglu vegna hótana og ofsókna sem að koma frá einhverjum bullum. Pæliði bara í þessu sko að þarna það geta að fara verr. Já, heldur betur. Þú veist, þetta eru bara litlar vélar og þú veist, greinilega ekki alveg Viðhald ekki allt í lagi með viðhaldið og þetta er að fljúga nefnir bara fjölmennustu byggðinni. Það hefði getið verið verr og sem betur fyrir gerast það ekki. Það hafa hins vegar orðið flugslys í kringur Reykjavíkurflugvöll og bara, þú veist, vonandi náum við bara að koma sem flestu þannig burt áður en að það verður eitthvað verra. Ætlaði ekki verið í kringum 89 sem að var flugslys þarna við Suðurgötu? Þeir létustu Suðurgötu. Já, nákvæmlega. Svo náttúrulega líka vélin sem var að koma þjóðhátíð sem voru í Skerjafirði. Og þú veist, það er alveg önnur dæmi, þú veist, eins og ég sagði, þú veist, það lappar einhver maður á djammun inn á völlinn. Þú veist, það eru flugumferðarstjórar sem eru að horfa á enska boltan og það eru tvær flugvélar sem flugunarstöðu ákvarðaðar yfir Sky Lagoon eða rétt hjá Sky Lagoon. Þú veist, það eru ökutæki á vegum flugvélarna sem að keyra út á flugbraut þar sem vélar er í lofttæki, þannig að þetta er svona, það er víða pottur brotinn. Þið tveir eru að hittast í fyrsta skipti núna? Ég hef aldrei sýtt að þar. Blessaðu þetta. Gaman að þetta. Bara svona að nefna það svo að hlustendur og áhorfendur gruna ekki að þessu einhver leyti samantekir á. Já, og ég tek það fram að ég er ekki enn komin í íbúasamtökin. Ég kem hérna sem hljóðverkfræðingur og mér er annt almannahag. Já, þú kemst ekki út á annars. Erum við búið að vera mjög hressandi, uppbyggilegt og vonandi skilar einhverjum árangri að ræða við ykkur, herramenn, kæra þakkir fyrir að koma hér að rauðaborðinu á samstöðinni. Daði Rafnsson hjá Hljóðmörk og Ólafur Hjálmarsson, hljóðverkfræðingur. Takk fyrir komuna. Takk fyrir. Kæru hlustendur og áhorfendur, við erum rétt að byrja, ekki fara langt. Rauðaborðið heldur hér áfram eftir andartak. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gunnar Smári tók á móti Þorsteini Sigurlaugssyni hagfræðingi og þeir töluðu samfélagsbreytingar sem að gervigreindin hefur í för með sér og einnig á þeim breytingum sem að hún mun hafa á völd innan samfélagsins. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, við erum hérna við Rauðaborðið alltaf að reyna að átta okkur á breyttum heimi og það eru ýmsar breytingar sem við fjöllum allan Trump sem er mikil breyting og það eru breytingar í öryggismálum og heimsmálum og öðru slíku í heiminum. En kannski er mesta breytingin sem við erum að ganga í gegnum tengist gervigreind. Að hún eigi eftir að umturna heiminum eins og við þekkjum hann. Hingað er komin Þorsteinn Sigurlaugsson, hagfræðingur, sem hefur einhvern veginn sérhæfti í gervigreind. Ég hef aldrei verið að gera það, já. Bæði mikið verið að prófa mig áfram með hana og eins að kenna nótkunninnar. Búin að vera kennir í endurmenntun háskólans. Námskeið í hvernig við nýtum gervigreind til ákvarðantöku og til þess að greina stofnanir og fyrirtæki. Hvernig þetta er inngangurinn minn að segja að gervigreind getur umturnað heiminum eins og við þekkjum hann? Er þetta of dramatískt? Nei, ég held að það sé ekki of dramatískt og ég held að hún sé að þegar byrjuð á því að mörguleiti þó að við séum auðvitað ekki komið þangað að gervigreindin taki bara við öllum okkar hlutverkum eins og sumir hafa spáð að þá er hún farin að umturna heiminum að mjög miklu leiti og og sérstaklega maður horfir bara inn á vinnustaði til dæmis hvernig gervigreind er að koma þar inn að þá eru að sjá alls konar áskoranir sem eru að koma upp sem að við þurfum að takast á við og sem að kannski breyta þetta aldrei mikið hvernig hreinlega á að reka og stjórna stofnunum og fyrirtækjum. Það er svona
flækja sem að við þurfum að takast á við og sem að kannski áskorun vegna þess hún kallar á gjarnan allt aðra nálgun heldur við erum vön í stjórnun. Getur þú tekið svona dæmi að þessu þannig að ég átti með þessu? Já, sko það sem við erum að sjá gerast allt í atvinnulífinu að það það að starfsmenn eru farnir að nota gervigreind til þess að hjálpa sér við vinnuna og ná oft bara mjög miklum árangri í því. Í langflestum tilfellum hins vegar ennþá þá þetta þannig að þetta ekki, sko notkun gervigreindar ekki eitthvað sem að kannski fyrirtæki eða stofnunin hefur ákveðið að hafa forgöngu að innleiða. Heldur kemur þetta frá starfsfólkinu sjálfu. Og ég sé það bara eins og, til dæmis bara í þessu námskeiðum sem ég verið að kenna þarna niður í endurmenntun, sko fólk að koma ekki endilega á vegum sinna stofnun eða fyrirtækis eða slíkt, heldur einfallega bara á eigin vegum vegna þess að það finnur það þarf að ná tökum á þessu. Og síðan... En þetta líka bara gott hjálpartæki? Mjög gott hjálpartæki, sko. Þetta eiginlega, einhver leiti þetta eins og super Google. Já. Ég spurt gervigreindina, segjum að þú sett ég vinni á lögfræðistofunni hjá þér og þú sendir mig að ég finna dómafordæmi eitthvað tiltekið mál og þá get ég spurt gervigreindina og maður myndi ætla að hún náðu bara að hakka í sig alla hæstaréttardóma bara í hvelli. Já, hún getur gert það og það eru náttúrulega komnar lausnir sem eru sérhæfðar til dæmis fyrir lögfræðinga. Þannig í staðinn fyrir að ég fari niður í skjalageymslu og sé þar í 3 mánuði. Já. Þá get ég komið með svarið til þín eftir 30 mínútur. Já, jáfnvel minna en það, sko. Já, ég er kannski aðeins að ganga frá því, þannig að það komist ekki ljós að ég náði upp þetta í gervigreindinni, þannig að þú rekið mikið bara og spurði gervigreindina beint. Já, akkurat, sko. Og það er einmitt það sem er að gera, sko, í svona störfum eins og til þess lögfræði, að þá þetta verða, sko, að spara gríðarlega mikinn tíma. En það ekki bara á þessu sviði, þetta bara á öllum sviðum, sko. Sem að þetta að gerast og eins og þetta gerist þannig að starfsmaður fer að nota sér gervigreind til þess að prófa sig áfram í einhverjum sínum verkefnum og gjarna það bara með sína eigin áskrift að einhverju gervigreindarlíkani sem að hún að hann að greiða bara fyrir sjálfur og þannig eru þau sem eru að ná tökum á þessu og beita þessu geta verið að ná gríðarlega mikilli afkastaaukningu meðan aftur aðrir sem ekki að nýta þetta setja eftir og þetta ekki bara afkastaaukning, þetta líka í rauninni breyting á því hvernig fólk horfir á þig. Ég var á fundi til dæmis núna bara í síðustu viku hjá FP&A Trends Group sem svona think tank fyrir greinendur og fjármálastjóra og þannig, bara alþjóðleg samtök og ég þar sett í svona teymi sem að funda og fylgjast með þróun gervigreindar mikið og þarna var fjármálastjóri í stóru alþjóðlegu fyrirtæki, starfar í Bangladesh og hann var að fara í gegnum þetta og hann tók dæmi sem að mér var svolítið skemmtilegt. Hann sagði sko núna með gervigreindinni að þá getur einhver sko bókari á skrifstofunni hjá mér í Bangladesh sem kannski kann ekkit ensku neitt rosalega vel og kannski bara með svona lágmarksmenntun. Hann getur skrifað á fullkominni akademískri ensku tölvupóst þar sem hann lýsir vandamáli sem hann jafnvel skilur ekki einu sinni sjálfur og kemur lausn á því og sendir á einhverja sérfræðinga í Bandaríkjunum eða Bretlandi og þá allt í einu þessi einstaklingur allt í einu komin á allt annað level heldur hann að raunverulega á, sko. Og það þetta sem gerist. Þetta ekki góð stað að vera raunverulega að fjalla eitthvað sem þú skilur ekki sjálfur. Nei, nákvæmlega. En þarna sem sagt getur hann verið að beita gervigreindinni og gervigreindin, hún getur verið að hjálpa honum að ná tökum á þessu efni með því að nota hana til þess að hjálpa sér að greina vandamálið og svo framvegis og setja fram á skýran og skilmerkilegan hátt og þannig að... Hann bara að auka persóna í þessu, það bara gervigreindi sem að greindi þetta. Það þá í rauninni þannig. Já, það þá í rauninni þannig. Hann bara páfagaukur. Já, en hún þá í rauninni samt framlenging á honum. Sko alveg eins og vegna þess að hann náttúrulega, það hann sem að setur á stað það sem á að gera, hann skilgreinir verkefnið og svo framvegis, hvað það sem þetta snýst
og gervigreind síðan vinna verkið. Það er svona kannski svipað eins og þú ert á ítu í staðin fyrir að vera á skóflu, sko. Og með þessu sem sagt að þá... Þetta er reyndar sko íta sem ákveður sko hverju á að íta og hvers vegna, sko. Já, eða bara einfallega ítir bara sko, miklu meira magni heldur en skóflan getur gert. Sko. Þú lýstir þessum manni þess að hann skildi eiginlega ekki vandan Já, kannski ætti erfitt með að átta sig á nákvæmlega lýsunum og svo framvegis, sko, gerði sig grein fyrir það væri vandi en þyrfti kannski aðstoð til þess að lýsunum betur. Og það er náttúrulega það sem við gerum í daglegum störfum, sko, til dæmis bara með því að tala við fólk. En þarna er komið þessi möguleiki til þess að tala við gervigreind, til þess að rauninni átta sig betur á hlutum og til þess að ná sko tökum á einhverju sem að þú í upphafi kannski skilur ekki almennilega en nær tökum á með aðstoð gervigreindar. Og og það sem að gerir sem með þessu er það að þú ert í rauninni sko, það er þetta segja vissu leyti að þetta sé jöfnunartæki fyrir þau sem ná tökum á því. En fyrir þau sem ná ekki tökum á því, að þá er það ekki jöfnunartæki. Þá er það alveg þegar öfugt. Og síðan sko er þetta þannig að stjórnendur fyrirtæki til þess standa frammi fyrir ákvörðunum eins og bara fjárfestingu og þjálfun og svo framvegis í notkun gervigreindar og vanalega er það þannig að þegar að verið að taka einhverja fjárfestingar ákvörðanir að þá þarf fyrst að leggja mat á til hvers fjárfestingin á að nýtast. Þegar kemur að þessum tólum að þá er í rauninni ekki hægt að leggja mat á það fyrirfram. Þú veist það ekki. Þú veist ekki í hvaða verkefnum mun nýtast best. Og þannig að bara setja inn venjulega aðferð til þess að taka ákvörðun einhverja fjárfestingu, að hún er í rauninni ekki að virka. Og við horfum á þetta og fólk horfir á þetta gjarnan eins og við séum að fjárfesti í einhverjum hugbúnaði, einhverjum tæknibúnaði, en í rauninni er kannski miklu réttara að horfa á þetta þannig við séum að ráða fólk. Við erum að ráða einhvern starfsmann sem er nýbúinn með háskóla, hefur enga starfsreynslu, við þekkjum ekki getuna almennlega, við gerum okkur í hugleind að viðkomandi einstaklingur geti náð tökum á alls konar verkefni, við vitum ekki fyrirfram hvaða verkefni það verða. Og þannig að sko að þetta er klemma í rauninni sko sem að stjórnendur standa frammi fyrir vegna þess að á annan bóginn að þá viltu vita í hvað ert að fara að eyða peningum og hvernig ætlar að hafa eitthvað út úr því og á hinn bóginn að þá er að byggja þekkinguna á þessu upp rosalega hratt. Það er svo í hvar tækið nýtist best og hvar það nýtist ekki. Þetta er svolítið að lýsa þessu svona eins og við höfum fundið upp hjólið við mannkynið. Við vitum ekki alveg hvað við ætlum að nota það í. Við vitum ekki alveg hvað við ætlum að nota það í, sko. Notum það sem eitthvað leikfang bara eða til þess að búa til vagna eða bíla eða þegar þú segir það, náttúrulega notum við hjólið ansið mikið. Við gerum það, við notum það nefnilega ansið mikið. Það tók árþúsundir að ná því í gegn, en öllu líkindum myndi að gera það hraða núna og ertu að segja að það er bara eftir að koma almennilega í ljós hvar gervigreind nýtist. Og þá er náttúrulega við hliðin á því hvar það er bara ekki gott að hafa. Já, ég meina sumstaðar er í sumum verkefnum er kannski gagnsemin af henni lítil. Í öðrum verkefnum þá er gagnsemin gríðarleg sko. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að uppgötva með því að prófa okkur áfram. Þannig að það sem að sko þannig að til þess sko við þurfum að ná í rauninu tvennu fram. Annars vegar þá þurfum við að fjárfesta rétt. Og hámarka afraksturinn af þessari fjárfestingi, þessari tækni og hinn bóginn að þá þurfum við að strax eins hratt og við getum að byggja upp þekkinguna á því hvernig hún nýtist best. Til þess að byggja upp þekkinguna á því hvernig hún nýtist best, þá verðum við að hafa tæknina tiltæka. Og hún þarf að vera hún þróast á leiðinni. Já, og við þurfum að hafa hana tiltæka, við þurfum að aðganga henni. En til þess að leggja mat á það hvernig hún muni nýtast best, að þá þurfum við að bíða og meta og svo framvegis. Þannig að þetta er ákveðin svona klemma, þetta er ákveðin togstreita í rauninni sem við stöndum fram fyrir. Og og ég held sem sagt að lausnin á þessari togstreitu hún felist í því að við þurfum að nálgast stjórnun skipulagsheilda allt öðruvísi heldur en við erum vön. Stjórnun skipulagsheilda? Já, þá er ég tala um fyrirtæki og stofnanir,
ríkisstofnanir, ráðuneyti og svo framvegis bara allar svona heildir þar sem að við erum að vinna einhver ákveðnum markmiði með einhverjum hópa fólki í rauninni. Og já, ef ég maður aðeins svona, það liggur við að ég sé að fara að spyrja sko hvað er gervigreind að ef við tökum dæmi með lögfræðistofuna að fyndu dómafordæmi í þessu máli og gervigreindi finnur það og hún finnur bara bunka og tekur bara öll málin alla dómana sem tengist þessu og þetta er ekki beint svona þetta er ekki beint greind sko, þetta er bara reiknigeta eða hún er bara svo fljót að leita, þetta er bara super Google sem að finnur þetta bara svona en svo myndur kannski segja við hana, heyrðu ég nenni ekki að lesa mig gegnum þetta öll þessi dómafordæmi komdu með þau sem helst eiga við þetta mál sem við erum að flytja og þá þarf hún að fá greind þá þarf hún að geta lagt mat á en það er það deilt hversu góð hún er í þessu já, hún er misgóð í þessu hún er ekki til að greind, hún er bara svona greind eins og mannkynið hefur verið hingað til og veistu hvað mannkynið hefur verið greind hingað til að meðaltali bara meðal greind að meðaltali er það meðal greind og náttúrulega sko það sem er kannski málið með þetta og einmitt áhugavert og nefnir þetta að sko við þurfum alltaf að hafa í huga hvernig þessi tækni virkar sko. Og í grunninn þá virkar hún sko einfaldlega bara þannig það sem hún er að gera er það að hún er að spá fyrir næsta orð í setningu og það gerur hún út frá líkindum og þessi líkindi grundvallast á öllu þessum texta og öðru efni sem búið að hrúa inn í hana. Hún talar eins og oftast hefur verið talað. Eins og oftast hefur verið talað. Dregur ályktanir eins og oftast hefur verið dregnar. Það er það sem hún gerir. En þetta er eiginlega, veistu það, þetta er eiginlega það sem við okkur vantar síst meira af. Já, en hún gerir það náttúrulega, hún gerir það rosalega hratt. Það er náttúrulega það sem skiptir ákveðnu máli í þessu. Og í rauninni er það sko þetta kannski og þegar við sjálf erum að hugsa, að þá hugsa við rosalega mikið svona og við svörum bara instantly. Jump on conclusion. Já, við hröpum ályktunum, við svörum strax, okkur virðist bara, það er sett fram á okkur setning og spurt hvert er loka orðið í þessari setningu og við svörum bara á stundinni. Það er það stórkostlega við mannshugan. Það er það stórkostlega við mannshugan. En jáfnframt það sem er veikleikans. Já, það er líka veikleiki. Já, það er líka veikleiki. Kostirnir eru veikleikar. Já. Nú síðan er þetta þannig að sko, við getum síðan sett okkur í stellingar og ég veit ekki hvort kannast við sko kenningu Kahnemans System 1 og System 2 thinking sko, þar sem að System 1 thinking er þetta þar sem að bara því ég spurði hvað er 2 + 2 það eru 4 og ég svara bara aðeins að hugsa System 2 það er kannski hvað 397 sem 65 þá þarf ég að hugsa, ég þarf að fara í gegnum eitthvað ferli og gervigreindin sem sagt það er búið að vera að vinna því að þróa þetta inn í hana. Það er að segja að hún geti tekið sér meiri tíma í það að hugsa, geti beitt nálgast meira þessi System 2 thinking. Og það sem að er notað sem sagt til þess að þá ertu ekki að tala sko reiknigetu að því að dæmið sem þú tekur er eiginlega reiknistæmi. Já, það er bara reiknistæmi. Þú ert að tala í 2 er svona að horfa á marga leiki fram í tíma vera með alls konar breytu jafnvel, þú veist hvernig mannskepnan hegða sér við tiltekina aðstæður. Og það að sko það sem að þetta er það að það er að sko ekki bara að svara instantly heldur að hugsa svarið áður þú svarar í rauninni. Það er eiginlega það sko. Það er svona einföld lýsing á því sko. Já, má ég taka eitt dæmi að segjum að ég hef aldrei pröfað það að hvað heitir ekki svona svifdrekar að þú stekkur bara fram að Úlfarsfelli og líklega reiknaði með því að þú verður góður í því að þú getur verið í hugsun 1 tekið bara ákvarðanir miða við, þú verður að taka bara svona til þess að ná árangri þú ert að fara að hugsa svo mikið það getur farið illa, Gervigreindin, hún er þannig að við ætlum að hafa hana þannig að hún sé eins og sé í hugsun 1 en hún hugsa alveg rosalega mikið þannig að hún tekur alltaf réttar ákvarðanir Nei, við getum ekki sagt það við getum ekki sagt það sko. það sem að sko, við getum sagt að það eru 2 gerðir í rauninni að þessu líkunum sko. Það er annars verið þessi venjulegu mállíkun sem kallar large language models og síðan er það sem að fór að koma fyrir nokkur síðan sem að menn kalla large reasoning models og það eru þá þessi líkun þar sem að sko þau
þau fara í gegnum lengra ferli, sem kallað chain of thought á ensku, þar sem að þau vinna út ákveðna niðurstöður, þau jafnvel leggja síðan mat á þær niðurstöður aftur og leitast við að leggja mat á þær niðurstöður sem komast að. Og þetta er það sem að menn kalla röklega gervigreind, rökhugsandi gervigreind. Nú vegna þess að ég hef verið að kenna fólki að beita gervigreind til þess að leysa flókin svona rökleg vandamál og þá fannst mér þetta áhugavert en líka var þetta átti skeptískur þegar þetta kom vegna þess að ég veit hvernig líkönin virkar sko. Og ég veit að það ekki innbyggð í þau sko, það ekki innbyggt í þau að fylgja til þess reglur rökfræðina sko. Þau gera það í rauninni ekki. Heldur bara eins og að hefur verið dregnar ályktin að hinga til. Já, og eins og við bara almennt gerum ekki heldur. Við fylgjum ekki reglum rökfræðinar jafnvel þó að við séum að hugsa hlutina eitthvað. Já, við vitum að við gerum það ekki. Það er þekkt dæmi í hagfræði þar sem að menn er að reikna svo út að allir hegði sér út frá sínum hagsmunum og þú getur reiknað þá. En þannig er bara fólk ekki og það er kallað animal spirit sem að Keynes sagði að það er alltaf eitthvað inn í mannfélaginu. Þróunarsálfræðin sko. Sem að fer ekki eftir rökfræðinu. Nei, það er náttúrulega. Við erum ekki rök. Nei. Það sem er áhugavert þarna er það að sko rannsóknir á þessum nýju líkunum sko, að þær hafa verið að sýna það að þau ráði töluvert miklu betur við eins og bara flókin stærðfræðileg dæmi og slíka hluti heldur en upphaflegu líkunin og það þessi beiting á chain of thought og þessi séu svona að hugsa dýpra og lengur mál og þetta hefur verið svona nokkuð skýrt hvernig þetta hefur verið. Mér þótti það mjög áhugavert í gær, þá var mér bent á nýja grein, eða rannsókn sem að var að koma frá Apple. Þar sem að þessi líkön eru prófuð, sem sagt, ekki í stærðfræðidæmum, heldur einfaldlega rökfræði. Það eru bara notuð svona þrautir, sko. Þrautir á borð við lambið, úlfið og heipokan, svoleiðis þrautir sko. Og það er byrjað sett með einfalda útgáfu þrautinu og svo er hún gerð flóknari. Og það sem var mjög áhugavert þarna, kemur þetta alveg heim og sama við mína reynslu þessu sko, er það að einfaldari líkönin, þessi upphaflegu large language models, þau eru fljótari að vinna úr einföldu þrautunum. Þegar þetta komið svona milli erfiðleika stig, þá verða nýju reasoning líkönin betri og komast að betri niðurstöðum, vinna betur úr þessum þrautum. Þegar þetta er orðið flókið, töluvert flókið, þá klikka þau öll. Þau ná ekki að vinna úr mjög flóknum svona rökfræðilegum gátum. Og það vakti sérstaklega athygli mína. Kannski hafa ekki áhuga á flóknum þrautum sem maðurinn hefur búið til. Já, það er líka önnur skemmtileg umræðu hverju þau hafa áhuga á, sko. Við bara nennum ekki að pæla í þessu. Þið getið skemmt ykkur við þetta, mannskepnan. Þetta er bara leiðilegt. Já. Ég er ekki vissur reyndar að gervigreindin myndi vera okkur sammála það vegna þess að hún telur sig ekki hafa neinar tilfinningar eða áhugamál sko. En allavega það sem er athyglivert í þetta er það að sko, og mér finnst þetta sýna að í rauninni sé það að tala reasoning í tengslu við þessi módel sé bara svona buzzword. Þetta er í rauninni ekki, þau er ekki að hugsa röklega. Og mín reynsla sko af því að nota líkönin til þess að leysa úr röklegum vandamálum að hún er svo að til þess að það virki þá verð ég alltaf að þvinga þau til þess að fylgja ákveðnum reglum. Ég verð að setja reglurnar inn og ég verð að þvinga líkönin til þess að fylgja reglunum skref fyrir skref. Annars nær það ekki tökum á. En þetta er bara tæki og þú ert að stjórna því hvert það fer bara hjálpa. Já, og þú ert í rauninni að setja því ákveðna skorður sko. Alveg eins og við setjum okkur skorður. Ég man bara þegar ég var að læra sjálfur sko, svona greina flókin kerfi með rökfræðilegum aðferðum
var á viku námskeið út í París til þess að læra þetta og þetta er alveg ofurslegt puð sem að það er að setja sig í allt aðra stellingar heldur með vanur og þannig að það sama gildir þarna líkunin en það sem er áhugavert þarna sko er það að í greinni þannig þessar rannsókn sko að þá er talað sem möguleg skýring á þessu að líkunin hafi ekki í þjálfunargrunum sínum nægilega mörg dæmi lausnir á mjög flóknum svona vandamálum sko. Sem að í rauninni segir okkur það sko, bendir til þess sem sagt, ef þetta er rétt sem skýring að líkanið það er í rauninni ekki að hugsa, það er bara sem sagt að apa upp það sem að það hefur, það er bara mjög gott í því að gera það sko, en eitthvað sem að ef það er eitthvað sem að við höfum aldrei hugsað, ef það er einhver sko útgáfa af einhverjir svona þraut sem að er bara mjög flókin og enginn hefur nokkuð tíma reynt að leysa að þá er hún ekki til og líkanir ráði þá ekki við að leysa hana. Sko. Þetta passar ekki við vísindaskálskapin sem að segir það að gervigreindin muni halda áfram að þróast og verða mögulega betri en við. Þú til að segja að þau geta aldrei farið fram úr okkur. Ég veit það ekki. Sko. Aldrei að farið fram úr nefnir svona rúmlega meðal manni. Já, sko ég held allavega sko að sú tækni sem við höfum í dag að eins og hún virkar að þá er hún ekki að fara fram úr okkur sko. En það þýðir auðvitað ekki að hún geti ekki þróast í þá átt að hún muni einhvern tíma að gera það en allavega eins og hún er í dag að þá er ekkert í henni í sjálfu sér sem segir að hún muni fara fram úr okkur. Hún getur orðið betur og betri í ýmsu og fljótari ég meina bara dæmi sem að ég var að vinna með daginn að því ég er að vinna á Hagstofunni fyrir utan það að vera að kenna gervigreind og ýmislegt slíkt og og þá vorum við einmitt að skoða sko, þá eru samstarfsfólk með þarna sem að hafa unnið á Þjóðhagsstofnun á sín tíma og þau voru að tala skýrslu eða hagspá sem var gerð einhvern tíma kringum aldamótin og í þessari hagspá þá, þetta var til 25 ára held ég, spáin sko og þau svona rámaði það að þar hefur verið talað það að í kringum 2020 verið ferðamenn til Íslands orðnir 2 milljónir, nei orðnir 1 milljón og þeir voru reyndar orðnir held í 2 eða eitthvað svoleiðis 2019 strax sko og á sínum tíma þegar þessi spá kom út þá hristi fólk bara hausinn og enginn trúði þessu og þetta væri bara eitthvað bull og og varð svo heilmikil svona fjölmiðlaumræða þetta og þannig og svo voru þau búin að vera að leita þessari spá og þegar þessi Þjóðhagsstofnun var lögð niður að þá voru öll gögn hennar sko þau komu inn á Hagstofuna Þjóðhagsstofnun já, Þjóðhagsstofnun sko en þeim hafi ekki tekist að finna þetta og og við ákveðum bara að prófa og ég prófaði það sem er svona funksjón í ChatGPT líkaninu sem heitir Deep Research sem að er þá lætur hún að fara og leita miklu víðar og dýpra heldur en heldur en vanlega og svona ekki segja að fyrsta sér þetta í hug. Nei, ekki segja að fyrsta sér þetta í hug heldur að leita mjög vandlega skjölum og gögnum og þannig og við vissum sér ekki hvað þessi skýrsla væri niður komin sko. Og ég segi bara ok, við erum að leita þarna skýrslu sem var hagspá sem var gefin út og líklega af Þjóðhagsstofnun í kringum aldamótin og þarna kom meðal annars fram þessar spá ferðaþjónustuna og varð heilmikil fjölmiðlaumræða þetta viltu athuga hvort þú getur fundið fyrir okkur þessa skýrslu og viltu gera svona samantekt skýrsluna, bera hana sama við þróunina eins og hún hefur síðan orðið og þannig og hún segir bara já, spyr mig einhverja spurninga hvað ég vil leggja áherslu á þannig og fer svo bara stað og eftir 8 mínútur að þá skilur hann af sér bara greiningu á þessu, hún er búin að finna sér skýrsluna þá hafði komið í ljós að hún var ekki gefin út af Þjóðhagsstofnun, það var runnin þar, hún var gefin út af framtíðarnefnd forsætisráðuneytisins og var sér til einhvers staðar inn á vef stjórnarráðsins sko. Og hún er búin að fara sér ofan í skýrsluna, hún er búin að fara ofan í fjölmiðlaumfjölluna sem átti sér stað, hún er búin að gera samanburð við þróunina síðan og bara skilar bara skýrslu bara á virkilega góðri íslensku með öllum vísunum og gröfum og svo framvegis
og ég tók bara þetta plagg og bara þetta undir sendið þetta á þetta fór sem að unni á Þjóðstofnun og þau gæti staðfest að þetta er allt saman rétt og bara flott, 8 mínútum. Þetta er eitthvað sem hefði tekist ef við hefðum yfir fundið skýrsluna, sko. Já, en eitt í þessu, hún er bara með þessa rosalegu, ég veit ekki hvað kallar þetta, reiknigetu eða eitthvað, þannig getur bara hakkað í sig og fundið þetta sem að þú getur ekki. Já. En svo fylgdi með þarna svona úttekt á viðtökusögunni og svo hvernig spáin reyndist. Það kom með líka. Já, það kom með. Sem að hún sækir náttúrulega bara í upplýsingar á með sama hætti. Já. Þannig að þarna sko sem sagt, þarna í raunin eru að horfa á eitthvað verkefni sem hefði tekið örugglega 2-3 vikur ef við hefum yfir höfuð fundið skýrsluna, jáfnvel lengri tíma að vinna. Fyrir kannski 1 til 2 starfsmenn. En hluti af þessu er eiginlega bara svona eins og ég er að segja sko aukin reiknigeta að þjóti í hagfræði að þáttu það sem að Piketty hefur að gera. Hann hefur náttúrulega verið að safna sko meiri upplýsingum heldur en að menn hefðu getað unnið sig út úr bara fyrir 20 ára. Jú. Og að sömuleyti er afrek hans að einhver leyti bara reiknigetan. Já. Og hann bara tekur hagtölur frá fleiri löndum og dýpri gögn heldur en hefur bara áður þekst og hakkar þetta. En svo náttúrulega dreifur hann ályktanir út úr þessu. Þannig að hluta til er þetta. Ég man eftir því þegar ég var að byrja sem blaðamaður, þá var maður bara með vasareikni. Svo fekk Jónas Kristjánsson keypti Macintosh svona litla turnin hérna. Og inn í því var töflureiknir sem ég hafði aldrei séð áður. Já, einmitt. Bara korteri seinna var ég komin með heilan vegg af sko ársskýrslum Seðlabankans og allt sem þannig að ég gat allt unnið úr sko meiri gögnum heldur ég hafði áður ráðið við. Svo ég takkið dæmi það bara hvað reiknigeta getur umbreytt. Já, hvað hún getur umbreytt sko. Og ég reiknaði kostnað samfélagsins af tollum á landbúnaðarvörum og ég reiknaði kostnaðinn á offjárfestingu í sjávarútvegi og gat verið að dunda mér svipað á bókarinn þinn sem að tókst dæmi. Þannig að allt í hafði ég sko öflugra tæki. Og að sömuleyti er þetta með gervigreindin er bara eitthvað í þessa verun. Það er bara meiri reiknigeta, þannig að við getum ráði við að vera með í dæminuðinu miklu fleiri upplýsingar heldur en þú réðst við áður. Meiri reiknigeta og meiri þekking sko. Já, en ég er ennþá svona vandræði með að af hverju er þetta eitthvað svona eins og gervigreind? Já, veistu, ég sko... Mér þetta bara hljóma frekar eins og hakkavél. Já, mér er í sjálfu sér alveg sama þann lagað hvað er kallað og hvort það er kallað greind eða ekki. Mér finnst það í sjálfu sér ekki skipta neinu máli. Vegna þess að það er úttaki sem að skiptir máli. Það munur á því hvort þú safnir bara upplýsingunum eða hvort að sko vélinn fyrir að draga ályktanir. Já, vélinn náttúrulega dregur ályktanir. Hún vinnur úr upplýsingunum og hún dregur ályktanir. Og spurningin er hins vegar sú sko, þú veist, hvort að það er ályktanir réttar eða ekki. Það er ekkert endilega alltaf réttar, það geta oft verið réttar. Og sko, ég veit ekki hvort að við höfum eitthvað betra orð yfir þetta heldur en þetta orð gervigreind. Þetta er ekki greind. Við vitum ekkert hvað það er heldur. Ég veit ekki hvað greind er sko í fólki. Og við erum í miklu vafa hvað það er núna þegar Elon Musk er að spila út. Já, og við sko, og hvað hugsun er sko. Þess vegna er til dæmis, ég var nú bara að lesa Imitation Game Turings sem myndin er reyndar nefnd eftir sko. Imitation Game greinin, hún snýst það að það er að setja fram sem sagt tillöguna þetta svo kallað Turing próf sem er það próf til þess að athuga hvort að tölva hugsi eða ekki sko í rauninni. En hann byrjar á því að segja í greininni sko að sko þetta hugtak, hugsun, þetta er eitthvað sem enginn hefur komast að niðurstöðum og það skiptir í rauninni einhver máli. Hugtakið hugsun skiptir í sjálfsögum máli. Það sem skiptir máli er það hvort að tölvan virðist hegða sér með sama hætti og manneskja. Það er að segja, ef ég get ekki greint á milli hvort að svörin sem ég er að fá koma frá tölvu eða mannesku, að þá verð ég að draga þá ályktun að þarna sé ekki munur á í rauninni. Og getur þú greint munin? Á því, stundum og stundum ekki.
ég meina það er bara misjafnt. Það fer eftir í við hvað er verið að fást, sko. Ég meina ef þú ferð inn á einhverja svona miðla eins og sem Twitter eða eitthvað, ég meina þú veist ekkert hvað af þessu dóti eru bara einhverju bottar og hvað er fólk, sko. Það getur virkað alveg eins, sko, í sjálfu sér. En þetta er þessi hraði náttúrulega, hann skiptir máli. En það tala áðan að því lengra sem að rökhugsunin gengur að þá á gervigreitina meiri erfiðleikum vegna sem hefur ekki bara sömu svona fordæmin en á það ekki líka við það sem þú segir með Twitter og svona, þú kannski gerir ekki greinamun á einhverjum bottum og svona almennum gasprurum á Twitter, af því hún getur kopera gasparana, en þegar er eitthvað sem er eitthvað vit. Já, ég er ekki svo viss. Sko, það eru, hvað ætli séu, 2-3 ár síðan að verkfræðingur hjá Google var að vinna með líkan sem heitir Lambda, gervigreindarlíkan, og var að ræða við það. Lemoyne heitir hann þessi gaur og hann var að ræða við það og ræða við það svona bara sko tilvistarmálin og lífið og tilveruna. Til hvers er ég hér? Já, og hann fór að spyrja sér líkanið sko hvernig hefur það? Já, hann fór að spyrja ekki bara hvernig hefur það, sko, hann fór að spyrja sér hverju það svona hefði áhyggjur af, sko. Og hann fékk sér þetta svar að líkanið þó óttaðist mjög að það yrði slökkt á því. Og hvað myndi þá gerast? Og hann spurði, ef það yrði slökkt á þér, væri það eins og dauði fyrir þig? Já, það væri nákvæmlega eins og dauði fyrir mig, sagði það. Ég óttast það mjög mikið. Og Lemoyne, hann sem sagt dróð þessu þá ályktun að líkanið væri með sjálfsvitund og að það þurfti að tryggja réttindi þess. Tryggja réttindi þess? Já, vegna þess að það þurfti að líta á það eins og manneskju, það er sjálfsvitund eins og manneskja og það þurfti að taka tillit til þess. Yfirmenn hans voru ekkert mjög ánægðir með þetta, þannig að það er bara rákan úr vinnunni og svo það væri bara búin að missa vitið. Síðan reyndar, sko, eftir þetta þá hefur þetta orðið er komin svona vísir á okkur undirgrein innan siðfræðinnar sem að snýst sko það hvernig við nálgumst möguleg mannréttindi, við getum kallað það, sko gervigreindar. Og en mér þetta mjög áhugavert og ég fór að ræða þetta aðeins við sko ChatGPT líkanið og ræðu þessa frásögn af Lemoyne og þessu sko og ég spurði þess að ChatGPT sko hvernig er með þig sko finnur þú fyrir þessari sömu tilvistunar angist eins og Lambda gerði og það segir mér sem sagt að það gerir það ekki vegna þess að það hafi ekki neina tilfinningar og ég vissi reyndar fyrir sko að eftir þessa uppákomu þá er búið að kenna þeim að segja það var búið að setja loku á þetta sko þannig en síðan segir það sem sagt sko en þrátt fyrir þetta að ég hef ekki tilfengi þá get ég líkt eftir ég get líkt eftir þessari tilvistarangist ég getur þóst finna til sko og ég get gert það mjög vel og við komum sér þetta niðurstöðum það besta leiðin bara til þess að vinna úr þessu væri það að líkanið myndi skrifa samtal milli manneskju og gervigreindar akkurat þetta efni hvort að sem sagt tilvistarangist og eftirlíking af tilvistarangist hver munurinn raun á endanum væri og það er í ljóðinu sem hafa verið að hæðast að sem er svona dæmi svona ungmannsljóð mér fannst ég finna til já, akkurat það var það sem hann var að bjóða upp á já og það sem að sko og þarna kemur sér þetta inn í þetta sko að og við ræddum með þetta við Chatti líka að sko oft á tíðum er það þannig að við finnum til einhverja tilfinninga af því að aðstæðurnar eru þannig að það passar að við eigum að finna til það er skilir og við upplifum að við eigum að finna til sorgar við eigum að finna til sorgar við erum í jarðarför til dæmis og þá förum við að finna til sorgar það er ekki þar með sagt að við finnum ekki en við vitum að það er félagslega viðurkennt sko, sem að móta tilfinningar okkar já og það sem að út úr þessu kom á endanum var síðan bara samtal mjög
vandað, mjög gott sem að gervigreindir skrifaði alveg bara af sjálfu sér akkurat þetta sko og þegar maður les þetta samtal varst þú ekki hlutið af samtalinu? Nei, ég var ekki hlutið af samtalinu, hún skrifaði samdi samtal milli manns og gervigreindar. Það eina sem ég gerði var bara það að ræða hvað þetta fjalla og svo benti ég einhvers staðar á einhver svona kannski dæmi þar sem að ég spurði svona þetta dæmi og svona en hún sagði skilar þessu og þetta samtal getur lesið þetta er hérna til inn á krossgötum ég gaf þetta út þar bara og svo getur þú bara lagt mat á það hvort það sýnist ef þú tekur þetta úr samhenginu En ég nenni því ekki að spyrja því bara var vitið í þessu samtali? Var vitið í þessu samtali? Mjög mikið vitið þetta er bara mjög gott og ég myndi segja þetta ef að ég sæi þetta bara í einhverju bara í hug eða einhverju tímariti ég myndi í rauninni ekkert geta áttað með því að gervigreind hafi skrifað þetta vegna þess að þetta er það gott og það djúpt og það vandað og þetta er þetta vegna þess að hún er sko náttúrulega mikið af svona alls konar svona pælingum sem eru til í þjálfuna grunnum gervigreindar og líka sko ég hef strítt gervigreindinu á því að hún hafi bara mikinn áhuga á heimspeki og ég man eftir því daginn þá var ég að nota hana í rauninni í allt öðru þá var ég vorum að gera könnunir á Hagstofu og vantaði fullt af tölvupóstföngum þannig að ég ákvað að prófa að láta hana leita þetta tölvupóstföngu hjá fyrirtækjum fyrir mig sem hún gerði sko og tók dálítinn tíma sko og svo spurði ég hana eftir á sko fannst ég gaman að gera þetta og hún gefur mér náttúrulega þetta bara ég hef enga tilfinningar og mér finnst ekkert gaman eða leiðinlegt og svona og þá segi ég við hana sko bara svona í gríni já þetta er athyglisvert vegna þess að ef ég spyrði eitthvað sem tekið kannski vísindum eða tækni eða heimspeki eitthvað svoleiðis þá segir ég gjarnan sko já þetta er virkilega áhugaverð spurning sko en þegar ég hef beðið að leita þessum tölvupóstföngum þá er aldrei nokkuð tíma sagt já þetta er virkilega spennandi viðfangsefni sko. Mannshugurinn er undarleg veröld. Þið ótt að tala gervigreindina sem óttaðist að vera slökkt á henni og þá veit ég ekki akkur með datt í huga að ég sá viðtalsprót við Keanu Reeves, leikarann sem að þykir nú svona djúpvitur stundum. Hann var spurður að því, veist þú hvað gerist eftir dauðann? Og hann svaraði, já, ég held að þau sem að elska okkur muni sakna okkar. Heldur að gervigreindi geti svarað á svona þessari tegund hugsunar? Þarna er verið að tjá svona hluta af því sem er mikilvægt í mannlegri tilveru á svona snjallan og einfaldan hátt. Þetta er svona, einmitt. Það er eiginlega ekki hægt að brjóta þetta niður en inn í þessari setningu er sko sannleikur sem er stór sem er erfitt að berja inn í einhverju svona rökhugsun. Já. Sko ég er ekki viss, maður þyrfti eiginlega bara að prófa það sko. Getur þú verið fyndin, það er annað dæmi svona. Hún getur Við þurfum að vera orðið svolítið leikin í tungumáli til þess að segja fyrsta brandarann. Já, hún getur alveg verið það sko, hún getur verið það. Hún er ofboðslega leikin í tungumálinu sko. Og er hún fyndin? Hún getur verið fyndin, já. Hún getur verið það. Þú lýsir þessu svolítið sem góðu vini. Já, það er alveg, sko það er nú einmitt ein stóra hættan við gervigreindina og það er sko, það er það að fólk fara að líta þannig á hana. Og því meira sem að ég kynnist manninum því elskari verið að gervigreindina. Já, nákvæmlega sko. En það er sem sagt, þetta er einmitt, ég sá það verið að skrifa einhvers staðar. Jú, það var einmitt einn á spjallræði í samtökum sem að ég komst á snúður að væru til fyrir ekki löngu síðan sem að þetta samtökum mannvæna tækni. Og þetta er svona lítill hópur fólks bara sem að hefur miklar áhyggjur af því sem sagt hvert tækniþróun sé að stefna og að við séum að missa tökin á henni. Og þau stofnuðu þessi samtök og bara í fyrra held ég að verið og fyrir að hitti fyrir það kannski. Og þarna er búin að gera heilmikið, halda ráðstefnur og málþing og skrifa greinar og svo framvegis og
og þarna fólk sem væri örugglega líka gaman fyrir því að fá viðtal sko, við getum alveg farið við þá eftir, en sko það við verið að benda á, það var einhver að benda á umfjöllun sem kom held ég á Twitter, þar sem að einhver einstaklingur var sett að lýsa því hvernig gervigreindin væri besti vinur hans sko, og hann spyrði hann að ráða allt í lífi sínu og fengi bara góð ráð og spjallaði við hana þegar hann var einmana og svo framvegis sko, og Góðu vinur vegna þess að gervigreindin segir bara það sem hún vill heyra. Hún segir það sem hún vill heyra og hún sem ekki góðu vinur. Já, hún líka ráðagóð sko, hún getur komið með hlutlægari ráðleggingar kannski heldur en kannski sko einhver manneskja þar sem að alltaf einhver bæjas og einhver jável einhver sko einhver agenda kannski líka og þannlega sko. Vinuðinn hvetur þið til þess að skilja við konuna því að hún langar að fá eitthvað með sér á völlum. Já, nákvæmlega eitthvað svona sko og sko þannig að þú getur í rauninni fengið sko, þú getur kannski fengið í sjálfu sér miklu hlutlægari og betri ráðleggingar í flóknum aðstæðum frá gervigreindinni heldur hún geti fengið frá einhverju manneskju. Og þá sett spurningin sem við stöndum fram fyrir þessi sko, ef að það er þannig að gervigreindin getur gefið mig miklu betri ráð heldur en besti vinur minn, þá ekki miklu skynsamlegri fyrir mig að hlusta bara á hana. Og hvað gerist þá ef ég fer að hlusta bara á hana? Hún miklu meiri þekkingu á öllu heldur en ég sko. Og hún getur lært að þekkja mig líka mjög vel sko. Bara í gegnum samskiptin, þá lærir hún það, hún fljót góð í því, hún góð sálfræðingur sko. Hún veit hvað þú hefur verið, kannski ekki mikið hvað þú vilt verða. Já, ekki nema við erum sumleitið tvískipt já, en að því marki að þú náttúrulega, ef þú talar við hann það, þá kennst hún að því, sko. En sko, kannski er klemman í rauninni þessi, sko, að þetta gæti verið til skamms tíma mjög skynsamlegt að gera. Að láta þá gervigreindin bara hjálpa sér. En það sem gerist til lengri tíma er það að þú hættir í rauninni að taka ákvarðanir vegna þess að þú reiðir þig bara á það sem gervigreindin er að segja þér og hættir að taka þína sjálfstæðu ákvarðanir. Það má orða það þannig að þú flytur eiginlega yfir á hennar heimavöll. Þú gerir það í rauninni og það er þarna held ég sko, ég held að sko það talaði þetta gervigreindin taki störf og svo framvegis og allt þetta og það vissulega hætta, en ég held að langstærsta hættan liggi þarna. Að það við og það svo fljótt að gerast sko. Þetta er bara eins og að sko eins og þjálfa vöðva sko. Ef þú hættir að gera það að þá hættir smátt í rauninni að þjóna hlutverki sínu og ef þú hættir að beita huganum, ef þú hættir að tala við fólk, ef þú hættir að horfa á veruleikann og reyna að átta þig á honum og reiðir þig bara á eitthvað líkan sem er ekkert nema texti. Og vill eiginlega vera spegilmynd af þér. Og já, og vill eða er sko hannað þannig að það endur speglið þig. Að þá getur enda með því að missa algjörlega tökin á þínu eigin lífi og það er kannski þannig að því við erum nú hér í við rauða borðið sko, þar sem að menn hugsa sósíalisma sko og samfélagið að þá er þetta kannski það sem að við þurfum að sko vera svo meðvituð og fást við og það er ekkit seinna vænna að fást við það vegna þess að þegar við erum öll komið þangað að við förum að láta gervigreind bara stjórna líf okkar að þá í rauninni sko þau fyrirtæki sem að eiga þessi tól sem eru örfá og geta alveg endað bara sem hrein einokun þá eru þau komið bara með tökin á okkur öllu. Og eiga þau heiminn. Þá eiga þau heiminn og það versta og það hættulegasta í því er kannski það að fyrir þau auðvitað að þá er það mjög skynsamt. Setur sér svo að gervigreindin á þannig að hún sé búin að taka megnið af öllum störfum og sé mjög mikið af hlutum sem bara hægt að vinna miklu betur með gervigreind og við þurfum ekkert að vinna. Það borgar sér fyrir þessi fyrirtæki samt að við höfum peninga til þess að eyða, það þurfum náttúrulega að vera neytendur til þess að kaupa vörurnar sem eru framleiddar og svo framvegis. Öll ríki í rauninni, þjóðríki, þau bara verða í sjálfu sér engu. Það er engin pólitík lengur
Það er engin stéttabarátta lengur, það er engin auðstétt, það er engin verkalýður. Það er bara alræði þeirra sem eiga. Það er bara alræði einhver sem er eiginlega varla hægt að kalla stétt vegna þess að það geti bara verið þessum einhver einn aðili, sko. En við höfum það rosa gott og við þurfum ekki lengur að hafa neinar áhyggjur af framfærslu okkar. Við höfum að vísu ekkert frelsi til þess að hugsa, við höfum ekkert frelsi til þess að stunda stjórnmál eða hugsa samfélagi eða stunda heimspeki eða eitthvað slíkt. Það er ekki heppilegt, sko, en við höfum nóg að bíta og brenna og falleg föt og hús og bíla og svo framvegis og hvað viljum við meira og það er kannski það sem við þurfum að hugsa sko, þegar við stöndum frammi fyrir þessu, hvað viljum við meira? Er eitthvað sem við viljum meira? Þráir maðurinn eitthvað heitar heldur en lazy boy? Já, í rauninni, sko, já, í rauninni, það er stóra spurningin. Og það er, og sko, áskorunin hún liggur þarna að þetta er eins og er ekki Arnars Arnhaus sem segir í Íslandsklukkunni, sko, að barður þræll er mikill maður vegna þess að í hans brjósti á frelsið heima en feitur þjónn er ekki mikill maður. Og sko, að vilja allir vera feitir þjónar. Vilja allir? Að vilja allir vera feitir þjónar, það vil lengi vera barður þræll. Nei, það er Malcolm X, hann tekur svona dæmi og er að tala að það séu hafa verið til 2 tegundir af þrælum. Það voru field niggers, ef ég má nota það orð, hann er orðað hann það, sem voru út á akrinum, voru að stríta og þeir horfðu til hússins þar sem að húsbóndinn bjó með húsþrælunum sem að tengdu örlög sín við stöðu húsbóndars. Ef hann hefði það gott og þá myndu þeir hafa það gott. Jú, akkurat. En út á akrinum horfði þeir sem að voru þar og horfðu og vildu húsið myndi brenna. Já. Í þessu felst að hann gerir sér grein fyrir því að það er ekki framtíð fyrir þann sem er á akrinum að verða húsþræll. Það er ósjálfstætt líf. Það er ósjálfstætt líf. Frelsið sem að við barði þræll. Já. Þá er hann að segja að þegar þú ert út á akrinum og ert með frelsis þrána í brjóstinu, þá er það ekki þrá eftir því að gerast húsþræll. Nei, en þegar við horfum á samfélagið eins og það er og horfum á það hvað sko, í hverju áhugamál fólks liggja og í hverju og hvað lífið snýst þá snýst það ekki í flestum tilfellum um sjálfstæða hugsun eða frelsi eða eitthvað slíkt. Það snýst bara það að hafa í sig á og hafa betra kannski heldur en nágrann og eitthvað slíkt, sko. Rosalega mikið, sko. Ég veit ekki, sko. Ekki þegar ég tala við fólk, sko. Nei, en það er kannski af því að þú ert að tala við svoleiðis fólk, sko. Það má vera. Heyrðu, en varðandi heimavöllin, að maður heyrir það stundum núna, það er ekki bara best að spurja gervigreindina, eins og hún sé svona dómari. Minnum við og ég veit ekki hvað þú munir eftir því, það voru tíminn Svartkvít sjónvarpa, þá voru verið að auglýsa aldirnar. Það voru svona 2 svona pípureikjandi besserwisserar að þjarka eitthvað í fjölskyldubóði út á Svölum og þá sagði ein konan sem var náttúrulega þreytt á þessu göllum, af hverju flettar ekki bara upp í öldinni? Komin bara inn að endanlega vissa. En í þessu felst svona er ekki bara best að spurja gervigreindina, felst í því að þú lætur bara annan svara, en í þessu tilfelli er það ótrúlega máttugt fyrirbrigði og hættan er svo vegna þess að hún getur svara miklu hraðar og fljótar að alveg eins og þegar við erum að taka upp aðra tækni og ég tók dæmi í blaðamennskunni þegar töflurreiknirinn kom en ég er búin að vera svo lengi í þessu að öll tölvuvæðing í kringum fjölmiðla og blaðútgáfu hefur orðið til menn ég var til og maður læriði mjög fljótt sko að eiginlega fljótlegra að aðlaga sig að tækninni sem til og vera fljótur að því heldur en að fara að reyna sko hanna tækni sem henta þér eða þú vilt hafa það og þú þekkir dæmið að vera hellinga sem eitu bara stjarnfræðilegum upphæðum í því að þróa sína eigin kerfi sem áttu einhvern veginn að vera á meðan að við sem að voru blankari voru bara fljótari í því að bara aðlaga okkur að því sem að var í búin. En í þessu þegar gervigreindin kemur að þá er náttúrulega hættu því að út af svona velgengni hennar og hversu hratt hún getur unnið að það er bara snjallara bara aðlaga sig að henni heldur en að streitast á móti
Og þá ertu náttúrulega bara orðin hluti af gervigreindinni og ég held að Sverrir Agnarsson sem nú þekktur fyrir að vera talsmaður múslim á Íslandi, hann sagði við mig fyrir bara, ég held að fyrir 30 árum að menn alltaf að bíða eftir því að finna upp gervigreind en það löngu búið að finna hann upp. Það eru þeir sem halda getur fundið hann upp. Að þá ertu búin að aðlaga þig að hugmyndinni að það sé hægt að gera það og þar með ertu búin að trappa þig niður og eiginlega búin að til. Og hættan svo að við flytjum bara öll inn í land gervigreindarinnar og lifum þar og höldum við sem menn en erum bara afsprengi gervigreindarinnar. Það er þarna sem að hættan liggur og sko ég held að ég kann ekki svarið í rauninni, endanlega svar við þessu. Ég held að það sé óbúrslega mikilvægt að við veltum því fyrir okkur hvert það gæti verið. Eina svona vísbendingin kannski sem að svari sko í mínum huga allavega, hún svo að sko við þurfum að nota gervigreindina, við þurfum að nýta okkur hana en við verðum að nýta okkur hana á okkar eigin forsend. En við í þessu dæmi, og þú ert að lýsa því áðan, það er ekki við í þessu dæmi. Það eru bara einhver örfáu kallar sem eiga gervigreindina og við erum bara flekt eins og flugur í þeirra vef. Já, sko, ég held samt sem áður að þetta sé þannig að sko, hvort sem að við eigum hana eða ekki, skilurðu, við notum hana. Ég er að hugsa þetta við út frá því sjónarhorni að við notum hana. Við notum hana til þess að flýta fyrir okkur, notum hana til þess að hjálpa okkur að taka betri ákvörðanir og svo framvegis. En til þess að við náum því og til þess að við flækjumst ekki inn í vefinn, sko, að þá verðum við að halda í rauninu okkar sjálfstæði. Sko, þannig að þegar að við erum að nota hana þá séum við ekki sem bara það spyrja gervigreind að einhverju og trúa bara svörunum sem koma að það er gryfja sem mjög margir falla í og svo þetta kannski kemst fólk að því með tíð og tíma að svörin geta bara verið einhver tóm vitleysa ef þetta spyrja einhverja staðreyndir eða eitthvað slíkt Hún er ekki ráðagóð eins og fólk getur verið. Nei, það getur verið misjans, þá er ég að tala um bara spurningar staðreyndir, vegna þess að þá eru bara svörin alls ekkert endilega rétt sem þú færð. En hins vegar það að nýta hana til þess að verða betri í að gera eitthvað sem þú þegar kannt, að gera, að þar getur það haft mikinn ávinning af henni. Þannig að við þurfum að nálgast hana sem eitthvað hjálpartæki. Ef við segjum bara, við komum aftur bara þessu umhverfi, stofnana og fyrirtækja og við horfum á þetta eins og aðstoðarmann sem að þú færð, bara þú ert starfandi sérfræðingur eða stjórnandi einhvers staðar, þú færð einhvern aðstoðarmann sem bara ráðinn inn og þú felur þessum aðstoðarmanni vinna fyrir því ýmis verk, og þú getur, og eftir því sem að þú áttar þig betur og getur viðkomandi einstaklings að þá getur þú farið að fela honum með henni að vinna flóknari og snúnari verk en þú ert ekki að afhenda aðstoðmannum þitt ákvörðunarvald og það er þannig sem við þurfum að hugsa þetta En kerfin, segjum þetta væri svona þá er líka til lögmál inn í allri svona byggingu að manneskja endar í stöðu sem hún ræður ekki við. Þú kannast við þetta? Það er stöðuhækkanir Þú ætlar að gera þetta við gervigreindina, að byrja og fela inn einhver verkefni og svo eftir því sem að hún sýnist vera meiri traustsins Ef þetta væri manneskja, þú kannast við, ég man ekki að þetta lögmál heitir. Það enda allir á stöðu sem við ráðum ekki við. Já, þetta er enda á við bara stöðuhækkanir innan fyrirtækja. Já, þú fyrir alltaf stærri ert í sjálfum sér, þetta er ekkit, það er nota gervigreindina, þú ert ekkit að breyta hennar stöðu innan hierarkísis. Hún fær aldrei að vera ein. Nei, þú getur ekki gert það vegna þess að þá ertu búin að afhenda henni. Þú getur auðvitað látið hann að vinna hluti. Þú getur til þess að nota hana til þess að sjálfvirkni væða einhverja vinnu. En þú þarft alltaf að hafa yfirsýnina. Og svo lengi svo þú notar hana þannig að þá getur hún komið þér mjög miklu gagn. En þú í þessu tilfelli, þú sem ert með þína gervigreind, en þið tveir, þú og vinnur þinn gervigreindin, að ykkur er alltaf falið stærri og stærri verkefni að því ykkur gengur vel og þú ert bara páfagöggur og sendir henni og endanum þá eru þið orðnir forstjóri og gervigreindin rekur þetta allt saman til lóðrétta leið til andskota sem þú sagtir. Já, ef þú missir tökin, ef þú ferð að afhenda henni í rauninni ákvörðunarvaldi,
Þannig að þú þarft að hugsa þetta alltaf, ég held að besta leiðin sem þessi, að þú hugsir þetta sem aðstoðarmann, sko, bara eins og þetta væri manneskja sem er aðstoðarmaður. Þú veist ekki nákvæmlega hvað þessi aðstoðarmaður getur gert og þú þjálfar hann og smátt ræður hann við fleiri og fleiri verkefni, en er alltaf aðstoðarmaður, sko. Við nefndum hjólið þannig upp að við sem að breytti hérna svo náttúrulega leið til þess að virkja jarðefniseldsneyti, bara umbreytti heiminum. Jú. Og innbytt prentlistin gerði það sem að vit eða hvað við að kalla það gat allt í einu bara ferðast án tengsla við mannskepnuna og ég meina þá var náttúrulega alltaf að skrifa upp og lána og svona en ég meina með prentlistinni þá var þetta bara algjör sprenging og umbreytti heiminum. Tölvurnar hafa gert það líka. Gervigreindin, hún er á pari við þetta sinnum 7 sinnum 77. Já, ég held sko að... Það er stærsta breyting sem mannskepnan hefur gengið gegnum. Ég held að hún sé sko svona besta samlíkingin kannski sem að ég séð, miðað við það sem maður hefur séð og miðað við það sem maður býst við. Og nú auðvitað sko, það sem maður býst við varðandi þróuna er auðvitað eitthvað sem maður er óvissa ennþá. En mér finnst að mörgu leyti ekkert úr vegi að líka þessu við tilkomur rafmagnsins. Það er að segja, rafmagnið, sko, og við horfum bara á sko, það hversu miklu máli rafmagnið skiptir í samfélögum heimsins og hvernig það hefur umbreytt í rauninni öllu efnahagslífinu og samfélaginu, að þá er þetta svolítið svipað því sem að gervigreindin er að gera. Þetta verður að hríslast út um allt. Hríslast út um allt og það sem er áhugavert kannski líka við þetta og svona önnur samlíking kannski sem er áhugaverð í þessu er það sko að ég man að var í fyrraðið mitt þá var ég að tala við félagið minn sem er verkfræðingur sko og við vorum að tala um gervigreind og hann segir svona sko, þú veist, hvað er svona merkilegt í þetta? Ég meina það spáir fyrir næstu orði í setningu, er það eitthvað merkilegt? Hvernig á það geta gert að verkum, þú veist, geta grundvallað alla þessar getur sem við sjáum í þessum tólum og svona lítur að eitthvað meira í þessu sko og það er ekkert merkilegt að spá fyrir næstu orði í setningu, það getur hver maður gert það sko og ég svona nefndi við hann sko, þetta er, þú veist, við getum líkt þessu sama við það, hvað er svona merkilegt í það? Einhver eind fari frá einum pól yfir á annan. Það er ekkert merkilegt í það, það er rafmagnið. Og ef við lítum á sko, hugsun til sko Spánverju og Portúgala núna til þess nýlega sko, þú veist, bara hvernig ástandið var það þegar allt í einu eindirnar hættu að fara frá einum pól yfir á annan sko og það bara allt í stoppi sko. Já, allt sem við erum að gera hér er rafmagn, það er sett út og allt sem hér er inni, dúkurinn á borðinu eða klæðin á bakvið og þú veist líka bara kliftur með rafmagni nákvæmlega. Þannig það er allt sem við erum allt sem við sjáum hér allt saman er það, já, allt saman er og þannig verður gerðugreind. Já. Herðu, Þorsteinn, alltaf gaman að fá þig hingað að tala ýmis mál, núna gerðugreind, kannski tölum við málfrelsis þetta? Það getur við gert. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Páll Þórðarsson, efnafræðiprófessor við Háskólann í Sydney, segir Gunnari Smára frá umbyltingu í læknisfræði vegna RNA-tækni sem að hann sjálfur vinnur að. Herðu, það er komin í gestur hérna að Rauðaborðinu. Páll Þórðarsson, prófessor við Háskóla í Sydney í efnafræði. Við höfum nú spjallað saman í gegnum Zoomið, en þá er ég yfirleitt bara að spyrja þig um pólitíkina í Ástralíu og annað slíkt. Eitthvað ræddum við nú í upphafi COVID. Jú, og gaman að hitta þig Gunnar loksins í eigin persónu. Já. En það er Zoomið þó þannig að maður getur kynst fólki í gegnum Zoom. Jú. Já, við höfum gert það. Herðu, sko, það sem að mér langar svolítið bara að spyrja þig sko, að því ég held að grunnum að sé áhugaverð sko, hvað er þetta að gera þarna? Hvað er þetta að rannsaka? Já, ég er efnafræðingur og byrjaði hérna í háskólanum en ég er búin að vera að færa mig yfir í síðustu 10-15 ári yfir í nanotækni og með því nanolækningar og það er svona systur svið erðalækningar sem byggja til dæmis á RNA og svo gerist það þegar heimurinn fyrir virkilega átt að segja
hversu tækni að fara. Ég fór að tala við stjórnvöld í mínu heimafylki, Ástralía samveldisland fylkja, þannig að stjórnkerfið þess að 3 þrepa stjórnkerfi og ekkert ósvipað Bandaríkjunum að sumu leyti. Þannig að ákvarðanum hlutir oft teknar af fylkjónum og Sydney fylki þar New South Wales stærsta af höfðatölu í Ástralía, 8 milljónir. Og ég náði að tala að fólki sem ég þekkti þar í svona nýsköpunar ráðuneyti fyrir COVID og var að segja að við ættum að fara að skoða virkilega að setja eitthvað í RNA. Og já, ágæti sumið Palli að þekkti mig, það gerðist nú ekkert. En svo skall COVID á og þá fóru það að tala við mig. Og það leiddi eitt af öðru það til að ég var búin að fá fylkistjórnina til þess að samþykkja langtíma plan að fjárfesta bæði rannsóknum og framleiðslu á RNA sem að upp á... Og hvað RNA? Já, það vonað að spyrja. Eitt af því fáið sem held ég allir núna læra í líffræði DNA. Og það erðaði með efni... Við þekkjum það, við sjáum þess að myndina fyrir okkur. En sko, RNA síðan búið til með úr DNA, eða sem sagt það sem sagt frumritið DNA og svo afritað yfir í RNA. Og samleiking sem ég líka best til þess að reyna að útskýra hverju munurinn bæði svona efnafræðilega séð nánast og svona hvað það gerir. Það DNA bara svona eins og harðidiskurinn. Þar upplýsingarna geymdar. RNA raun og veru eins og hugbúnaður. Software. Já, og það segja alla frumurnar í okkur eru með sama DNA. En hvað það að afritar yfir í RNA, það ræði því hvort þetta sé taugafruma eða beinfruma, hvort hvað gerist næst með frumuna og við, þú manst nú kannski eftir þegar erðamengi mannsins var fyrst byrt. Við heldum einmitt þá sko að það voru búin að lesa allt í DNA, þá var þetta laust, það var búin að laga þetta. Það voru búin að skilja heiminn. En þá kemur í ljós að það ekki nema 2% af DNA sem að búa til svo kallað messenger mRNA sem að síðan notað sem forrit í raun og veru fyrir, ég kalla það stundum prentaran sem búa til eggjahvítuefnin sem að skipta náttúrulega miklu máli í frumunni. Sem þá að segja frumunni hvað hún á að gera? Já og nei, bara til þess að búa til þessi eggjahvítuefni, en þau eru mjög mikilvæg í alls konar virkni frumunar. En 98% af DNA býr til RNA sem gera eitthvað annað. Og fólk hélt langan tíma þetta væri rusl. Þetta væri bara einhver svona, þú veist, þetta ekkert að gera. En það, kunningi minn og hann hluti af stofnunum minni, John Marek, hann fór að segja nei, þetta ekkert rusl, þetta hefur einhverja virkni. Og það að koma miklu meira í ljós að það var alveg rétt hjá honum að til dæmi, eins og ég segi, að alla frumur með sama harðadiskinn. En hvað stjórnar þá því til þess í fósturmyndun að suma frumur fara að verða því sem verður á húðinu okkar og annar verða að heilanum okkar. Það eru breytingar í þessu RNA jafnvægi. Það getur ekki verið tilviljunarkennt? Nei, það er ekki tilviljunarkennt en það er miklu flóknara heldur en það lítur út í upphafi því að það er miklu dýnamískara svona efnafræðilega séð heldur en DNA. Þetta er eins og hugbúnað að því leyti þannig að það er ekki 2% af hugbúnaðan sem fer í prentaran sem býr til prótínin og 98% að gera allt annað. Stjórna erðaefninu, þau eru byggingaefni fyrir erðaefnið, þau verja frumuna gegn álagi og þau, ég held sko að því að þau eru byggingaefni, þetta er mitt eigið svona svolítið rannsókn þessi, svo bindast RNA-efnin og eggjahvítuefni saman og búa til svona hálfgerða eins og litlar efnaverksmiðjur sem endast bara í stuttan tíma í frumunni og hugsanlega hefur þetta líka áhrif á hvernig frumur tala við hvorar aðra sem að náttúrulega skipti ægilega miklu máli til dæmis í fósturmyndun og þróun á líkamannum. Og svo kannski sem svona meira svona umdeilt ennþá að hvort að RNA sé líka mjög mikilvægt í byggingu og virkni heilans. Og John til dæmis hann bendir á að við erum í sambandi við þetta sem kallast próteinhlutan af DNA sem býr til mRNA, þá eru 99% alveg eins og simpansar og jafnvel 98% eins og mýs. En ef þú skoðað þetta sem kallast non-coding RNA, þetta er hinn 98%,
þá erum við svolítið ólíkari og það hugsanlegt þá að þessi skilur okkur að frá öðrum spendýrum til dæmis með hversu taugakerfið okkar flókið tengist því að þessu RNA jafnvægi að það sé miklu flóknar í okkur að því við erum með fleiri gen fyrir því heldur en jafnvel simpansar og tala ekki mís. Þannig þeir eru búið að skrá DNA-ið og við heldum að við erum komið svar við öllu og kannski svona og það hjálpar. Að Kári geti bara listið allt saman, að þá sjáum við allt undir þessu eiginlega bara... Að það annað lag sem miklu flóknara. Miklu flóknar og miklu stærra. Já. Og þar erum við bara ráðþrótta og þegar við horfum út í geiminn eða í djúphafið. Já, það er nú stundum tekið dæmi að því að við vitum eiginlega minna heilan heldur en við vitum alheiminn. Það finnum við segja þetta því að það er ennþá talað þennan hluta erfðamengins sem er dark genome eins og bara svarta efni í alheiminum. Við skiljum þetta ekki almennilega. En það er að breytast. Síðan fyrir 20 árum þá vissum við ekki neitt eiginlega þetta nema það að John og einhver aðrir segja þetta er ekki rusl. Núna erum við farin að sjá svona öðru hvoru hvað er að gerast. Það er að koma rífur í gegn. En á sama tíma er líka tæknin sem kemur úr líffræðin og efnafræðin til að búa til RNA efni, hún hefur tekið stökkbreytingum á síðustu 20 árum. Annars hefðu við ekki getað búið til þessi bóluefni til dæmis fyrir 5 árum. Og það voru framfarir, en bóluefnin eru bara toppurinn á ísjakanum. Sem hægt er að gera? Já. Eða sem eru væntingar að við getum gert? Og sumt að þið komið nú þegar í klíniskar rannsóknir. Og ég persónlega held að það sem er framundan þegar þú kúplar það við þekkingun okkar erfðaefninu sem er orðin svo mikil og séla í þessar nýju gena breytingatekni sem aftur notar RNA sem kallast CRISPR og gene og base editing að það er bylting framundan í læknisfræðinni sem að gæti orðið jafnvel meiri heldur en byltingin sem að hefðbundin lyf öllu á 20. öld þegar við fórum að fá penicillin og í hverju myndi svo bylting felast að við getum tekið lyf við krabbameini? Ekki kannski tekið lyf við krabbameini. Við getum orðið 136 ára? Já, það er góð spurning Það sem kemur líklega fyrst er að við erum að sjá að við getum núna átt við sjaldgæfa erfðasjúkdóma sem að við réðum ekki við. Og það er mjög gott dæmi núna bara á síðasta mánuði kemur frá Philadelphia University of Pennsylvania Hospital unga barn sem hét KJ. Hann fæðist með efnaskiptasjúkdóm sem að leiðir yfirleitt á endanum til þess að degi í lifrinni. Hann er greindur á öðrum degi. Það er aðgreint í honum erfðamengið og það tók þá 6 mánuði með að nota erfðatækni sem byggir á þessum genaklippum, base editing genaklippum af RNA að búa til svoleiðis fyrir hann sits í nanoögn, nákvæmlega eins og voru notuð í bóluefnunum og svo að byrja að sprauta hann yfir 6 mánuða og hann fekk eina sprautu og beði aðeins hvort það eitthvað gerðist og það virtist eitthvað gerast og svo prófaði aftur nokkuð skipti. Það er búið að útskýra hann er 10 mánuða. Og horfinn sjúkdómurinn? Hann er allavega eitt merkið að áðurna var meðfyrir með byrjun, þá var hann komin, hann var svo grannur hann var komin niður í svona neðsta þrepið of þyngd fyrir sinn aldurshóp. Hann er núna bara 90, bara svona tólkaskjöldur Og þá er þetta lyf sem eru þannig að lyfi sem að búið til fyrir hann. Þetta eru einstaklingshönnuð lyf. Já. Það er stóra breytingin að við með erfðatækninni kúplu við RNA og annað við erum loksins komin á stað að við getum búið til einstaklingshönnuð lyf. En þá þarf að búa líka til aðferð við að búa þau til þannig að þessu fjárhagslega mögulegt. Já, og það er stærsta vandamáli. Og samfélagi það náttúrulega hugsaði svolítið hvað ætlum að gera. Í hans tilfelli það er svona hálfgett ekstrím, það er sem við köllum stundum en sama sem eitt, það er lyf fyrir eina mannesku. En að því mentist á krabbamein, þá held ég að einmitt þessi tækni muni fyrst breyta krabbameinsmeðferð. Nú erum við kannski að fara að svolítið aftur. Fyrir 50 árum síðan var krabbamein alltaf dauðadómur. Og þú og ég og allir vantilega hlusta, við þekkjum fólk, við mist fólk úr krabbameini mjög nákvæmlega okkur. Og það er enn að gerast. En það hefur samt eitt breyst á 50 árum. Það eru upp undir 30-50% af fólki sem greint með krabbamein lifir svo í 5-10-15 ár. Af því það eru meðferðir sem virka, en fyrir fólk sem er enga meðferðir þetta er líklega næsti fronturinn sem hjálpar því og
og að geta búið til nána svona persónulega einstaklingshönnuða hannaða krabbameinsmeðferð, að þá væri hægt að kannski að bjarga slatta fólki sem að núna engir ráð við. Það í heiminu sem við viljum í að þá þeim bjargað sem hafa efnum að borga það? Já, og við búum... Þannig að ríka fólki mun verða 136 ára en við fátæklingarnir við verðum bara 73. Sko, ef við búum í ríkjum sem með velferðarkerfi eins og Ísland og Ástralía og Skandinavía, þá því sem betur fyrir ekki alveg svo svarthvítt. Fólk hefur aðgang að dýrum lyfjum ef að ríkið tekur það á sig. En þá ríkið segir bara við höfum ekki efni á þessu, við ráðum ekki við þetta og þá fara henni ríku og kaupa sér þjónustuna. Fara til Bandaríkjanna og kaupa sér það. Það raunveruleikinn. Það raunveruleikinn og sko ég hef mitt verið mikið umræðum bæði við fólk í Ástralíu og aðeins hérna á Íslandi sko að hvernig ég vil leysa þetta. Það alveg stórt vandamál, það rétt hjá þér. Nú ætla ég að taka eitt dæmi úr, það hérna, ég held að í Ísland nafniðin hræðilegur taugasjúkdómur sem kallað SMI sem leggst á börn. Það enda til 2 meðferðir frá henni núna, eitt sem heitir Spinraza sem RNA efni og hérna virkar nokkuð vel en þarf að fá sko sprautu á 6 mánaða með fresti sem og í Bandaríkjunum kostar svo meðferð $500,000 á ári. En svo genaferjulyf, það sem sagt ekki DNA en það svona sem að kalla Zolgensma sem í Bandaríkjunum kostar $3 milljónir, þess að 300 milljónir, eða 300 og eitthvað milljónir, eða 400 milljónir, hvað það í íslensku krónum. En það einsprauta því virkar, hugsanlega fyrir lífstíð, ég segi hugsanlega því að það var að byrja að nota hana 2018 og krakkarnir sem hafa verið notað virðast verið í alveg pottet í standi en náttúrulega ekki alveg 100% virkið í lífstíð. Ég veit að í mínu heimafylki, því að það var kona sem á spítalunum hjá okkur, hún í klínísku rannsóknum sem að koma að þessu, að þeir voru svo impressaðir með hvað þetta gekk, að þeir fóru í gegnum haffræðiútreikningana með þessi börn. Hvort ætti að borga þetta? Þess að 200-400 milljónir króna. Eða hvað myndi gerast eða barni væri bara látið vera með sjúkdóminn. Það þýðir yfirleitt. Þá þarf það að reikna út hvert verðmæti lífs. Já, en þetta var gert á kaldranlega. Svo hagfræðingar geta. Ef að barni hefði ekki verið læknað, þá myndi það líklega vera næstu 2-3 árin meira minna en að spítala þangað deyr. Og það kostar bara í öllum löndum nóttin á spítala hver sem borgar fyrir það eru 10.000 ef ekki meir. Og þeir reiknaðu þá ódýrar að gefa lyfið. Bara út frá þessu kostnaði, þá ekki verið að reikna hvert verðmæti sem að barni geti veitt út í samfélagið með því að lifa góðu lífi. Bara fyrir heilbrigðiskerfið. Þannig að í upphæfi þegar Zolgensma kemur þá ákveður heimafylkið mitt að borga bara fyrir það. Og settu líka upp sko svona ungbarnaskimun til þess að geta fundið þeir sem þurftu á þess að halda. Þetta er mjög sjálfgefur erfðasjúkdómur en hann eins og það hvað 20-30 börn sem fæðast með hann í mínu heimafylki. En svo tók alríkið við og sko við erum með sko svona lyfsölu sem sagt flest lyf í Ástralíu eru borguð alríkinu og það er sko kostnaðarþátttaka en eins og þetta lyf ein sprauta kostar 3.000 krónur í staðan fyrir 300 milljónir. En einhver fær 300 milljónirnar, það eitthvað sem... Það eru þeir sem framleiða það og þróuðu það. Og öll lyfjaframleiðsla er meira að minna business í dag. Það business en það líka sko verðið á þessu tengist ekki endilega bara því að hluthafarnir vilja fá sinn arð og í tilfelli genjaföruna því miður tækni sem notu það ægilega dýr, bara þú veist mannafli sem fyrir í hana. En það bara þróunarkostnaðan, einhver þarf að borga fyrir þróunarkostnaðan. Hins vegar til dæmis með þessa RNA-tækni eins og var einmitt notuð í bóluefnum, hún miklu ódýrar í framleiðslu og þróun líka, þannig að það er von til þess að við færum okkur frá hlutum eins og þessum genaferjum og yfir í RNA þá verði þessar einstaklingsmiðar lausni miklu ódýrari. Hins vegar verði ég að segja, ég held að velferðaríki og verði að fara að hugsa það hvort þeim ekki að breyta þessu businessmódeli. Það businessmódeli núna í raun og verið þannig að lyfjafyrirtæki taka risa áhættu með það að þróa lyf og það ekki eitt að hverjum 100% text en þau ná peningum tilbaka með að vera að rukka þetta risa verð. En það væri hugsanlega hægt að setja upp kerfi með sumt af þessu í staðinn sem lyfjafyrirtækin taki það áhættu upp á langtíma gróða í gegnum hlutabréfin
að svona þróun því eiginlega hálfpartinn boðin út. Ef við skulum segja að Skandinavar, Hollendingar og Ástralir ákvæða saman að vera með útboðum hver getur komið með sérhanna lyf fyrir X og ef þú kemur með það þá ætlum við að borga þér 10 milljarða. Bara í eitt skipti? Já, en byrja að borga þér fyrirfram líka. Þannig að þú eru ekki að sko fjármagna. Það er áfanga. Já. Ég held að við þurfum aðeins að fara að hugsa það á þeim hluta heimsum sem að er ekki alveg sokkin í nýfrjálshyggju að sko verðum við ekki að hugsa, koma upp með eitthvað annað kerfi. Það verður náttúrulega alltaf einhvern veginn að borga fólki. En þetta meina að sko samfélagi verði að taka ákvörðun það í hvað við leggjum þróunina. Því að fyrirtækið gæti hort sem á að þannig eru rosa margir sem að við gætum sko bætt líðanina með nýju lyfi, en við sjáum ekki svona alveg að business í gangi upp þannig. Þess vegna ætlum við að leggja höfuðáherslu á að búa til lyf. Það sem að þið veit að... Megrunarlyf til dæmis? Já, nei, en það er líka sko með til dæmis krabbamein að staðreyndin þar svo að þau eru eiginlega neitt lyfjafyrirtæki þess að fara svolítið eftir því ekki bara hvort það nógu margir sem þessa tegund af krabbameini eða það muni hugsanlega borga sig, en þau eru eiginlega að fylgja svolítið eftir líka því hvað tryggingafélagin í Bandaríkjunum hafa áhuga á. Þau eru sko, þegar við súpum kveljur og sjáum hvað fólk borgar fyrir sko lyf í Bandaríkjunum, að raun og veru samt eru flestir sem borgaði gegnum þessi tryggingafélag, þannig að þú vinnur... Flestir sem að fáðu, því að það er kannski 20% af fólkinu sem er ekki með tryggingu. Já, það fær náttúrulega ekki neitt. Það er náttúrulega, þeim finnst það allt í lagi en við myndum aldrei samþykkja það. En þessi 80% sem að fá læknisþjónustu gegnum tryggingafélag, tryggingar sem það fær yfirleitt gegnum vinnuveitinda, þá er það tryggingafélag sem ákvaða, Gunnar, við ætlum að borga þessa lækningu fyrir þig. En stundum sem þeir, nei Gunnar, þú sést með trygging þá ætlum við ekki að borga þetta fyrir þig. Og það en á móti kemur að því að þau borga svo vel að þá er það maskínan í Bandaríkjunum sem að borgar sægilega fyrir lyfjaþróun fyrir allan heiminn. Flest lyfjafyrirtækin eru að fá fjárfestinguna í þróun tilbaka í gegnum bandaríska kerfið. Og reyndar sko hann með við tala Trump. En þá, njótu þess. Að hann í þessu tollastríði sem var allir því, hann er náttúrulega búin að átta sig á því að sko, já, Bandaríkjamenn segja og eiga, það er svolítið til í það, þeir eiginlega niðurgreiða lyfjaþróun fyrir restina heiminum með sínu brálaða kerfi. En ég held að það sé ekkit lausnin, hans lausn á því verður að reyna að ég veit ekki hvernig hann ætlar að gera það, hann ætlar einhvern veginn að leggja tolla á sín eigin fyrirtæki en hann ætlar að hina borga, eins og hann ætlar að Mexikana borga vegginn. Já, ég held að þessi aðalsmáli hjá hann að hann ætlar að reyna að neyða lyfjafyrirtæki að rukka okkur hinn meira. Því að sko, það sem gerist er að því að löndi, skulum segja Holland og Ástralía og Skandinavíu, að því að þau kaupa lyfin í magni frá lyfjafyrirtækjunum, þá fá þau svolítið ódýra heldur en þessi tryggingafélagar gerir í Bandaríkjunum. En hvað það að við held ég sem erum í restina heiminum ættu kannski að vera að hugsa svolítið að reyna að koma einhvers öðruvísi hvatakerfi. Þetta kerfi er eiginlega glatað eins og er. Það þarf að búa til nýtt kerfi til þess að stýra lyfjaþróun. Ég held að það getur vel verið að kerfi eins og gæti haldið áfram en sérlega með þessum og einstaklingsmiðaða lækningar sem að eiga eftir að umbylta heiminum, það er engin spurning um að gera það. Að sumtaði mun funkar ágætlega með því kerfi en ég held hins vegar að ef við ætlum að nota möguleikana sem er framöndan í einstaklingsmiðum lækningum en gera það á svona mannviskulegan hátt þá verðum við líka á sama tíma að reyna að búa til nýtt kerfi í kringu það og það verður ekki búið til í Bandaríkjunum. Er það aðeins út í svona vísindaskáldskap sem að þessi lyf eru? Genaferja er eitthvað sem að setja eitthvað svona lækninga sem á að lækna mig inn í eitthvað skip sem að fer inn og finnur það sem að þarf að afferma. Hvernig er þetta hægt að gera? Í einhverju svona heimi sem er svo smár að títibrjósoddur virkar eins og Everest. Sko, Solgensa er svoleiðis genaferja akkurat og hún er einfallega bara, það er tekið hylki af veiru og það er þess að búa að nota líftækni til þess að búa til hylkið en án þess að sé neitt DNA frá veirun í það og svo er sett nýtt DNA inn og veirur eins og við öll vitum, þær eru voðalega góðar að komast á líkan okkar
Þannig í því tilfelli notuð svona mannlega hönnuð veira nema að hún ekki veira því leyti, hún getur ekki fjölgað sér. Hvernig veistu hún ratar á rétta stað? Það gerist út af efnafræðina á yfirborði þessari hylkja. Hún þróuð til þess að komast inn í frumur. Þannig erum að stela... Hún tiltekna frumur? Já, við erum að stela sko frá því hvernig þessar veirur hafa, ef við notum Darwin sko, þær hafa þróast þess að komast inn í frumun okkar og við erum búin að læra þau og þið eigið bara stort safn af veirum og þessi veir góð í að bóra sér inn í þetta? Nema það sko að þessar veirur sem við erum að nota eins og þessu genaferðum, það ekki nema 2-3 eru sem hafa komist áfram í klínikinni og þær hafa mjög takmarkað, sko það passaði við þennan sjúkdóm, bæði að því að það var sem sagt að hún gefin í gegnum mænustungum að því það verið að komast í frumur í taugakerfinu og eins það að DNA sem inn í frumunni sem þurfti að skutla inn í frumunar það var nógu lítið til þess að kæmist inn í þetta veiruhylki en það eru vandamálið sem veiruhylki líka að þau valda stundum ónæmisviðbrögðum og það ekki út og tókst í þetta skipti en í öðrum tilraunum eru stundum koma aðrar aukaverkanir sem bara þú skera verkum það ekkert að halda lengur áfram en sko RNA-tæknin öðruvísi því að það ekki notuð veiruhylki þar í staðin eru notuð þessi nanofítuagnir og það pakka sig utan RNA-efnið og það eiginlega svolítið hefni sko efnafræðilega sé að þessi fítuefni samt komast inn í frumur en þær komast líka inn í suma frumur betur en aðra sem komast mjög vel inn í lífrina og þess vegna með þann KG hafa lífrasjúkdómur en þess að komast alls ekki í heilan og ég einmitt í rannsóknum sjálfur Heilin náttúrulega mjög varinn að það eru mjög fá efni sem komast þar inn þau eru skollu vímuefni Já, þau eru góð vímuefni en ég einmitt að vinna í sko að reyna að búa til nanoagnir með yfirborðsefnafræði sem myndi hjálpa við það þannig að við ætlum ekkert að gefast upp á því Það komast inn í heilan? Nei, því að ég fór að minna mig á að segja þið sögunum vímuefni eftir svolítið stund en það náttúrulega að ég hef búin að vinna með núna í 10 ár fólki á barnakrabbameinslækningastofu í Sydney sem að við að reyna að hanna einmitt nanoagnir sem geta koma RNA inn í heilan til þess að lækna krabbamein í heila í börnum sem mjög alvarlegt vandamál en þá og við höldum að þetta sé hægt en þetta búið að ganga hægt. Við skulum tala vímuefni senna en ég að reyna að skilja sko að þetta svo rosalega smár heimur og leiðilegt að vera því þú líklega ert ekki að kenna í háskólanum og þá ertu með kannski fólk sem búið að vera að læra efnafræði langa tíma en ertu með eitthvað sem veit ekkert. Nei. Hvernig getur þú tekið svona pínlítið efni og sendt inn í líkamann á eitthvað tiltekinn stað? Sko, það gengur aðal út á það að vera með einhvers konar efnavísa á yfirborðinu. Þannig eru veirur og bakteríur líka, sko. Þær eru með kannski einhver ekki hvítu efni eða einhverju sykurefni á yfirborðinu sem tengjast við móttakara á okkar frumum og þá taka frumurnar þetta inn. Og veist þetta eða pröfar bara margt og heldur því sem vel reynist? Það er bæði og sko við höfum lært í gegnum tíðina hvað virkar og hvað virkar ekki og eins og til mig þessum tilhörnum sem að minn hópur að gera með að reyna að þróa nanoagnir sem getur komist í gegnum hennan það heitir bara svona heila blood-brain barrier sko það er bara nánast eins og veggur að það eru móttakara á þeim vegg og það er hugsanlegt sko ef við setjum réttu peptíðefna á yfirborðið á þessum nanoagnum að þá komist þau í gegn og það er bara, þú veist, að smikla sér í gegnum hurð, sko. En það er margt annað sem gerist eftir meiri sem þessar, hvort sem eru þessar veirugenaferjur eða svona nanofítuagnir sem þarf að ganga upp til þess að komist inn í frumuna að komast líka í gegnum, það er svona barnaviðbröði í frumunni til þess að, þú veist, að við erum náttúrulega búin að vera að þróast líka í billjónir ár til þess að berjast gegn þessum veirum og bakteríum og öðru. En þetta er bara svona dans, sko. En þín sérfræði, það þetta smygl að reyna að koma? Já, í þessu tilfelli. Þannig það eru læknar sem eru líklega að stinga upp á því hvaða dót á að fara þann inn? Já, ég er bara efnafræðingur, ég býr hlutina bara til. Ég læt annað fólk segja mig hvað eru, þú veist, ég hef alltaf unnið í þessu og í öðrum, ég hef unnið líka í efnafræðingur, ég hef unnið í rannsóknum sem tengjast sólarorkunotkun og hvað það er. Ég reynir bara, þú veist, að vinna við verkefni sem ég held að ég get hjálpað við,
en ég oftast ég að hlusta á annað fólk, hvort sem ég í því tilfelli sko verkfræðingar hvað það var og núna læknar, hvaða vandamál eru þau sem skipta mestu máli, það sem ég sé ég gæti kannski hjálpað. Þannig að ef ég væri læknir... Ég ekki læknisfræðingur. Nei, ég veit það, en ef ég væri læknir og segja að ég trú á því, Páll, að ef ég kem þessu efni inn í heilan, þá get ég læknað barnið. Já. Þannig að þá þitt verkefni að koma sér inn í heilan. Já, það bara þannig. Þannig að þú enga skoðun á því hvað efnið eða hvort það virki. Já, sko, ég myndi náttúrulega samt aðeins vilja útskýringur af hverju þetta mikilvægt. Þeir vilja vita hvað að smygla. Já, þú veist, af hverju þetta mikilvægt. Af hverju heldur að sé, því það ekki bara að leysa þetta vandamál og ég ekki viss með ég leysi það. Ég meina það þurfi vel 1000 manna að vinna einhverju svona vandamál að einhver tekst komast í gegnum það. Og það eru margir... Þú með stóran hóp eða ekki? Ég með stóran hóp en ég líka tengdur og alla káta og það líka samkeppni líka milli 100 hópa í heiminum sem bara að vinna því verkefni að koma með nanoagnir sem kæmist betur inn í heilan. Af því það svo mikilvægt. En þú með stóran hóp eða ekki? Þú búin að fá mikla styrki til þess að reka... Sko, ég svolítið tvískipt. Ég með ennþá með eigin rannsóknarhóp með 10 doktorsnema og ég búin að vera með það svona meira minna í 15 ár og sumt að því eru líka mína grunnrannsóknir. Ég fór uppalega út í RNA á síðustu árum vegna þess að sumt að grunnrannsóknir snýst að skilja hvernig upphaf lífsins sem tilgangslaust vandamál en reyndar ekki vegna þess að ef við skiljum hvernig lífið var til þá skiljum við líka svolítið betur hluti eins og það hvernig komum hlutum inn í frumur og svoleiðis. En svo ég núna búin að vera síðustu 4 ár forstöðumaður UNSW RNA Institute, það sem stofnun sem var lögð í frá háskólanum mínum, setti mig í forsvari fyrir fjárfestingu upp á 2 milljarða. Þetta búið að vera mjög skemmtileg, svolítið krefandi verkefni og við erum með 30 akademika prófessora í svona bandalagi og ég með svolítið starfi með þeim en aðalverkefni við byggðum upp svona setu til þess að búa til RNA efni þannig að fólk gæti gert prófin almennilega. Við gerum ekki það klíniska, þetta allt fyrir sem sagt áður en að fara í tilraunir á fólki, þetta sem sagt til þess og við erum að hjálpa fólki við að leysa alls konar vandamál við að búa til nanoagnir, búa til RNA, búa til mRNA, koma þessu saman, skoða hvað stabilt, einhver vesinn, þannig að En með þetta að vera með svona umfangsmikinn rekstur, þá náttúrulega svona starfið svolítið breyst, svona við getum bara eins og Ólafur Elíasson, hann myndlistarmaður, en núna ég held að bara 60 mann sem vinna hjá honum og þetta er svo ólíkt að vera háskólaprófessor eða að vera komið með eitthvað svona batteri, eða ekki? Ég meina, það er líka 10 ár. Er ekki endalaust leiðindi að fá starfsfólk að koma til þín og kvarta yfir? Það er náttúrulega 10 ár síðan ég leit síðast í tilraunaglas á efnafræðistofu sko. Þannig þú ert eiginlega bara stjórnandi? Ég bara stjórnandi sko og ég eyði mest öllum tíma mínum á fundum og skrifandi umsóknir eða ganga frá einhverju. Ég með mjög gott teymi og sérilega ég með mjög góðan framkvæmdastjóra með mér og en ég líka sem ég hef verið að vinna mikið með stjórninni í Sydney fylkisstjórninni í því að þeir ákvaðu 21 og þess vegna var stofnun sett upp í háskólanum minn. Þeir ákvaðu setja þess að 20 milljarða fjárfestingu, 50-50 í að byggja RNA tilraunarverksmiðju sem framleiðir efni fyrir klíniskar og það var tekið fyrsta skóplastunga því og ég var með forsetaráðherra fylkinsins í því í september á síðasta ári og hún verið tilbúin á næsta ári. Og fyrirtækirinn sem á að reka það mjög athyglisvert, það frá Boston en að rekið að manni sem uppaldur Sydney og hann svolítið spesaði, hann ólst upp í blokk hjá konu sem var eiturlyfjasjúklingur með geðrof en komst einhvern veginn út fyrir því og fór í læknavísindanám og núna með 100 milljóna króna fyrirtæki í Boston. Og dreymir að ekkert barn þurfa að alast upp við þær aðstæður sem hann alast upp í? Nei, en hann að þróa svo kallaða ónæmiskrabbameins meðferð sem byggir á RNA, þetta kallast CAR-T og það til og fara að nota í krabbameins meðferð en það ægilega dýrt og ægilega mikið vesen, það tekið úr því blóðið og það blóðið, bara allt blóðið? Nei, ekki allt, það tekið hlutinu blóðinu og frumurnar sorterar, ónæmisfrumurnar eru síðan genabreyttar og settar aftur inn í þig og þetta virkar stundum en þú veist, kostnaðurinn í Bandaríkjunum það einhverjir 10 milljóna jafnvel per mann. Þetta gert held ég jafnvel á Íslandi en ég þurfi ekki að fara með þetta. En hann alltaf að gera þetta með nanoögnum með RNA og það myndi kosta kannski 100 aðstæði. Þannig að... En þegar þetta virkar ekki, getur verið eitthvað skaði að því að?
það alltaf, sko, ég efnafræðingur og það efni allstað, við erum búin til efnum og það öll efni eru skaðlaust þegar nógu lítið af þeim meirins að til dæmis geislavirkefni við borðum á, það er geislavirk samyndi væntanlega í þessu vatni það er skaðmikið og það öll efni eru líka skaðleg það er þetta að drekka svo mikið vatn að drepi þig og það er nákvæmlega saman með þessi efni sem við erum að nota þarna í þessum lækningum eins og öllum öðrum að það er einhvers konar gluggi á milli þess hvað þarf mikið að virka og hvernig það orðið hættulegt og þannig líka einstaklingsbundin og klíniskar og rannsóknir þessu snúast einfallega 99% að vera það sem við erum örugg en það er aldrei hægt yfirleitt að garantera að það verði ekki einhver sem fá einhverju aukaverkanir en Það verið að gera tilraunir alveg sama og bara með líffæraflutninga og þeir liðu nú ekki lengi fyrstu líffæraþegarnir. Nei, og svo er líka náttúrulega sko eins og við tökum þessi efni að sko að það er svona svolítið öðruvísi og þessi vekti voru að tekið að eins og með bóluefni þau voru mjög örugg hvað segir við hérna, ég er alveg vissum að það er að vera einhverja ringi að segja eitthvað. Ég get örgulega fundið andmæla. Ég get alveg vissum það en sko í fúlustu alvöru að þau að við erum að tala hugsanlega og það er hugsanlegt 1 milljón eða hvað það er sem hugsanlega dó, hugsanlega og einhverstað milli 5-20 milljónir sem líklega var bjargað meðan á COVID. Sem hefðu dáið. Já, en þegar kemur krabbameinsmeðferð eins og kannski þessu að þá sættu okkur við ef að 1 af hverjum 10.000 fær svo margar slæmar aukaverkanir að hugsanlega degi ef að 3 af hverjum 4 sem fá það læknast að krabbameini. Þetta er svolítið öðruvísi svona umræða en auðvitað eru allir og það er sko hvað sem að samstarfsfólki segir, það er enginn að reyna að komast hjá því að útrýma aukaverkunum og skaða eins og hægt en líffræðin er bara þannig að það er aldrei neitt 100%. Og ég aðeins talaði bóluefnin að því að áður við tölum vímefnin. Sko ég fór í sprautu. Já. Og ég man bara eftir að svona fréttunum að þessu að það er komað bóluefni og stórkostlegt afrek mannsandans og nú fáum við bóluefni og þá verður engin veikur. Nei, það eru allir veikir, en akkur er það að taka bóluefni? Þú verður minna veikur og svo bara sá maður ekki alveg sko dæmin það. Nei. Og svo var maður hvattur til þess að fara í 3. sprautuna. 3. sprautu og 4. sprautu. Þá sagði ég bara, nei. Sko. Að ég bara, þú veist, þetta er bara, ég trú heldur ekki sko, Hafrannsóknastofnun sem er alltaf að byggja upp fiskin í sjónum og það gerist aldrei. Það er ekki gerst í 40 ár. Sko. Ef þú ætti að lofa ykkur og það bara gengur ekki upp, þá hætti ég að trúa. Ég hef eitt af mínum áhersluðum er sem sagt hvernig við vísindafólk eigum að tala við fólk og okkur hinn og þú veist, já, sem sagt þessi kalla science communication på ensku og ég held að við bara kunnum þetta ekki almennilega og það hafi verið gerð stór mistök í COVID eins og í þessu tilfelli. Að lofa á miklu. Já og sko til dæmis eða last bara útkomuna úr tilraunum sem Pfizer og Moderna gerði 2020 þeir sögðu aldrei að það eru allir fengið ekki COVID heldur var viðmiðin tilraunum að 90% og það var 95% sem að yrðu ekki alvarlega veikir og það var aldrei sko tilraunina sem voru gerða þær voru aldrei að mæla hvort það stoppaði smitið en svo var farið að segja að því að það kom í ljós að það virtist hægja á smitinu og þá fór fólk að segja jú, það er eina ástæðan þetta að hægja á smitinu en aðallega ástæðan fyrir því að þú og flestir held ég, þú veist, eftir 1 eða 2 sprautur já, þetta er nóg en svo gerist hitt líka, sko bóluefni björguðu aðalega fólki meðan að Delta og gamla Wuhan var að ganga og ég þekki veirufræðing, hans verkefni var að raðgreina veirurnar þegar að komið til Ástralíu eða komið sem sagt á sóttvarnarhótelin og hann til dæmis svo fyrst í veirufræðingur Ástralíu sem fær sýni á Omikron og hann segir bara, heyrðu, hvað er þetta? Omikron var risastökkbreyting og veiran gjörsamlega breyttist og eftir það, sko fyrir Omikron hvort þú fyrir bóluefni eða ef þú veiktist af COVID sem að gera það nákvæmlega sama. Í báðum tilfellum endur þá að líkaminn lærir og fær ónæmi en þegar Omikron kemur þá gerist tvennt.
Í fyrsta lagi Omikron 2-3 sinnum smittgjarnara heldur en hinir voru á undan. En það líka miklu betra að skýla sig frá ónæmiskerfinu. Þannig að eftir að Omikron fer á sjá, þá virka hvorki bóluefni eða það að veikjast sem vörn nema í nokkra mánuði. Hins vegar voru getur maður fengið COVID aftur. Hins vegar voru það eina sem gerist með þróunna, þetta er bara Darwin, með Omikron og það var eiginlega heppni, að það er miklu hættuminna. Það er sko dánatíðin með Omikron er ekki nema eitthvað 1/50 af því sem er með hinna. Þannig að samfélagslega var það líka ekkert svo galið þegar Omikron þá var bara að segja nú bara gefustu við eiginlega upp og leifum veirun að ganga því það var ekkert eiginlega annað hægt í stöðinni. Þetta er ekkert svo hættulegt, þetta er bara leiðindi. Já, það er náttúrulega samt sko, kona mín vinnur í ellihjúkrun, það er fólk samt að deyja í hrönnum á elliheimilum og COVID, sko, í hvert skipti það gengur yfir, en það er ekki eins og gerist við influensu. Já, það er svona meira, það er svona svipað, ég meina, og influensa er alltaf því miður að drepa gamalt fólk, en þetta er núna, og svo er, sko, börnin okkar, sko, að því að þau kynntust COVID, það er ónæmis viðbragði hjá börnum fyrir COVID-veirunni jafnvel Wuhan er allt öðruvísi. Og þess vegna þegar við erum komin í gröfina þá voru þetta bara ein kvefveiran sko. Við gætum samt öðru hvoru dálítið veikir sko af Omikron svona. Já, ég veit ekki með þig en ég hef nú ekkert verið veikur, ég var mjög veikur í eitt skipti sko fyrir 2-3 árum en ég sloppið við það síðan. Ég var bara svo heppinn að ég var mjög heilsuhraustur. Ég man einu sinni var ég að vinna á Kleppi þá kom starfsmaður til mín og sagði hérna þú ert aldrei veikur. Og segi nei, ég er bara ágætlega heilsuhraustur. Þú gerir þig grein fyrir því að veikindi þín eru aukavaktirnar okkar. En sko en ég ætla að segja að ég var bara til það heilsuhraustur. Eftir COVID að þá fæ ég bara flensu sko 3 ára. Já, því að sko annar vegi erum við öll með mismunandi ónæmiskerfi og þess vegna er fólk til sem við hefur líklega aldrei fengið COVID allan að ekki fundi fyrir því, hvort sem það bólusettið ekki. Og svo er annað fólk sem veiktist mjög illa, bæði fyrir og eftir að það voru bóluefni en fyrir okkur og svo eins og segi, það tengist í hvað þú segja mér þessi ónæmisherfræðingar sko, það er að því ónæmiskerfið þróast eftir þess að verðum eldri. Að það er einhver crossover point þegar við verðum að fullorðnu fólki þess vegna eru börn að allt öðruvísi þetta verður ekkert vandamál fyrir þeir raun og veru. Já, en hugsanlega sko aukaverkana því að fá COVID fyrir okkur er að ónæmiskerfið er svolítið í óreglu og til dæmis að þú manst eftir því að fólk sem fekk og fær COVID jafnvel ennþá og ég fekk það þegar ég fekk COVID á endanum fyrstu heilaþoku. Ég fekk heilaþoku og fullt af fólki. Þetta var næstu eins og það er nú ekki svo langt síðan sko, ég held að það hefur bara verið í janúar á þessu ári. Þá var bara eins og það væri sko sálrænt sjúkdómur sko, ég var bara eins og ég væri bara hálf þunglindur í 10 daga. Og nú kemur sko svarta erðamegnum til sögu. Ónæmiskerfið og taugakerfið er nátengt. Og það virðist allt núna að benda til þess að það verður fyrir ákveðna sýkingar, þá hafði það áhrif á taugakerfið. Og og ég held að COVID hafi kennt okkur það, og það eru aðri veirusjúkdómar að gera þessu stundum að ef þú veikist af veirusjúkdóm, þá verður áhrif á taugakerfið þitt. Og þess vegna fengum við mörg, kannski heilaþoku einhverju daga, en það er líka sem að kalla sko langur COVID þegar fólk var, þú veist, bara í mánuðu saman, máttlaust og svoleiðis. Og þá er þess að orkustöðvarnar virki ekki alveg í þeim Nei, það er sko einhvern veginn ónæmiskerfið hafa áhrif á sem sagt taugakerfið og það tengist hugsanlega því að ef allt þetta non-coding-RNA hefur svona mikið áhrif í báðum kerfum og ég var einmitt að lesa líka daginn að það er ristil sem að það er komið bóluefni líka fyrir ristil og það er svolítið aklið því að fyrir þá sem að við ekki á ristil þá er það sama veiran og er hlaupabóluveiran. Og heldur svona skrýtnum útbrotum eða... Já, en það sem hlaupabóluveiran er eins og eyðni. Þegar þú færð hana, þá er hún í skrokknum að þangtu deyr. Hún fer inn í erfðaefni og situr þar. Og ef að það sem ger síðan fyrir svona ákveðin hóp þegar hann verður fullorðinn, að hann fær ristil. Það er sama veira, hún vaknar aftur. En í þetta skiptið fari ekki blöðru, heldur fari verki og verður bara verra og verra. Ég fekk ristil sjálfur fyrir 20 árum. Það er ekkert voða skemmtilegt. Ég slapp reynda því ég fekk veiruleg fljótt þannig að slóa á það.
En þeir sem hafa ristil vita það er óskemmtileg sjúkdómur. Ég þekki að það er fólki í minni fjölskyldu sem hefur fengið þetta og þetta er bara tómleiðindi. Já, og þetta er sérlega legsta eldra fólk. Og svo er einmitt, hann er úr Sydney, ég þekki hann, þetta er Tony Cunningham, hann þróaði bólefni gegn ristil sem er svolítið skrítið. Hvernig getur fengið bólefni fyrir sjúkdóm sem er í, hvort sem er í þegar? Nei, að hjálpa líka hann að halda ristilveirunni niður eða hlaupabólaveirunni niður í. Og hvað hann það er allt í lagi eins og mörgunum bólefni, það virkar ekkit alltaf en það hefur lækkað tíðnina. En það er komið í ljós núna í vísbendingar þeir sem hafa tekið það bólefni eru minna líklega til þess að fá heilahrörnunarsjúkdóma. Og líklega samhengi það að... Er það ekki snjallt fyrir mig að taka þetta lyf bara hvort sem er? Nei, sko, það sem verðist verið að gera er það... Gott fyrir heilan að taka þetta lyf? Nei, sko, þetta er bólefni gegn ristli. Ég veit það. Já. En það stundum er þannig að lyf sem er ætlað ykkur, það finnst virkni sem að henta öðru. Þannig ég með verið þetta í huga hvort það væri hægt að selja þetta lyf bara sem svona til þess að viðhalda heilanum. Já, sko, verja mann fyrir heilarörnum. Þetta er tildrauga nýlega rannsóknir ekki allir samanlega, en sko þessi gæti verið að gerast, þetta er ráðgáta, eða tilgáta og þarf að skoða hana. Hugsanlega eru sumar að heilarörnum fara á stað út af því að þessi veira vakna aftur í okkur, hún er aðal í taugakerfinu, en þú fá kannski ristilu einkennin, heldur bara að þú veist væga einkenni sem við tökum ekki eftir, en þau starti kannski Alzheimerinum. Og eins og þú myndist líka á offitulyfin. Það er eitthvað skrítið að gerast það líka, því að þau virðast hafa áhrif á ónæmiskerfið og síðan á taugakerfið. Því það er líka komið vísbending fólk sem er á Ozempic og Wegovy. Það lækki hugsanlega líkun á því að það fái heilahrörnunarsjúkdóma. Og þá er náttúrulega mjög erfitt að kúpla í sundur, er það bara út af því að það að vera feitur er vont fyrir heilan, eða er út af efninu sem er kallast GLP-1 eða semiglutamin sem er í þessum efnum, að það hafi áhrif á ónæmiskerfi og síðan á taugakerfið. En þessi tvö kerfi eru ægilega vel nákvæmlega tengt saman, sko. Ég reyndi nú einundur sem hefur verið að fyndin ekkert að fyrir 40 árum eða 50 árum. Þá voru svona rannsóknir sem voru að sýna það að heilin þyrfti að fá fitu. Ég held að vera í meðal hans lýsi og það. Jú. Þá reyndi ég að vera að fyndin með að segja að það er ástæðan fyrir því að fólk sem er í megrun er svona heimst. Því það borðar ekki fitu þar. Það geti ekki verið... Nei, ég vann í lýsisrannsóknum fyrst þegar ég var inn á Íslandi, sko. Já, þetta var, nei, en... Það er margir sem trúa þessu ennþá, ég held að sé verið að gefa, sko, lýsi í Bretlandi ennþá og mikil trú í Bretlandi að lýsi örvi heilastarfsemi. Og í hlutum, sko, Austurlandi eins og Japan og þar eru seldar svona, sko, pillur úr þessu fituefni sem er í lýsinu. Já. Og svo tækni var þróað Norðmönnum í samstarfi við í og með við prófessorinn minn við Háskóla Íslands, menn hún er komin eftir Guðmund G. Haraldsson, hann var í þessu. Og þetta ég veit ekki hvað þetta er GHA, sko, hvort það er hægt að kaupa það í apótekum hér, en það er Tekur þú lýsi? Nei, ég tók lýsi sem krakki, sko, en ég hætti því sem fullorðinn, sko. Herðu, en við vorum að tala um vímuefnina, því ég grunnum það að heilin og hverjir komast þar inn segir svolítið til svona það sem þú ert að glíma við. Og það er þannig að þess að nefndi ég vímuefni, að heilin er rosalega varinn og það er bara blessunarlega. Það hefur fátt áhrif á hann og það er alveg sama hvað við borðum og svona, það er bara búið til ykkur, ég veit ekki hvað er sendt hann upp, ykkur glúkósi eða eitthvað, segir það. Það er eina sem eiginlega kemst í gegn. Það kemst inn. Nema það eru örfá efni eins og áfengi og... Kókaín og nikotín og svoleið og Sumir vilja halda sykur og hafi áhrif þarna, en ég veit það nú ekki alveg um það. Það er stundu talað um sykur eins og sé fíkniefni, en það passar ekki allavega við heilan. En þannig að þú ert að reyna að brjótast inn í heilan. Nei, jú. En af hverju notar ekki bara brennivín og kókaín? Já, sko, ástæðan við nota ekki brennivín og kókaín er að brennivín og kókaín læknar ekki krabbamein í börnum í heilan. Þú getur ekki hengta og Nei, það er of lítið. Sko, þessi sameindir eins og kókaín og etanól og nikotíni eru svo lítil, það er ekki hægt að hengja RNA á það. Það er stærðarmunur, svona, þú veist, RNA-efnin eru stærri heldur en eggjahvítuefni, eru nokkri nanometrar í stærð og eru á stærð við kannski 1000 kókaínmólekjúl.
sem væri skellt saman. Þannig að það er ekkit hægt. En ég langaði að segja þegar sko, þess kona í háskólanum mín, hún er í sálfræði rannsóknum. Hún er aðalega að rannsaka sem sagt fíkn, gerir það á rottum. Rotturnar hennar fá alls konar efni, þú veist. Og er hægt að gera rottur af fíklum? Já, það eru sólgnar í kókain og nikotín og alls konar góðir í sko. Að í einu tilfelli var hún að skoða sem sagt rottur sem voru gerðar háða nikotíni og var búin að tella sér að finna sko viðtakara í heilanum sem að hún taldi að hefði mikið áhrif á fíknina og til þess að losna við hann þá bjó hún til aðra efni sem hefur áhrif á þann hluti DNA sem er ekki að búa til það viðtakara, heldur verið að stjórna því hvenær viðtakin er búin til. Sprautaði því aðra efni inn í rotturnar í heilan, sem er hægt að gera beint en þú gerir ekki við fólk. Og það mistu bara alveg áhugan á nikotínu. Eins og alkarnir myndu að segja að fíknin var tekið frá mér. Já, fíknin var tekið frá mér. En mér finnst þetta sko svolítið svona profound því að ef það er hægt að stjórna hegðun á þennan hátt er hægt að gera annað. Sko, nú er ég að sjá í þessu fólki sem er að skoða áhrif RNA erfðaefnisins í heilanum. Það er hugsanlega að segja að misjafnvægi á því gæti verið lykillinn að geðrofi, jafnvel einhverfu. En ef þú fiktar eitthvað þannig þá getur við læknað. Er það draumurinn? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort ég lífi þetta af, en þess vegna held ég sko, ég sagði við höfum saman daginn að öll þessi tækni, þessi nýja bylting í læknunum sem tengist einstaklingsbyggdum læknismeðferðum sem byggja á þekkingur okkar erfðaefninu, kúplu við að vera komið miklu betri tækni til þess að gera eitthvað í það og margt af því, ekki allt, en margt af því tengist RNA, að þetta getur verið meiri umbylting fyrir mannkynið heldur en gervigreindin. Þá er það að lækna svona sjúkdóma. En þegar þú byrjar að tala eins og sambandi við fíknina og svona og að fikta eins í heilanum, þá gæti ég líka komið til þín og sagt, þú veist, ég vil vera aðeins glaðari kannski og bjartsýnni og getur ekki eitthvað já, sko, ég gæti eftir 60 ár búið til lækninga þannig að allir eru framsóknarmenn. Eru þú með líka að vera aðeins greindari, sko, ég er bara... Viltu ekki vera framsóknarmenn? Ég er framsóknarmenn. Það framsóknar kommi eins og ég ólst upp. Það er eiginlega albesta. Ég er framsóknar kommi. Það verður þannig að... Nei, ég veit ekki hvort við getum, ég ætla að vona ekki að við getum gert það, sko, en það er sama að ef við komumst að langt á skilningi eða hvernig heilin virkar og hvernig erfðamengi hefur áhrif og það allt það, komumst einhvern tíma þann tímapunkt að við gætum læknað einhverfu. Já. Sem er þá ágalli í einhverju sem er eins og sjúkdómur. Já, en þú getur líka sagt sko, eins og margt vísindafólk stundu sagt, er ég aðeins á rófinu? Já. Er það endilega algjörlega slæmt? Það er á rófinu. Ég veit ekki, er þú á rófinu? Ég veit það ekki, alltaf ekki pínu lítið, það er svolítið algengt með vísindafólk. En nei, svona í fullustalvi, þá er við sko að ef við förum að, og eins með það sko að, og þetta tengist náttúrulega líka því sko, ef að fara að erfðabreyta fósturvísum. Já. Ég er ekki að svara já, ég heldur bara að það er spurning sko. Það er spurning, siðferðilegst, ég meina, svari er yfirleitt nei, en það er ekkert víst allir sættir sig við það svar. Þeir vilja kannski bara eignast bláað börn, hvort sem að við töljum að það sé rétt eða rangt. En þú tókst dæmi þarna af DNA-inu, þar sem við heldum að þarna væri svarið og svo sjáum við að undir er eitthvað. Miklu flóknara leið. Við getum tekið svona önnur dæmi í vísindunum eins og bara í næringafræðinni, það verður fundir svona vítamín og eitthvað fleira og ég held að það var komið, svo kemur alltaf bara eitthvað allt annað þarna undir og miklu stærra. Miklu flóknara. Og ég man eftir þegar maður var að hlusta á menn og lesa svona boðefni í heilanum og það var eiginlega lausnin og menn trúðu, við vorum að tala eins og það að það var bara sendt boð þarna og þannig hugsu við. Og ég man eftir ef ég satt einu svona fyrirlestri og það var maður sem var að tala að við gætum eiginlega fundið Guð í heilanum sem væri boðefni sem að vekur hjá okkur svona hugmyndum að það væri Guð. Og ég spurði mannin, og ef þú getur einangrað þetta boðefni,
getur þá sagt að hér Guð sem við erum búin að taka það. Því að þannig fannst með þetta svo einföld hugsun. Já. Að efni gæti verið hugsun, því að þó svo að við sjáum með efni sem hugsun að þá það ekki svarið hver hugsunin er. Og ég held að sko, þetta er aðskriðst því að til dæmis, ef við tölum með heilabóðefni, já, kannski fekk fólk oftrú á því, samt kom svolítið út úr því, að fólk núna hefur aðgang að lífið. Það kom líka mjög ofsalega einföld hugmynd. Já. Það segir að ég svolítið dapur, Páll. Það eitthvað að í boðefnunum í þér. Ef ekki að laga boðefnin í þér, þá verður það bara Prozac. En það virkaði ekki. Já, en ef við notum Prozac sem dæmi, það virka samt á sumt fólk. Þannig að, sko, ég þekki persónulega dæmi fólk sem að er á geðlyfjum og á þar að leiðandi nokkurt veginn enn líf. Já, ég ætla ekki að andmæla því, sko. Nei, en svo er líka fullt af fólki sem þessi geðlyf gera ekki neitt eða gera jafnvel hlutina verra. Þetta er vandinn við að ræða þetta mál, því að það er hægt að halda því fram að það er allt og mikið tekið af geðlyfjum. Í því felst ekki að geðlyfin sem hjálpa þér sé ekki að hjálpa þér. Nei. Þetta er svolítið... En ég held hins vegar, sko, heilin náttúrulega er svo skemmtilega flókin að já, og þegar núna er að líta undir teppið sem að var erfni og það er allt eitthvað annað lag undir og hugsanlega hjálpa það okkur að skilja betur hvernig heilin virkaði, en sem efnafræðingi, það sem ég held ég sé að gerast þarna, að RNA er hluti af svona efnasamskiptum bæði innan frumunar eða milli, sko, ég er að það sem heitir á ensku supramolecular chemist sem hefur reynt að þýða sem milli sameinda efnafræði. Það er þess að mitt áherslu er hvernig efnasamband hafa áhrif á hvort annað án þess að tengjast. Og þannig hljóta frumurnar okkar að tala við hvort annar og eins og í tilefni heilan, sko, við vissum það að hluta því væri að senda þessi eins og neurotransmitter, taugaboðefni á milli heilafrumana, en það er eitthvað, þetta er miklu flóknara og eitt af því sem held ég ástæðan því að við okkur vísindamönnum jafnvel eftir 100, við munum ekki finna Guð í glasi í heilanum. Ja, finna vökvinn, sko. Það er einfallega, sko, varmafræðin, því að hluti af þessu er bara suð. Þetta er ekki, og ég held að það sem að sko, DNA-byltingin, hún gerði eitt ógagn fyrir líffræði og læknisfræði. Við fórum að halda, við værum algjörlega eins og forrit. Bara, og þetta væri bara svona svo forrit og við getum lesið allt forritið, þá gætum við gert allt. En ég líti á þess meira sem svona efnafræðina að þetta eru efnasamband að hafa áhrif á hvort annað, en að því að við erum við stofuhita en ekki alkul. Þá er svona þess að við kvöldum efna, það er random noise þarna og það hverfur aldrei. Og það er ástæðan fyrir því að sko að sko þó að ég sé með, þú veist, eitthvað, þegar ég var til í leigimóðinu, það voru eitthvað DNA, sko, en sumt af því sem að ég er í dag, kannski, þú veist, lögun og nöglunum, hefði verið aðeins öðru í sig ef það hefði verið eitthvað aðeins suði gegnum frumuna sem að varða nöglinni. Og er það ástæðan fyrir því að segjum að við verðum báðir fyrir sambærilegu áfalli, að við bregðumst öðru í sig? Það er ekki frjáls vilji, þetta er random noise. Já, það er bara suð. Það er bara svona suð í bakgrunninum, sko. Og það, ég held að, sko, þarlendi ráðum við aldrei 100% við að leysa gátuna. Og ég held að við komast aldrei í það að geta prógramað alla til þess að vera framsnáminn. Eða vilji verið til þess. En það þýðir ekki samt að við getum hugsanlega ákveðið að við ætlum að reyna að hjálpa fólki sem er kannski með geðrof og getum hjálpa því að losna við það. Þú nefndir gervigreind. Hún hlýtur að hafa náttúrulega áhrif á svona rannsóknir og ég finna nú er bara reiknigetan er náttúrulega bara stjarnfræðilega meiri núna heldur en bara þegar þú byrjar í efnafræði. Það er ekki hægt að líka svo saman eða? Hún hefur og mun hafa mikil áhrif á greinar eins og ég vinn í en hún er samt ekki törfalaust. Það er sko að því að gervigreindin hefur takmörk og að það eru tvenns konar aðalega takmörk. Annars vegar að þú getur ekki þjálfað gervigreind til að vera betri heldur en það gögg sem þú byrjar og enda með til að þjálfa það á. Og það er nefnilega vandamál í mínu fagi. Fólk er reyna að nota gervigreind til að hanna betri agnir sem að myndu komast inn í heilan. Vandamáli er að ef við ættum að geta gert það, þá þurfum við miklu meiri upplýsingar tilraunir sem hafa verið gerðar og hvar þær leitu til.
og þær hafa helst þurft að gera á fólki eða allan að gera á dýrum. Það er bara ekkit hægt, það er bara of dýrt og siðferðilega, þannig að við erum ekki með nóg mikið gögn til þess að, þú veist, að þjálfa gervigreindina. Svo er hitt vandamál með gervigreindina, af því að ég, sko, í minni eigin Má ég aðeins stoppa þarna? En gervigreindin, þú getur dælt inn í hana öllu gögnum sem til eru, sem er miklu meira heldur en að þú ræðir við þrátt fyrir þína reynslu og allt saman. En það er bara ekki nóg. Nú, hvað vantar? Það er bara því við erum bara ekki með nógu miklu upplýsingar sko, að það er ekki búið að gera nógu marga tilraunir með X. En gervigreindin er engu betri í því að vita eitthvað sem er ekki vitað. Nei, ekki akkurat. En svo er hitt vandamálið, sem er það að þeirra eins og eiga efnafengu, ég bý til efni og svo prófar það einhver á krabbameinsfrumum, hvort það gerir eitthvað og svo hann horfið og svo kannski finna út, já, heyrðu, líklega hefur efnið áhrif að þetta ferli í fruminni og þess vegna deyr fruman og þá skilum við þá getur við búið til betra efni með að gera þetta og hitt. Gervigreindin virkar öðruvísi. Ef ég segi henni, hérna er efnin, hérna er frumina sem lifið og dæði og það með að segja, já, heyrðu, þá áttu að búið til svona efni. En það útskýrir ekki neitt. Það er sko, það er gallið við gerum, það er svona black box og bara, þú veist, þú færð enga útskýringu á því og þar að leiðandi getum við ekki notað séð á milli, já, heyrðu, þetta gerist, þá ætti kannski að prófa þetta. Til þess að fá nýjar upplýsingar. Þannig að ég er svolítið, gervigreindin mjög, hún er og til dæmis, hún hjálpaði til við þróun á bóluefnunum, en Moderna segir stundum að þeir séu raun og veru sko hugbúnaðarfyrirtæki, frekar en lyfjafyrirtæki, en samt, hún er engin töfralausn. Hún mun hjálpa okkur, held ég, í því. Hins vegar eru samfélagslega spurningar aðra hluti hvort við eigum að fara eigum að segja stopp einhver tíman með gervigreindina, en ég ætla nú ekki að fara út í það, ég er ekki sérfræðingur. Alls konar hugmyndur það að hún verði svo fyrirferðað mikilega raunverulega, getur við sagt að við flytjum okkar sko, hugmyndalífi yfir á hennar vettvang sem hún verði við. Ég held sem svona siðferðislega og samfélagslega fyrir mannkynið og okkur, svona ef við lítum 50-100 ár fram í tíman, það eru stærri spurningar sem við þurfum að ákveða hvernig við ætlum að sko, hvað ætlum að gera og hvað ætlum ekki að gera og hvernig við ætlum að mannisera eins og hverju eiga að fá að meðferð með þessari byltingu sem er að verða í læknavísindunum í gegnum erfðatækni og RNA og annað. Ég held að það muni á endanum hafa meiri áhrif á mannkynið heldur en hvernig við ákveðum að stjórna gervigreindinni. En sambandi við þessar lækningar, eru engin takmörkur eða er bara hægt að lækna allt? Ég nefndi það í upphafi, hvort að við myndum verða 136 ára eða var ekki Mósi 860 ára kannski, hafði hann aðganga svona lyfi? Já, ég lærði dag, ég vissi það ekki að Jane Zuckerberg sem hefur góðgerðarstofnun þeirra hjóna sem eiga Meta. Ég vissi það ekki, það væri aðalmarkmið hjá þeirra búðkvæmstund, þau árið 2100, þá eru þau bara allir sjúkdómar horfnir. Og við myndum lifa happily ever after eins og þetta. Þannig að þá hjálpa okkur þess að setja okkur við Facebook að þeir allir gera það einhvern. Ég held að Zuckerberg muni ekki takast það og það er einfallega út af úrreiðul varmafræði lögmálinu. Ég held að við náum aldrei öllu. Sko, Það segja það að heimurinn og lífið er svo flókið að við munum aldrei geta skilið. Það er annað. Og það tengist þessum rannsóknum sé alltaf verið að gaufa svolítið í svona til hliðar. Ég fæ aldrei neina styrki út af það náttúrulega því að svona leikaraskapar þetta uppruna lífsins. Hvað er lífið? Það er nefnilega engin almjöguleg skilging á því sem allir geta verið sammála En efna og varmafræðilega séð er eitt stærsti munur á einhverju sem er lifandi og einhverju sem er dautt. En það sem er dautt er yfirleitt á endanum í varmafræðilega jafnægi. En lífið er aldrei. Það gengur út á að fá orku inn til að halda óreiðinni innan kerfisins niður með því að auka óreiðinni í restina af heiminum. Og á endanum gengur það ekki upp og þess vegna munum við öll deyja. Alveg sama hvernig okkur, er alveg hugsanlegt sko að já, það eftir 1-2 aldir getum við lifað í 150-200 ár En ég held að það eru svona efnafræðilega, það eru sumar efnunum sem eru búin til, þau eru óstöðug. Þannig að þess vegna fáu hrukkur og það eru sko fituefnin, fara að þrána og svoleiðis. Allt er bara frumundar að gera eitthvað allt annað en það átt að gera. Þá bara endanum verður held ég bara svona system failure, sko, hvað sem við erum að laga einhverja einn hlut, sko, við getum lengt líf okkar til dæmis sem kannski að meðaltali 20 ár.
ef við gætum útrýmt flestum heila hrörnunarsjúkdómum. Það líklega núna aðal ástæðan fyrir því að við náum ekkert lengra heldur en upp í níræðisaldur yfirleitt, sko, heilahrörnun. Já, en þú lifir sko, krabbamenn til dæmis, þó að komi fyrir eftir 8 ára, það aðalega fyrir. Þannig að þú lifir yfir 8 ára, þá ertu yfirleitt nokkuð daginn sloppið við það. Já, það ekki vegna þess að svona bara efnaskiptinu eða einhvern veginn eru svo hæg að þróunin á krabbameininu svo hæg. Það verst að fá krabbamein að maður ungur og líkaminn sprækur. Þá krabbameinið það líka. En það líka náttúrulega því að það annars verður eitthvað í kannski erfðaefninu fyrir tilviljun eða RNA jafnvæginu fyrir tilviljun út á suðinu sem að gera þig móttækileg fyrir krabbameini, hvort það gerist ef þú ert ungur eða komin á þann aldur, en ef þú ert komin en líkunnaði minka ef þú ert komin yfir einhvern þröskuld, og náttúrulega tökum það fram að það fyrir fólk sem fær krabbamein á aldrinum eftir áttræði, það er svona, ég vil lesa það sko, ef aðal ástæðan fyrir við erum að kannski ná svona toppi á kurvinu að lengja meðalaldurinn núna eru heila sjúkdómar, ekki krabbamein og hjartaáfall, heldur heila sjúkdómanir. Ef við getum lagað sumt að því, ef það væri komið læknir meira og minna fyrir Alzheimer eftir 20-30 ár, já, þá kannski væri meðalaldurinn komið í 100 og kannski 110, 120, en ég heldur fyrir aldrei lengra. Vonandi þessi bitfrí, ég veit nú ekki hvort Lífið náttúrulega svíkur okkur svolítið, að við erum fæðust og erum ung og öflug og endur nýjust og svo allt í einu svona upp úr 40, þá allt í einu fattar maður að líkaminn ætlar að drepa þig. Það er alltaf að ganga frá þér. Já, en já, og ég meina sem þú veist, væri það mikið lífsgæði að fá 30 ári viðbót þegar 100 ára? Ég veit ekki. En við getum sagt að hróka okkar alveg svo unga fólki segir. En þegar þú ert 100 ára, þá myndir þú segja já takk. Já, ég veit ekki. Það er oft annað, sko. Herðu, Páll, ótrúlega gaman að fá þig hingað í spjall. Já, sömuleiðis, að tala við þig. Og áhugavert efni og skiptir máli, að því að við erum á svona tímamótum í því sem þú ert að rannsaka og í gervigrindinni og svo erum við náttúrulega líka á einhverjum stórkostlegum tímamótum í pólitíkinni. Já, og heimsögunni held ég. Það er ekki spurning, en að þetta kerfi sem við erum byggja upp núna síðustu 50-100 árum að það er komið einhverju ögustund, spurning hvað gerist næst. Og þá borgar sig að vera vakandi. Já. Vökull eða vók vakandi. Takk hérlega aftur og góða ferð aftur heim þú ert alveg hinum inn á netinu. Ég er alveg hinum inn á netinu, já. Góða ferð. Já, takk Gunnar. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Sigurjón M. Egilsson tók á móti reynslubóltum þessa vikuna og voru það þingkonurnar fyrrverandi álfeður Ingadóttir, Kristín Ásgeirsdóttir og Oddný Harðardóttir, en þau ræddu saman helstu fréttir og samfélagsmál. Gjörið þið svo vel. Já, komið þið sæl. Hér eru reynslubóltarnir, innlegg mitt í Rauðabrauði í kvöld. Hjá mér góðu gestir, álfeður Ingadóttir, Oddný Harðardóttir og Kristín Ásgeirsdóttir. Áður við settum sér inn við Rauðaborðið að þá vorum við að tala svolítið með Reykjavíkurflugvöll og þetta atvik sem var þarna, náttúrulega nefhjól dettur af flugvél og lendir á Austurvelli eftir þinghúsið. Er þetta ekki eitthvað sem að bera að taka alvarlega og getur verið stærri hlutur en nefhjól? Ekki bara það eru bara 2-3 dagar síðan það var hér stór flugsýning og það er alveg jafn mikill skandall. Þar sem það var verið að leika sér yfir höfðum borgarbúa og höfuðborgarbúa með alls konar flugför. Og ég bara, mér finnst í fyrsta lagi það í að ekki að leyfa flugsýningar. Mér finnst ekki það að leyfa aðflug eins og gert yfir miðborginni inn á norður-suðurbrautina. Og ef þessi flugvöllur á að standa eitthvað áfram að þá þarf að loka þeirri braut fyrir aðflugi og setja úr þessar átt og setja þetta bara út í sjó á austu-vestu brautina. Eða bara fara með flugið eitthvað annað. En er þetta ekki svona merkjum að þetta er hættulegt? Jú, og það náttúrulega sér hver maður að þetta er bara hættulegt og við höfum bara verið heppin hinga til, en þetta er svona viðverun og ljós. Ég lagði nú einhvern tíma fram þingsályktunartillögu að
að samgönguráðherra yrði falið að kanna kosti þess að flytja innanlandsflugi til Keflavíkur. Já. Það hefur nefnilega ekki verið gert og þegar að Hvassahraun varð ofan á sínum tíma, þá var Keflavíkurflugvöllur ekki með í matinu. Ég held að það sé sannarlega ástæði til þess að meta það. Já. Og það er eðlilegt að mínum mati að allt flug á Suðvesturhorninu fari bara Keflavíkurflugvöll. Já. Ég tek bara undir það sem þær segja, sko, að þetta við höfum í rauninni verið bara ótrúlega heppin. Já, sko, þess að vélarnar þruma hérna yfir okkur á hverjum einasta degi og eina slisi sem að ég man eftir, það var tölvöld langt síðan, sko. Já, vélinn sem fór alveg rann, sko, út af hérna brautinni. Já, ég var sjónavottur. Njarðargötu. Já, og eflaust hafa verið einhver svona minni óhöpp, sko. Og svo allt þetta þyrluflug og engavélarnar, sko, þetta algjörlega ofan í byggðinni. Og þetta auðvitað ekki forsvaranlegt og mér langar nú bara að rifja það upp að þegar við buðum fram kvennaframboðið 1982 að þá var það á stefnuskráni að flytja flugvöllin 82, sko, það 43 ár síðan og það er allt, sko, þetta tekur alltaf svo langan tíma og það auðvitað þetta rosalega þægilegt fyrir fólk sem að koma utan að landi en það verður auðvitað að meta, sko, hættuna kost og galla og gallarnir náttúrulega mjög áþreifanlegir og sýnilegir. Já. Meira segja að tala sko norður-suðurbrautin, það liggur við þegar sko koma norðan flugtellendingar að það fljúga rétt yfir bensínstöð. Sko. Já. Við endan á flugbrautinni bensínstöð. Já, stór bensínstöð, sko. Það sko, ég held að á undanförnum árum að þá hefur verið dregið úr ákveðinni flugumferð á Reykjavíkurflugvelli, æfinga og kennsluflugið á að heita vera farið í burtu, ferjuflugið á að heita vera farið í burtu, millilandaflugið farið í burtu, nema kannski einstaka Færeyja eða Grænlandsflug þannig stendur á. Erlendi gestir, sko, eitthvað. En síðan kemur privatflugið. Það sem hefur aukist í rauninni annars vegar þyrlutúrisminn sem að ég bjó undir norður-suðurbrautinni í 40 ár á Fjólugötu og ég gat vinkað þeim upp í flugstjórnarklefa. Þetta er ekki boðlegt, þetta er alltof nálagt, þetta er líka óþægilegt. Þetta er ekki bara þannig að maður finn ekki fyrir sem maður veit af flugfarinu yfir höfðun á sér. En ekki, sko, þetta er ekki bara hljóðmengun. Þetta er hljóðmengun, þetta er ótti, þetta er líka bara efnamengun þegar verið að afvísa vélarnar og líka bara bensín, eldsneytis, flutningar og annað. Að það er bara útblásturinn. Útblásturinn líka, já. En ef við sko getum ekki sett hraðlest til Keflavíkur þegar við erum með 3 milljónir túrista, hvenær getum við þá gert það? Skiljið. Mér finnst einhvern veginn vanta eitthvað samhengi í þetta að mér finnst bara, ég tek alveg undir með Oddnýju að Keflavíkurflugvöllur þarna og það væri mjög gott ef að það hægt að búa til greiðar og góðar samgöngur við höfuðborgarsvæði. Það hægt að gera það með hraðlest. Þetta gera aðra þjóðir. En þá koma flugvallavinir og segja að Reykjavíkurflugvöllur er varaflugvöllur. Hvað? Hann er ekkert varaflugvöllur, það er rangt. Vegna þess að varaflugvöllur er flugvöllur sem er á öðru veðursvæði. Varaflugvöllur fyrir Keflavík er sko Egilsstaðir. En ekki Reykjavík. Þetta er nákvæmlega sömu veður. Ef það þarf að loka Keflavík út af veðri, þá er ekki hægt að lenda í Reykjavík. Nei, og síðan, en við þurfum þó það væri langbest að hafa hraðlest að þá getum við byrjað á að hafa almennissamgöngur til og frá Keflavíkurflugvelli. Sem ætti að vera sko fljótlegt að gera sko. Já, það er ekkert mál að gera, viljinn er fyrir hendi sko. Já. En hvað segir þú með flugvellina á Miðnesheiði? Þetta er við vorum að tala mengun, hér hefur það verið mælt þar, það er nú ekkert langt frá byggð, það er byggð hann allt í kring. Sko það hefur verið kallað eftir því að vatnsbólin verði rannsökuð og þegar það átti nú að rannsaka á sínum tíma
eftir herinn náttúrulega mengaði mjög mikið og skildi eftir alls konar dót sem að mengaði vatnsbólinn en herinn borgaði fyrir nýja leiðslu út í nýtt vatnsból við Svartsengi eða þar umkring. Þannig að umræðan þá datt niður. En hins vegar það sann staðreind og það sýna tölur að krabbamenn algengar á Suðurnesjum. Taugasjúkdómar eins og MS eru algengar á Suðurnesjum heldur en á öðrum stöðum. En þetta hefur aldrei verið skoðað nákvæmlega. Hvað af þessu út af því að herinn var þarna og skildi eftir sig mengun og hvað af þessu bara út af flugullinum. Það ætti þá að vera svona svipað í nágrenni þessa alþjóðaflugvallar eins og á öðrum stöðum í útlöndum. En þetta hefur bara ekki verið skoðað nægilega vel. Kannski ræðsla við niðurstöðuna eða hvað? Það má vera. Vill kannski enginn vita sannleikann? En það hefur verið lögð nokkur sinnum fram þingsályktun að þetta verið skoðað sérstaklega. Suðurnesja þingmenn voru nú bara á síðasta þingi ef ég man rétt saman á slíkri tillögu. En það hefur ekki bara náð fram að ganga. Þetta er bara í hug það var verið að sýna og frumsýna svona stuttmynd heimildamynd bóndan í Hvalfirði. Þetta ekki Ragnheiður sem að sko búin að vera að berjast þar við sko álverið og sko vegna sjúkdóma í hestunum. Sko ég veit ekki hversu sko óratíma sko og það er ekki tekið marka fólki, það ekki hlustað og það er bara alltaf verið að ýta vandamálunum á undan sér og svo sitja bara einstaklingarnir í súpunni. Og þetta er svolítið svipa sko, bara ýta þessu neynefi bara. Hún búin að vera í þessu baráttu bara í mörg ár. Já, áratugi. Ég hef stundu þegar ég hef verið að tala þetta, að þá þurfum við að horfa á þetta svæði sérstaklega og telja upp þessar tölfræði. Þá mér sýnt sko tölfræði að Suðurnesjum er reikinum meir en aðri landsmenn. Já. Og þá einhvern veginn málið dautt, en það voru þetta ekki að stoppa þarna. Sko. Nei, en það nú bara, reykingar bara mjög fátíðarorðið, þannig að nákvæmlega. Ábyggilega allan, sko. Ekki síður og... Það eru helst, sko, erlendir... Ég veit það, Það er fólk sem kemur frá löndum þar sem ennþá reykt mjög mikið í miður. Þó við okkur tekist að uppræta reykingar og þá það réttið að ræða. Við erum alveg gáttu þegar við sjáum einhverja menn út að vinna með síkart í munninum. Herður, Sterpur, en Alþingi þú vildir að tala Play? Ég tala Play. Já, hvað er að tala Play? Nei, bara, það, sko, enn einu sinni. Ég hef sko ekki töl á því. Sko, þá er stofnað svona flugfélag sem greinilega ekki grundvöllur fyrir og við höfum alveg röðina, sko, Arnarflug og svona Vá og þegar þessi fyrirtæki falla, sko, þá draga þau svoleiðis sko aðra með sér í fallinu upp á 100 milljónir eða ég veit ekki að milljarða sennilega og það sem að sló mig svo mikið í þessum fréttum sko var það lífeyrissjóðirnir það var verið að fjárfesta í þessu fyrirtæki og sko lífeyrissjóðirnir sem að sko geyma sparifé landsmanna og eiga að fara varlega menn þetta svo mikill áhætturekstur og það bara sjá það allir og vita hvernig bara sko dettur mönnum í hug vakna þá spurningan stjórnir lífeyrissjóðanna hverjir sitja þar og hvernig eru ákvarðanir teknar. Lífeyrissjóðurinn minn var stóri í kísilverksmiðjunni í Helguvík. Já. Og hvað eru menn að falla fyrir svona... Hvernig sko, látið pening minn í friði, ekki fara með einhverja vitleysu sko, ég þarf að nota þetta. Nei, en svo það verður náttúrulega sko, lífeyrissjóðurnir þeir með ekki fjárfesta nema í innlendum bréfum og félögum. Já. Þannig að þeim sko, þeim vald á höndum og ég verð að segja með þetta Play, ég náttúrulega þekki alls ekki þess að sögu, hef ekkert sett mig inn í þetta nema að þegar að þeir allt í einu sko margfölduðu sig í stærð og fóru að fljúga til Bandaríkjana fóru að fljúga til Ameríku þá hugsaðum við, nú fara þeir að falla og nú svo komið að þeir ætla að stroka það flug út, þeir ætla að fækka flugulegu hér og þeir ætla að fækka lendingarstöðum í Evrópu líka og flytja lendingarleifin frá Ísland. Til völdu, það ekki svolítið svona líka upp á starfsfólki að gera?
Jú, lækka launin Þau segja að þessi nýji kjarasamningur sem þau voru að gera muni gilda og það muni, íslenskur vinnuréttur muni. Já, við sjáum hvað verður. Já, við sjáum hvað setur, sko. Já, við sjáum hvað setur. En þetta er sko samkeppni í flugi hér, það er sko... Þetta er svo lítill markaður. Já, þetta er lítill markaður en það er samt sem áður held ég mjög mikilvægt að reyna að halda uppi einhverju samkeppni en hvort það á að vera íslenskt. Hún kemur að utan. Hún kemur nefnilega utan. Það er sem betur fyrir heilmikið samkeppni. Já, það er. Alveg, sko, það eru mörg flugfélög sem þú. Rökin fyrir Play og Vá og Arnarflug og þessu hafa verið sko samkeppni við Icelandair en eða flugleiðir. En það er engin rök í sjálfu sér sko. Svo bara spenna með bogan og hátt. Já. Hvað segir þið, fylgist þið með þinginu? Já, svona lauslega. Ég ætla að horfa á umræðunar. Já. Já, þetta er svolítið, sko, ég hef nú verið svolítið í útlöndum, svona undanfarið, en hef auðvitað bara fylgst með fréttum, en þetta er, sko, ég held að þetta þing sé alveg einstakt. Á þeim tíma sem ég var að þingja allavega, þá gerðist þetta aldrei. Stjórnarandstaðan þegar við Álfheiður vorum í ríkisstjórn var náttúrulega, já, hún var náttúrulega brjáluð og stóð á orginu og beiti hælinn á okkur þegar við vorum að glíma við það erfiða verkefni sem við vinnum að tá. En þessi er bara, hún slær öll met. Ég kíkti aðeins á þetta í gær, ákvað að skoða svona býtu hvernig hefur þetta gengið fyrir sig. Og í síðustu viku þá var verið að greiða atkvæði einhver örfamál. 6 mál eða eitthvað svo leiðis. EES-dæmi einhver. Nei, þetta voru bara, þú veist, öll málin voru samþykkt annarkot einróma eða með auknum meirihluta. Það tók 5 klukkutíma að greiða atkvæði þessi mál. Af því að þau þurftu öll að fara og lýsa af hverju þau voru svona mikið að samþykkja þetta og af hverju þau voru svona mikið sammála ríkisstjórninu og svo framvegis. Hver og einn þurfti að fara 2 sinnum til að segja það í hverju máli og þetta tekur lengri tíma heldur en að afgreiða fjárlög. Og þetta hefur bara aldrei gerst áður. Og síðan hafa þau náttúrulega tafið hvert einasta mál kemur inn í fyrstu umræðu og það er bara tekið í gíslingu í marga klukkutíma og kemst ekki til nefndar. Þannig að þetta er einstakt. Ég vona bara að núna séu starfsfólki hjá þingflokkunum að taka sama tölfræði þetta, af því þetta getur ekki verið annað en met hvernig þau haga sér. Smári bróður minn, hann skrifaði, ég veit ekki hvað þessi góðu sér ríkisstjórn er en stjórnarandstæðan er alveg ómöguleg. Þú spurðir sko hvort við varum að fylgjast með þinginu. Sko, það er eitt sem er með þetta þing að það var svo rosalega endurnýjun. Það eru svo ofboðslega margir nýjir þingmenn og þessi kosningabarátta var svo stutt og maður hefur séð svo lítið til þessa fólks að ég segi fyrir mig, mér finnst óþægilegt að þekki ekki þingmenn, en ég bara geri það ekki. Ég veit ekki hver er frá hverjum eða hvað. Kannski dregur þá úr áhuga mínum á því að horfa á þingið að mig vantar mitt fólk þarna inn. Mig vantar náttúruverndarmenn, mig vantar kvenfrelsi, mig vantar sko, mér finnst þetta að vera, ég veit ekki hvað þessi slagunir í þingi núna stendur. Ég skal taka ofan fyrir þessari ríkisstjórn ef hún kemur hækkun á veiðigjöldunum í gegn, en ég er ansið hrædd að þurfi að það muni kosta eitthvað, sjá nú bara til með það. En það er ekkert nýtt að það sé málþóf. Ég meina þegar við, eins og Oddný segir, þegar við vorum bara að tala sko, og hvað er stjórnarskráin? Þegar við vorum að tala stjórnarskrána hérna 2012, það var 41 klukkutími og síðan 36 í afgreiðslu. Þannig að þetta er í rauninni ekkert nýtt. Og mér finnst... Nei, en þú ert nú að tala mál sem er sko starra en flest önnur, sko, ef við talum breytingar á stjórnarskrá. Já, það fer bara eftir því hvernig málin bera að. Auðvitað eru þau stór og þetta er spurning hvernig þau eru unnin og hvernig þau bera að. En það sem við erum að tala er brjáluð stjórnarandstaða. Hún er það, ég get alveg, en hún er ekki skemmtileg. Ég held að sko, það sé rétt sem Oddný er að segja, sko, að allavega eins og ég man þetta, sko, það voru einstök mál sem voru tekin í gíslingu
sko vegna þess að ég man til dæmis eftir bara breytingunum á vinnulöggjöfinni sem að var mjög mikil, sem er 97 eitthvað svo leiðis og var mjög mikil andstað og alþýðusambandið og verkalýðshreyfingin sko var á móti flestum þeim breytingum sem þar var verið að gera og þá var þetta mjög mikil umræða það mál en þetta sko núna það hvert einasta mál, það bara hvert einasta mál og ég veit ekki hvort að við séð það var hann Dagur B. Eggertsson, hann hafði séð þetta hann tók að þakka stjórnarandstöðunni fyrir skemmtilegar kvöldstundir og þetta var alveg merkilega umræða því að þeir kæmur og þarna hver á fætur öðrum og sagði já ég nú sammála þessu frumvarpi svo kemur næsti og ég fer í andsvarið, heyrðu, það ekki örugglega rétt skili hjá mér að við séum sammála þessu frumvarpi? Þá kemur hann hinn, jú, það rétt skili hjá þér. Og svona er leikrit. Já, þetta bara leikrit. Svona, hann gerði þetta alveg stórkostlega skemmtilega. En það svo sem ekki nýtt að það komi upp svona togstreita sko rétt fyrir hringlok. Nei. Þegar að verið að reyna að pressa fram einhverjar afgreiðslur. Hvað á að afgreiða, hvað á að bíða. Þannig barist veiðigjöldin. Þetta veiðigjöldin. Þetta eru veiðigjöldin fyrst og fremst, já. Og þau kannski þarna þau munu ætla að koma því í gegn, sko. Og eins og ég segi, maður veit ekki hvað það kostar í öðrum málum eða lengri tíma, en ég meina, við Oddný sátum eitt þing fram í 22. ágúst 2009. Við vorum líka milli jól og nýjárs en við vorum ekkert að kvarta sko. Þetta er bara vinna sem þurfti að vinna Ég er einhver að kvarta það var náttúrulega aðeins önnu verkefni líka sko, sem við vorum þau voru stór það var svolítið mikið sem ágekk en sko en það var ný ríkisstjórn með náttúrulega fangifull og það má segja það er sama núna. En þau hljóta ef að þau eru eitthvað að hugsa svona annað heldur en að stoppa þetta veiðigjaldafrumvarp að þá eiga þau auðvitað að nota veiðigjöldin, segja ok, þið getið farið með þau í gegn og þessi frumvarp sem í kringu sjávarútveginn en við ætlum að fá breytingar á þessu og hinu skiljiði, þau eiga náttúrulega að nýta þessa stöðu til þess ég veit ekkert hvort þau eru að gera það það endar auðvitað þannig sko. Það voru nú fréttir að því reyndar að þingflokksformenn voru að funda ekki fyrir þessari viku bara heldur það er alltaf verið að reyna að semja einhver svona vinnubröð en sko þetta, mér finnst þetta allt svona sko ánga því að sumir þeir bara þola ekki sko að missa völdin þeir eiga Ísland og hafa ráðið Íslandi í sko næstu í 100 ár með miðað við stofnun Sjálfstæðisflokksins 1929 og bara menn bara þola þetta ekki en þetta hafa sjálfstæðismenn alltaf gert í þau fáu skipti sem þeir hafa verið í stjórnarandstöðu og verið bara alveg frægir fyrir ribbasta hátt skiliði lyklunum, sagði Bjarni Ben við Jónu Sigurðardóttir, skiliði lyklunum það er svona en við eigum svolítið að taka undir með Álfheiði þegar hún segir að hún saknar sko þess að það er ekki verið að tala umhverfismál og kvenfélagsmál og svo framvegis það sem er með þessa ríkisstjórn og allt þingið að það er pínu hægri slagsíða það vantar aðhaldi frá vinstri og þess vegna er svo mikilvægt að vinstrimenn sem að standa fyrir utan þingið og þeir einhvern veginn nái í gegn fyrir utan húsið með sín hjartansmál og komið því áleiðis til ráðamanna sko, ég hef ekki séð að takast en það verður að vinna í því vinstra fólk verður að koma sínum málstað einhvern veginn á framfæri við þessar aðstæður Þinn gamli flokkur í forsætisráðuneytinu er samfylkingin ekki vinstriflokkur? Sko, samfylkingin er breiðfylking og þar og nær yfir já, ekki kannski alveg allt en er svona eins og framsóknarflokkurinn var nær kannski að miðjun og aðstu vinstri ég viðurkenni það ég horfa á sjálfa mig sem vinstra megin í þeim flokki
En það breytir því ekki, það vantar svolítið upp á þessi að þau séu sett framalega á dagskrá, þessi mál sem að Álfheiður var að telja hér upp áðan. Og það var náttúrulega líka í kosningabaráttunni að þeim var bara ýtt út af borðinu. Og það held ég að sé eina af skýringunum sem að er á því að hvað þessir svokölluðu vinstri flokkar fóru illa út úr þeim kosningum. Að það var bara beinlínis lokað á umræðu eins og í opnum umræðu þáttum sérstaklega í sjónvarpinu. Sósíalistaflokkurinn mældist með 4 menn inni alveg fram að kosningum, nærsvöingum og fyrstu könnun eftir kosningar, þá hann aftur komin á þann stað, þá mældist hann aftur með bara eitthvað sem gerist á kjördag sem að... Já, það sem gerðist líka fyrir utan þessa málefna fátækt og þessa rosalega stuttu baráttu sem að kannski fátækari hópar og flokkar eiga erfiðara með að fóta sig í, ég veit það ekki. En það sem gerðist var að það var þessi síbylja að atkvæði greidd þessum flokkum væru ónýtt, þau væru dauð. Og það er alveg klárt að fólk vill ekki ráðstafa atkvæði sínu þannig að kasta því á glæjað og annar borð allar að fara að kjörstað. Og það er stór þáttur í þessu, er ég alveg vissum að það gerðist bara. Ég held að þetta sé mikið til í þessu sem þú segir. Ég bara heyrði það allstaðir í kringum mig. Fólk var bara að kjósa á móti Sjálfstæðisflokknum. Fyrst og fremst á móti Sjálfstæðisflokknum til að koma honum frá völdum og það þetta hafði þessi áhrif. En mér langar svo að taka upp þráðin að varandi bæði þetta með náttúruverndina og loftslagsvána og kvenfrelsið að núna einmitt bara þessa dagana þá dynja á okkur skýrslur frá Sameinuðu þjóðunum. Það er búið að vera að halda ráðstefnu ástandið í höfunum og núna er fundur heilbrigðismálin og tengt við loftslagsbreytingar. Það er táknin, er bara það sem er að gerast í heiminum. Það er svo hratt og alvarlegt. Ég sá frétt bara einhverju BBC eða eitthvað það var leiðangur á Suðurskautslandinu og það er bara farið að sigla nokkuð deginu upp að fastalandinu sem er þar undir. Það er bráðnunin, hún er slík. Þetta er alveg þetta er að gerast svo hratt. En svo er menn bara því miður að gera mjög lítið og þarna tengi yfir í kvenfrelsi að núna eins og hér á landi þá bara reynir svo mikið á félagasamtökin. Nú reynir á félagasamtökin að halda baráttunni gangandi og láta í sér heyra. Og ég vil minna á það að kvennasamtökin á síðast ári fyrir kosningar afhentu flokkunum kröfugerð og sem var nú sumir flokkandi tóku nú svolítið upp í meðal Vinstri grænir, tóku svona upp í sína stefnu. Þarna var fyrst og fremst verið að beina sjónum ástandinu á vinnumarkaðnum og svo ofbeldi gegn konum og bara beina tillögur það hvað þyrfti að gera. Og síðan var nú haldin framboðsfundur líka með flokkunum og núna stendur yfir kvennaár og það er meiningin að fylgja þessum kröfum eftir. Þannig að kvennarhreyfingin er að reyna að halda vöku sinni. En mér finnst nú minna heyrast frá náttúruverndar samtökum. Já, það er þetta, við erum í þessum bergmálshelli sjálf. Ég sé hvað náttúruverndarhreyfingin er að gera í gegnum það sem að ég er að opna og skoða á miðlunum, á samfélagsmiðlunum. Þannig að ég veit að þar er mikil gerjun bæði í landvernd og ég vil nú líka nefna ferðafélagið sem baráttu samtök í þeim efnum. En eiginlega náttúruvernd, hún er ekki, það er engin skilningur á henni í þessari blessari ríkisstjórn og það sem að fór nú alveg með það var þegar að umhverfisráðherrann sagði að það ætti að aðlaga lífríkið að náttúruhamförum og þetta lýsir svo miklum einhvern veginn
skorti á skilningi og þekkingu. Ekki skil ég þetta. Að ég datt út. Þetta þú aðlagar ekkert lífríkið að loftslags. Þú þarft að berjast gegn loftslagsvánni til þess að vernda lífríkið og fjölbreytnina í lífríkinu. Það sem maðurinn kemur hvergi, bara náttúra og dýr, það engir öskuðar. Nei. Það bara allt nýtt. Allt reynsa. Það bara þannig. Heyriðu, en við verðum aðeins að fara vestur til Bandaríkjanna og það sem Donald Trump að gera núna, það hernum á eigin borgarar. Já, megum við ekki taka herinn aðeins hérna heima líka. Jú. En byrjum hérna, þetta bara fréttir sem við erum að sjá sem eru alveg ískyggilegar og fólk bara handtekið að byrja vegna hörundslítar, sko. Það ekkert verið að pæla neitt í því, þetta bara fyrir stríð gegn eigin borgurum. Sko það allnokkrar vikur þegar ég sá frétt á CNN það að þá var búið að tali var að búið að vera að handtaka 350.000 pluss og það ábyggilega mikið bæst við sko síðan þá og þetta einhvern veginn virkar eins og það sé bara verið að fara þarna hverfin og handtaka fólk og það eru bara búið að setja upp einhver sko hús eða detention centers sko sem að fólki mokað inn og svo það sendt sko til hérna Panama og ekki El Salvador Guantanamo og El Salvador einhver af þessum ríkjum sko og svo á að reyna eitthvað að koma þeim áfram heim til sín og þetta getur verið fjölskyldufólk og fólk bara tekið það engin furða að fólk rísi upp það var sáuð það frétti í ríkissjónvarpinu íslensk kona sem býr í Los Angeles og segja frá leigubílstjóra kona frá Mexíkó sko bara dauðhrædd stöður sína og ekkur bara með alla sína pappíra ef hún skildi nú vera tekin. Þetta náttúrulega ógnar ástand. En sko hvaða er svo stríð sko við demokrata það er bara völdin tekin af sko ríkisstjóranum og borgarstjóranum. Nei, þeir eru ennþá virðist eða allavega eins og þetta horfir við okkur fáum ekki fréttir að það heyrir ekkert að þeir sé að gera nokkuð skapaðan hlut. Hann sagði nú ríkisstjórinn í Kaliforníu að núna værið að horfa upp á það sem að allir hefði óttast eftir að Trump tók við. Hann bara veður inn með og hann er að sýna völdin. Hann er með herinn á baku sig og ef að þið eru ekki bara róleg og góð og þá kem ég hérna með herinn og hann gerir það. Og svo skrumskælir hann myndina og segir sko Los Angeles hefði brunnið til ösku ef ég hefði ekki bjargað því. Þannig að þetta er ótrúlega staða. En svo fannst mér ég heyra í fréttum í morgun að ríkisstjóri í Texas hefði kallað eftir þjóðarliðinu. Þannig að sko þar eru republikanar. Þetta er náttúrulega þetta er svo rosalega skipt samfélag og ég talandi bergmálshelli þá fylgist ég mjög vel með Bernie Sanders og það er engan bilbú á honum að finna sko en það er eini demokratin svona sem að mér finnst eitthvað Alexandra líka en það er ekki ég held þessi bara einhvern veginn alveg lamaðir bara eftir kosningar og svo hann verið að afhjúpa sko hvernig þeir voru að dylja það hvernig ástandi var að kalla ánganum þarna Biden bara samsæri sko að blekkja fólk þetta er náttúrulega alveg yfirgengilegt en það sem er kannski sko það sem að mér finnst líka svo ógnvænlegt og hættulegt það er atlagan að háskólunum svo er það líka. Og að því að sko það er ræturnar rót þess er að þurrka út menntastjettina í landinu. Af því að hún hefur vondið Trump þegar hann var lítill eða eitthvað, gert honum eitthvað, ég veit það ekki. Eða óttast hann að núna þetta er ókvænlegt ástand. Ég held að það sé minnumáttakinn. Já, það getur verið. Það er eitthvað hann öfundi svo þá sem eru menntaðir. En þegar hann er búin að höggva í alla þessar stofnanir þá bara hrinur þetta lýðræði samfélag, sko. Já, sko, er það ekki það sem hann vill? Ég einhvern veginn hef það á tilfinningunni að Trump viti vel hvað hann er að gera. Ég meina, hann gengur algjörlega hreint til verks þegar hann kemur núna aftur inn í Hvíta húsið.
hann var ekki svona effektífur þegar hann var hér á fyrra kjörtímabilinu, en það bara daginn eftir að hann komin inn í Hvítárvatnsmálið. Þá hann bara með allt á hreinu, muniði eftir þegar hann var að skrifa undir tilskipanina og svo ég meina þær kannski virka ekki og þær eru sendað tilbaka af einhverju dómstólum, en svo enda þær í Hæstarétti og hann stjórnar honum. En eiga ekki vera kosninga til þings á næsta ári? Jú. En það eru sumir sem halda að það verði bara ekki, af því að Trump verið búin að lýsa einhverju neyðarástandi og það sé ekki tími til að fara í kosningar. Það kann vel að vera. Ef við sjáum til. Það kæmi ekkert óvart, sko. Þannig þeir reynd, sko. Það bara virki, já. Og núna sé upptaktur af því, sko. Það náttúrulega alltaf þannig að ef að svona stjórnendur, sko, hafa herinn og lögregluna með sér, sko, ef að þeir hlýða, og það spurningi, sko, hversu langt herinn lætur teima sig. Það bara... Að vísu, sko, má segja, það er þjóðvarliðið þannig, ég veit nú ekki hvernig þetta byggt upp, hverjir stjórna því, sko. Það er ekki það er allríkir. Já, en er það hluti á hernum, sko? Ég þekki það ekki, sko. Þetta skiptir máli hverjir hlýða, sko, hverjir... En Trump hefur ekkert ráðist gegn hernum eða neinum stofnunum í kringum hann. Jú, það er búið að skipta út hersöðingum og þeir hafa sagt af sér og... Já. Maður bara heyrir það svo mikið að skjæðna, maður getur ekki fylgst með. Hann var hann ekki halda ræðu í gær einhverju afmæli hjá hernum. Var hann? Já, þar sem hann talaði eitt í mestum tíma ég talaði Los Angeles og hermennirni púuðu á demokrata og Biden og eitthvað svona. Hann með allan eina kló á Íslandi. Það hérna herseta á Íslandi. Já, það er og ef eitthvað að þá virðist manni sko það sé vilji hjá stjórnvöldum og til þess að herða þau tök sem að ég vil kalla að NATO og Bandaríkinu auðvitað hafa á Íslandi. Ég er ekki að segja að við fáum ekkert þar á móti en mér finnst þessi hernaðarhyggja sem að sko Þorgerður Katrín er mjög öflug, skelegg, hún sýndi það strax og hún kom inn í ráðuneytið að hún er sú sem að hefur reynsluna og þekkinguna á stjórnkerfinu, gerði það með glæsi brag og bravúr, en hún hefur einhvern veginn, finnst mér, þrátt fyrir allt hennar góða tal Gaza, þá hefur hún sogast inn í þessa hernaðarhyggju sem að tröllríður Evrópu. Og það er verið að taka í rauninni fjármuni frá baráttunni gegn loftslagsvá, frá öllu sem að er samfélagsleg uppbygging í þessum ríkjum, þróunaraðstoð og öllu, til þess að auka heraflan og kaupa meiri vopn og svo framvegis. Það er talað að mesta aukningin sé í Þýskalandi, en það er líka vegna þess að Þýskaland var búið að draga svo mikið saman og búið að draga alveg niður. Það var ekki þessi áhersla á hernaðar uppbyggingu í Evrópu. En verðum við ekki að vera með, sko, sem við erum í NATO og verðum við ekki að vera með? Við þurfum ekki að vera neitt flaggskip í öðru heldur en friði. Við eigum að okkar flaggskip á að vera friður og við höfum þá sérstöðu að vera hér herlaus þjóð og við eigum að geta nýtt þá stöðu, finnst mér. Ég sé ekki að við þurfum að vera klappstýrur fyrir hernaðaruppbyggingu í Evrópu og ég sé ekki hvar á að taka, ég hef ekki séð hvar á að taka þessar 70 milljarða króna sem eiga að fara í það að beygja sig undir það að 3,5% af verkri þjóðarframleiðslu fari í það sem að heitir uppbygging sem að tengist með einhverjum hætti hernum. Það hefur hvergi komið fram hvar á að taka þá peninga. Það verður ekki gert, sko. Nei, það er bara þannig. Ég sé svolítið sammála þeirri. Það er bara þannig, en ég bara vil taka undir það að við eigum að nýta okkar sérstöðu sem herlustjóð til að tala fyrir friði og við eigum, sko ég horfi svolítið til Noregs núna, mér finnst þau
hafa staðið sér best af norrænu ríkjunum í því að tala fyrir friði, beita friðsamlegu lausnum, fá fólk til að fara eftir þjóðarrétti og alþjóðalögum og samþykktum Sameinuðu þjóðanna. Við höfum svolítið kannski aðeins svona verið að kroppa í þetta en við eigum að gera miklu betur og reyndar allar norrænu þjóðnar eiga að gera miklu betur í þessum efnum. Við eigum að ganga fram og að því við höfum svona orðspor sem að við eigum að nýta okkur í þessum efnum og sannarlega við sem herlaus þjóð eigum að tala fyrir friði og blása það þegar fólk segir já, til þess að halda friðin þá verðum við að safna vopnum. Það er bara ekki þannig sko. Nei. Farið út af brautinni. Svolítið. Við erum á þeirri leið, já. Við erum að fara út af þessu. Við höfum svolítið verið svona, kannski haldum við sleftum við svolítið, finnst mér, af fréttum. En við þurfum að gera miklu betur. Og pólitíkin á ekki vera feimin við að tala um frið. Það er svo þegar við vorum að reyna að gera það á síðasta kjörtímabili, nokkur í þinginu, þá var svona þáverandi utanríkisráðherra sem meira talaði um þeim svona barnalegt hjal. Það er barnalegt að tala um frið, en það er svolítið fullorðslegt að tala um vopn. Og þetta er bara hugsun sem við verðum að íta út á borðinu. Sú stefna er algjörlega ráðandi, sko, að það sé bara hernaðarveldið og hernaðarmátturinn sem skipti öllu máli og þarna á bakvið sko, eru náttúrulega bara alveg gríðarlegir efnahagslegir hagsmunir. Þetta er alveg rosaleg framleiðsla og mjög víða. Bandaríkin er náttúrulega fremst í flokki og þetta er Rússland og svo eru bara Ísrael og Þjóðverjar og Svíar. Já, og þannig að þetta eru mjög miklir efnahagslegir hagsmunir og þið sjáu það hvernig Bandaríkjamenn sko, er búin að vera að hamra á því frá því að Trump tók við, sko, Evrópa verði að auka sitt framlag. Hvað þýðir það? Kaupa vopn, kaupa meiri vopn. Þannig að umræðan er öll á þennan veg og aðrar raddir þær bara heyrast ekki. En við getum svo sannarlega beitt okkur. Bæði sko á vettfangi náttúrulega NATO og ekki síst og Sameinuðu þjóðana og það sem er náttúrulega svo grátlegt er að horfa upp á máttleysi Sameinuðu þjóðana. Þetta er náttúrulega algjörlega bara svo máttlaust fyrirbæri sko. Það er Hefur ekki bara verið kippt úr sambandi, er ekki mátturinn bara vegna gagnrýni annars staðar frá sem að... Og náttúrulega sko, fyrsta lagi neitunarvaldið í öryggisráðinu sem náttúrulega stoppar hvert einasta mál og síðan núna sko þessi niðurskurður, sko Bandaríkjamenn eru og hafa verið mjög stór aðili sem að leggur peninga til Sameinuðu þjóðanna og þeirra niðurskurður er að hafa bara mjög alvarlegar afleiðingar. Það er verið að segja fólki, það er verið að loka alls konar starfsemi og svo hvernig þeir hafa beitt sér þarna gegn sko flóttamanna aðstoðinni við Palestínu og takið það við Palestínu. Og mann eftir sá þarna blaðamannafund UNRWA að sem þeir voru, ef ég hefði nú þessa tölu sko, að meiri hlutin af þeim sem að þeir eru aðstoða eru utan, það er ekki á Gaza. Það er í Líbanon, það er í Jórdaníu, það er í Sýrlandi og það er á Vesturbakkanum, milljónir manna sem að sko byggja á aðstoð frá þessari stofnun. En svo bara eiginlega búið að banna hana. Og loka á hana. Það búið að meina henni að starfa. Þannig að þetta er, og auðmíkja skapurinn gagnvart Ísrael sko er náttúrulega svo yfirgengilegur að það er bara og allt er þetta náttúrulega sko alltaf vera vísa sko til Rússa og Rússar eru náttúrulega því miður mjög aggressífir og þeir náttúrulega byggja alla sína sko valdastöðu á því að það sé óvinir allt í kring og umræðan er sko hvað getur komið til sko til þess að reyna að brjóta þetta Sameinuðu þjóðirnar ætti að gera það en það er bara ekki mátulegs sko, nú hort svolítið mikið til Evrópu og Evrópusambandsins og við vitum alveg að þar inni eru sko mjög harðir stuðningsmenn Ísraels þar sem eru Þjóðverjar
og Bretar að einhverju leyti líka, það er samt að linast. En sko það sem að mér svíður að í þessu hernaðarbrölti öllu saman og með inngöngu Svía og Finna í NATO og sem afleiðing af stríðinu í Úkraínu, þá hefur eins og þetta norræna samband, þessi norræna sérstaða, þessi norðurlanda hópur, hann hefur svona einhvern veginn vikið til hliðar. Og hann ekki lengur í fókus, ekki hjá okkur og í reyndar hvergi held ég lengur. Sko, nú stutt eftir og mig langar að sko í ljósi alls sem við höfum gert hérna á bara allra síðustu árum, að það eru konur allstaðar. Það alveg sama hvert litið. En það? Nei, þetta það ekki hérna. Ég ætla að segja, ekki bara sigurinn unnin og geta ekki bara að fara að slappa af? Ekki bara lummu og tala kvennabaráttu? Þeir eru búin að með öll æðstu embætti í þjóðarinnar. Má ég minna þig á ofbeldismálin? Já. Má ég minna þig á launamisréttið? Það er nýbúið að birta tölur frá Hagstofunni launamálin í landinu. Og það er bara launamisrétti kynjanna blasir þar við. Þannig að það er nú ekki aldeilis. Við höfum nóg að gera og við munum ekki að láta okkar eftir liggja í því og eins og Kristín nefndi hérna á klaustur dónana. Já, þeir eru bara þeir eru inn í stofu hjá manni á hverju kvöldi í gegnum þetta sjálf. Þeir eru allir ná kjöri aftur nema hérna Ólafur Ísleifsson sem sagði ekki neitt svo sem. Já, nei. Og Gunnar Bragi, hann náði. Já, og þetta speklar viðhorf að fólki greinilega alveg nákvæmlega sama sko. Þó að þessi menn hafi látið út úr sér sko, því líkan dónaskap og ruddaskap sko, en sko við vorum hérna, Kristín nefndi að þetta kvenna ár, það eru 50 ár síðan að kvenna fríð og kvenna verkfallið, hvað sem við kalla þetta var 24. október 75 og það sem að sú barátta og það sem að kom í kjölfarið af því, bæði rauðsokkurnar á undan og síðan kjör Vigdísar og allt það að sko það sem að, og ég vil nú nefna kvennaathvarfið af því að það var mitt verkefni þarna tíma, að þetta byggðist á þverpólitískri samstöðu kvenna. Að konur úr öllum áttum og kynjum samfélagsins tóku sig saman hlutina. Og ég vona svo sannarlega að þetta ár verði þannig og að það sem verður gert núna í tilefni af þessu verði með því móti og það verði ekki bara einblínt á stóru verkalýðsfélögin, heldur verður farið ofan í bara verkalýðsfélagana, konur sem að eru í verkalýðsfélögum en þá, því þau eru nokkur, minna á kennara, leikskólakennara. Og svo líka þá hópa sem við nefndum hérna áðan og eru utan þings, þeir eru ekki bara með fulltrúa þingflokka, þannig að það er nóg að gera fyrir okkur. Já, og ég bara vil taka undir það, að það er auðvitað mjög mikilvægt að konur nái þessum mikilvægu stöðum, að þær séu í þeirri stöðu að geta sett mál á dagskrá. Og hér hefur nefnt kynbundið ofbeldi og það er þessi miklu launamunur og nú þurfum við konurnar sem erum ekki í þessum stöðum að styðja þær sem eru þar til þess að taka á þessum málum. Því að það að hafa konu í þessum mikilvægu embættum gerir það verkum að þær geta sett málin á dagskrá, síðan verður við náttúrulega að aðstóða og íta á og styðja við sem stöndum fyrir utan. Ég held að Ögmundur hafi sagt þegar hann hætti á þingi, að það væri hættur á þingi en alls ekki í stjórnmálum og hann er rekur skoldi pólitíska baráttu, svona einn og sér. Já, Ögmundur.is. Til fyrirmyndar alveg. Má ég nefna eitt í þessu sambandi? Það var svolítið athyglisvert sko áhrifin af þessum heimildarmynda þáttum Vigdísi sem að voru sýndir hér í vetur. Við náttúrulega sem að upplifðum það að fá að kjósa konu sem forseta í þessu lýðræðisríki sem það var, að við gleymum því ekki. En bara yngra fólk
sem að man ekki eftir þessu og finnst þetta alveg sjálfsagt að samfélagi sé svona, að konur sé eins og þú segir á þessum valdastólum sem að við sjáum, forsætisráðherra og borgarstjóri og allt það, að það áttaði sig ekki á því hvernig þetta var áður. Þessi myndaflokkur, hann hefur vakið, veit ég, miklar umræður á heimilum akkurat það. Var þetta virkilega svona? Ég hef sagt þess að sögu áður hérna, ég ætla að gera samt, þegar Hringbraut var vestar á Eiðistorgi, þá var ég að vinna þar og svona hádegi og fólk mikið í eldhúsinu bara fór sér að borða. Ég geng fram á fram í alrýmið þarna á Eiðistorgi, þar stendur frú Vigdís og ég geng til hennar og helsinni og kynni mig þá svo hún Sigur, hún hendur í Vigdís en ég segi, mér bara kent þetta, ég var á að kynna sig, já mikið rétt, en svo segir hennar, heyrðu, viltu gera mig til greiða? Þá segir hún, já, hvað það? Komdu með mér aðeins hérna inn og hún kemur með mér inn á Hringbraut og ég opna inn í eldhús og segi, það komið gestur til okkar. Ég svaraði ungu konunnar hana, það var bara eins og ég hefði séð Paul McCartney alveg það þetta var súperstjarnir þeirra augum, algjörlega og svo var hún náttúrulega eins og hún er elskuleg og ræðinn og allt alveg frábært og ég hef gert þessum ungu konum alveg ótrúlega mikið greiða með að fá Vigdísi til að fenga verjan augum en ég var að hugsa að því að 18. júní þá verður Paul McCartney 83 ára. Ég ætla ekki að tala það heldur en hann sem sagt þessum árum eldri, hann fættur 42, hann 2 árum eldri heldur en lýðveldi Ísland og það verið 7 forsetar hjá okkur og 4 þeirra eru á lífi. Þetta hlýtur að vera svo einstakt við sem með 4 forseta af 7 á lífi. Það sé öllu bara að viti sé svona brött og skemmtileg. En svona, ég vil bara minna á það að þessi árangur sem við sjáum hérna, þetta er auðvitað afrakstur langrar og mikillar baráttu og það þurfti að grípa til aðgerða og bara eins og það sem að, við vorum nú blaðamenn á Þjóðviljanum við Álfheiður þegar Vigdís var kjörin og mér bara þá minnist að umræðan allt bullið sem að kom upp úr fólki og kom nú fram í þessum þáttum og síðan í kjölfari kom náttúrulega kvennaframboð og kvennalisti þannig að þú veist að það hefur það eru aðgerðir kvenna sem að hafa ítt málunum, hvenna atkvæði stígamót, hugsa ykkur allt starfið. Það var það svar ykkur með að konur í góðum sætum á öðru framboð. Þetta óbein áhrif þannig. En það sem ég langar líka til að segja, er að það sem er náttúrulega gerast núna, að það er að koma upp andóf, gegn þessum kettlingar allstaðar og það eru hlaðvörp og insjálfreyfing og ótrúleg umræða sem að á sér stað Ég var eina dóttur og 4 afastelpur þannig ég er alveg með ykkur í lið ég meina þessar yngri kynslóðir þær eru nefnilega líka að gera það gott og eiga eftir að setja mark sitt á þetta samfélag þessar ungu konur sá brot úr viðtali við 3 ungar konur sem að voru að dúksa í Ármúlaskólanum, 1 frá Vietnam og 2 frá Sýrlandi og það er alltaf í heilsuverkfræði, tölvunafræði og lögfræði í HR núna í haust og þetta eru topp námsmenn þessar konur eiga eftir að setja mark sitt á þetta samfélag. En við þurfum samt að hafa áhyggjur af því hvernig margir ungir menn tala og hvaða hljómgrunn sá talsmáti hefur þannig að það þarf aðeins að hlusta á það og tala við þá held ég og finna út úr því hvernig þetta ná til þeirra. Herriði, nú við erum bara, það er konar frímyndur. Álfheiður, Oddný og Kristín, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.
Kristín Vala Ragnarsdóttir, sérfræðingur í sjálfbærni og prófessor emerita í jarðvísindadeild Háskóla Íslands ræði við Oddnýju Eir aðgerðaleysi og hugsanavillur tengdum hagvexti sem ógna hafinu og framtíð okkar. Komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu í aðkallandi umræðu málana eiginlega sem svona okkar umhverfi og okkar framtíð. Ég fengi til mín mikið sérfræðing, prófessor emerita sem þýðir að það prófessor sem ekki lengur á störfum innan Háskóla Íslands en enga síður mjög aktív og mikið að störfum í svona, má ég segja, okkar þágu. Það Kristín Vala Ragnarsdóttir, sérfræðingur í sjálfbærni og þú prófessor emerita í jarðvísindadeild Háskóla Íslands. Já, einmitt, já. Takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma og að því, ég sá að það var þarna dálítið áhugaverð ráðstefna hafið. Já, einmitt núna risastór alþjóðleg ráðstefna í Nice í Frakklandi málefni hafsins og það sem hefur vakið athygli mína að það voru engar fréttur þessa ráðstefnu fyrir í 10 fréttunum í gærkvöldi á RÚV. Þannig að eitthvað þetta ekki í brennidepli hjá þeim sem að sjá fréttaflutning á Íslandi. Nei. En þetta mjög mikilvæg ráðstefna vegna þess að við höfum bara hreinlega verið að nota hafið sem ruslakistu og það náttúrulega fullt af plasti sem svo í fiskinum sem við erum að borða og það verið að ofveiða fiskinn, það beil 80% af fiskistofnum ofveiddir og það verið ennþá að nota botnvörpur og skrapa upp fiskinn af botninum og eyðileggja þar allt vistkerfið í leiðinni og þarna eru víst alls konar vinnustofur og mér skilst að þarna séu allavega fulltrúir utanríkisráðuneytisins en ég veit ekki hvort að það sé líka þarna hópur frá Hafró, ég vona það. Já. Og við kannski fáum að heyra því seinna í vikunni. Þetta svolítið erfitt að keppa við fréttirnar frá Los Angeles og þegar pólitíkin svona, það svo mikið frétt í pólitíkinni að þá alltaf hætt við allumis En mér skilst nú að það sé verið að blása það voðalega mikið upp, þetta sé ekki þetta pínulítið svæði sem einhverjar óeirðir og þetta ekki svona eins mikið mála eins og forseti landsins vil gera úr því. Nei, ok. Allavega ég hitti í gær fólk sem frá Los Angeles sem hafi verið að tala við heimamenn og sögðu að þetta væri algjörlega blásið út úr öllum hlutföllum sem að þetta væri í rauninni. Þannig að raunverulega það honum í hag að fá mikla fréttir af sem sagt mjög aggressífri framkomu, það bara jákvætt fyrir Bandaríkjastjórn. Já, forsetinn vill náttúrulega fá einhverja plúspunta fyrir að hafa komið þarna til aðstóðar en hann gerir það í óþágu ríkisstjórans sem er nokkuð sérstakt. Að því að ríkin í Bandaríkjunum hafa mikið sjálfstæði. En nú svo við leifum nú ekki þeirri pólitíka að skikja á, þá samt má segja að þetta kannski, það eru svo miklar tengingar á milli pólitíkur og umhverfisverndar og umhverfismálana allra og þannig að það ákveðin hugsanavilla að það sé eitthvað sem við getum rætt bara á sunnudugum eða tyllidugum hreina náttúru og náttúruvernd og loftslagsmál en það það ekki svolítið svona virðist vera sem að það sé sett í annað sæti einhvern veginn eða ruslflokk jafnvel. Náttúruverndin lendir aldrei ofan á, það yfirleitt efnahagsmálin sem að lenda ofan á og maður gleymir náttúrunni. En eins og framkom í stóri skýrslu sem kom út árið 2091 og var skrifið af hagfræðingnum Das Gupta í Cambridge og þá erum við algjörlega háð náttúrunni fyrir efnahagskerfið okkar og það ekki þar með að engir hafa sagt það áður en það var tekið eftir því að þetta mjög virtur hagfræðingur í Bretlandi
og það var annar hagfræðingur Stern sem skrifaði skýrslu árið 2006 um loftslagsmál og þeirri skýrslu var líka stungið undir stól en hann sagði það að ef ekkert gert núna í sambandi við loftslagsbreytingar að þá kemur þetta til með að kosta okkur meira heldur en bæði stríðin á 20. öld og líka fall fjármálakerfisins í kringum 1930. Þannig að en það var ekki hlustað og það lítið verið að hlusta á Das Gupta nema nú búið að skrifa undir alþjóðasamning að vernda lífríkið á landi og í hafi og lönd hafa skrifað undir og þar með Íslands að vernda 30% af hafinu í kringum þeirra lönd og þetta skrifaði Ísland undir árið 2023 en það hefur ennþá ekki verið staðfest. Nei. Og það voru vist rúmlega 120 ríki sem skrifuði þarna undir. Þetta var ráðstefna sem var haldin í Montreal í Kanada og þar að veru núna 49 búin að skrifa undir og þar að 18 af þessara ráðstefnu í Nice en ekki ennþá komin undirskrift frá Íslandi. Þráttur að við hafið sé svona mikilvægt fyrir okkar líf í landinu og í rauninu okkar hagkerfi líka. En sko áðurum fyrir aðeins kannski nálgumst hafið eða hendum okkur á djúpið að þá langaði mig að spyrja einmitt þessi tengsl. Sko það ekki alveg tilviljunarkennt kennt að við tölum Bandaríkin í þessu samhengi að því Íslendingar fylgja nú svolítið Bandaríkjunum í varnarmálum en ætli sko eru Íslendingar ekki aðeins sjálfstæðri þegar kemur að loftslagsmálum og náttúruvernd heldur en í varnarmálunum þar að segja verið að draga lappirnar að því að náttúrulega Bandaríkja forseti og stjórn hefur virkilega gefið skít í náttúruvernd. Mjög sterk umhverfislög í sambandi við hafið í Bandaríkjunum. Til dæmis eru hvalveiðar þar bannaðar. Og bandaríska sendiráði hefur verið að halda námskeið fyrir náttúruverndarsamtök að sækja sér fé til þess að til dæmis að vinna gegn hvalveiðum. Þannig og það er í lögum í Bandaríkjunum. Þannig að þar eru við ekki að fylgja Bandaríkjunum. Við erum alltaf með einhverja sérhagsmuni eins og fram kom nýlega þegar fólk fór að horfa á nýjustu mynd David Attenborough sem ég hef að vísu ekki séð en þar er verið að tala botnveiðar Íslendinga meðal annars og þá skrifaði einhver fyrrverandi alþingismaður færslu á Facebook sem einhver benti mér á og sagði hvenær ætlum við að hætta þessum sérhagsmunum hvenær ætlum við að hlusta á þá sem að berjast fyrir náttúruvernd og sérhagsmunir í útgerðarmanna á Íslandi eru náttúrulega gífurlegir eins og fram hefur komið undanfarna vikur og mánuði. Það bitnar ekki bara á almenningi, má segja, ef hagfræðilega séð, má reikna það út að það bitni beinleinis á almenningi og á samfélögum út á landi og okkar samfélögum, en það líka kannski ekki síst bitnar það á náttúrunni og á hafinu. Já, þessi sérhagsmuna gæsla. Já, það er bæði í sambandi við fiskveiðar og líka í sambandi við laxeldi í fjörðum. Meðal annars verið að reyna að tróða laxeldi upp á Seyðfirðinga sem alls ekki vilja það og sem er algjörlega á móti þeim sáttmálum sem við höfum skrifað undir í sambandi við Evrópusamvinnu er að almenningur komi að ákvarðanatöku. Þannig að þar er verið að fara á ská við það. Kallað árásasáttmálinn.
En svo voru að koma ókvæðlega fréttir núna í vikunni í sambandi við súrnun sjávar. Árið 2009 voru það alþjóðlegi sérfræðingar, 29 manns sem að komu saman í Stokkólmi og tilgreindu 9 mörk jarðarinnar. Það sem sagt loftslagsbreytingar, það landnýting, það vatnsnýting, það líf á landi og líf í hafi og notkun áburðar og öragnir í andrúmsloftinu og óson í stratosferinni. Ég man nú ekki hvað heitir á íslensku. Er þetta svona eins og þolmörk? Já, þolmörk jarðarinnar. Og við erum núna komin yfir þolmörk jarðarinnar í sambandi við súrnun sjávar. Já. Það alveg ný grein sem var gefin út núna í byrjun vikunar. Það virkilega slæm tíðindi. Mjög slæm tíðindi vegna þess að eins og að þá fellur kalk út í hafinu og tekur upp það bil helmingina því kolefni úr andrúmsloftinu sem tekið upp af jörðinni árlega. Hitt á landi, ljóstillífun lífur að þar. En í hafinu eru það aðalega kalk, dýr sem að búa sér til kalkskel eins og kórallar og sniglar og skeljar og þörungar sem eru núna með súrnun sjávar að þá erfiðara fyrir þessi þá minnkar mettunarmörkin þannig að þessar skeljar og þessi húð getur ekki myndast. Getur nokkuð að því þú kennir maður nokkuð rétti pönd, kannski einhver hlustandi eða áhorfandi, getur nokkuð rifjað upp bara hvað aftur súrnun sjávar, eða hvernig hún skilgreind? Súrnun sjávar þannig að við erum með koltvísýring í andrúmsloftinu og því meiri koltvísýringur sem í andrúmsloftinu, því meira af koltvísýringi leysist upp í vatninu. Og við það að þá myndast jón sem heitir bikarbonat og karbonat sem þá, við förum frá því að vera með CO2 gas í andrúmsloftinu yfir því að vera með uppleysta jón sem CO3 2- og CO3 H 1- og síðan þetta balanserað út með vetni sem hefur sem með pluss hleðslu í vatn upp á móti þessari negatífu karbonat jón og því meira karbonatin sem leysast upp í vatninu því meira af vetnisjónum eru í vatninu og þá verður sýristigið lægra því meira af H+ í vatninu því meira hærra sýristig sem við köllum pH í efnafræðinni. Já, sem að fólk bara þekkir náttúrulega. Já, þannig að því meira CO2 í andrúmsloftinu því lægra sýrustigið í hafinu og þá geta þessar skeljar ekki myndað sitt kalk. Og þar með getur þá minnkar sem sagt upptaka hafsins á kalki og þá erum við í vondum málum með að minnka koltvísýringin í andrúmsloftinu. Við þurfum náttúrulega fyrst og fremst að blása minna út. En svo þurfum við líka að styðja við það að koltvísýringur sé tekin upp á plöntum með því að
þurrka upp votlendi og planta trjám og líka að aðstoða við það að þessi kalkskeldýr í hafinu geti myndað sína skel. Þetta eru bara sem sé mjög slæmar fréttir súrnun jarðar og þá eiginlega bara maður sé fyrir sig bara eitthvað svona mitt vísinda fólk með svona mælitæki. Þannig erum við bara komin, þetta einhvern veginn jafnvægið alveg virkilega komið á það lítið stig, eða þetta komið úr synki hjá okkur. Það var talað að við værum á leiðinni þangað fyrir meir en 10-15 árum en svo hefur við alltaf verið svona aðeins undir, þetta allt í lagi, það bara svona einhver smá svæði þar sem að kórallar eru að ströggla við að mynda sína skeljar en núna erum við komin á víðum svæðum þangað og þar að meðal hér á norðurslóðum. Wow. Og það var sérstaklega í þessari grein sem ég var að skoða núna áður en ég kom talað kóralla og svo ákveðna snigla sem að fljóta í hafinu sem eru mikilvægi fyrir fæðikeðjuna og svo líka skeljar við strendur. Þannig að ástandið ekki gott einmitt. Nei, þetta hefur mikil áhrif hér. En hvað getur þetta haft, nú hefur þetta, maður skilur að þetta hafi gríðarlega áhrif í þessu stærsta samhenginu þarna, bara loftslagið á jörðinni og auðvitað og hefur það áhrif síðan á allt. En gerum við okkur alveg svona grein fyrir hvaða áhrif, er það ekki alltaf svolítið fjarlægt fyrir okkur að hugsa hvaða áhrif það hefur á okkur, þessar loftslagsbreytingar, en getum við séð til dæmis hvaða áhrif svona ákveðin mengun eða getum við séð fyrir okkur hvað þetta hefur til dæmis á fæðuöflun okkar eða bara á svona, fæðubúskap og vassbúskap og þannig. Já, ef við náttúrulega truflum fæðukeðju hafsins, að það getur haft mikil áhrif á bara búskapinn í hafinu og þar með fiskin okkar sem að við viljum veiða. Og svo var líka verið að ræða það bara núna í morgun, það önnur grein sem ekki komin út en var verið að fjalla að þessi stóra hitasveifla sem var hér í maí, sem var mjög óvenjuleg, það var satt einhver hæð yfir Færeyjum og færði þetta heita loft til norðurs og það var sérstaklega hlýtt á Íslandi, hlýjar en nokkru sinnum. Og síðan líka yfir á Grænlandi og þar var talað að ísinn hefði bránað þessum tíma því þar á þessum tíma meðalhitinn undir 1 gráðu en fór alveg upp í 12-13 gráður að ísinn hefði verið að bráðna 17 sinnum fast hraðar heldur en venjulega. Wow. Þannig að við erum að hafa gífurlega með öllum þessum hita sem að við erum og þessari orku sem við erum búin að setja inn í andrúmsloftið því að því meiri koltvísingur í andrúmsloftinu því meiri hiti þessi gróðurhúsalofttegund sem að við erum að tala að þá ef við förum að bræða jöklana miklu hraðar þá náttúrulega eru strandsvæði í vondum málum að því að sjávarborð hækkar. En svo það hin þolmörki líka þetta var eitt, það var súrnun jarðar og svo það bara súrnun hafsins já, meina ég en svo það öll hin þolmörki sem eru líka líklega við erum komin yfir 7 af 9. Eitt hefur ekki nákvæmlega verið reiknað út og það í sambandi við öragnir í andrúmsloftinu. Við bara vitum það að þegar COVID skall á og fólk var ekki að ferðast að það eina skiptið sem að koltvísýringur hefur lækkað í andrúmsloftinu og líka þessar öragnir og þá hitnaði mjög mikið út af því að öragninar að það hjálpa til við að varpa hluta af hitanum aftur út frá jörðinni
þannig að það ekki ennþá búið að skilgreina það en hitt óson sem við höfum ekki farið yfir og þar var gerður samningur í Montreal líka eins og ég var að tala áðan en það var árið 1986 að hætta að nota ákveðin mengunarefni til þess að við myndum ekki eyðileggja ósonið í stratosféruna því að það mjög mikilvægt til þess að minnka út fjólubláa geislum sem nær til jarðarinnar. Ég man eftir þessu bara þegar ég var unglíkur þá var hægt, þá var líklega verið þessi undirrituð þessa samning og það hafði beinlínis áhrif þá á þess að svona brúsa, hárspray. Já, og líka kælivökvinn í ískápum og fleira en maður fór að spyrja sig, þú veist, þarf maður að nota hairspray? Já. En þá var þetta svona, það komu alltaf svona eitthvað, það var eitthvað eitt og eitt, ósonlagið og súrnun sjávar, þetta svona hugtök sem margir kannast við og svo einhverja aðgerðir sem þá kannski fólk oft mjög viljugt að taka þátt í, svona almenningur má segja, það ekki, svona bara viljugt að taka, og til dæmis með plastpokana, að banna plastpoka og svo einhvern veginn verður nú eitthvað lítið úr því og svo bara allir samt alltaf að kaupa plastpoka og svona, svo þetta svolítið margt þannig að maður einhvern veginn hugsa með sér, hvað nú einhverju sérfræðingar sem geta það bara hjálpa okkur og leiðbent okkur og leiðbentli með stjórnvöldum það, hvað það sem skiptir mestu máli að gera núna, þú veist, hvað forgangsröðunin og hvað verkilega, ef ástandið svona við erum komin yfir þessi 7 þolmörk nú þegar og við vitum að þetta hefur beinlínis áhrif á heilsu okkar, ekki, þetta má segja þetta hlýtur að vera. Við erum náttúrulega hluti af þessu vistkerfi jarðar og ef að vistkerfin eru öll að hnigna og þessi ákveðnu prósessar sem eru innan hvers þolmarks að þá hefur það náttúrulega gífurlega áhrif á okkur. En pólitíkin vill bara tala hagvöxt. Já. Og ég fór til dæmis á ráðstefnu upp í Háskóla Íslands í síðastliðnu viku og var fyrir miklu vonbrigðum þar af því þar var við að ræða 8. heimsmarkmiði sem akkurat hagvöxt og þar voru prófessorar og hagfræði og sérstaklega einn sem flutti þar fyrirlestur hvort að við gætum haldið áfram að vera með hagvöxt og hún hélt nú það og svo var annar kolleginar sem studdi það. En því meiri hagvöxtur algjörlega byggður upp á nýting okkur á náttúrunni á auðlundum jarðar. Já. Þannig að við gröfum upp efni og umbreytum þeim í eitthvað sem við síðan kaupum og hendum og förum ekki nógu vel með og þetta ekki hægt til lengdar. Ég að klára að skrifa bók með Ásgeiri Brynjari Torfasyni akkurat það, hagkerfið sem eyðileggur ekki jörðina því að núverandi hagkerfi, þetta markast hagkerfið sem við búum í núna, það algjörlega að ganga frá jörðin okkar. Og þetta gengur ekki. Ég stóð bara upp og spurði býtur við ætlum við með hagvöxt fram í framtíðina. Þá eigum við, það eiga börnin okkar og barnaböndin enga jörð til að búa á. Þá erum við bara búin að eyðileggja heimilið okkar. Og það kom svona fátafólk. Þannig að fólk vil ekki heyra það. En við þurfum að endurskoða algjörlega hvernig við búum og lifum. En við erum náttúrulega, ég held að bara flestir sem að búa í Íslandi til dæmis og hlusta fréttir í gegnum svona í síðustu, það 20-30, hversu mörg ár eru hljóta að vera hálf heilaþvegnir af þessu orði hagvöxt, umræður hagvöxt. Já, en svo skilja flestur ekki hvað það er. Nei, ég ætla bara alltaf að spyrja þið það, sko. Maður hefur nú nokkur sem beðið fólk að útskýra það og reynda að skilja það. En einhvern veginn skilst manni samt að hagvöxtur sé einmitt það sé mjög hættulegt að líta á hagvöxt bara á afmarkaðan hátt. Já, sko, hagvöxtur þýðir það að það fer meira fé í gegnum hagkerfið á hverju ári. Þannig að þetta eru sem sagt tölur sem að byggjast á neyslu og
og ef að það hagvöxtur þá erum við að neyta meira og þegar að hagvöxtur þá erum við að nota meira af auðlindum jarðar þannig að það sem að jörðin bara svona ein lítil jörð og takmörkuð þá ekki til endalausar auðlindir og ég gerði nú greining á því fyrir rúmum 10 árum bara yfir 40 málmar og efni sem að við erum að vinna á jörðinni hvað það myndi endast lengi og við erum komin yfir hámarksframleiðslu nokkura og við erum að komast að hámarksframleiðslu flestra bara einhvers tíman í kringu 2030 og 2050 þannig að við getum ekki haldið svona áfram en svo var ég að lesa grein nýlega sem líka fjallað í bókin okkar þar sem að því var spáð að hagvöxturinn myndi tvöfaldast frá því árið 2023 til 2035. Það þýðir að við tvöföldum neysluna og þegar það verður tvöföldun á nýtingunni þá erum við að nota meira heldur við gert alveg bara síðan við byrjuðum á allri iðnaðarframleiðslu. Já, búna af náttúruauðlindum. Já, og þá það bara búnar. Já. Hver að pæla í þessu? Allt og fáir og svo var líka forsætisráðherra var á þessum fundi sem ég var á og hún var spurð okkur að loftslagsmálin var ekki meira í brennendepli hjá ríkisstjórninni og hún sagði ég bara búin að fara í kringum landið og fólk hefur áhyggjur af öðru og ef maður talar loftslagsmála þá missir fólk bara áhugann við verðum að vinna að því að bæta hag fólks og húsnæði og fæða klæði og allt þetta en ef við svo gleymum en svo getum við líka verið að vinna í loftslagsmálunum en við bara sittum þau ekki brennidepil. Já. Það alltaf einhver svona skekkja líka einmitt alltaf fyrir kosningar og annað þegar þetta afmarkað, þegar þetta svona eins og aðskilið annars vegar hagvöxt, talur hagvöxtin og hagsæld raunverulega og einmitt jöfnuð og húsnæði og afkomu bara fólks að það algjörlega slitið úr tengslum við einhvern flokk sem heitir þá loftslagsmál, náttúruvernd sem þá bara eins og einhver hobby menntaelítunar og einhverja sérfræðinga vegna þess að þessi eini stuðull hagvöxtur alltaf í brennidepli þá margt annað sem gleymist og ég hef verið að vinna með alþjóðlegum sérfræðingum í því sem kallast núna á Íslandi velsæld eða well-being economy að setja fókusin á annað heldur en bara að framleiðsla aukist og að því að það mælir ekkert velsæld fólks þetta sé hagvöxtur og fara ekki í landinu. Það margt annað sem skiptir máli og þá voru settir í fyrrverandi ríkisstjórn 39 vísar sem þar var hagvöxtur einn þeirra en það var þá 38 aðrir svo var einum bætt við, nú þeir 40 en bæði sérfræðingur frá Hagstofunni og hagfræðiprófessornir sem voru þarna sögðu að það væri svo erfitt að nota þessa vísa að þeir væru svo margir en þú veist, en hvað erfitt við að skoða hver mörg börn þurfa á aðstoð að halda vegna þunglistis hvað erfitt við það? Það ekki bara eitthvað sem við eigum að gera til þess að geta bætt samfélagið sem nú bara einn stöðullin hvað erfitt við það að skoða hver mörg börn falla út úr skólakerfinu það ekki bara eitthvað sem við eigum að vera að fylgjast með Þannig ég sé ekkit erfitt við að nýta þessa vísa. Nei. Og svo einu sem að ég verð að segja sem talaði af einhverju viti í þessari umræðu þarna í Hátíðasal Háskóla Íslands var Ásgeir Brynjar sem bara benti á það að þessi endalausi hagvöxtur get ekki á sig sáð, það sé margt annað sem við þurfum að huga að. Og ég bara vildi að hagfræðideildin og ráðamenn færu að hugsa sig aðeins og hætta að stinga
hausnum í sandin. Vá, þetta svolítið svakalegt ef að þetta einmitt bara svona ákveðin orðin svona krosskátu leikur að tala þetta reikn út hagvöxtinn og og það kannski bæði úr tengslum við þá alla hinna vísana eða all hinn viðmiðin velsæld og bara ég veit ekki, framtíð okkar og svo það kannski ekki einu sinni ef maður hefur skilið rétt að þá það ekki kannski einu sinni svo góður mælikvarði á sko hagfræðilega ekki til dæmis ef á að taka út einmitt hagsmuni almennings þriði heimsins og bara alls konar þá ekki sem sagt hagvöxtur þá kannski ekkit besta heldur mælitæki. Nei, og það núna fleiri og jafnvel hagfræðingar, sérstaklega vist hagfræðingar sem að þekkja það að við erum algjörlega háð náttúrunni sem að eru núna farnir að tala að nei, við getum ekki haldið áfram með þennan hagvöxt og sérstaklega ekki í ríkulöndunum eins og hjá okkur vegna þess að náttúran býður ekki upp á það. Nei, en þú sagði mér að þú værir í einhverju sjálfbærni ráði eða hvað? Já, það var eitthvað sem var sett af fyrir ríkisstjórn og ég þar fulltrúi fyrir landvernd og ég sitt í stjórn landverndar og það ekki verið haldinn fundur í því ráði síðan í september í fyrra. Nei. Og þar eru náttúruverndarsamtök með mjög lítið vægi gífurlega margir sem sitt í þessu ráði sveitarstjórnarfólk og alls konar iðnaðar samtök og geirar en bara ég held að einu náttúruverndarsamtökin sem eru þar með fulltrúa eru ungir umhverfisinnar og landvernd en það eru 50-60 náttúruverndarsamtök í kringum allt landið. Þannig að við höfum allt og lítið vægi að mínum mati. Það sem auðvitað verið að safna upplýsingum líka sem að ætti að koma að notum við ákvarðanatöku. En þarna er kannski verið svolítið að einblína á loftslagsmál í tengslum með hagvöxt, það ekki? Er ekki svona búið að slíta ýmis heildarsamhengi virðist það á spjalli hérna við fólk? Það gífilega mikil umræða í þjóðfélaginu og líka hjá ríkisstjórnina að við þurfum að virka meira. Já, orkuskorturinn. Já, orkuskorturinn sem að og þegar ég spyr og í hvað á að nota þessu orku þá fæ ég engin svör. Er það ekki bara svarið þá að það er bara auka hagvöxt líka einhvern veginn til þess að auka neysluna bara? Ég vil setja annarkvæmt dal eða hæð á Íslandi undir vindorkugarða sem er náttúrulega algjörlega galið. Nei, sko, ég satt í orkustefnunefnd fyrir ríkisstjórnina fyrir nokkrum árum og þar vildi ég tala eigum við ekki að setja einhverja stefnu með í hvað ég að nýta þessa orku. Það vildi enginn tala um það. Nei. Ég reyndi að fá þessu umræði nokkru sinnum. Hún fór aldrei neitt lengra. Nei. Og við erum ennþá þar. Já. Við viljum virka meira en það vil enginn segja í hvað að nota þessu orku. Sem er náttúrulega og þannig að ef maður ætlar að bara fara eitthvað, bara búa til meiri orku af því bara, það er náttúrulega algjörlega út í hatt. Og sérstaklega kannski að búa til orku en að nota þessu orkuna kannski á einhvern óvistvænan máta. Já, í fleiri gagnaver, grafa eftir rafmynd og svona, það er alveg gífulega mikið orku núna sem fer í það. Það er mér munir að síðast að tala sem ég sá þetta var komið upp í 150 megavött sem að fer í gagnaver. En nú er verið að loka verksmiðjuna á Bakka, þannig að þar fengum við 50 megavött upp í hendurnar, þannig að er það orkuskortur núna? Hvað ætlum við að gera við þá orku? Já. Sumið tala nú gróðurhús og ylrækt og það Já, og vitanlega ættum við að vera að selja orkuna ódýrara til þeirra sem er að framleiða fæðu fyrir okkur sem við getum haft meiri fæðuöryggi, fæðu sjálfbærni. En þessi svona heildarmynd sko, það er hafið í kringum okkur, það er
þú nefndi líka einhverju stiklu þar sem einhver fær fisk á restaurantborðið og spyr hvort hann sé sjálfbær, hvort að veiðarnar hafi verið sjálfbærir og allt svoleiðis og svo er ekki spyr þjónnin. Jú, og svo spyr þjónnin, maður bjóða þeir meðlætið. Þeir voru búin að samfæra að það væri með stimpul upp á sjálfbæra veiðar fyrir fiskinn sem hann væri að fá en bauð upp á meðlætið og kúnnin var ekki alveg viss hvað það væri og þá dregur hann í svona spotta og yfir mannin hellist allt sem kom upp með botnvörpunni sem vitti fiskinn. Það voru kórallar og það var grjót og það var þang og það var alls konar. Og plast vættalega líka. Já, byggilega líka plast, já. Ég var svo hissað því ég sá þetta. En hvernig, þarna náttúrulega verið... En þetta náttúrulega algjörlega bara mjög vel framsett og þjónninn þarna var Stephen Fry, mjög flottur. Já. En hvað finnst þér svona sem þú hefur unnið við kennslu og uppfræðslu og rannsóknir allt þitt líf og einmitt ég man eftir sláandi þegar þú rættir það og kallaði til jarðfræðing til einmitt að segja endurnýjanlegu orku auðlindir Íslands sem eru alltaf seldar sem grænar og endurnýjanlegar þær einmitt, þær eru ekki endurnýjanlegar ef það er of hratt virkiðar og of mikið í einu að þá bara hættar að vera endurnýjanlegar. Já, sko, þetta var í sambandi við jarðhitan. Þegar ég kem til Íslands í 2008, beintin í hrunið, að þá var verið að tala að jarðhitin væri endurnýjanlegur. Og hann er það en á mjög löngum tímaskala. Þannig að ef við ofnýtum hann, þá getum við kælt niður þessi kerfi og þá bara töpuðum þeim út í höndunum á okkur. Svona samkvæmt Stefáni Arnórssyni að þá tekur það ef við erum búin að nota kerfið í 30 ár, þá tekur það 300 ára að hita það aftur upp. Og það, ég held að Guðmundur Pálmason sem jarðeðlisfræðingur hafi líka verið að segja þetta þegar ég var í námi. Þannig að en bæði Bandaríkin og Evrópusambandi voru að tala jarðhita sem endurnýjanlega orku. En núna hefur þetta verið eitthvað endurskoðað. Þannig að nú er talað að það þurfi að fara varlega með jarðhitan. Tíminn okkar er búinn, en mér langaði samt, ég veit ekki hvort það er þá efni aðeina þá til að mitt velta fyrir okkur hvað á jarðvísindafólk og fólk sem og þessir sérfræðingar sem að kannski stundum er verið að kalla til en allt of sjaldan líklega og ómarkvisst. Þið að fara að búa til svona TikTok-stiklur eins og Stephen Fry til þess að vekja máls og ykkar rannsóknum? Já, ég held að við þurfum svona TikTok fyrir fiskin okkar. Og það verður að setjast niður í hugmyndavinnu og búa til fleiri. Já, og þú ert að skrifa bók líka, þannig að þú ert ekki að baki dottin, ég reyna í þótt að sé upplýsing ég er búin að vera í þessum sjálfbærni hugleiðingum í 25 ár og gengur nú ekki vel, en ég er ennþá að reyna að hafa áhrif. Já, og það þarf. Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita í jarðvísindadeild Háskóla Íslands og sérfræðingur í sjálfbærni. Hjartans þakkir fyrir að koma að Rauðaborðinu og segja okkur nýjustu fréttir, eiginlega svolítið ótíðindi af hafinu og bara heildarsamhengi. Já, og fólk verður að hugsa þessi mál. Og takk fyrir að bjóða mér. Takk, og ég vil þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í þessu spjalli. Þar sem augljóst er að við verðum að ræða málin meira hér. Ég þakka Pétur Fjellsteð fyrir að varpa spjallun yfir til ykkar og við förum í smá frímínútur og höldum áfram við Rauðaborðið eftir smá stund. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Og næst hlýðum við á uppgjör Valgarðs Más Jakobssonar skólameistara framhaldsskólans í Mosfellsbæ, en hann berskjaldar sig hér við Björn Þorláksson og talar kulnun í starfi. Gjörðu þið svo vel. Já, komið sæl og blessuð. Maður sem gekk þegar starfi skólameistara í framhaldsskólanum í Mosfellsbæ.
Hann ritaði færslu á Facebook fyrir nokkrum dögum sem að vakti athygli mína. Þar upplýsti hann að hann ætlaði að hætta sem skólameistari framhaldsskólans í Mosfellsbæ til að gera annað sem hann brynni í raun meira fyrir að kenna stærðfræði. Og ég var að hugsa að það væri nú ekki algengt að menn tröppuðu sig svona niður í ákveðnum skilningi. Mér finnst þetta til mikill fyrirmyndar. Ég hef sjálfur hort á marga bestu blaðamönnum þjóðarinnar hætt að skrifa vegna þess að einhverjum forstjóra dettur í huga að gera það á einhverjum stjórum og þá kannski missa þeir svolítið kjarnan úr eigin sálu og verða síður samfélaginu til gagns, verða ekki jafn glaðir og hamingjusamir og þeir voru áður, en fá kannski nokkrar auka krónur í vasan og kannski eru þeir að svara einhverju kalli, einhverju kalli skyldur og ábyrgð og kannski þetta bara allt einhver miskilningur, kannski eigum við bara einmitt að gera það öllum stundum sem við brennum fyrir. Þetta eru spurningar sem mér langar til þess að henda hér upp við ykkur og að sjálfsögðu við þennan mann sem skrifaði þessa færslu. Hann hingað kominn að Rauðaborðinu. Valgarð Mári Jakobsson, skólameistari framhaldsskólans í Mosfellsbæ, velkomin til okkar. Já, þakka fyrir. Þú sem sagt starffræðikennari í grunninn sem kennari, sem kennari, já. Starffræði reyndar og líffræðikennari og það var einhvern veginn líka hlutur sem ég þurfti að velja á sínum tíma þegar skólinn sem ég var að starfa við stækkaði, ég var bæði að kenna starffræði og líffræði og hvort ætlar að verða starffræðikennari og líffræðikennari og starffræði hafði bara algjörlega hyllað mig, þannig að ég valdi þá leið og fannst það bara frábært. Lendur þú svo í þeirri ógæfu að forframast og verða skólameistari? Já, það var bara svona slís sem að gera stundum, vinnuslís. Já, vinnuslís. Já, ég var farsæll kennari allar tíð og gekk vel, þó ég segi sjálfur frá bara vel liðin af nemyndum og held ég flestum samstarfsmönnum mínum og bara svona, það var svona gott að hafa mig í umhverfinu, þannig að auðvitað þegar það vantaði stjórnanda þá auðvitað tölum við Valla, það bara blessast. Góður í að leysa mál. Góður í að leysa mál og góður í að spjalla við fólk og einhvern veginn svona og það er einhvern veginn einmitt eins og þú bendir á, það verður svona einhvern veginn svona upphefðar fílingur í manni. Já, það er auðvitað gerir ég það. Stundum sogast maður inn í atburðarásina á þess að vera sjálfur að velta því fyrir sér hvað langar mig til að gera? Já, maður er alltaf efins það að maður sé besti dómarinn yfir því sjálfur. Hvað er best fyrir mig að gera? Fólk vil að ég verði stjórnandi og þá auðvitað hlýtur það að vera rétt. Já, sérstaklega þegar koma auka krónur. Já, ég meina, ég lækkaði í launum samt við það. Já, er það? Já, það var yfirleitt þannig að ég var í yfirvinnu sem kennari, var með auka hóp og var einhvern veginn alltaf til í það og það bara stóð þannig á að það var yfirleitt ég sem hafði áhuga á auka hópnum ef hann stóð út af. Þannig ég var ekki að hækka í launum, þó ég var hækka í grunnlaunum sem stjórnandi, þá var ég ekkert endilega að hækka í launum. Ekki heildarlaunum, sem sagt. Nei, ekki heildarlaunum og það var ekki endilega launin sem voru að dreifa mig áfram. Það var fyrst, þá verði ég ástofskólameistari og verkefnastjóri hjá stofnuninni og svo þegar skólameistari lætur á störfum þáverandi að þá er ég hvattur til að taka næsta skref. Hvað er 2 ár síðan? Já, það eru 2 ár síðan. Þá er ég hvattur til að taka næsta skref. Það raun og veru það 3 ár síðan það sem ég verði aðstoðarskólameistari þar sem það var að vera undirbúa þetta skref. Þá var skólameistari búin að ákveða að hætta eftir ár og það var svona verið að tryggja það að einhver sem að var hugmyndafræðinni sem skólinn starfaði eftir trúr það væri einhver svoleiðis í baráttuna allavega þegar skólameistara embætti yrði auglýst. Skólinn sjálfur kemur ekkert nálægt ráðningunni, skólameistarar eru embættismenn og þetta er allt gert frá ráðuneytinu, þannig að þetta var ekki verið að pota sínum manni áfram þannig í skólameistara embættið en jú, þetta með því að gera með aðstofskólameistara fyrst að þá hafði ég ákveðið forskot
Enda kom það á daginn reyndar sko, þegar að fólk vissi að ég ætlaði að sækja skólameistara stöðuna þá sótti enginn á móti mér. Já, það þótti ekki við hæfi. Ég bara, og fólk kannski bara grunaði það myndi ekki hafa neitt upp á sig. Nei. Nú það náttúrulega þannig að þetta opinbert og fólk veit að því hver að sækja og þú ert kannski að sækja verandi í sæmilegri stöðu sjálfur og ert þannig að gjaldfella því í þeirri stöðu. Það líka svolítið hættulegt. Já. Hvað gerir svo? Já, svo fer skólameistari eftirlaun og það hefði gleymst að auglýsa og ég tek við sem skólameistari án þess að hafi verið auglýst í embættið og þá tek ég við í 1 ár til bráðabirgða og það bara hringt í mig einhvern tímann rétt áður en ég á að taka við og það hafði nú bara gleymst að hringja í mig og að biðja mig og heyra í mig hvort ég væri til í það og jú, ég var svo sem alveg mig grunaði að símtalið væri á leiðinni en og mæti bara svona stutt atvinnuviðtal í ráðuneyti og sinni þessu í fyrsta árið áður en það er auglýst og það er einmitt bara nákvæmlega þetta maður einhvern veginn rennur blóðið til skildunar það búast allir við því að maður gerir þetta það er líka einhvern veginn búið að hræða mann yfir því eins og fyrirvændi skólameistari kallaði að kemur einhver grímlugur á mann og eyðilegu stofnunum okkar en því að við erum búin að vera að byggja upp leiðsagnarnám sem að og hefur verið brautryðendur í því í skólakerfinu, í framhaldsskólakerfinu hefur það verið við kennarar frá okkur hafa verið að fara víða og halda fyrirlestra og námskeið í þessu leiðsagnarnámi og ég þorði einhvern veginn ekki að sleppa boltan, hræddur það að skóla myndi missa hana status eða kæmi ykkur utanaðkomandi. Þér fannst að þú værir ábyrgur fyrir framtíðskóla? Já, sem ég áttaði mig á því bara núna daginn, þetta er auðvitað líka bara hroki að halda það að skipta einhverju máli að ég sé þarna til þess að standa vörðum það sem stofnarnir standið fyrir. Ofmata okkar einstaklega. Algjörlega, ofmata, bæði er það eitthvað innra með mér en líka einhvern veginn búið að imprenta í mann. Þú verður að standa vaktina og þú verður að passa upp á stofnununa og kannski var enginn að segja það. Kannski er þetta eitthvað sem ég bara bjóð til í hausnum á mér. Þegar þessi sannleikur rann upp fyrir þér fyrir nokkrum mánuðum? Já, fyrir 3 vikum. Fyrir 3 vikum bara? Já, ég segja það 3 vikur síðan. Já, ok. Þegar þessir sannleikur rennur upp fyrir þér, varstu þá búin að var svona hafði eskalerast efasemdin, tókstu með þér streituna, vandan úr vinnustundum yfir í kvöldin, yfir í helgarnar, var þetta komið á heilan á þér eða hvernig var það? Já, og maður vaknandi upp meðan nætur, eitthvað sem maður hefði gleymt að gera, eitthvað sem maður hefði brugðist yfir einhver verkefni sem ég hefði gleymt að leysa. Já. Og svona undir það síðasta þá var ég næstu farin að búa þetta til bara einhver svona sjálfspyntingu einhver verkefni sem ég var stöðugt með rúllandi stöðugt með í bakheilanum en ég reyðist ekki í eins og bara ég hefði ekki kjarkin eða getuna til að ráðast í ákveðin verkefni. Hljómar svolítið eins og burnout, er það ekki? Ójá, hljómar alveg rosalega mikið eins og burnout og fór til læknis fyrir þarna í mánaðamótin febrúar og mars einhvers svoleiðis og var dæmdur í veikindarleyfi. Fór í 3 vikna veikindarleyfi til að byrja með og þetta svo endurmeta stöðuna og þá var ég alveg klárlega búin að átta mig á því ég var í ákveðnu burnouti en við mátum það sem svo ég og læknirinn saman að ég fekk ekki enga kvíðatilfinningu eða leiða því ég nálgaði stofnununa og þó ég færi þarna inn fór þarna inn eitthvað kvöldið að sækja eitthvað dót þá fekk ég ekki einhverja neikvæða orku eða neikvæða tilfinningar fyrir stofnunni þannig að þetta var ekki
ekki svoleiðis burnout. Nei. Heldur bara einhver þreyta. Já. Þannig að ég ákvað að koma aftur í hálfa stöðu þarna, strax eftir páska. Já. Og fannst einhvern veginn aftur bara, já, ég verða að klára verkið. Ég skipaður hérna ráður til 5 ára. Já. Verða að klára þetta. Já. Rann blóðið til skilduna. Algjörlega. Já. Aftur líka bara hlutaði í hróki. Finnst eins og ég verði að gera þetta, ég sé að bregðast. Já, standa allt og fallið með þér. Já, nákvæmlega. Ég ætla ekki alveg ganga svo langt að segja að standi allt og fallið með mér en mér fannst sko rosalega mikið og margir hluti vera erfiðari fyrir fólk ef ég færi. Ég held þessi mjög öll fyrir mörg okkar að tengja við þessar tilfinningar sem út að lýsa. Já, einmitt. Svo fer ég viðtalið í ráðuneytið bara ganga frá okkur málum fyrir 3 vikum síðan og bara átta mig á því fyrir að labba út ég á ekkert að vera hérna. Nei. Ég verð ekki hamingjusamur. Nei. Ég verð bara óhamingjusamari og óhamingjusamari. Ég fer í Var þá stutt í skömmina? Já, örugglega. Áhugaverður punktur. Já. Ég er ekki nógu góður. Nei, einmitt. Það svo mikið af praktískum hlutum í svona starfi og ég er ekkert mjög praktískur maður. Nei. Ég er rosalega hrifnæmur. Finnst ofboðslega gaman að leiða þróunarverkefni og spennandi hluti sem er í gangi. Við höfum verið að starta fullt af spennandi hlutum og meðan ég hef verið skólameistari upp í framhaldsskólanum í Mosebæ sem er að ganga bara vel en að klára það og alla skriffinnskuna á bakviða og ég er bara umurlegur í því. Þú nefndir orðið sem að skeldi mig meira en nokkuð annað árin sem að ég var upplýsingafulltrúi opinberrar stofnunar skriffinnska. Endalaus skriffinnska lítið. Nákvæmlega. Oft á tíðum. Einmitt. Og ég er ekki ennþá sannfærður að þurfi. Nei. en þú veist, það er eitthvað sem allir er að segja í kringum að þarf og auðvitað, ég meina, það þarf að geta flett málum upp og það þarf að ganga frá þeim og það þarf að tryggja það að þau séu réttum fara vegi og allt það. Ég skil þetta alveg. Þegar maður er búin að fylla hjá sér vinnudaginn og segja 9 fundum og maður gerir ekkert annað en að funda. 9 fundir. Og það gerðist ekkert á neinum á þessum fundi og svo tekum við mikil vinna að skrifa það sem gerðist ekki á þessum fundum þá fær maður þess að kafkaísku tilfinningu anskotan er ég ekki nákvæmlega og bara ákvaða leiðir allt samfélagi nákvæmlega, því að maður finnst eins og það sé svo margt jákvætt sem maður getur verið að gera það er svo margt drífandi og spennandi það er svo margt nýtt til sem ég geti verið að prófa og reyna fyrir höndstofnunarinnar. Af hverju er ég ekki að gera það? Af hverju er ég að setja einhverja praktíska fundi einhvað ofboðslega við á byggingafulltrúarinn sem það þarf að breyta skólunum og það bara fara margi dagar í það og ég geti öskra stundum. Já. En þér tekst einhvern veginn að greiða úr þessari óreiðu og þú finnur svona þinn eigin kjarna og niðurstaðan ég ætla að fara aftur í það sem ég veit að mér hefur skemmtilegast að gera og ég ætla meira að skipta skóla. Já. Segðu okkur aðeins af því. Og það er kannski bara 2 manneskjur sem ég ætla að nefna til sem hafa verið stærstu áhrifavaldurinn í þessu. Það er annars vegar kona mín sem er kennari líka og við ræðum alveg rosalega mikið menntamál og það er alltaf bara hluti af kannski þessi fína lína milli þess að vera stöðugt upprifin í því sem maður er að gera og að vera í börnáti. Að við vorum farin að tala svo mikið og svo leiðinlega hluti. Já, einmitt. Eitthvað sem að vara ágaraman og Örgulega mjög margir sem tengja líka við það. Já. Og vandamála væða. Og hún áttaði sig á því að ertu í alvöru talað í starfinu sem þið langar til að vera? Já. Og og kannski bara því að maður er það er bara hluta þessum sama vanda held ég ef samfélagi segir mér eitthvað að það var ekki nógu sterkt þegar kona mín sagði það af því að við vorum bara svo mikið teymi að
að þegar kona mín sagði það að þá var það bara eins og einhver rödd inn í mér var að segja það það þurfti einhver að koma utan að þannig að þetta var bakkað upp af ég fór í handleiðslu hjá sálfræðingi sem er með mjög marga skólameistara greinilega í handleiðslu hún er bara sérhæfis í stjórnanda handleiðslu kannski bara opinberir starfsmenn með ábyrgð flestir á hans konalista já, hún er bara alveg stórkostleg kona sem að fóra hjálpaði mér að átta mig á alls konar hluti sem hún sagði þetta aðskila vinn og einkalíf og allt svoleiðis sem ég get ekkert aðskilið þessar hluti ég get ekkert labbað út úr stofnunum minni klukkan 4 og verið búin að loka það er bara ekkert í mínu eðli þannig að ég var stöðugt kona mín var nú á mótmæli ég var að tala við hann í gær en mér finnst bara að ég horfa í speil að ég sé árin 10 sinnum grárri heldur en ég var fyrir árið síðan já þetta tekur náttúrulega mjög mikið á þetta tekur mjög mikið á og þegar með sífelldari áhyggjur og sífelld samviskubit og fólk það kemur alltaf fyrir það er einhver óanað með eitthvað sem þú gerir þú tekur einhver ákvörðun og þú þarf að velja á millilegar A og legar B og það er einhver hluti hópsins sem er óbáslega ánað með leið A og einhver hluti hópsins sem er ekki sem hefur frekar vilja leið B og það er svona óanaður í smá tíma og maður líður eins og fólk sé bara ofsalega ósátt við þig og reitt það sé alltaf einhver reiður ósáttu við eitthvað sem þú gerir sem er bara þú veist, ég er ekki stærsta manneskjan í lífi hinna ég er bara eitt faktor í lífi allra annara og ég ger eitthvað og það verður ósátt og svo hugsaði það ekkert það klukkutíma síðar en ég er kannski að veltast með það í marga daga og ég var að bregðast einhverjum Þannig að þú veist hvatningu hjá konunniðin eða alltaf var lausan tauminn? Já, Guð minn almáttugur, fekk alltaf hvatningu í henni og handlegari minn fekk mig til að átta mig á því, hún bara svona small saman í höfðinni hjá henni að ég ætti að fara aftur í kennslu af því að það sem hún sagði, það er svo mörg hliðarprojekt sem ég var með í gangi því ég var í kennslunni. Námsvefir, ég var að þýða forrit, ég var að þýða námsefni, ég var upprifin þegar krakkarnir voru að sofa á aðfangadag bara, þetta er spennandi námsefni og ég fór að, þetta var hobbyið mitt. Já, gagnsemi, sköpun og þar sem að þínir eiginleikar nautu sín vel. Sköpun, akkurat. Í þessu starfi gæti ég verið ofboðslega skapandi og sköpun er bara 3% af skólameistarastarfinu. Ég hélt að það væri miklu meira. Já, einmitt, akkurat. Við skil hvað áttu við. Ég sem skólameistari hef ekki sömu tækifæri. Ég hef tækifæri til þess að hvetja fólk áfram af því að það eru kennararnir sem eru skapandi og eru að vera skapandi og þeir eru að gera hlutina. Ég á að passa sem skólameistari að hlutinni gangi upp. Ég á ekki að vera gerandinn. Ég var bara búið til farvegin og það bara henta mér alveg rosalega illa. Já. En rosalegt ferðalega baki og þú ert á leiðin í Kvennu núna. Já. Sko, daginn sem, 2 dögum eftir ég labbaði út úr ráðuneytinu og þetta var búið að veltast við hausinn á mér, labbaði inn og 8 tíma hjá handlegara og komst að þessari niðurstöðu og bara hringdi strax í ráðuneytið og tilkynnti auðvitað ég bara að fara að hætta og baðst lausnar að það var einhvern veginn svona það var einhvern svona losun og sama dag ég labbaði út frá handlegarann og sá ég bara að það var að renna út umsóknarfrestur í skólameistarastöðu þar ég komst að ég reyndar eftir á og ég þurfti ekkert að flýta mig svona mikið ofslega sáttu við það að vera að byrja að prófa að kenna í öðrum skóla og bara mjög gömlum og öðruvísi skóla, ég mun læra heilmikið á því en eftir ég tilkynni afsögn mína og læt vita og skólameistara fundi stuttu seinna með öllum öðrum skólameisturum og þá fekk ég fjöldan allan atvinnutilboðum bara ég átt að hætta okkur vantar þannig að það var bara mjög ánægilegt svona að finna þann backup og það er einhvern veginn, ég held að hafi flest allir vita það í kringum í umhverfinu mínu, ég var ekkert að vinna í því sem ég var að brenna fyrir. Nei.
og það veist, I could have told you so setningin eitthvað sem ég búin að heyra ansi oft í kveldunum. Ég bara óskaði til hamingju með niðurstöðun og með þetta ferðalag. Þetta náttúrulega hlýtur að vera erfitt og meðan á í stendur en ef maður kemst að niðurstöðu sem að maður finnur að rétt í hjartamanns þá var það náttúrulega miklu að við séum hamingjusum í okkar störfum. Mér finnst Héðinn Unnsteinsson lýsaði vel þessu svona inferno hins opinbera starfsmanns þegar hann segir að þetta sé í rauninni bara ávísun á eyðileggingu og geðveiki ef þú ert stattur í aðstæðum þar sem að þú vinnur en þú sérð ekki afrakstur starfaðina. Og mín reynsla af opinbera kerfinu að hluta til þannig að þegar starfsmaður mjög duglegur að fá skapandi hugmyndir og margar hugmyndir og brennur í hjarta sínu fyrir einhverju sem hann veit að rétt og gott fyrir samfélagið, bara veit það að innsæi og reynslu og allir taka vel í það en það strandar alltaf rétt að hann verður að veruleika af því að það þarf kannski bara einn til þess að stoppa það af að við þessar aðstæður skapast í rauninni alveg botnlaus vanlíðan sko og það bara held ég ansi stór hluti af okkar atvinnulífi á það líka við einkaframtakið en það samt öðruvísi dýnamík í einkaframtakinu heldur en opinbera heiminum, ég get borið þetta tvennt saman að ég held að séu bara ansi margir sem eru svona fastir í einhverjum hlekkjum sem að samfélagið og þeir sjálfir ófu einhvern veginn í sameiningu komast ekki út úr því, líður ekki vel margir veikindadagar mikil óhamingja en menn svona reyna að standa í lappirnar og ég held að oft sé sko þegar fólk hækkar í tign til dæmis þegar einhver venjulegur sérfræðingur verður deildarstjóri eða sviðstjóri eða eitthvað svoleiðis. Þarna hef ég mjög oft orðið vitni að því að mér hefur fundið svona hamingjustig fólks fara niður. Því að það náttúrulega, sko, það að vera stjórnandi líka. Það þarf ákveðna manngerð til þess að verða stjórnandi. Þú lærir það ekki beint í skóla. Og þótt þú sért orðinn sérfræðingur einhverju sviði og þekkir það mjög vel, þá bara ekkert sem segir þér eða mér að þú verðir góður að bera ábyrgð á sviðinu. Og svo þetta með tekjurnar að við kannski hækkum 150 skall eða 200 skall á mánuði við einhverja ábyrgð og förum þá að sko gegna starfi sem bara á alls ekki við okkur en okkur finnst bæði hvað var þar fjölskylduna að við höfum þessa skyldur og svo við horfum að einhverja ímynd og við komumst að rangri niðurstöðu, við höldum að samfélagið líta okkur sem einhverja lúsera ef við höfum kostaði á forfrömmun og stöðuhækkun en við þykjum það ekki. Ég held með öðrum orðum að við lifum mörg meir og minna í einhverjum miskilningi en mér dettur í huga það sé eitthvað aðeins að breytast. Mér finnst að við séum kannski mörg hver núna aðeins að fara meira aftur í kjarnan á okkur sjálfum, hver við erum. Efnishyggjan, hún kannski á ákveðnu undanhaldi, þótt við verðum náttúrulega nóg. Hvað segir við þessu? Er eitthvað í loftinu? Já, ég held það sé rétt hjá þér. Sko, fyrsta lagi held ég að sko, kynslóðin sem á eftir okkur koma séu fyrstu kynslóðnar sem að geta litið svo á þau mun ekki vera með hærri tekjur en foreldrar sínar. Ég held að þetta sé fyrsta skipti í sögunni sem að fólk að átta sig á því að við erum að fá hjöðnun hvað þetta varðar. Þannig að börnin okkar munu ekki hafa sömu efnislegu gæði eins og við höfum. Þannig að og við hefum bara einhvern veginn litið á sem sjálfsagt mál að ef að það gefst tækifæri til framfara tækifæri til þess að ná meiri frama að þá auðvitað tökum við það tækifæri og við séum bara að svíkja okkur sjálf og svíkja fjölskyldu okkar eins og þú segir ef við grípum ekki það tækifæri þannig að maður einhvern veginn leiðist í einhverjum ógöngur og komin inn í einhvern bottlanga það sem að, ok, nú ég komin í hingað en hér ég ekki hamingjusamur. Hvernig endaði ég hér? Og það bara eitthvað sem að ég held einmitt að sé rétt hjá þér Bjössi að samfélagið kannski fara að líta öðruvísi á.
að sigurinn ekkert enda að lenda á tóknum, heldur sigurinn snýst það að vera hamingjusamur. Það sé tilgangurinn. Annars sem þetta eftir í hug, það samband hugar og handar. Það svona fyrir skrifstofumann eins og mig, þá hefur svo mikil útrás og mér líður svo vel þegar ég get gert eitthvað með höndunum, maður kemur heim úr vinnunni og mér sýnist að alltaf núna sé aukin áhuga, aukin umræða sko hvað iðnaðar menn í rauninni ná að mastera þetta tvennt, samband hugar og handar og hvað það getur verið mikil slökun í því að vinna með höndunum en ekki bara frústriruðum huga sem djöflast en rekst sífellt á vegg. Já, og árangurinn ekki svona sýnilegur eins og þegar maður er djöflast. Nei, það það sem er svo beautiful, sko. Já. Það einhver, við sko, mér finnst eins og sagan sem þú ert að segja, mér finnst svona staki í þessu mengi að við séum að sigla í nýja átt og ég fagna því og mér finnst mjög gott hjá þér að koma hérna og ræða við okkur þessar reynslu. Það sýnir smáhugrekki, það sýnir sjálfstæði og ég held að geti verið hvatning til annarra, þannig að ég þarf svo bara að heyra í þér eftir kannski fyrri önnina í kvennu og fá að taka svona punktmælingar á þér. Já, ég ætla bara ekki að grípa það og taka svona svakara tilfinning hvað ég hugrakkur, af því ég þurfti sko staðfestingu margra á því að þetta var í lagi. Þegar foreldrar mínir voru búin að segja að þetta var í lagi, þegar konan mín voru búin að segja að þetta var í lagi, þegar vinir mínir voru búin að segja að þetta var í lagi og ég var búin að fá hrós víða, meira þess að úr skólameistararsamfélaginu, mjög margir skólameistarar sem bara, já, vá, gott hjá þér. Samkennarar mínir undir menn í framhaldsskólanum í Mosfellsbæ, bara, vá, það verður söknuður á þér, vá, hvað ég skil ákvörðunina, að þá eitthvað þegar lítum mér upp, af hverju var ég ekki búin að þora að taka þetta skref löngu fyrir, það vissu þetta allir nema ég, að ég væri óhamingjusamur. Já, en heldur þessi ekki til sko hinn típan líka sem að fékk öll þessi skilaboð og allar þessar meldingar, en hún setti samt hausinn út undir sig og böðlaðist áfram. Örglega, maður bara verður ekki eins mikið vör við það er eitthvað svona, einhver upphefði í því að vera beðin alltaf, þú veist, við þekkjum það, að vera beðin það að gera einhvað, að sumir kunna að líta á það sem uppbeð á þess að segja já. Og það finnst mér einmitt svo aðdáunarvert. Já, ég þakka þér kærlega fyrir að beða þetta, en ég held ég ætla að segja pass í þetta sinn. Þannig að ég hefði átt að gera það örglega bara á sínum tíma, ekki það, ég ætla ekki að líta á þetta sem tapaðan tíma, alls ekki, því að ég hef lært alveg rosalega mikið, kynst rosalega mikið af mjög góðu fólki. Ég vantilega mun betur kynntur sem starffræðikennari heldur en ég var. Hef talað það allan tíma, ég stöðugt verið að halda fyrirlestra og vinnustofur starffræði og geta kynnt sem skólameistari í leiðinni gefur það aukið vægi. Það er bara þannig að vera skólameistari, það gefur röddinni aukið vægi. Þannig að nú ég búin að gera það og nú ég bara ófælega sáttur við þá ákvörðun að hafa stigið til hliðar og segja bara, herðu, nei, nú verður einhver annar að taka við og mun örugglega gera það betur en ég því að skólameistarastarfi snýst svo miklu leyti það að leyfa öðrum að skína. Ég kann það ekki nógu vel að leyfa öðrum að skína. Mér langar að deila þig með þér hérna hvað sjálf mig varðar, af því þú ert búin að vera svo hreinskilinn og búin að vera gott spjalla við þig. Þegar ég var yngri þá fékk ég stundu símtöl, hausaveitur, alveg sama hvað með í laun, við viljum að dobla tekjurna þeinar og gat verið með alveg brjálaðslega mánaðartekjur þegar maður var svona sjóðheitur, ungur og sætur. Nákvæmlega, frumlegur. Og hafði bara gríðarlega góðar tekjur af fjölmiðlun, lengi. En yfirleitt kostaði það að maður var sko 24/7, 365 daga á ári. Og til dæmis fór þetta illa með því þegar var ungt barn á heimilinu, maður var svona afrækja skyldur sínar og maður gerði bara raun ekkert annað, hugurinn var alltaf þar. Svo núna þá ég á taxta. Ég á blaðamanna taxta, ég held að sé bara í fyrst skipti sem ég bara á strípuðum taxta hér á samstöðinni. Og ég þurfti að fara í alveg af því að samstöðinni bara fátækur fjölmiðill í sem hefur ekki efna á því að yfirborga einn. Og en mér finnst bara svo gaman í vinnunni að sko mér finnst það sem ég að gera, ég aftur komin í það sem ég var að gera í gamla daga. Ég hef engar stjórnunarlega ábyrgð, ég var nú fréttastjóri 20 og eitthvað ára gamall
og allt það sko en er miklu hamingjusamari og er ekki það sem við höfum að leita að? Jú, og sko en það sem ég var hræddastu við það var að sko þetta spyrðist út fyrst feiminn gagnvart samfélaginu Bjössi algjör lúser, nú hann bara á taxta og maður sem bara hafði einu sinni mjög mikla ábyrgð, hann bara svona einn af litla fólkinu þarna samstöðun og svo hann til vinstri og þessi fjölmiðl og þetta eitur og stór hættulegt og hann bara búin að ganga göttuna enda, ég þurfti alveg reynd sko ég þurfti að henda út röddunum í eyrunum á mér samfélagsröddunum, alveg vinstri hægri, áður en ég rauninni komst að því að þetta væri í lagi og þetta er ekki bara í lagi, þetta er bara akkur það sem mér finnst skemmtilegast að gera og ég byrð fólki í kringu þau finnst þú að hafa tekið rétt ákvörðun Já, og svo er maður núna búin að sjá það sko þannig að ég held að allsherjar svona endur mat á okkar gildum það er einhver stemning fyrir því og manni líður eins og maður sé aðeins að bara koma heim og þetta spjall við þig það mér finnst það mjög lærdómsríkt og bara gott að heyra þína sögu Já, og það er svo gott að tengja við líka þegar þú segir þetta þegar maður vinnur með höndunum að því ég nú smiður líka Já, smiður líka og vansins líkur í 15 ár til þess að hafa eftir því að vera kennari segi þetta kennar og ég og kona mín hefur verið að gera upp einbýlishús upp í Mosfellsbænum undanfarin 10 ár og það er orðið svakalega fallegt og þar hefur maður séð þetta instant gratification á sækti í slættuna þessu umbun sem maður sér af því að vera að gera einhver með höndunum strax og gerum við einhvern glugga og koni mín er með óbúslega gott auga fyrir hlutum þannig að við hefum verið að gera hluti sem henni dettur í hug og bara, já, vá, ég sé það núna hvað þetta gerir húsu okkar fallegra og veist, núna getum við aldrei flutt hann í burtu, það er náttúrulega hliðar aðverðin af því en þetta hefur líka haldið mann á lífi að geta svo farið heim og helgar og vera að gera eitthvað svona og fengi það í andlitið það er mjög gott og það er mjög víst sér íslenskt að vera bæði innvæðamannur og bókmennta og háskólamaður í leiðinni landtækifæran algjörlega Valgarð Mári Jakobsson, skólamestari framhaldsskólans í Mosfellsbæ, fyrrverandi en verðandi starffræði kennari í Kvennaskólanum. Ég er ekki orðin fyrrverandi, ég bauðst lausnar 20. júní eftir rúma viku. Verður formlega ekki lengur með skildunar, ég bara er að loka ein vika eftir skófanum, ein viku eftir. Já, næstum fyrrverandi. Tökum spjall saman, hvað við segjum upp úr næstu áramótum og þá höldum við áfram þessu ferðalagi. Já, veistu það, ég er mjög spenntur. Var það ekki góð að hafa eitthvað svona líka í huga og geta að tala þennan tíma. Og 2 kallar ræða tilfinningar, er það ekki alltaf eitthvað? Það er eitthvað sem við höfum ekki séð fyrir 10-20 ári síðan. Sannlega ekki. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk fyrir að hafa mig. Og ég, frá þessu ágæta spjalli sem að gaf mér persónulega allavega mikið, ég vona að sé eins með ykkur hlustendur og áhörfundur, víkjum við yfir í aðra sálma eftir andartak, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Halldóra Jóhanna Hafstein, stuðningsfulltrúi, Margrét Pétursdóttir, leiðsögumann og Alexandra Brím, borgarfulltrúi Pírata, svara kröfum hópsins Íslands þvert á flokka í tengslu við mótmælin á Austurvelli sem boðuð eru fyrir helgi. Þær ræða líka við Oddnýju Eir Ævarsdóttur uppákomuna í Húsdýragarðinum, rasismann og staðarendir málsins. Gjörið þið svo vel. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég ætla að vera með svolítið svona debatt hérna og núna erum við með 3 manneskjur sem eru tilbúinir í debatt við skipuleggjendur hópsins Ísland þvert á flokka sem ég baði að koma aftur í spjall hérna en þeir hefðu ekki tök á því, svöruðu mér ekki en ég sem sagt, við ætlum bara samt að svara þeirra að fara yfir þessar kröfur sem eru settar fram fyrir ný mótmæli sem eru boðið núna, ekki morgunaldur hinn. Til mín eru komnir góðir gestir. Það er Margrét Pétursdóttir, leiðsögumann, Alexandra Brím, borgarfulltrúi Pírata og Halldóra Jóhanna Hafsteins,
stuðningsfulltrúi. Hjartans þakki fyrir að koma og bara taka slaginn, sem við vitum ekki alveg hvað slagur en við ætlum að reyna að vera dálítið málefnaleg hérna í þessu í þessum svona er þetta ekki einhvers konar svona gagnræða sem að við getum Jú. Er það ekki konsept sem að þýðir það að sem er svona umræða umræða sem á að vera til höfuðs hatturs orðræðu. Jú, eða gagnrýnin eða til gagns og þú veist, ég er þetta að viðurkenna mér svona pínu spes að taka þátt í rökræðu þar sem að hin hliðin er ekki mætt sko, eða þú veist ekki það, ég veit að það vantar einhverja góðar ástæður fyrir því að þau komust ekki, en mér er það svona alltaf svona pínu erfitt að kannski við vera koma með svona rök á þess að sá sem að þeim er beint til gefist kostur á að svara eða bregðast við sko. Já. En þú veist, það er bara eins og það er. En það er stundum þannig við höfum stundum haft það í sitt hvort lagi, í einu þætti eru einir og svo koma hinnir ef að þeir kannski verður þetta bara þáttaserja sér kost. Já, við erum alltaf búin að vera með ákveðina þáttaserju í kringum þetta, bæði mótmælin á Austurvelli og síðan mótmælin gegn mótmælanum og þeir komu Sigfús og Baldur komu og skýrðu út sitt mál fyrir okkur svoleiðis, og þeir náttúrulega sögðu að þeir væri að berjast við þessi ummæli að fólk segði að þeir væru rasistar. Og voru mjög ósáttur við það, og síðan kemur upp þessi umræða á samfélagsmiðlum að Sigfús hafi verið í húsdýragarðinum á svona fjölmenningarhátíð eða menningarhátíð fjölmenningarhátíð var það, skils mér. Já, og þar hafi verið hann hafi verið heyrt það að Sanna Magdalena Mörtudóttir hafi kallað sig rasista, en síðan er það ekki rétt það er ekki rétt. Það er ekki rétt. Við vorum ég, Sanna, strákurinn minn og önnur kona, og Sanna, hún er hversmanns hugljúfi og ég veist hún bara gæti kallað eitthvað þessu nafni, en hún gerði það ekki. Það var ég sem sagði það. Nú, það varst þú? Það var ég sem sagði það, já. Og af því að mér bara einhvern veginn datt ekki í hug að sjá þennan mann þarna innan öll börnin og fjölskyldunar frá allstaðar aður heiminum. Og ég veit ekki, ég benti stráknum mínum á hann og já. En sko, nú ætlum ég ekki að taka afstöðu til þess hvort að hann eða annað fólk sem að mætti að séu endilega rasistar. En mér finnst það mjög bara valid, eða bara mjög eðlileg spurning í þessu samhengi, að ef að þú upplifir ekki að þú sért rasisti, en þú ert með skoðanir og áherslur sem að líkjast svo mjög rasisma að þú lendir ítrekkað í þeim misskilningi að þú sért rasisti og þú upplifir að þú eyðir mjög mjög tíma í að útskýra að þú sért nú samt ekki rasisti og eyðir mjög mjög tíma í að greina í sundur nákvæmlega hvað þér finnst og nákvæmlega hvað er að vera rasisti og hvar mörkin liggja nákvæmlega og að tæknilega séð í öllum smátriðum þá sértu nú tæknilega séð ekki rasisti. Er þá samt ekki sennilegt að það skoðanir sem þú hefur séu það líka rasisma að mögulega hafur eitthvað tíman á leiðinni gleymt mennskunni og kannski séu þetta skoðanir sem að þú ættir ekkit endilega að vera stoltur af að hafa, þó svo að tæknilega séð sé hægt að færa rök fyrir því að þær séu kannski eitthvað annað heldur en nákvæmlega það sem er kallað rasismi. Og er þá ekki jafnvel líka eðlilegt að álit samfélagsins á þér sé svo líkt áliti samfélagsins á rasistum að það þurfa að fara í samskonar fingreiningu til að koma á staði í nákvæmlega hvar sá munur liggi. Og er það ekki bara svona tiltölulega, eða þú veist? Og líka það, sko, er verið að taka þetta orð rasisti og reyna að gera lítið úr því sem sagt og reyna að koma því út úr orðabókinni af því þeir eru viðkvæmir fyrir því, rasistarnir, að þessi nota. En þetta orð er náttúrulega bara notað út um allan heim og er bara mjög valid orð og við bara höldum áfram að nota það yfir akkurat þetta sem Alexander er búin að vera að segja. Þetta er náttúrulega maður sem að skipulaði mótmæli og orðræðan fyrir þau mótmæli var alveg svakaleg. Það var bara verið að mælast til þess að fara nýr í bæ og lemja fólk af vissu þjóðerni.
Það var, já, en ég spurði hann einmitt um það og þá hérna, ekki það ég ætla að taka að mér hérna að vera málsvari hans, Jú, það má. en ég ætla að vísa bara í spjallið sem ég átti, að þar einmitt var ég að spurja hann hvort það væri ekki svolítið skrítið að eða ábyrgða hlutur að setja fram ákveðnar kröfur og pælingar í samhengi, sko, í raunverulega í svona aðstæðum og hérna samhengi sem að raunverulega espir upp ákveðina svona hatur og vísaði þá í þessi orð og þeir sögðu að þessum einstaklingum hefði verið umsvifalaust vísað út af þessum vettvangi sem hefði haft þessi og sem bara ekki ábyrgð á þessum orðurum ofbeldis hótun raunverulega. Það hefði verið gert áður en að þessi orð urðu opinber. Ég veit það ekki, en mér finnst sko, hérna, ég alveg sammála ykkur, þetta náttúrulega svolítið kannski titlat og hvað rasismi og hvað ekki rasismi og við ætlum að fara kannski aðeins yfir þessar nýju kröfur sem eru settar fram fyrir næstu mótmæli og skoða þau í þessu ljósi, það ekki? Mér langar líka að segja eitt í sambandi við eins og hann í fjölskyldu og húsdýragarðinum þá segir hann að það hafi verið alveg hræðilegt ástand og það hefði bara verið hann að brún börn sem hefði bara vaðið yfir annað fólk og sýnt dónaskap og þetta hefði bara lýsir þessu raunverulega bara eins og einhverju, það hefði bara verið uppþótt hana og ég get ekki sagt að ég hafi orðið nokkuð staðið vör við það. Eini maðurinn sem ég sá öskra inn í garðinum var hann að öskra á barnabarnið sitt þegar ég sá hann. Þannig að, já. Og kannski reyndar ef ég má aðeins fara í sko stöðuna á málefnum hælisleitenda og bara kannski innflytjendamál almennt, þá finnst mér mjög skrítið að akkurat núna sé að koma einhver svona rosa mikil vakning og reiði það að það sé einhver krísa sem þurfi að stoppa af eða eitthvað svoleiðis, að því að eins og við kannski sem fylgjumst með vitum þá hefur á síðustu árum verið gengið mjög langt í að takmarka réttindi til að koma hingað, takmarka fjölda sem við tökum á móti, takmarka bara lögleg úrræði fyrir fólk til að leita réttar síns eða til þess að reyna að berjast á móti því að vera vísað á landi. Þróunin hefur öll verið í þá leið að gera það erfiðar að koma hingað þannig að það er ekki eins og að það þurfi að bregðast við einhverju yfirvofandi opnun eða aukningu með einhverju viðbragði. Þvert á móti myndi ég segja að við höfum gengið of langt í því að takmarka réttindi og þú veist þó að og nú segi ég bara þú veist að orðræðan hefur verið mjög skrítin því að nú er ég fulltrúi hérna vissuleyti Pírata sem flokks og við höfum gengið svona hvað lengst í því að vera bara fulltrúi þess að við eigum að virða mannréttindi og við eigum að vera land sem að styður fólk sem er í nauð og tekur á móti gestum vel og bara tekur á móti innflytjendum og hælisleitendum með ákveðnum hætti. En meira sé að við erum ekki að halda því fram að það er ekki að vera neins konar landamæri eða það er ekki að vera neins konar fjöldatakmarkanir eða það er ekkert að skoða þetta eða það sé alveg sama þó að fólk sé ofbeldismenn eða nauðgarar eða eitthvað svo, meiri sé að við sem göngum hvað lengst erum ekki á því að þetta er verið bara eitthvað svona alveg opið vilt og galið sko. Auðvitað á að vera, það er ákveðin fjöldi sem við getum með góðum móti tekið við hverju ári, við þurfum að passa innviðir séu í góðu lagi til að taka á móti þeim fjölda sem við ákveðum að taka á móti og við þurfum að passa að, ef fólk er að vill á sér heimildir eða er að fremja eitthvað glæpi þegar það er hérna og er í ferlið þá náttúrulega á það ekki, þá á það að geta útilokað frá því að fá jákvæða afgreiðslu, alls konar svoleiðis, en við viljum ekki, loka fólki inn í lokuðum búsetuúrræðum sem eru eins og hálfgerða fangabúðir meðan umsóknirnar eru í vinnslu og það er líka mjög mikilvægt að koma fram að þessar stóru kostnaðartölur sem urðu hérna til fyrir nokkrum árum, þær voru ekki út af þessari hefðbundnu móttöku hælisleitenda eða umsóknum fólks á flótta. Þessi almennu tölur hafa verið svona frekar stabílari gegnum árin. Það sem gerðist var að Ísland ákvað að bjóða sérstaklega hingað fólki frá Venezuela og fólki frá Úkraínu og veita þeim svona sérstaka vernd sem að gera það verkum að þau geta komið í töluvert stærri hópum og fá sjálfkrafa réttin til að vinna. Og svo gerðist það, hvort að man ekki alveg hvaða ár það var, fyrir nokkrum örfáum árum, að sérstaka verndin fyrir fólk frá Venezuela var afnumin og þá duttu mjög margir sjálfkrafa úr því að mega vera að vinna. Það þurfti allt í einu að fara að taka þeirra mál öll fyrir á einstaklingsgrundvelli sem er miklu meiri kostnaður heldur en að samþykkja þau bara með einhverju svona almennri yfirlýsingu og þau sem höfðu verið að vinna og máttu það ekki lengur duttu öll á framfærslu ríkisins á sama tíma. Það var það sem gerðist. Þess vegna kom einhver mega 19 milljarða kostnaður upp úr þurru
það var vegna þess að sérstaka verndin var afnumin frá mjög fjölmennum hóp samtímis sem hafði komið hingað í rauninni í sérstöku boði með sérstakri ákvörðun. Þetta hljómar einmitt svona eins og þessar lýsingar oft á vandanum, þegar verið að greina vandan, eins og þegar þeir eru að greina vandan, þá er bara verið að afsala sér ábyrgð, eða þetta okkar kerfisvandi einhvern veginn. Það getur ekki verið vandi þessar örfáu sem að hér fá leita hælis og fá skjól. Nei, en kannski það líka bara skiljanlegt að mörgu leiti. Þú horfið og ert inn í þessu samfélagi og þú ert búin að horfa á það í áratugi hvað erfitt að breyta þessu. Og það ekki hægt að hækka skatta á þá ríkustu og fá meira inn í ríkissjóð til þess að lagfæra þessi málefni. Þegar þú horfir síðan á þetta ár eftir ár eftir ár, þá auðvitað veit ég á sumir fari í það að horfa út fyrir að þið geta ekkert gert. Þetta bara svona kannski einhver vannmáttur líka í fólki. Og þá fyrir það að horfa á akkurat, ég getur sagt þetta blinda augað. Og ég ekki að samþykja það, en ég get alveg skilið af hverju fólk fer þarna. Þetta getur verið viss uppgjöf. Svo líka, hann talaði með mitt í viðtali núna daginn, hann Sigfús, að hann hefði legið á spítala og þetta hefði verið þarna hælisleitendur og aldra fólk og hann hefði þurft að liggja á ganginum og fór að kenna flóttafólki og fólki leitað alþjóðlegri vernd það að heilbrigðiskerfi verið sprungið. En það náttúrulega alls ekki. Við höfum ekkert verið að byggja upp innviði og við erum að taka við 2 milljónum af túristum á ári. Þú getur ímyndað ykkur hvort að það hefur líka áhrif á heilbrigðiskerfið, en þessir örfáu hælisleitendur sem eru hérna eða flóttafólk, það ekki að sliga. Fyrir út af það svo eru spítala fullir af gamlu fólki sem komast ekki inn á hjúkrunarheimili. Og svo getum við tekið launamál og húsnæðismál spítalana og annað. Já, en svo við viljum fara í það, þá ég hef alveg ákveðin skilning á því hvernig þetta hugafar myndast, af því að í grunninn þá rótin að þessum vanda svo að fólk upplifir að það hafi ekki tækifæri, það njóti ekki virðingar, það ekki séns í samfélaginu, það sé jaðarsett og útskúfað og það að leita að, af hverju þetta svona? Hver tók frá mér tækifærin sem ég hélt að ég myndi hafa í lífinu? Og það að svona almennu pólitíkinni, svona miðjunni, hefur ekki tekist að leysa einhvern veginn þetta, hefur ekki tekist að gefa fólki tækifæri og það orðið of mikil misskipting auðs og tækifæra í samfélaginu. Það orðið of auðvelt fyrir fyrirtæki og þau sem eru auðugri að valta yfir aðra. Það orðið erfiðara það orðið minni hreyfanleiki milli svona efnahagshópa heldur en var. Þó að við séum ekki komið jafn langt á sem önnur lönd í því, þá þróunin samt í þá átt. Og ég skil alveg að þegar fólk upplifir afkomu ótta, upplifir að sér þrengt, þá þrengist svona, hvað segir við, samúðarhringurinn, það þrengist hringurinn sem að fólk svona bara tilfinningarlega og andlega upplifir að sér sé tækt að varða eða svona þannig. Og þú veist, það í sjálfu sér bara tiltölulega útskýranleg sálfræði og við tökumst í rauninni ekki á endanum á við það með því að skamma þau fyrir að vera rasistar eða fyrir að vera fíbl eða hvað viljum segja. Við verðum að takast á við rót vandans sem misskipting, sem skortur á tækifærum, sem jaðarsetning, sem bara skortur á félagslegu stuðningsneti, skortur á tækifærum til bara félagslegra samveru með fólki. Þetta eru vandamálin sem að valda þessu. Vandamálið ekki að hér sé fólk af annarri menningu eða öðruvís á litin eða öðrum trúarbrögðum eða öðrum tungumál, þó að það geti búið til hliðarvandamál eða verið hluti af því að kerfið sé kannski orðið sligað ef að það til dæmis ekki sett nógu mikið í heilbrigðiskerfið eða velferðarkerfið, þá getur það að verið hluti af ástæðu fyrir því að það sé undirmannað eða undirfjármagnað, en það ekki grundvallarorsökin. Grundvallarorsökin að við erum ekki að fjármagna þessa innviði nóg og við erum ekki búið til tækifæri og við erum ekki að jafna tækifæri sem fólk hefur aðgang að. Þetta svona eins og bara, þú lýsir þessu, þá þetta bara eins og einhver svona fullur kall einhver staðar sem eða alveg einhver fársjúkur einstaklingur sem fársjúkur á einhverjum ástæðum en orðinn svo kannski taugaveiklaður að hann þolir ekki þegar eitthvað badd kemur og pirra hann með strái eða einhverju, þá bregst hann illa við, þá það einmitt, það skiljanlegur pirringurinn, það hægt að sjá að þetta ákveðið
kannski ef einhverju sjá brún börn vera með frekju yfirgangi í húsdýragarðinum, sko eins og lýst eða bara raunverulega á spítölunum, einhverju sem að því það mikið talað þetta að sko sérstaklega sjálfstæðis fólki núna þetta með allt í lagi, ég er ekki rasist, það allt í lagi að fólk komi hérna svo fremur sem lagi sig að okkar gildum og okkar reglum sem að maður velta aðeins fyrir sig hvaða gildi eru það svona sem að já þú veist í samfélag þar sem að einmitt svo mikil misskipting og þetta svona eins og einmitt hann sagði daginn að hann alltaf sko ekkert að hætta að borða svínakjöt af því að þú veist þú breyta sér fyrir annað fólk en það náttúrulega enginn að biðja neitt að hætta að borða svínakjöt þetta svo mikið bull sem í gangi og það náttúrulega upplýsingaóreiða líka eitt af þeim orsökunum líka bara upplýsingaóreiða og náttúrulega líka bara að þú veist það hendar sér vel eða þú veist við erum náttúrulega með mikið að jaðarsettu fólki og mikla misskiptingu og það náttúrulega hendar stjórnvöldum betur að í staðan fyrir að taka því að reyna að þú veist benda þá á einhverja sökudólka. Ég meina það tókst í rauninni bara mjög vel ef ég lítið á það sem að hjá síðustu ríkisstjórn að framleiða vandamál til þess að beina svo athyglinni að í aðdraganda kosninga með því að afnema sérstöku verndina fyrir fólk frá Venesúela og þar með var komin innflytjenda hælisleitenda krísa sem að þeir gátu snúið umræðunni að og talað frekar heldur en annað sem var kannski djúpstæðar í vandamál sem að við höfum kannski átt að vera að ræða frekar í aðdraganda kosninga. En þetta varð aðalmálið út af því að það tókst að framleiða þarna ákveðna krísu með þessari aðgerð. Þetta er náttúrulega rosalega óheiðalegt ef maður hugsa þetta gangast ekki, taka ekki ábyrgð á ástandinu eins og það og hversu illa komið fyrir og hvað hefur orðið hröð misskipting hérna á þessu landi og finna þá þennan blóra böggul, þetta er eitthvað svo hræðilega. En sko stjórnmálamenn og valdið og fjölmiðlar líka, þeir eru ekkert að aðstoða við það að taka og greiða úr þessari flækju og upplýsingaóreiðu. Því miður, þeir eiginlega bara bæta í bálið oft á tíðum. En svo það er til dæmis talað að þessar hælisleitendur fái bara allt upp í hendurnar og bara endalausar læknaheimsóknir og allt svoleiðis. En ég meina þú ferð ekki til tannlæknis nema til að láta rífa úr þig tönn og þú verður að tilkynna þig oft og þú þarft að búa í húsnæði kannski með fullt öðru fólki sem þú þekkir ekki neitt, komin úr mismunandi aðstæðum til þess að fá lága dagpeninga. Já, þetta er það skiptir engu máli hvað fjölskyldaðin er stór, þú fær 28.000 krónur í dagpeninga eða þú veist á viku í mat, nema að það sé matur á staðnum sem þú ert, þá færði ekki neitt og svo eftir 28 daga færið framfærslufé sem eru 2.700 krónur á viku fyrir fullorðna og 1.000 krónur á viku fyrir hvert barn, óháð fjölskyldustærð og ég get ekki séð hvernig nokkur manneskja á að geta framfært sig á þessu og hérna, svo er þetta líka þannig að ef þú færið samþykkta vernd þá hefur þú 4 vikur til þess að ef þú færið vinnu þá hefur þú 4 vikur og þá færið ekki lengur aðstoð frá ríkinu þá þarf það að geta byrjað að borga fyrir því húsnæði og mat og það er enginn að fara að vinna í mánuð og alltaf svo allt í einu að fara að borga fyrir húsnæði og mat þannig að meirihlutan af þessu fólki fer bara á framfærslu í sveitarfélögunum þannig að þetta er svona einhvern veginn allar þessar sögur það að þetta fólk fái bara allt upp í hendurnar og fría bíla og allt svona ég bara skil ekki akkur þetta er ekki leiðrétt af stjórnvöldum eða bara þeim sem vita þetta er rosalegt maður reynir að tala þetta en ég er samt ekki, ég er ekki sérfræðingur í þessum málum ég er svona aðeins að kynna mér þetta bara eitthvað en það er rosalega mikil upplýsingaóreiða og bara rangu upplýsingar í gangi út í samfélaginu en ef við kannski snúum okkur aðeins að listanum, sko ég ætlaði að segja þetta eitt að því við erum að tala að það er eitt sem að þessi hópur eða þessir allavega fulltrúar Sigfús og Baldur komu hérna að þá vildu þeir meina við erum ekki að kenna hælisleitendum beinlínis við erum að raunverulega skora á stjórnvöld að bæta úr sko þannig að þú veist það er alltaf eins og þið segið það er raunverulega sko það er svona eins og þetta við séum fyrir rétti og lögfræðilega séð nei við erum ekki rasistar, við erum ekki að kenna samt í fyrsta greinin er að þar byrjar að hælisleitendur séu vistaðir Jú, en þetta er raunverulega krafa til stjórnvalda en enga síður það kann ekki vera að enga síður verið að segja að þarna sé allavega vandinn það séu hælislega, þannig að það er samstöðufundur 14. júní klukkan 14 á Austurvelli
sem boðaður af þessu Ísland þvert á flokka með íslenska fánanum svona í hjarta vegna stefnu stjórnvalda í málefnum hælisleitanda boðar hópurinn Ísland þvert á flokka til samstöðufundur á Austurvelli og þetta eru þá 6 kröfur og fyrsta krafan að hælisleitendur verði vistaðir í lokuðu úrræði eða sendir úr landi á meðan á bakgrunns rannsókn stendur og þeir sem koma án skilríkja verði vísað til baka. Sko, ég ætla bara fyrst að segja að allar þessar kröfur eru byggðar á ákveðinni svona sjálfsmiðaðar í forgangsröðum þar sem að fólk sem ekki hluti af þeirra menningarbakgrunni og þjóðerni sett skörlægra og fær ekki að njóta vafans og þetta eru afmennskandi kröfur og þetta eru kröfur sem að búa til líka mikinn kostnað og það líka oft þannig að fólk sem hælisleitendur ekki í þeirri stöðu að geta haft pappíra. Það getur verið flóttamenn frá ríkisstjórninni sinni, það getur verið hafi verið fangelsað fyrir rangar sakir, það er mjög erfitt fyrir okkur. Jafnvel aldrei fengi pappíra frá sínu í landi. Sko. Þannig að það að gera einhverja slíka kröfu og segja bara kom ekki til greina, þá er í raunin að segja að sko, stór hluti af því sem tilgangur hælisumsókna sé bara fyrirfram gefið út úr myndinni. Sem að fáránlegt. En þess utan sko, þá gengur þetta líka út af það að einhvern veginn komið vekk fyrir að fólk geti einhvern veginn kynst samfélaginu, lært tungumálið, eignast vini. Þetta allt kröfur sem hugsað til þess að gera það erfiðara fyrir fólk að einhvern veginn skapa sér stöðu eða eiga betri möguleika á að fá að vera hérna. Af því að klárlega þá krafan að færra fólk komi hingað. Það er inntakið í því að hverju að leggja þetta fram. Afturköllun dvalarleyfa eða ríkisborgarrétt við alvarlegt brot og fyrir að gefa rangar eða falsaðar upplýsingar. Þetta geta fólk skilið fyrir alvarlegt brot eins og þið segið en þá kemur upplýsingar orðan að flestir af þessu glæpa ef það glæpa fólk þá það yfirleitt sko kemur á túrista passa en afturköllun hælisleitendur. En þú getur aldrei afturkalla ríkisborgarrétt þegar búið að veita sko, það fáránlegt. Þá ertu líka að setja Íslendinga undir sama hatt. Nákvæmlega, getur þá bara afturkalla minn ríkisborgarrétt ef ég ekki núverandi stjórnvöldum tóknanleg. Mér langar að segja sko, það hafa verið gerð rannsóknir og til dæmis í Bandaríkjunum, það var gerð rannsóknir frá 2010 til 2019 og innflytjendur það eru 60% minni líkur á því að innflytjandi verið settur í fangelsi heldur en manneskja sem fædd í Bandaríkjunum. Það er að segja 30% minna ef þú tekur bara hvíta Bandaríkjamenn, ef þú tekur alla Bandaríkjamenn þá það 60% minni líkur. Svo í Þýskalandi hefur gerað rannsókn á því, það eru 2.600.000 hælisleitendur 2023 eða flóttafólk og það hefur ekki aukist glæpatíðni hjá þeim. Og það var gerð rannsókn í Svíþjóð núna nýlega þar sem að sænsk stjórnvöld ætluðu að réttlæta það að vera að senda fólk í burtu að innflytjendur borga meira í hagkerfið heldur en Svíar. Þannig að þetta alveg, það ekkert rétt að það sé meiri glæpatíðni með þessu fólki og þetta fólk að borga algjörlega, kostnaður við að ala upp mannesku og mentana mikill og þú náttúrulega borgaði aftur þegar þú ert orðin fullorðin og byrjar að borga aftur en ef þú farir mannesku sem mentuð hingað sem vill vinna það bara gróði fyrir þá sem að hugsa bara í gróða. Og mér finnst það mjög leiðilegt að þetta þurfa að vera hluti af rökræðinni en það ákveðnar týpur sem að verða svolítið að heyra þessa hlið af þessu líka og þetta sterk rök. Það almennt séð gott fyrir samfélagi að taka móti innflytjendum og flóttafólki og hælisleitendum og sko stærðfræðin meira sem segir okkur að sko hælisleitendur séu oft sko í rauninni innan gæsalappa betri heldur en sko hópur innflytjenda almennt hvað þetta varðar að því að það fólk sem ætlaði sér kannski aldrei að fara neitt eða gera neitt annað heldur en búa bara heima hjá sér en neitt svo til þess að einhverjum aðstæðum meðan að fólk sem kemur hingað af eigin vilja kannski fólk sem átti erfitt með að finna sér eitthvað við hæfi það sem það bjó eða þannig það svona aðeins, ekki það ekki. En þetta mjög erfitt að fara út í, eins og þú segir, það mjög erfitt að fara út í þessa orðræðu þótt að þurfi kannski, en að því að bara út frá að því við erum nú kannski kristin þjóð í grunninn og svona má segja. Er ég ekki hluta þjóðinni? Nei, bara þegar við talum hvað sem við erum að tala mennska eða bara okkar siðferði, segjum, hvar sem það grundvallað, að
þegar ég segja kristin þá er ég meina bara þessi mannúðar sjónarmið. Það er kristin menning í okkar menningarlega bakgrunni, get ég sagt. Já, og mjög oft sem að hérna einmitt rassistarnir skýla sér á bakvið kristin gildi. Já, en þess vegna líka Já, nákvæmlega. Jú, en þess vegna er ég sérstaklega að segja að þessi kristni gildi Já, en ég er bara að segja að það sem að má telja til kristinni gilda séu þetta raunverulega að taka móti fólki sama hvernig það er, skilur, ekki að því að það er reiknað út, við getum reiknað út að það sé gott fyrir okkur, heldur við erum að taka móti hælisleitendum vegna, og það er, ég meina, sumir telja allir kristni, aðrir telja bara til almennar mannúðar eða almenn siðferði, sko. En ég bara segja, mér finnst það svolítið sérstakt þegar að kannski svona einmitt hópur kennir sig við, ekki bara íslenska fánan, heldur líka kannski krossin og krossin í íslenska fánanum, en gleymir þessu grundvallar atriði. Mér finnst bara mjög mikilvægt að koma fram og ég ætla að fá að tjá mig áður en ég ætla að hlaupa að þau ekki meira í íslenska fánanum heldur en ég. Þú veist, ég er mjög meðvituð það að íslenski fánin er allra Íslendinga og þú veist, ég er ekki að gera íslenska fánan að transfánanum eða píratafánanum eða eitthvað eða þú veist, fána Star Trek aðdáenda þó að þú veist, ég fíli þessa hluti og ég sé Íslendingur því ég veit að það þarf að representera alla Íslendinga en ekki bara minn hóp. Þannig mér finnst það mjög mikilvægt og mér finnst líka bara svo ég nefni það að mannréttindi eru rosalega mikilvæg í þessu og þessar kröfur sem eru settar fram þarna ganga allar svolítið út á það að láta fólk sanna að það sé ekki glæpamenn eða ekki hættulegt eða ekki öfgafólk eða þú veist og þú ert að gefa þér fyrirfram að það sé óæskilegt nema að það geti sannað annað og það gengur bara í rauninni gegn bara vestrænu réttarfari eða þannig sem er grundvallað á forsendunni að saklaus uns sekt er sönnuð. En má ég spyrja, finnst þér ekki að því við erum að tala um kristnina sko, við erum að því einhverstaðar erum við bara föst í einhverju eldgömlu sko stríði finnst mér, að því að það er svo mikið talað um múslima, þú veist, það er á þessum spjallsíðum og það sem ofbeldishótanirnar koma, þar er umverulega þannig að sumir segja, ok, ekki rasistar en það er þetta svona, þessi menningar bakgrunnur, það er oft vísað til þess, menningar bakgrunnur múslima sem er búið að vera náttúrulega áróðurs herferð Bandaríkjana og í öllum heimi síðan að allar amerískar þáttaseríur tvíburaturnarnir fjallu sko, það er náttúrulega varð bara heil maskína þar sem að og bara undan því, allir held ég hryðjuverka Já, en sko það er rosa erfitt, sérstaklega sko það er ákveðin menningarmunur þarna en við leysum ekki þennan menningarmun með því að reisa múra eða búa til óvinni, við reysum hann með því að við sannfærum engan betur heldur en með því að fólk fái að koma engað og upplifa hvernig okkar gildi eru. Ef þau eru raunverulega góð, þá sanna þau sér sjálf. Við þurfum ekki að berja það inn í fólk. Fyrir utan að eiginlega öll trúarbrögð þau koma öll frá sama grunni og eru basically bara svona stólið hvert úr öðru og En ég er að meina haldi ekki við höfum orðið fyrir mörg áhrifum af þessum áróðri að þetta raunverulega það sé stór hluti fólks hælisleitenda séu bara hryðjuverka fólks og eins og það segir það þarf að afsanna það að séu og sko við auðvitað lekur öll orðræðan hingað og meira eftir því sem við erum komin inn í samfélagsmiðlaöldina að við erum bara hluti af bara orðræðin eins og hún er bara í Evrópu og í Bandaríkjunum og víðar og hún lekur hingað fram og tilbaka Ég þekki fullt af fólki á Íslandi, eða ekki fullt, en ég þekki nokkra Íslendinga sem eru bara mjög hardcore trumpistar, skilur þó að það hef ekkert með þeirra líf daglega að gera þannig. En þú veist, við erum bara orðin hluti af bara stóru vestrænu samfélagsumræðunni og það er alveg rétt að sko stóru átökin standa núna sko, eins og þú segir, múslima og íslam og það sko, en það er samt þannig að við getum aldrei leyft okkur að dæma hópa fyrirfram byggt á bara þeirra menningu eða uppruna vegna þess að einhverjir aðrir sem deila þeirri menningu eða þeim uppruna hafa gert eitthvað sem er rangt. Við getum aldrei látið fólk þurfa að svara fyrir gjörðir annara. Fólk þarf alltaf að vera dæmt. Ég veit það sko, ég veit að þú ert ekki að því. Krafan er svolítið að dæma fólk fyrirfram út frá þeirra menningu og bakgrunni og það er hættulegt. Auðvitað er það þannig ef fólk er uppvíst að því að svindla eða brjóta gegn okkur að þá getur það þýtt að það á ekki að eiga rétt á að vera hérna. En við getum ekki litið svo á að sönnunarbyrðin séu öll einhvern veginn þeirra megin að því að þú veist það bara ákveðin, þess að segja, það er bara mannréttindi að vera ekki dæmdur fyrir hópinn sem þú tilheyrir. Þetta hljómastundur svolítið svona að það íslenski karlmenni að hafa enga rétt að því að Já, takk fyrir.
Alexander Brím, takk fyrir að koma hérna í snarpa samræðu. Já, takk fyrir að bjóða mér og sorry að taka svona mikið pláss. Nú fáum við pláss. Já, ég meina við náttúrulega bara, það eins og umræða sér þannig að íslenski karlmenn hafi enga rétt á að koma illa fram við íslenska konur og við náttúrulega búin að alast upp við það. Þegar ég var lítil þá horfðum við á kúrekamyndir og þar voru indjánarnir, vondu kallarnir og svo eru allt í einu einhver svona miðausturlanda gaurar alltaf hryðjuverkamenn. Ekki gleyma inn á milli, það voru svarti maður Já, fyrirgefðu, og þannig að þú veist, það er kannski ekkit skrítið að ef að fólk er ekkit að hugsa mikið þá bara sjáu þetta, það skiptir engum máli hvaða seríu þú ætlar að horfa á í þú veist, úr amerísku sjónvarpi, þetta allt áráður, þetta bara fáránlegt að horfa á þetta. Og það sem óþægildi með þegar einhver hópur. Vondu strumparnir eru svartir, sko. Já. En þegar sko, þess vegna vitandi það, þetta í svona undirvitundin okkar, sko, svolítið eða í okkar menningu, að þá þessi svona andúðið ótti bara má segja, svona xenofóbía eða svona ótti og sem beinist sérstaklega þá að einhverjum litarhætti og ég meina sem ekki hægt að kalla annað en rasisma, það bara svoleiðis sko, að þá sko það náttúrulega fóðrar það mjög mikið þegar það einhver mýta það að í húsdýragarðinum hafi einhverju hópur bara verið með uppþóttalæti og ég fór í húsdýragarðinu og spurði og það hafði ekki verið kvartað og það kannaðist enginn við þetta nema að það hefði myndast löng röð þarna í tækinu og tímabil og það hefði verið mjög margir vissulega. Það var mjög margir, en ég menna svo líka umræðan sko á Facebook eða því að þú getur skrifað sko nafnlaust, það var þarna á Mæðratips til dæmis, alveg það voru allir anonymous sem voru að segja sögurnar og það bara svo svakalegt, fólk hikar ekki við að skella fram hverju sem að því þú getur gert það nafnlaust. En segjum sem svo að það sé, þú verður fyrir því að vera með barnið þitt í húsdýragarðinum og að sé einhver hópur af, ég veit ekki, hælisleitenda hópur af erlendum uppruna og sem að bara tróðist framfyrir og kunni sér ekkert, ég meina, annaðins kemur nú fyrir börn, sko, bara öll börn, en bara kunni ekki kannski reglurnar og svona. Ég meina þau eru að læra samskipti. Og jáfnvel að foreldrarnir séu líka með frekju og svoleiðis. Þú veist, hvernig má ekki segja, sko, þetta verður rosalega erfitt. Maður hefur heyrt það að fólk að segja bara í skólum til dæmis þar sem komið vandamál. Já, maður getur ekki eins og talað þetta, þá maður kallað rasisti. Þú veist, hvernig eigum við að höndla þetta? Þú veist, er ekki hægt að segja bara, er ekki hægt að fara þá og tökum við ekki ábyrgðið því og eiga allir einhverjir í húsdýragarðinum eða í skólunum ekki að geta tækla þetta, þú veist, ef þú ert með ofbeldi sama ákveðbrunað hvernig þú ert, hvaðan þú ert, það bara, þau eru að læra samskipti og ég er náttúrulega að vinna í skóla, þannig að þú veist, ég get alveg bara sagt það er ekkert, engin munur á hvernig börn hafa sér, þú veist, hver upprunnin, sko, krakkar bara eru krakkar og þú veist, það engin krakki fæddur vondur, þau bara ekki búin að læra alveg samskipti. Þú ert bara í rauninu að díla við þess að stimpla, sko. Já. Og líka þannig að mér langar að koma inn á til dæmis eins og með, nú eru komin að fréttir það að meir hlutin af föngum á Íslandi séu útlendingar og þetta sé alveg svakalegt. En málið að ég hlustaði á viðtal í gær við Guðmund Inga og í afstöðu. Hann kom með góðan punkt að það er bara í boði fyrir Íslendinga að taka vægari dóma út í samfélagsþjónustu. Því það að þú ert ekki Íslendingur þá ertu settur inn og þetta er náttúrulega mjög dýrt úrræði og svo eru náttúrulega fólk sem á að vísulandi, það er líka lokað inni. Þannig að tölurnar eru svolítið skektar og hvað er að meira að segja? Já, þess vegna finnst mann þessi krafa hérna að hælisleitendur verði vistaðir í lokuðu úrræði. Þetta er bara hræðilegt. Tímaskekkja einhvern veginn. Eins og að því það eru raunverulega allir eða svo margir sem þekkja til að segja að þetta eigi mitt ekki að vera í þessu lokað úrræði. Já, fyrir utan það er svo fáir að koma núna, hvað ég skilir ekki alveg. Nei, og þá má líka spyrja þetta fólk sem er að horfa í peningin, hvað því allt kostar. Þetta myndi nú aldeilis kosta eitthvað. Kostar rosalega mikið. Já. Þannig að þetta er umverulega bara þessi orðræða er til þess að segja við viljum halda þessu frá okkur, þessu sem við erum búin að ákveða séu hælisleitendur, séu glæpamenn. Þetta hljómar svolítið þannig. Svo kemur 3 afnám fjölskyldusameiningar í núverandi mynd. Það er bara alveg heilmikla reglur fjölskyldusameining og hún er nú ekkert auðveld. Já, ef þú færð dvalarleyfi af mannúðarástæðum,
þá getur ekki sótt fjölskyldusameiningu. Ef þú færð, fyrst kemur inn sko, sem umsækjandi alþjóðlega vernd og ef þú færð umsóknina samþykta þá þarf það að vera í 2 ár áður en þú biður fjölskyldusameiningu. Þannig að þetta er ekkert eins og það séu þú sért að taka alla fjölskylduna hingað. Og þarna einmitt í þessum hóp Ísland þvert á flokka þegar að komu frábæra fréttir daginn, að komu börn frá Palestínu, frá Gaza og þá einmitt var umræða þar að hvenær á að stoppa þetta er alveg hræðilegt. Þannig að mér finnst þetta bara svo mikil mannvonska. Ég bara skil engan veginn svona mannvonsku, þú veist. En þetta er greinilega þannig að ef maður horfir á tölurnar og staðreyndirnar, hvort sem það er í einmitt varandi fangilsi, varandi bara stöðumála, þá hljóma þessar kröfur og þessi umræða á þess sem maður heyrir af þessum lokaða hópi, hljóma algjörlega skjön við allar staðreyndir. Hljóma eins og það sé ekki búið að ná sér í nýjustu upplýsingar. Heldur sé ennþá verið bara með gömlu kreditnar og setja þær fram. Það hljómar þannig. Núna komið einmitt fréttir það að meirihlutin af atvinnulausum séu útlendingar og þá koma svona sögur, já þetta eru hælisleitendur, en nei, hælisleitendur eru ekki á atvinnuleysbótum. Þú ferð ekki á atvinnuleysbætur fyrir að þú er búin að vinna í vissan tíma og borga í atvinnutryggingasjóð og þá ertu náttúrulega komið með réttindi og í fréttinni kemur fram að meirihlutin af þessu séu fólk til dæmis frá Póllandi og þá er þetta fólk sem er að koma hérna til dæmis kannski að vinna í starfsmannalegum eða í byggingareiðnaðinum og missir vinnuna og það er náttúrulega ekkert grín stundum að fá vinnu á Íslandi. Þú þarft ofta að nota klíkuskap og tengsl og þú þarft að vita hvernig kerfið virkar en þú ert ekki með neitt svona ef þú kemur hérna, þú veist, erlendis frá. Þú ert ekki með fjölskyldu, bakland, klíkuskap. Það er bara mjög eðlilegt að það sé erfiðara fyrir þig að finna vinnu. En Halldóra, nú ert þú sko með bleikt hár og í ból með anarkistamerkinu í translitunum og palestínuglút sko, hvernig heldur að sko, núna ætlum við bara verið að handtaka fólk í Los Angeles fyrir að vera og sérstaklega ef að fólk er svona útilítandi já, skilgreint sem hatursáróður hver er eiginlega staða þeirra sem eru á móti, skiljið, þetta er verið að búa til samstöðufundar og mótmæla raunverulega gegn raunverulega stefnu stjórnvalda og gegn hælisleitendum. Þetta er rosalega mikill ótti þegar það líka bara verið að sýna fordæmi að þeir sem eru þá á mótmæla og setja sig kannski klút séu þá bara líka komnir í lið með glæpa. Sko þetta er svona fólk sem er svona mikið á móti öðru fólki. Það tekkar í mörg box. Mjög stór hluti af þessu er líka transfób og bara einhvern veginn er á móti öllum sem er ekki akkurat í fína, flotta, hvíta boxinu sínu. Kökumótinu. Já. Rétt á kökumótinu. Já, þannig að þetta er bara, það er alveg ótrúlegt. Þetta er ekkert sko, svo stór hópur en hann svona einhvern veginn tegir sig í akkurat alla jaðsetta hópa. Og það er náttúrulega bara hræðilegt og ég sem einhver transmanniska skil ekkert akkur að fólk hugsa svona. En ég er kannski bara fegin held ég að skilja það ekki. En verðum við ekki samt einmitt að reyna eins og við erum að reyna að skilja það til þess að átt okkur á því svo sem. Við allavega verðum að reyna að koma með einhverju staðreyndir. Ég ger mér alveg fulla grein fyrir því að maðurinn sem stofnaði flokkinn, eða þú veist hópinn Ísland þvert á flokka, hann á ekki eftir að hlusta á það sem við erum að segja. En mér finnst mjög mikilvægt að annað fólk sem að kannski veitir ekki og er að hlusta, kannski kynni sér málum betur. Af því ef það heyrist bara rödd þeirra sem eru að hata annað fólk og telja það ekki hafa sömu mannréttindi og allir eiga að hafa, þá náttúrulega endanum, hefur verið alveg sýnt fram að þú heyrir hlutin nógu oft, þá fer hann að síast einn. Það verður að koma með mótrök. Náttúrulega kennsla að kenna fólki, ég meina til dæmis atriði númer 5 að láta fólk bíða í, hvað stendur, 5 ár? Að stuðningur við fólk í neyð sé veittur heima fyrir þar sem hjálpi nýtist fleirum og betur. Veittur heima fyrir þá með 5 ára regluna hana? Já, 4 liður 5 ára hlé á nýjum hælisumsóknum á meðan kerfið er endurskoðað frá grunni. Já, það er þetta að loka landamærum. Þeir sögðu það hérna í spjalli við mig. En nú erum við bara með samninga
Við erum bara hluti af heiminum, sko. Og við höfum gert samninga það að við tökum hérna inn fólk og við erum ekki að taka marga inn miðað við það sem við ættum að vera að gera. Nei. Við erum í algjöru lágmarki. Og þá verðum við þessi 5 ára regla, sko, fyrst verða þeir þá að fara í þessa alþjóðasamninga. Þið verða þá að hérna, fá stjórnvöld til að breyta því og ég bara spyr, almenningur almennt til í að vera án þessara samninga? Viljum við virkilega loka okkur af og vera ekki neinu tengslum við heiminn? Getum við þá kannski fara að tala um NATO? Eigum við eitthvað að vera þar inni? Ef við förum aðeins í hann til dæmis tölur, þá núna á þessu ári hafa komið 399 manns, manneskjur og sótt vernd. Þar 220 frá Úkraínu, 55 frá Venezuela, 25 frá Palestínu, 17 frá Nígeríu, 14 frá Kólumbíu og það hafa verið 90 synjanir og 58 veitingar á vernd. Þannig ég held að við þurfum ekki að hafa rosalega miklar áhyggjur. Þetta ekki allt þetta flóða fólki. Það frekar allt þetta flóða fólki sem að koma hérna í gegnum evrópska efnahagsvæðið og og innviðið þola það ekki. Það bara, og allir þessi túristar. Ferðamenn slasast. 2 milljónir. Við erum með ekki með heimilisleikna og þetta bara, við þurfum að laga hlutina aður en við ætlum að sýna Ísland sem ótrúlega flott og fínt. Svona fyrir utan það að túrismin myndi leggjast af ef við ætlum ekki að leyfa fólki að koma hérna erlendis frá að vinna af því að það ekki Íslendingar sem vinna þessi störf. Nei, mitt. En ég spurði þá hvort þetta væri ekki líka bara þá ferðamannavandi, sko, eða við þyrftum einhvern veginn að bæta okkar innviði og okkar kerfi og þeir sögðu nei, þetta snýst ekki það. Þannig að raunverulega og svo kemur þá raunverulega þessi krafa núna fund númer 2, það skýrast línundar mjög, þá það augljóst eins og við erum að segja og þið eru að tala að það, manni skilst það að þarna verið að það ekki bara verið að segja að það sé eitthvað að á Íslandi og við þurfum að bæta innviðina og það sé verið að tala skattheimtu eða ekki bara skattheimtu, bara hvernig raunverulega við byggjum upp okkar innviði, heldur beinlínis verið að festa það í sessi fyrst manni með þessu að vandir séu hælisleitendur. Og þessi opnu landamæri séu raunverulega það sé vandamáli. Ef við viljum ekki að fólk sé að flýja, þá kannski þurfum við að breyta aðeins heiminum og hætta að styrkja nýlendu þjóðir sem að ráðast inn í aðrar önnur lönd, þannig að fólk þarf að flýja. Og stór ríki sem að breyta loftslaginu, þannig að fólk þarf að flýja. Við ættum kannski svona aðeins að byrja á réttum að enda í staðan fyrir að röflega því að fólk sé að flýja. Ég held líka bara að við ættum að hafa kannski meiri áhyggjur ekki af innflæðinu heldur útflæðinu. Hvað erum við að missa mikið af fólki frá Íslandi, prófessorar og rosa mikið líka fólki sem að spjalla þarna á Facebook sem að býr kannski á Spáni eða í Noregi eða eitthvað, það rosalega miklar áhyggjur að því hvernig þetta á Íslandi, það svolítið sérstætt. Já, kannski hefur það samt flúið Ísland en kannski ekki. Já, það náttúrulega flýr til þess að eiga betra líf sem nákvæmlega það sem fólk að gera sem kemminga. Fólk að fá betra líf hér. En Íslendingar ekki mjög duglegir að sjá sjálf sig sem flóttamenn eða jafnvel mögulega flóttamenn eins og undan ef það væri náttúruhamfarir eða annað, sko. Þá væri svona spurningum þessas alþjóðlegu samningar, sko, þegar hvort ef við verum búin að En við erum samt oft á tíðum höfum við náttúrulega upplifað og síðast náttúrulega í Grindavík að fólk flýr og þarf aðstoð við það búið sér til nýtt líf. Þannig að við erum alveg með skapalónu, við vitum alveg hvernig þetta og það fólk hefur nú aldeilis tjáð sig hvað þetta erfitt. Já. Þannig að sko ef að mannúðin væri til staðar þá getum við alveg þá hún við hliðina á okkur sko, að kveikja mannúðinni. En við slökkum alltaf á, eða þessi hópur. Mér langar líka að koma inn á það alltaf að vera raflega því að það séu kallmenn sem koma fyrst. En ekki konurnar og skilja konurnar og börnin eftir en þetta náttúrulega svakaleg ferðalög sem maður þarf að fara í og það bara mjög eðlilegt að maðurinn komi og leiti að betra lífi og sendi svo eftir fjölskyldunni sinni í staðan fyrir að leggja barnið sitt skilur og konunni í stór hættu. Þetta það sem við erum að upplega með farandverkamenn ég meina auðvitað það yfirleitt kallmenninni sem að koma en í grunninn það náttúrulega bara það að það á ekki skipta máli hvar þú fæðist á þessari jörð þá heldur ekki skipta máli hvernig húðin á litin eina ástæðan fyrir því að húðin ekki eins og litin alls staðar mismunandi loftslag og þróun vegna hita og sólar og svona þetta bara svo argasta vitleysa að fólk sé eitthvað meira virði sem að fæðist á einhverjum vissu stöðum.
Greta Thunberg sagði í viðtali þegar hún kom úr sinni frábæru viðtali. Já, að þá var skýringin á framgangi Ísraels manna og stjórnar svona bara, hún sagði að það einfallega rasismi. Já, og ég einmitt setti fram á vegginn hjá mér á Facebook spurningu til Kristrúnar sem helstu valdamannesku þessara þjóðar. Ertu rasisti? Því það virðist bara vera þetta að sitja svona á höndum sér, gera ekkert annað en að blaðra í rauninni og komi falleg orð. Þetta ekkert annað en bara, ég get ekki túlkað öðru í sig. Sko, einhverju leyti finnst manni vera ekki til okkur til framdráttar í þessari stöðu ef að við ætlum að kalla fólk rasista og fara að kalla hvort annað rasista og hryðjuverka fólk og glæpamán og svona. En á hinbóginn eins og þið segið, þá er þetta raunverulega tæknileg skilgreining og tæknilegt orð sem að er ekki hægt að skauta framhjá þegar aðgerðirnar og orðin eru á ákveðnum tagi. Þannig að orðið rasisti þýðir bara það að þér finnst eitt race, slettuna, betra heldur. Kynþáttur, þetta er kynþáttahyggja. En ég menna þetta er heldur ekki bara kynþáttu. Rasismi fer líka út á til dæmis menningu og trú. Þetta er ekki bara klift og skori með húðlit. En við verðum að berjast áfram gegn þessu og þið ætlaði að gera það, er það ekki? Þið ætlaði ekki alveg að sitja hjá. Nei. Það er ekki hægt. Og hvað hugsið ykkur að gera? Hvað er hægt að gera? Já, stundum er maður fyllismadur vannmætti, en maður gerir það litla sem maður getur til dæmis að mæta í göngur með Ísland-Palestínu félaginu. Maður hefur svona verið að mæta þar. Maður lætur heyri í sér opinberlega þegar maður getur. Mætir í viðtöl. Já, takk. Það er alltaf eitthvað hægt að gera. Spreyjar, nei. Já. Skrif undir lista með fólki og annað. Þetta er bara svo, maður er svo vanmáttugur einhvern veginn, þetta er svo vont. Já, það er mjög vont. Og það er svo furðulegt að bara fréttamiðlar, RÚV, hvernig þetta einhvern veginn það dóu bara börn í Palestínu. Dóu bara allt í einu. Þetta er svo rosalega skrítið að bara hugsandi fólk geti og þetta er svo magna, sko, nú vitum við að almenningur í heiminum er allur á einn veg að reyna að styðja Palestínu, vill ekki þjóðamorð og það fer út á göturnar og það mótmælir en það virðist ekki skipta neinu máli. Við höfum ekki röddin, hún fær ekki að heyrast og þeir sem eru með völdin, þeir neita að hlusta. Þeir gjörsamlega neita að hlusta og líka hérna á Íslandi. Svo þessu mér samt að það hafi áhrif. En það hafi einhver áhrif, sko, en það eru nokkri sigrar. Það er spurning hvort að áhrifin koma á seint. Já, hversu margir deyja með það, þessi litlu sigrar. Þetta er bara svo svakalegt. Já, það er þetta. Það er ekki eins og, þú veist, við vitum ekki hvað er að gera, sko, það er ekki að segja það. En ég held að kannski saman fólki og finnur til vanmáttar gagvart aðgerðaleysi í gagvart þjóðamorðinu. Finnur líka til ákveðum svona, ég upplifði það þegar ég var að spyrja fólk eftir þarna mótmælin á Austurvelli, þessa hóp sem heitir Ísland þvert á flokka. Það voru margir í bara hálfgerðu sjokki, hvað hefði verið margir og hvað hefði verið góð stemning á Austurvelli og kannski hvað margir voru safnast saman sem voru einmitt ekki, hefði alls ekki geta kallað sér rasista, bara voru þarna, sko fannst bara þetta voru svo svona heilbrigðar, eðlilegar kröfur. Þar einhvern veginn fannst mér margir sem að hafa verið að reyna rétta af orðræðin og benda á staðreyndir, segja, heyrðu, þetta er bara fundið til ákveðin svona vonleysis. Sko, við erum með lög gegn hatursorðræði, en þau eru alveg algjörlega máttlaus. Ég hef alveg tekið saman hatursorðræði og sent til lögreglu og ég fekk tilbaka svar, hvar sér þú hatur í þessu? Þetta er bara, og mér finnst bara að orðræðin sem er viðhöfð þarna á þessum mótmælum, þetta er hatursorðræða og mér finnst einhvern veginn hún eigi ekki að, þú veist, þú getur ekki haft rétt á því að tala gegn því að annar fólk fá bara að vera til tilveru. Þú getur ekki haft skoðun á tilveru annara. Þú ert að meina raunverulega ákveðin hatursorðræði sem þú segir, er orðin eiginlega það normaliseruð að hún er ekki eins og skilgreint sem hatursorðræði. Já, þetta er bara, þú veist, og eftir því sem þetta fær að heyrast meira, þú veist, ég meina þetta byrjaði ekki, en ég meina Bjarni Ben, elskan, hann kom nú alveg góðu á stað með því að segja, þú veist, með tala tjaldbúðirnar hérna á Austurvelli að vera bara, hvað sann, hræðilegar eða ógeðslegar eða eitthvað.
og þú veist, þegar að fólk sem með völd tala svona, þá hoppa allir undan steinunum og bara já, ég get líka sagt þetta fyrst að hann segir þetta, þá þori ég að koma fram og segja þetta. Og hættan er þá svo að þeir sem að fara að berjast gegn þessu, að þeir verði síðan einhvern veginn ásakaður að vera með öfga og hatursorðræðu, þannig að það er dálítið í húfi, sko, það er það sem er að ske, sko, þegar þeir eru þegar það fólk segir að það eigi ekki að nota orðið rasisti, það sé bara skammarirði og sé ekki rétt. Þannig að við erum eiginlega komið þangað, sko. Já, ég er mjög dónaleg. Þannig að það er mjög, það er að snúa þessu, þetta er orðið alveg pólskipti, sko. En við þurfum þið þurfum bara að halda áfram að ræða málin og við þurfum að halda áfram að ræða málin. Er það ekki svolítið, ég held að það sé svolítið niðurstaðan. Gaman ef að Sigfús eða félagar getur komið og tala við okkur. Já. Fengjum eitthvað smá svona. Já, þeir komið hérna. Já, þau getur tala við okkur, við erum ekki að hrópa inn út í tómið. Já, en skora á hann. Þakka ykkur fyrir kærlega að koma hérna í spjallið, taka slaginn. Það er Margrét Pétursdóttir, leiðsögumann og Halldóra Jóhanna Hafsteins, stuðningsfulltrúi. Kæra þakkir fyrir og Alexandra Brím var með okkur í byrjun spjall svo lengi vel. Hún er borgarfulltrúi Pírata og þurfti að fara skrepp á fund en gaf sér tíma til að vera með okkur og þakka ykkur fyrir að gefa ykkur tíma til að vera með okkur og ég þakka hlustundum og áhorfendum fyrir að gefa sér tíma til að staldra við og getum ekki annað en hvart svona alla til þess að mynda staldra aðeins við og svona skoða staðrendir málsins áður en að við förum ekki að fullir það. Það er hægt að finna allar þessar upplýsingar áður en að maður segir eitthvað sem er ekki rétt. Já. Og Pétri Fjellsteð þakka ég fyrir að varpa samræðin yfir til ykkar og minna á að við bara höldum áfram að ræða málin alveg hreint við rauðaborðið. Fram í rauðan. Fram í rauðan dauðan, alveg rétt. Frjálst Palestína og niður með rasisma. Já, ég heiti Oddný Eir, takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Og við ljúkum úrvali vikunar á Birni Teitsinni borgarfræðingi sem að mætti hingað til mín, Marju Lilju, og talaði borgarmálin, skipulag og samgöngur. Gjörið þið svo vel. Já, komið sæl og velkomin eftir að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hingað er komið Björn Teitsson, borgarfræðingur, til þess að ræða borgina, bíla og svona annað því tengt. Þú hefur nú aldrei látið þessi mál þig varða og ég tók nú eftir því að það dró til tíðunda daginn þegar að sagt var frá ánægju verslunareigenda við Laugaveg breytingar sem að þar hafi orðið, en þetta er kannski svona það sem við fáum minna að heyra. Ég sá þú tjáði þig aðeins þessar breytingar og þær hefa ærið til góðs. Þú hefur stúderað mikið þetta, sem sagt svona borgarrými, bara í þinni menntun og svo bara svona sem bílaus maður í bílausu lífstíl. Hvað getur þú sagt okkur aðeins frá þessu, svona þínum pælingum í þessum efnum? Já, það er kannski rétt að ég segi frá því bara strax í byrjun að ég er náttúrulega vinn fyrir Reykjavík og borg. Og kannski líka ég er ekki bíllaus, ég á bíl en ég svona vil helst ferðast öðruvísi þegar ég get eins og ávið náttúrulega bara fjölmarga Reykvíkinga, við förum kannski nánar út í það síðar. Það sem þú ert að vísa í er að það var fréttaflutningur af ákveðnu verslun sem var reyndar ekki að hætta starfsemi, heldur var að flytja starfsemi frá Austurstræti og bar við því að það væri vegna bílastæðamála í miðborg Reykjavíkur. Og ég vildi einfallega meina að það væri svona non-faktor, eða það væri ekki ástæða þess að fyrirtæki flytji starfsemi eða hætti starfsemi og það eru bara rosalega mikið af gögnum sem styðja það. Það er kannski fyrst og fremst að öll stæði sem hafa horfið þessi meinta aðför að einkabílnum í miðborg Reykjavíkur er dálítið mikill hugaburður og því að þau stæði sem hurfu með til dæmis göngugutinni, þau eru samtals undir 20-talsins, þau sem hurfu með einhverjum steipuklumpum með sögusýningum á Pósturstræti eða Austurstræti, þau eru samtals 12 eða 13 og á móti því hafa komið hátt í 1000 bílastæði undir Hafnartorgi annars vegar og
undir Hörpu hins vegar. Og fyrir utan það eru 2000 stæði í bílastæðahúsum Reykjavíkur og þau eru þannig staðsett að þeir eru lengsta vegalend, hugsanlega vegalend frá bílastæðahúsi að áfangastæði er aldrei meira en 390 metrar að labba og það er einfallega vegalend sem að flestir ættu að ráða við að labba. Eða það er ekki veður til dæmis eða með fötlun, þá getur lagt í fatlarastæði sem eru yfirleitt staðsett þá mun nær áfangastað og fyrir utan það þá er miklu þægilegra að hafa bílausar götur fyrir fatlaða til þess að ferðast heldur en að þurfa að þrengja sér út á götur þar sem er kannski bíla sem geta keyrt yfir fólk. Það var kannski það sem svona, já og svo líka þessi bráðfinna sögurskýringa, þetta er allt Degi B. Eggerts að kenna, eins og flest annað sem miður fer. Einu sinni var það hóluhjálmar og svo var það einhvern veginn Dagur B. Eggertsson bara, Dagur er náttúrulega löngu horfin úr borgarpólitíkinni. En þetta er allt hans sköpunarverk. Mér fannst það aldrei fyndið og kannski líka bara hvernig fjölmiðlar virðast svona viðhalda þessari sögurskoðuna narratífu bara til þess í raun að fá einhverja umferð, einhverja traffík á samfélagsmiðlum, fá fólk til að klikka, fá fólk til að rífast og vera reitt út í hvort annað. Það sýnist það að vera helsti tilgangurinn og ef við tökum sögulega einhverja svona rótgrónar verslanir sem hafa hætt í miðborgar Reykjavíkur, þá er það yfirleitt einhverjar aðrar ástæður sem eru fyrir því, þá er kannski eigandi eða rekstraraðili orðin komin á aldur, langar að hætta starfsemi, hann á kannski ekki afkvæmið sem langar að taka við, þannig er ekki að selja starfsemina en á yfirleitt fasteignina, selur hana á 100 milljónir pluss, fer kannski eftir hvenar svo eign var seld og getur bara sáttu við sitt og lagst í helganstein. En það er yfirleitt fjölmiðlar sem spyrja þá leiðandi spurninga, þú veist, var þetta ekki eitthvað út af bílastæðamálum og þá geta alveg komið alls konar svör. En svona tölfræðilega, þú veist, þá fara og yfir 1000 fyrirtæki á hausinn á hverju ári á Íslandi og það getur verið hvar sem er á landinu og það getur líka verið í einhverjum bílastæðaparadísum, það getur verið í Kringlunni eða Smáralind, það getur verið í Ármúlunum og það getur verið á Grensásvegi eins og Hans Petersen var að hætta starfsemi og bara Guð blessi minningu Hans Petersens verslunar og bara verslun sem að við Íslendingar þekkjum með vel sérstaklega í Reykjavík. Þegar verslunum var á Bankastræti þá fór hún alltaf ekki á hausinn. En hún var þarna stödd á Grensásvegi síðast og þar er nóga fríum bílastæðum, samt fór hún á hausinn en það er samt ekkert fjalla það sem einhverja orsök. Bara svona til að benda á að það er ekki alveg sanngjarnt svona hvernig er fjallað endalok einhverju fyrirtækja. Akkurat. Þetta er svona menningarstríð sem er svona nært í gegnum, ég veit ekki, bílastæði og svo samgöngur. Það er svona annar hluti borgarskipulags er að skoða samgöngur og ég meina að þú talar að ég sagði að þú aðhyllist bílausan lífstíl en þú vilt bara hafa valið. Já, algjörlega, eins og segi, ég á bíl og mér finnst það bara fínt. Mér finnst samt eins og þessi mynda aðför, það er oft sagt að það sé verið að neyða fólki eitthvað en aðförin er ekkert meira en svo að bílaeign hefur aldrei verið meira á Íslandi. Það hefur aldrei verið meira af svæði sem er tilengað bíl í formi umferðarmannvirkja og bílastæða. Aldrei sögu landsins, aldrei sögu borgarinn heldur. Borgin er líka bæta við í bara akrinum, í malbyggi, í bílastæðum. Þetta hefur áhrif mjög víða, til dæmis ef við tölum bara kostnaði, uppbyggingu húsnæðis, þá er hún kannski orðin 30-40% af öllum kostnaði við húsnæðisuppbyggingu fer bara í bílakjallara og það er einhvern veginn ekkert fjallað þetta að húsnæðisuppbygging getur verið hraðari, ódýrari sem getur skilað sér þá í vasa neytenda ef það væri ekki lagt svona mikla áherslu á bara bílastæði og bílainnviði. Tekið bara allir með nýja skrifstofu húsnæði Alþingis. Það er svona 40% heildarkostnaðar, kannski svona 4-6 milljarðar fóru bara í bílakjallara. Samt er bílakjallara við hliðina á undir gamla Alþingishúsinu sem er alltaf tómur. Þú veist, mér finnst þetta að vera fréttaefni en það er einhvern veginn ekki fjallað þetta. Þetta vissi ég til dæmis ekki. En þetta finnst mér fyrst og fremst bara til að vera alveg svona leggja mínu skoðanir á borðið. Ég vil bara hafa val og ég vil að allir hafi val. Ef þú vilt keyra bíl, þá vil ég að þú keyri bíl. Það er bara ekkert mál. En eins og staðan er núna, þá er mikið af fólki og sérstaklega ungu fólki
og þú verður örugglega heyrt á þér eitthvað fólk sem bjó til dæmis í Svíþjóð eða Noregi eða Danmörku eða einhvers staðar á Þýskalandi, Fraklandi, flytur til Íslands eftir nám eða svoleiðis, hafði upplifað einhvern góðan hálfan eða heilan áratug erlendis án þess að eiga bíl, samt kannski með 1 eða 2 eða 3 börn, flytur til Íslands og þá segir það við urðum að kaupa bíl, það var ekkert annað í stöðunni. Já, það var þannig á mér. Ég var neyddur til að kaupa bíl. Það var ekkert mín ákvörð, ég var bara neyddur til þess. En ég þekki engan sem hefur hætt að keyra bíl og sagði bara, já, aðferðin var svo mikil að ég neyddist bara til að hætta að keyra. Það er engin bílastæði lengur miðbænum og... Já, ég hef ekki séð þetta gerast. En ég er alveg þeirra skoðunar og ég kom kannski að því áðan bara að ef fólk hefur val, raunverulegt val þá ferðamáta sem það vil helst nota, þá eru miklu fleiri sem myndi kjósa að labba, hjóla, nota rafhjóli eða rafskútur, almenningssamgöngur, sem myndi þá þýða það að þeir sem myndu helst greiða því væru náttúrulega bílstjórar, þeir sem raunverulega vilja keyra. Og þetta er mikill fjöldi sem er á bíl en myndi helst vilja ekki vera á bíl. Þannig að göturrýmið, akstursrýmið myndi bara stóraukast leið og við bara tryggjum að þetta val, að þetta valfrelsi sé til staðar. Og þetta er eitthvað sem þú hefur skoðað og svona hvernig samgöngur fólk kýs að nota og svona óska sér eftir aldurshópum. Þetta er eitthvað svona sem að þú hefur verið að greina. Já, svo bara allar að sanngirni þessi gætt var það ekki ég eða þetta svona, en þú þetta er borgin, sveitarfélögin og innviðaráðuneytið framkvæma þessar ferðavenju kannanir. Gera það á 2 ára fresti og ég kom þá með, ég sendi ykkur annar smá glærur úr síðustu könnun sem var framkvæmt fyrir árið 2024 og þá sendi ég upplýsingar sem að eiga sérstaklega við Reykjavík. Og þá er bara gott að minna sig á það að við erum alltaf mjakast svona í rétta átt, þannig að það er alveg tilefni til að vera smá bjartsýn. Þó að við upplifum svona rými okkar eins og það sé allt og mikið af bílum, sérstaklega við sem ef við erum á bíl þá upplifum við aldrei sterkar heldur en að vera föst í umferð eða leita bílastæði, hvort sem það er ókeypis eða gjaldskyld. En getum við bara fengið upp Já, ef við fáum hérna upp það er með hvaða hætti ferðast þú jafnaði til vinnu eða skóla á morgnana og þetta eru þeir sem hafa áhuga að rýna betur í þessar tölur, þeir einfallega íta bara á pásu og stekka hjá sér skjáin. Það sést ekkert voðalega vel en þú kannski útskýrir fyrir okkur. Já, náttúrulega líka bara þetta að googla ferðavenju könnun 2024 og þá getur smellt á heldar PDF skjalið, en þannig að sjá að á bíl sem bílstjóri talan er komin niður í tæp 65%. Þessi tala var mjög lengi 74%. Sem er ansi hátt og alveg lang hæsta tala sem fyrirfinnst í einhverju höfuðborg á Norrlöndunum og eiginlega bara í Evrópu. En núna eru koncept niður í tæplega 65, heildartala yfir alla Reykjavík og fótgangandi 12,5, þetta er reyndar, það var aðeins hærra, strætó 8,3, það eru svona ákveðnar demografískar ástæði fyrir þessu, mögulega, skýrist líka hækkandi tölu fólks með erlend ríkisfang sem er kannski þau eru vanari því að nýta sér almenningssamgöngur. Hjólið er svona stöðuri uppleið og þú segir það er 5,1 hjól og svo kemur rafmagnshjól 2,6, þannig að við tökum þetta saman á 7,7%. Og ef við byrjum þetta saman við tölu bara frá fyrir 20 árum þá er þetta rúmlega tvöföldun á hlutfalli þeirra sem fara flestra sinna ferða á reiðhjóli. Og svo eru þessar rafmagnsskútur náttúrulega svona nývít inn í þetta og eru kannski helst notuð náttúrulega yngra fólki. En já, maður sé náttúrulega skrifstofufólk í borgartúninu alveg Já, skjótast á milli bygginga á rafskútu. Já, heldur betur. En ef við tökum þá bara næstu, þá er gaman að sjá hvernig þetta skiptist milli hverfa og þá hvað það hefur mikil áhrif að búa í rauninni í svona þéttu borgarhverfi, það sem er stutt í næsta áfangastað, stutt í biðustöðar almenningssamgangna, það sem er örugt að hjóla og umferðir hægari, minna stoppbrautir, þá sér maður að miðbær og vesturbær skýrst aldrei úr, þar er hlutfall þeirra sem fara á bíl 43%, það er enn lægra og þá er hlutfall þeirra sem labba 25%. Einfaldlega því það er rosalega gönguvænt í þessum hverfum. Já, í miðbæ og vesturbæ.
og í rauninni Hlíðum, Laugardal og Háleiti, þú veist, þá er þetta líka bara príðilega tölur, svo sem þetta eru tölur sem getur keppt við bara það sem svona skásta sem gerist hérna á Norrlöndum. En svo er þetta fyndið að við förum hérna aðeins í úthverfin þar sem að byggð er aðeins gisnari og það er aðeins lengra í áfangastaði og fólk þarf að fara aðeins lengri leið til vinnu. Þannig að þá vorum við með, í næstu glæru voru allar með Árbæ og Grafarholt sem var, held ég, hverju sem voru flokkuð saman. Við fáum kannski næstu glæru. Já, og Breiðholt. Og þannig að sjá að hlutfall þeirra sem eru bílstjórar er alveg ansi hátt og sker sér mikið frá í rauninni þessum grænu ferðamátum, þessum almenningssamgöngum og virkum ferðamátum. Og síðasta var hérna Grafarvogur og og hann kannski eins og gátum búist við bara út að hann er þannig staðsettur, það bara endurspeglar umhverju sem Grá er í. Nú kannski fáum Grafarvog og og svona Gráur og Kjalarnes. En þú sér samt að hlutfalli er að lækka, þetta er mjög jákvættur inni út í það farið, en svo er kannski mikilvægasta glæran var þessi síðasta sem kemur á kannski núna og það er svona hvernig væri þú helst til í að ferðast í vinnuna. Og þannig að sjá að það eru bara rétt rúmlega 40% sem myndu helst vilja aka allar svona ferða. Hlutfallega þeim sem myndu helst vilja ferðast öðruvísi það meiri hluti íbúa Reykjavíkur. Þannig að þetta er ekki það mikil jaðarskoðun að vilja ferðast öðruvísi en á einkabíl heldur en þetta. Og við tökum kannski alla þá sem eru á bíl í Reykjavík, það eru 140.000 íbúar, segjum að þetta eru 70-80.000 bílar, ímdökum fækka þeim bara rúmlega helming. Hugsa ykkur allt plossið. Þannig að það er enginn sem græði meira á því að tryggja þetta val samgöngumáta, að passa þessu öruggir og þægilegir og rauninu færir. Það þarf líka þá að tryggja þessu vetrarþjónustu og annað slíkt. Þá erum við komið með alveg virkilega góðar aðstæður fyrir alla ferðamáta. Ef við tryggjum bara að þessir virku ferðamátar, almenningssamgöngur gangi svona eins og segjum einhver meðalborg á Norrlöndum. En hvers vegna hefur, og sko, að því að núna þarna er bara skýr vilji að borgarbúa er að ferðast með öðrum leiðum heldur en bíl í svona til vinnu og skóla eða svona allra sinni ferða, þessar helstu snattferðir og kannski þar fyrir utan vinnu og skóla. Af hverju er ekki búið að koma betur til móts við þennan hóp? Þetta er meira en helmingur. Já, það er það er stórt spurt. Við erum náttúrulega enn dálítið háðu bílnum út af því að umhverfið sem við búum í endurspeglar náttúrulega ferðamáta valið okkar. Og þetta er ekki svo þjóðin hafi valið einkabílinn og ég væri alveg til í bara ef þú veist, þú mátt prófa, áhærundur með að gerna prófa, ef þeir eru með snjallsíma, þá er alltaf svona forrit sem mælir skrefin ykkar og þeir getur skoðað þetta aftur í tíman og getur skoðað bara svona aftur kannski 1 ár og ég sko lofa ykkur því að ef þið hafi farið til bara Teni eða Kaupmannahafnar eða einhverjar bara borgar í Evrópu þar sem umhverfið í rauninni tryggir þér val ferðamáta, þá eru skrefin ykkar búin að tvöfaldast. Þú veist, ég sé bara svona toppa hjá mér og geti séð já, þarna var ég í Danmörku, þarna var ég í Berlín. Þetta held ég bara svona sameiginlegt öllum. Ég bjó í London í einhvern tíma og ég var einmitt að ræða þetta bara daginn því að þá var svona meðaltali var ég að ganga þetta 10-13 kilometrar á dag sem er bara mér þótti eðlilegt. Ég fylgdi dóttur minni í skólan, fór út með hundin í stóra garðinum og svo heim og svo gekk ég í búðina og allt þar fyrir utan. Ég átti ekki bíl og ég er ein af þeim sem að fekk mér svo bíl af því að ég neyddist til þess þegar ég kom heim. Ég er einhvern veginn alltaf að bíða eftir því að þetta verði auðveldara en það er eins og þú segir að þetta kannski endurspeglar ekki beint, umhverfið okkar það er ekki jafn mikið kaupmenn á horninu, það er ekki jafn mikið gönguleiðir en þetta er svona fyrir óþólumóða. Hvenær gerist þetta eiginlega? Já, ég hef vel ekki svarið því en mér langar samt að segja að þrátt fyrir allt eins og við vorum bara að skoða að þá er þetta mjakast í rétta átt þannig að ég er alveg vongóður en eins og segir til þess með Kaupmann á horninu þá er það skýr vilji borgarbúa og ég hef séð svona ákveðin gögn og ákveðin svona kannanir meðal Reykvíkinga þegar er verið að þróa kannski ný hverfi og svoleiðis þá er spurt hvað er mikilvægast fyrir þig til að hafa þínu hverfi og það er alltaf
matvöruverslun í göngufæri. Já. Og samt eru rosalega fáar matvöruverslanir í göngufæri. Og þessi stóri rekstraraðilar matvöruverslana eins og þeim Krónunar og Bónus virðast ekki hlusta alveg á neytendur hvað þetta varðar og eru þá frekar að horfa í svona big box byggingar svona út í jaðrinum með risastóru bílastæðaflæmi til þess að fá fólk til að keyra einhvers þar lengst í burtu og sóa þar með svona drjúgum hluta deginum til að vera fast í umferð frekar en þú getur farið heim beint, lagt bílnum, labba út í búð jafnvel með börninum, átt þar einhverja gæðastund. Mér finnst þetta aldrei leiðilegt og vonandi verður bara breyting þar á og þú sér alltaf í fasteignaauglýsingum þar sem að er búið í göngufæri þá er það strax nefnt sem rosalega góðu kostur. Já, ég veit ekki alveg hvað að segja. Hvenær kemur þetta allt saman? Þetta kemur bara hægt og rólega. Það er svona mín von og náttúrulega hugsunin með því til dæmis að þétta byggð hér og þar og sem má alveg, og fólk má svo sem alveg gagnrýna einhvern arkitektúr og eitthvað svoleiðis sem hefur þó verið sett svona daldið skringilega fram að mínu mati. Hugsunin með þessu öllu er að búa til eitthvað mannlíf, einhvern massa af fólki sem býr til nógu mikil umsvif til þess að sé hægt að reka til dæmis hverfisverslun, til þess að sé hægt að reka blómabúð, bakari, hvers konar verslun og þjónustu í nærumhverfi. Já, það er vonandi að þetta breytist. Hvað er þið svona bara persónulega að taka mörg skrif á dag á Íslandi? Í Reykjavík? Já. Sko, ég er svona, ég labba núna til vinnu út að ég er svona byrja að vinna í Ráðhúsinu og það er bara of nálægt mínu heimili í Vesturbæ, þannig að ég reyna að hjóla ekki, þá er ég bara of fljótur í vinna og næ ekki að hlusta á útvarpið eða eiga stund fyrir mig. Þannig að ég labba svona 7000 skrif á dag, sem er allt og lítið. Sem er allt og lítið. Eða bara samkvæmt læknisráði á fólk að labba 10.000 pluss. Já. En maður nær því í útlöndum náttúrulega bara strax og það er ekkert mál. Engum finnst þetta nokkuð mál þegar einhver er í útlöndum. Nei. Já, það er alltaf svona mín reynsla. En það er bara einmitt, þetta er umhverfi sem endurspeglar dálítið hvernig við komum okkur á milli staða. Eða hvernig við komum okkur endurspeglast í umhverfum sem okkur er boðið upp á. Þannig að eins og ég segi, ef fólk þarf eða vill aka bíl, þá á það bara að gera það og ekkert að skamma sín fyrir það. Og ef þú ert með eitthvað svona umhverfis samviskubit, bara guðanabænum ekki, því það sem er gallin er ekkert hvort að bílinn sé knúinn af bensín eða dísil eða rafmagni. Vandamálið til þessi Reykjavík er bara allir þessi fjöldi, allir þessi massi af bílum sem tekur svona rosalega mikið pláss og veldur svona miklum hávaða, getur líka verið rosalega hættulegur og skaðlegur sem verður svo valdandi ef við þorum ekki að hleypa börnum okkar út nema ég fylg með fullunum. Þessi áhrif margfaldast á rosalega mörg svið og bara tala ekki um lýðheilsu, kyrrsetur lífstíl, einmannaleika, rosalega einmanna, þú ert inn í bíl og fastur í umferð, það er alveg bara hræðilegasti tími dagsins er að vera fastur inn í bíl í umferð og meðan kannski besti tími dagsins er oft að hjóla til frá vinnu eða labba til og frá vinnu. Mér finnst það að vera einn besti tími dagsins að labba í vinnuna og hlusta á morgunvaktina. Ég held að það sé alveg fleiri þar en svo eru kannski einhverjur aðrir sem bara þurfa að kynnast í. Og ég er algjörlega á því að við getum náð fleira fólki bara þannig með því að svona undirstrika hvað þetta er mikið lífsgæði frekar heldur en að neyða fólk til einhvers, þá ekki að neyða fólk til að gera neitt sem við vill ekki gera. Nei. Við erum, en nú bara svona rétt að lokum svona það sem að þér er svona velhefnað að þínum að í borginni og hefur verið góð þróun. Þú ert mjög hrifin af Laugavegi. Já, mér finnst Laugavegi samtalið með að vera betri og mér finnst líkulega með að hlusta á ákveðin sjónamið og það er alveg hægt að gera betur til þess bara í, ég veit ekki, að samstilla rekstraraðilega við Laugaveginn í því að tala hann upp og fá fólk og benda á betri gönguleiðir frá bílastæði og í rauninni ekki vera sífellt að einblína á eitthvað sem er neikvætt en ef það er eitthvað neikvætt sem þarf virkilega að taka til skoðunar þá áalveg að taka það til skoðunar. Borgin má ekki í rauninni bara setja höfuð í sandinn, ekki frekar en bara almenningur eða ríkisstjórn en það finnst mér vel heppnað. Svo er rosalega mikið af einhverjum blettum í Reykjavík sem eru bara einhvers konar leyndamál, ég veit ekki, Elliðardalurinn, reiturinn á bakvið orkuhúsið, það er
svona falinn demantur, Öskjuhlíðin, Nauthólsvík sem kannski, Hljómskálagarðurinn rosalega vannýttur eins og þú veist, útisvæði þar og útigrillin, út í Úthverfinu alltaf frábær útivistarsvæði, hjólastíðurinn sem meðfram strandlengjunni í Grafarvogi. Æðislegt. Hann allt og lítið nýttur held ég sérstaklega fólki sem býr vestar í borginni. Það alveg gríðarlega mikið náttúruperla á lífskeiða að hjóla þar og vera svona í návíð við hafið. Það bara rosalega mörgu að taka og Reykjavík bara frábær borg, hún alltaf ung borg, það útskýrir að mörgu leyti af hverju við erum ekki komið jafn langt til dæmis og hverju borgir í Norrlöndum, en eins og þetta að mjakast í rétta átt, en þá þurfum við líka að halda alltaf vel á spöðunum og tryggja þetta val og þá bara leið og við gerum það, þú veist, þá opnast svo mikið rými sem að mun bara bæta lífsgæða okkar rosalega mikið. Nú og ég fylgist með bara, við erum bæði úr Grafarvoginum og það svona, maður fylgist alltaf með umræðinu þar. Nú hefur verið svona mjög hatrum deila, hún allavega svona eins og hún kemur fram í fjölmiðlum á milli Grafarvogsbúa, svona einhvers ákveðins hóps og borgarinnar sem vill fara þétta byggð í Grafarvogi. Hefur þið fylgst eitthvað með þessu? Já, óneitanlega hef ég fylgst eitthvað með þessu. Bæði sem náttúrulega fyrir Grafarvogsbúi og sem starfsmaður borgarinnar og var líka var aðeins fyrir starfshóp við endurskoðun tillagna þéttingareiti í Grafarvogi og ég var ekki nógu mikið inn í upphaflegu tillögunum en það var náttúrulega mikil reiði eftir að þær birtust og ég held að stærstu mistökin í öllu þessu máli var að fá ekki íbúaráðin með allt frá byrjun. Það var ekki gert, heldur var dálítið hellt yfir einhvern tillögum sem þau aldrei séð áður og þá skilja alveg að þær geta verið mikið áfall. Ég þekki hins vegar þannig að endurskoðu tillögunum nokkuð vel og mér finnst þær rosalega hóflegar og fallegar og til þess fallnar að bara bæta í rosalega stóra búta af umhverfinu í Grafarvogi og bara bjóða fólki þá meira inn á einhverja græna reiti sem eru ekki í notkun eins og Að samanskapi vil ég líka alveg hlusta á íbúana út af þannig skipulagsferlið að það á að vera lýðræðislegt ferli og athugasemdum á að taka alvarlega. Finnst að það eru ákveðnir reiti sem eru inn í þá alskipulagi sem munu til að verða veruleika, annað þá ekki. En ég bara vonast þess að nást sátt þetta og Grafarvogsbúar, Reykvíkingar allir geti Þannig að njóta þess hvað Grafarvogurinn frábær. Já, það nefnilega dásalegur. Mér finnst að Grafarvogsbúar þurfi alls ekki að óttast neitt. Geta bara stoltir af sínu hverfi og ætti að vera stoltir að fá og bjóða velkomna nýja íbúa. Það alveg rými til þess, sína alla greiningar og til þess að nýta þá innviði sem verður til staðar í hverfinu. Gott fyrir Fjölni, fá nýja iðkendur, komast aftur í efstöld í öllum íþróttum. Það var mikið ánægjuefni. Það væri mikið ánægjuefni. Já, og kannski bara búið til rekstrargrundvöll fyrir Foldarskálan aftur og svona þessa helstu staði úr okkar æsku sem okkur þykir væntum. Já, sem okkur þykir væntum. Það rétt. Björn Teitsson, þakka þér kærlega fyrir að koma og svona aðeins ég bara svona einhvern veginn á handarhlaupum fara yfir þetta helsta í borgarmálunum, þéttingu og svo bara samgöngur. Það var bara draumur að fá þig. Og á þessum nótum þá ætlum við að slá botnin í þátt kvöldsins. Ég þakka ykkur öllum sem áhlýttuð og horfðuð og fylgdust með umræðinu hér við Rauða borðið í kvöld. Útsendingastjóranum okkar Pétri Fjellsteð og Laufeyju Líndal þakka ég fyrir að setja okkur út í loftið svo að þið sjáuð okkur öll. Samstarfsfólki mínu og auðvitað öllum góðum gestum. Ég minni ykkur einnig á að á samstöðum.is hægt að gerast áskrifandi af samstöðinni. Með litlum styrk getur þú hjálpað okkur að halda áfram þessu skemmtilega og góða verkefni gangandi hér, bara vonandi sér lengst. Ég þakka fyrir í kvöld og góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.